Хӕрзаудӕны фонд «Гӕлӕбу», сфӕлдыстадон къорд «Прогреди» ӕмӕ паддзахадон телерадиокомпани «Алани» сарӕзтой ӕмӕ уӕ размӕ хӕссынц ног ахуырадон проект «Чиныг». Ӕгъуызарты Ӕхсарбеджы роман «Хурхӕтӕны» кӕсы Мамсыраты Тасолтан. Фыццаг хай. Дудиаты Машинкӕ йӕхи рӕвдз кодта хӕснаджы куывдмӕ, ӕмӕ гомхъуыр сырх уасӕг йӕ базыртӕ бацӕгъдгӕйӕ ӕртыккаг хатт куы ныууасыд, уӕд сылгоймаг йӕ хуыссӕнӕй цырд фестади. Зӕлдаг морӕ къабайы ӕдде урс куат ӕрбабаста, гӕзӕмӕ къӕбӕлдзыг сау-сауид сӕрыхъуынтӕ сӕрбӕттӕнӕй абаста, афтӕмӕй алы минас цӕттӕ кӕнынмӕ бавнӕлдта. Цӕвиттон, машинкӕ иунӕгӕй царди, дыууӕ азы размӕ иу фӕсахсӕвӕрты йӕ мой Дзандаримӕ фӕхыли. Уымӕн йӕ райсомы лӕг ӕнӕуӕлдай ныхасӕй Бухармӕ афардӕг. Йӕ иунӕг чызг Залдуханы та машинкӕ йӕ цӕгатмӕ арвыста. Фӕлӕ бынтон иунӕг нӕ уыд, хорз адӕмтӕ йӕ цух нӕ уагътой. Йӕ цӕстӕм уӕлдай тынгдӕр дардта йӕ лӕджы рвад, колхоз Сырх Кавказы сӕрдар Дудиаты Хъӕлӕмырзӕ. Абон дӕр та йӕм феххуыс кӕнынмӕ ӕрбарвыста сӕ колхозы хъалагъур Дзенагойы. Сылгоймаг ын цыдӕриддӕр бафӕдзӕхста, уыдон сарӕзта лӕппу. Колхозы къӕбицӕй схаста цавӕрдӕр стыр тыхтон, куырой ӕрбаласта дзулладжы голлаг, аргӕвста цалдӕр карчы ӕмӕ тохъхъылыйас нӕлгогыз. Хус фӕстаг сугтӕй сардзины бӕрц ныссаста, арт бандзӕрста ӕмӕ чысыл фӕрӕтӕй фӕччинаг хойын райдыдта. Хӕринаг сцӕттӕ кӕнын, фынг ӕрӕвӕрын ӕмӕ уазджыты сбуц кӕнынмӕ Сатанайау рӕвдз уыди Машинкӕ. Ацы бон архайдта уӕлдай ӕхсызгондӕрӕй. Хӕрзхуыз сылгоймаг уӕвгӕйӕ йе внӕлдыл цӕст нӕ хӕцыди. Фӕссихор уыдаид, афтӕ уаты сӕвӕрдта стъол, ӕртыдта йыл крахмалы тылд сӕнт урс ӕмбӕрзӕн, тӕбӕгъты рывӕрдта уазал карчы фыд, булчъыты кӕрстытӕ ӕхсӕрысӕртимӕ, сырх-сырхид бадырджантӕ, ног тынд джитъритӕ, хъӕдындзы сыфтӕ, дудгӕтӕ. Ӕхсӕнмӕ-хсӕнты фӕзындысты цалдӕр алыхуызон графины двайно ӕмӕ ногфӕлдӕхт сау-сауид бӕгӕныимӕ шампайнаг сӕнавыг. Хыссӕ ногахст цыхты змӕст ӕмӕ фӕччинаг цӕттӕ уыдысты. Уазджытӕ куыддӕр фӕзыной, афтӕ бавналдзӕни уӕлибӕхтӕ ӕмӕ фыдджынтӕ кӕнынмӕ. Фынгмӕ йӕ зӕрдӕ куы нал ӕхсайдта, уӕд йӕ уатмӕ бацыди, царӕй зӕхмӕ дӕргъӕн айдӕны раз ӕрлӕууыд ӕмӕ йӕ мидбылты бахудти. Айдӕнӕй йӕм касти йӕ цармыдзаг, уындджын, бӕрзонд сылгоймаг. Машинкӕйыл кӕд 21 ӕмӕ 20 азы сӕххӕст, уӕддӕр ма уыди ӕрыгон чызгау рӕсугъд, аив цӕсгом, гӕзӕмӕ хурсыгъд, ӕрмӕст ӕгӕр чысыл зынди мраморӕй арӕзты хуызӕн ӕмраст фындз. Йӕ сау-сауид цӕстытӕ сойӕ сӕрстау ӕрттывтой ӕмӕ сӕм машинкӕ йӕхӕдӕг дӕр кӕсӕнтыл фӕци. Йӕ къаба фелвӕста ӕмӕ та айдагъ хӕдоны дӕр кӕсӕны раз алӕууыди. Йӕ къухтӕ йӕ бӕрзонд риутыл ӕрхаста ӕмӕ бахудти, стӕй шифанеры дуар байгом кодта ӕмӕ исдуг хъуыдытыл фӕци. Къабатӕ бирӕ уыдысты, иу иннӕмӕй зынаргъдӕр, иу иннӕмӕй хъулондӕр, ӕмӕ кӕцы райса, уый нӕ зыдта. Ӕрӕджиау равзӕрста ӕрвхуыз, сырх дидинӕгджын зӕлдаг къаба, йӕ уӕлӕ йӕ ӕрбакодта ӕмӕ ӕртыккаг хатт кӕсӕны размӕ бацыди. Къабайы ныллӕгзылд хъуырӕй дзӕбӕх зынди йӕ риуты хсӕн дзыхъхъ ахъуыды кодта, ницы кӕны, ныртӕккӕ афтӕ фидауы. Кӕртӕй ӕрбайхъуысти Хъӕлӕмырзӕйы ныхас: «Уазджытӕ, уазджытӕ, чындз! Мӕ къонайыл ӕрбахӕццӕ сты!» Йӕ риуыл йӕ къух авӕргӕйӕ сдзырдта Машинкӕ ӕмӕ тагъд-тагъд кӕртмӕ рауади. Уӕнгджын арӕзт бӕрзонд Хъӕлӕмырзӕйы фарсмӕ цыди асӕй рӕстӕмбис къӕсхуыргомау кӕсӕнцӕстджын лӕг. Уый уыди партийы Тулдзбыны райкомы хайады сӕргълӕууӕг. Уый та дын ӕдзух кӕй уындмӕ бӕллыс, уыцы Алыбег, загъта Хъӕлӕмырзӕ, систа йӕ урс къепкӕ, хъулон зӕлдаг къухмӕрзӕнӕй асӕрфта йе ставд бӕрзӕй ӕмӕ йӕ нарст уадултӕ. Ӕгӕстӕм цугӕс нанайыстӕн, бӕгуыдӕр ма Машинкӕ Алыбегмӕ йӕ къух радта. Хъӕлӕмырзӕ дӕуӕй ӕппӕлынӕй фылдӕр нӕу, ахӕм ӕрдхорд, дам, мын и, ахӕм, уый зон нанайыстӕн. Бузныг, йӕ алы ныхасӕн дӕр аргъ кӕнын чи зоны, ахӕм адӕймагау дзуапп радта Алыбег. Йӕ кӕсӕнцӕстыты бынӕй цымыдисхуызӕй сылгоймаджы гуыры рог змӕлдмӕ кӕсгӕйӕ, бӕгуыдӕр Хъӕлӕмырзӕимӕ рагон ӕрдхӕрдтӕ стӕм. Мидӕмӕ саккаг кӕнут, машинкӕ фӕлмӕн бахудти, былтӕ кӕрӕдзийӕ фӕиртӕстысты ӕмӕ ферттывтой, ӕрӕджы кӕй скӕнын кодта, уыцы дыууӕ сызгъӕрин дӕндаджы. Дзургӕ-дзурын аивӕй дыууӕ лӕгыл йӕ цӕст ӕрхаста ӕмӕ йӕхинымӕры загъта: Хъӕлӕ иннӕты цур цӕргӕс кӕрчыты астӕу куыд уа, афтӕ фӕзыны. Мӕнӕ уал аууоны нӕхи ӕруадздзыстӕм, сдзырдта Хъӕлӕмырзӕ. Алыбеджы цонгыл фӕхӕцыд ӕмӕ йӕ бакодта фӕйнӕджытӕй арӕзт быруйы рӕбын хилгӕ сӕнӕфсиры къалиутӕ хъалагъудау кӕй ӕрӕмбӕрзтой, уыцы къуыммӕ. Уым уыди къӕлӕтджын бандӕттӕ ӕмӕ уыдоныл сӕхи ӕруагътой. Машинкӕ хӕдзармӕ баздӕхти, уӕларынг балӕууыди ӕмӕ февнӕлдта уӕлибӕхтӕ кӕнынмӕ. Иугай цӕуын райдыдтой иннӕ уазджытӕ дӕр. Ӕртыккаг уыдис Слонаты Микъа. Барджын къахдзӕфтӕй ӕрбахызти сырхахуырст кулдуарыл. Йӕ булкъ даст сӕрыл сызгъӕринхуыз бухайраг уӕлдзармӕй худ уыди фӕстӕуӕз конд. Йе фцӕггот кӕмӕн счъизи, ахӕм урс цухъхъайы ӕдде ӕргъӕвӕгджын роныл ӕрзӕбул ӕвзист арӕзт хъама, рог цырыхъхъыты ӕдде дӕрдджынгомау къалостӕ. Микъа бацин кодта уазджытыл, машинкӕ дӕр йӕ хыссӕйӕ дзаг къухтӕ йӕ раздарӕнӕй асӕрфта ӕмӕ йӕ размӕ рауади. Зӕронд лӕг ӕфсины фӕлмӕн къух йӕ дыууӕ армы хсӕн фӕурӕдта цас ӕмбӕлы, уымӕй фылдӕр, йӕ лакъон донхуыз цӕстытӕй йӕм ӕдзынӕг ныккасти ӕмӕ сдзырдта: Бӕстырӕсугъд, сомы кӕнын ард хӕрын ӕхсызгон мын у дӕ уынд. Фӕзӕронд дӕн, уӕддӕр дӕ куы фенын, уӕд мӕ туг базмӕлы, Хуыцауыстӕн, Хуыцау, ӕрмӕст та дӕхи тухийӕ марыс. Ссадӕй ма дӕ рустӕ дӕр самӕстай ӕмӕ йӕ галиу къухӕй машинкӕйы ссадӕй дзаг уадул ӕрсӕрфта. Зӕронд Руфасы зӕрдӕ та нын ӕнхъӕлдӕн карчы фыд ӕрцагуырдта, хъӕрӕй ныххудти Хъӕлӕмырзӕ. Микъа аздӕхти райкомы кусӕджырдӕм. Ӕгас цу, гас! Хурфенӕгау ма дӕ федтон кӕдӕй-уӕдӕй. Нӕ сӕрдар дӕ сӕрайӕ цӕры, Хъӕлӕмырзӕмӕ йӕ цӕстӕнгасӕй ацамыдта Микъа. Стӕй канд уый нӕ, не ппӕт дӕр, не гасӕн дӕр не нхъӕлцау дӕ, ӕгайтма нӕ абӕрӕг кодтай, мӕ хӕстӕг дӕ мӕнӕн дӕр мӕ хӕстӕг. Кӕрӕдзиуыл ма цинтӕ кодтой, афтӕ кулдуарӕй къуылых-къуылых цӕугӕйӕ ӕрбахызти къалхозы бухгалтер Цъиусур. Хуыцауӕй бузныг, уӕртӕ уый дӕр хъӕдурсадзгӕ ӕрбацӕуы, загъта Хъӕлӕмырзӕ ӕмӕ машинкӕмӕ дзуры: Чындз, мах цӕттӕ стӕм. Ӕфсин та йӕ цӕстытӕй бахудти, йӕ риутӕ базмӕлыдысты, афтӕмӕй сдзырдта: Уӕ хорзӕхӕй саккаг кӕнут мидӕмӕ, нанайыстӕн мах дӕр рӕвдз стӕм. Уазджытӕ агъуыстмӕ бацыдысты. Дӕ хорзӕхӕй, хистӕр бынатмӕ амонгӕ загъта Микъа Алыбегӕн, кӕд зыдта, уым не сбаддзӕни, уӕддӕр. Бузныг, цыбыр дзуапп ын радта Алыбег ӕмӕ уӕд Микъа хистӕры бынаты йӕхи ӕруагъта. Рахизырдыгӕй сбадти Алыбег, хистӕры галиуварс йӕхи руагъта Хъӕлӕмырзӕ ӕмӕ бандоны къӕс-къӕс ссыди. Ӕрбадти цъиусур дӕр. Стъолы размӕ уыди ноджыдӕр иу бынат. Бӕстырӕсугъд саккаг кӕн ды дӕр немӕ, ӕрхатыди уазджыты хистӕр ӕфсинмӕ. Уанцон нӕу, йӕ къухтӕ батылдта ӕфсин, искуыдӕр ма сылгоймаг нӕлгоймӕгтимӕ фынджы уӕлхъус сбадти, ирон ӕфсарм дӕр нал ис, ӕмӕ къӕбицмӕ адзырдта: Марадз, Дзенаго, кӕстӕриуӕг акӕн! Машинкӕ, сбад, нӕ хицауад нӕ талынг адӕм схондзысты, Микъайы ныхасыл бафтыдта Хъӕлӕмырзӕ ӕмӕ Албегмӕ бакасти. Ӕмбал ӕмбӕлы, уӕздан ныхасӕй сдзырдта Албег, ӕмӕ уый дӕр ӕфсинмӕ йӕ цӕстӕнгас аздӕхта. Машинкӕ уазӕгмӕ фӕлмӕн бахудти, йӕ сӕр батылдта нӕ зӕгъгӕ, стӕй здухгӕ цыд кӕнгӕ уатӕй ахызти. Уайтагъд фездӕхти, стыр цинкӕ тӕбӕгъы ӕрбахаста ӕртӕ уӕлибӕхы. Уӕдмӕ Дзенаго ӕртӕ агуывзӕйы двайно рауагъта ӕмӕ сӕ ӕртӕ хистӕрмӕ авӕрдта, Микъа нуазӕн йӕ къухмӕ райста ӕмӕ сыстади. Цӕй уӕдӕ нӕ Стыр Хуыцауы хорзӕх уӕд! Хӕстӕджытӕ мӕ хӕлӕрттӕ стӕм, ӕмӕ кӕддӕриддӕр кӕрӕдзи уарзгӕйӕ куыд цӕрӕм, Стыр Хуыцау ахӕм амонд раттӕд. Чындз ӕмӕ тиу хӕснаг скодтой, чындз фембылд. Ӕмӕ цӕвиттон, абоны хуынд куы нымбарын, афтӕмӕй уый фӕдыл у. Ӕмӕ кӕддӕриддӕр кӕрӕдзийӕн кад кӕнынхъом куыд уой, ахӕм хъару сӕм уӕд, куывта Микъа, йӕ ныхас афтӕ фӕци. О бӕрзондыл бадӕг, баххуыс нын кӕн махӕн дӕ чысыл сабитӕн. Уд кӕстӕр Дзенаго ацахуыд, сдзырдта Хъӕлӕмырзӕ, сидтытӕ ӕмӕ нуазӕнтӕ сарӕх сты. Машинкӕ ма уазджыты раз ӕрӕвӕрдта фыдджынтӕ ӕмӕ гогызы фыдӕй лывзӕ. Микъа йӕ дыууӕ къухӕй рӕвдз ӕвнӕлдта фынгмӕ, афтӕмӕй ӕппӕлыдис ӕфсинӕй. Мӕ хур акӕн, мӕ хур, уыйбӕрц уӕздандзинад кӕмӕ ис, вилкӕй ӕвналын нӕ уарзын, хойраджы бӕркад кӕны, Хуыцауыстӕн, Хуыцау! Хъӕлӕмырзӕйы цӕстытӕ цырагъы рухсмӕ ӕрттывтой, йӕ тыппыр уадултӕ цывзыйау ссырх сты. Иуахӕмы нуазӕн райста ӕмӕ сыстадис. Мӕ хӕлӕрттӕ, райдыдта сӕрдар, мах минас кӕнӕм нӕ зӕрдӕйы дзӕбӕхӕн, фӕлӕ мах стыр рӕдыд ӕруадзиккам, афонмӕ дӕр ма йӕ зын куыстӕй, йӕ сагъӕстӕй чи нӕма фӕхицӕн, уый куы нӕ рхъуыды кӕниккам, уӕд. Ӕмбарут мӕ, ӕз сидын Азӕмӕты цӕрӕнбоны тыххӕй, бауырнӕд уӕ, мӕ хӕстӕг куы нӕ уаид, уӕддӕр афтӕ зӕгъин. Уый хъаруйӕн ӕмбал нӕй. Ардӕм дӕр хуынд уыди, фӕлӕ ӕвдӕлон кӕд вӕййы. Ӕнӕхъӕн район не ккой ис. Йӕ цӕрӕнбон нын бирӕ. Йӕ бинойнаг мӕ мадыхо Ханиффӕйы цӕрӕнбон, сӕ цоты цӕрӕнбон. Мӕ хур акӕн, мӕ хур, фӕрӕвдзи Микъа, не ппӕтӕн дӕр уарзон у. Фаронӕй Мӕскуымӕ куы взӕрстам, уӕд ма сӕмбӕлдтӕ немӕ дӕр. Хъӕлӕкк дзӕбӕх абадтыстӕм фынджы уӕлхъус. Раст кӕныс, раст, сдзырдтой иннӕтӕ дӕр. Бузныг уӕ салам бирӕ загъта Алыбег, цыма уымӕн йӕхи тыххӕй дзырдтой, уыйау. Сидт сидты фӕдыл цыди, ӕхсӕвы тар бӕстӕ куы нымбӕрзта, хъӕуы алы кӕрӕттӕй уасджытӕ дыккаг уаст куы ныккодтой, уӕддӕр ма машинкӕйы хӕдзарӕй хъуысыди хъӕлдзӕг ныхас ӕмӕ зарын. Уӕдмӕ та хистӕр расидти кадджын уазӕг Алыбеджы тыххӕй. Хорз лӕг адӕмы лӕг вӕййы. Адӕмы сӕрыл дӕхи хӕрыс, дӕ удыл нӕ ауӕрдыс ӕмӕ адӕмы хурӕй бафсӕд. Нӕ мӕгуыр удтӕ дӕ фӕхъхъау. Алыбег зына-нӕзына йӕ мидбылты бахудти. Стъолы уӕлхъус чи бадти, уыдоны ныхӕстыл гуызавӕ нӕ кодта. Ӕхсызгон ын уыдысты, фӕлӕ йӕ циндзинад ӕргомӕй равдисын аивыл нӕ нымадта. Цалынмӕ Микъа арфӕтӕ кодта, уӕдмӕ Хъӕлӕмырзӕ Алыбеджы тӕбӕгъы хӕйттӕ авӕрдта, йӕхӕдӕг дӕр нӕ ауӕрста, хъӕрмхуыпп цымӕн тӕбӕгъйас фыдджын дыууӕ къухӕй йӕ дзыхмӕ схаста ӕмӕ цыма ныртӕккӕ хъӕдӕй ӕрхӕццӕ, уыйау дзы адджынӕн ныккомдзаг кодта. Хорз у цард, мӕ хуртӕ, Микъайы хъӕлӕс фӕсус кӕнын райдыдта. Хермӕст ма йӕ иуӕй-иутӕ змӕнтынц, йӕ бон цӕрын кӕмӕн нӕу ӕмӕ иннӕтӕм хӕлӕг чи кӕны, ахӕмтӕ. Гӕбуты Тотрадз мӕ мадырвад у, фӕлӕ мӕнӕн рӕстдзинад ӕппӕтӕй зынаргъдӕр у. Никӕимӕ фидауы. Уӕлӕ сымахуӕттӕ иу сау хъусимӕ сӕмдзӕхдони. Барис цыдӕр ӕй хонынц, кӕддӕр хъӕуы уынгты ӕнӕхӕлафӕй згъордта, ныр зӕххыл дӕр нал хӕцы. Йӕ дзырд, йӕ бадт Тотрадзимӕ сси, къалхозы ма Хъылымырзӕ дӕр цы у, уый нӕ фӕлӕ, дам, Азӕмӕтӕн йӕхицӕй дӕр разы не сты. Ныууадз дӕ хорзӕхӕй, исчи дын дӕ ныхӕстӕ хахуырмӕ бамбардзӕн, йӕ къух ӕриуыгъта Хъӕлӕмырзӕ, нуазӕн фелвӕста ӕмӕ йӕ Дзенагомӕ авӕрдта. Ӕтт, мӕ хуыздӕр хӕлар, ануаз ма йӕ! ӕргуыбыр кодта ӕмӕ Алыбеджы хъусы бадзырдта, йӕ фыд 37-ӕмы фӕдӕле. Алыбег йӕ кӕсӕнцӕстытыл мидӕмӕ бахӕцыд, Дзенагомӕ скасти ӕмӕ сындӕггай йӕ сӕр батылдта. Микъа та фӕстӕмӕ йӕ ныхасмӕ раздӕхти. Звеновод, дам, дӕн, адӕмы ракаст нал уадзы, цыма мын Хъарсы фидӕрттӕ басаста. Мӕгуыр, йӕ хорзы кой искуыдӕй куы айхъуысид, ууыл йӕ быцъынӕг тоны. Уалдзӕджы та мын звенотӕ дыгай-ӕртыгай бинонтӕй аразын кодта, ӕмӕ Хъӕлӕмырзӕ ныххудти. Колхозон цард иумӕйаг куыстыл ӕнцайы, уый та йӕ халын кӕны. Ахӕмтӕм хъӕддыхдӕр лӕуут, тӕрсгӕ ма кӕнут. Райком кӕддӕриддӕр уӕ фарс уыдзӕни, сындӕггай сдзырдта Алыбег ӕмӕ йӕм иууылдӕр ӕрыхъуыстой. Мӕ мад мӕ фыдыстӕн ауалдзӕджы йын тынг фӕтӕригъӕд кодтон. Азӕмӕт ын быдыры йӕ хъуын ацагъта. Цӕй, ныууадзут ӕй, ӕз фыд-зӕрдӕ никӕмӕ дарын. Хъӕлӕмырзӕйы цӕсгомыл иуцасдӕр сагъӕсы фӕд ӕрбадти, цыма йӕ фынӕй ӕрфехъал, уыйау йӕ сӕр батылдта, йӕ даргъ мыдхуыз сӕрыхъуынтӕ йӕ ныхыл ӕрхаудысты ӕмӕ сӕ йӕ къухӕй сфаста. Мыст цас фылдӕр фӕкъахы, уыйбӕрц гӕдыйы дзӕмбытӕм тагъддӕр бахауы. Стӕй ӕваст йӕ бӕзджын хъӕлӕс ныннӕрыди. Ам нын цӕрӕнбынат куы нӕ уал и, уӕдӕ, гъей, уӕртӕ Уӕлладжырмӕ фӕлидзӕм нӕ мадырвадӕлтӕм! Зарӕгӕн бахъырныдтой фӕйнӕрдыгӕй, суанг ма Алыбег дӕр базарыди йӕ цъӕхснаг хъӕлӕсӕй. Иуахӕмы цъиусур йӕ бынатӕй фестади, йе стыр даст сӕр батылдта ӕмӕ райдыдта. Нӕ хистӕр Микъа раст дзырдта, цард Хуыцау цӕрынӕн радта, мӕнӕ ацы абадтӕн аргъ нӕй, ӕмӕ афтӕ дзӕбӕх кӕд сӕмбӕлӕм. Хъӕлӕмырзӕйыл егъау уаргъ ис. Ӕз дӕр ахсты хуызӕн дӕн. Микъа ӕхсӕны лӕг у, иу минут хӕдзары нӕ бады, Алыбегӕн районы хъуыддӕгтӕ йе ккой сты. Цыбырдӕр дзур, аргъаугӕ нӕ кӕныс, йӕ ныхас ын аскъуыдта Хъӕлӕмырзӕ. Цыбырдзырдӕй мӕн фӕнды, афтӕ-иу куы рбамбырд уаиккам мӕнӕ ахӕм къордӕй, куы нӕ иу хӕдзары, куы нӕ иннӕйы, нӕхи тугвӕллойы. Уӕдӕ ма цӕмӕн у адӕймаджы цард, нӕхиуыл исты ном дӕр сӕвӕрӕм. Машинкӕ ныхас бамбарыны тыххӕй хӕлӕг никӕмӕ бакодтаид. Фынджы уӕлхъус бадджытыл йӕ цӕст ахаста ӕмӕ загъта: Фондзыстӕм, пятерка, пятерка фӕуӕд нӕ ном! Хъӕлӕмырзӕ шампайнаг сӕны авджы хъуыры баст суагъта, пъробкӕ рудзынджы стырдӕр цӕстыл сӕмбӕлди ӕмӕ авджы лыстӕг муртӕ йемӕ уынгмӕ ахаста. Сыр-сыргӕнаг сӕны ӕртӕхтӕ та стъолы сӕрмӕ ныппырх сты. Ӕртыккаг кӕркуасӕнты сӕ бынатӕй сыстадысты буц уазджытӕ. Хӕрзӕхсӕв загътой сӕ рӕдау фысымӕн ӕмӕ Бӕтӕйы фыртты зарӕггӕнгӕ раивгъуыдтой. Уыцы хсӕв Гӕбуты Тотрадз дӕр ӕрӕгмӕ бафынӕй, фӕлӕ йӕ фын бирӕ нӕ ахаста, кӕйдӕр зарынмӕ фехъал. Ӕнӕ къонатӕ фӕут, кӕд богъты уаст цы кӕнут, Сдзырдта зӕронд лӕг, рудзынг фегом кодта ӕмӕ ӕддӕмӕ акасти, фӕлӕ чи зарыд, уыдон адард сты. Йӕ хуыссӕг фӕлыгъди, райхъал ис йӕ бинойнаг Бутиан дӕр ӕмӕ йӕхинымӕры дзурӕгау бакодта: Сӕ цӕсгом бахордтой бынбауинӕгтӕ, цымӕ та чи уыдысты? Ды та Сагкаты кӕркуасӕнты цы рбадтӕ? Уӕвгӕ, куы сыстис, уӕд ӕвзӕрдӕр нӕ уаид. Чи зоны, нал рауара, Барисимӕ быдырмӕ цӕуинаг стӕм, раджы куы фӕзына, уӕд худинаг у. Тотрадз йӕ дзаумӕттӕ скодта ӕмӕ сындӕггай кӕртмӕ рахызти. Йӕ цӕст ахаста арвыл. Арв уыди сыгъдӕг. Ацы ӕнӕхайыры къӕвдатӕ хъуамӕ банцайой, ӕнӕхорӕй та зайдзыстӕм, куы донхъуаг вӕййӕм, куы та ӕгӕр фӕвӕййы. Уӕле цӕхгӕрмӕ уынгӕй хъомгӕсы хъӕр райхъуысти ӕмӕ Тотрадз йӕ иунӕг хъуджы раскъӕрдта. Алырдӕмты акӕстытӕ кодта, стӕй уӕд сӕ акомкоммӕ фӕзырдӕм бацыди. Уым бӕрзонд обау цъуппыл хӕрдмӕ фӕцыди пӕлӕхсар тулдз бӕлас. Тотрадз ӕй йӕхӕдӕг ныссагъта, революцийы фӕстӕ ам куы ӕрынцадысты, уӕд, ӕмӕ Тотрадзы бӕласӕй баззади. Лӕг ссыди уӕбауы сӕрмӕ, ардыгӕй хорз зыны ӕгас хъӕу дӕр, сӕууон хур сцӕйбырыди сырхбын хъулон арвы кӕрон, бӕлӕсты цъуппытыл, хӕдзӕртты ӕмӕ дыууӕуӕладзыгон скъолайы сӕрыл ссыгъдысты мингай стъӕлфӕнтӕ. Ахӕм хуры бын, ахӕм зӕххыл цӕр ӕмӕ кӕрдзыны къӕбӕрыл сагъӕс кӕн. Хӕдзармӕ куыд раздӕхти, афтӕ Барис дӕр йӕ размӕ рхӕццӕ. Къӕсхуыр, дӕргъӕлвӕс, цыди афтӕ, цыма уӕззау куыстӕй здӕхти, ӕнӕфӕразгӕ у, зӕгъгӕ, фенхъӕлдтаид ӕнӕзонгӕ адӕймаг. Барис куыста районы газеты редакторӕй. Йӕ мад ӕмӕ йӕ фыд цардысты Тулдзбыны. Тотрадз ӕмӕ йӕ зӕронд фыд Долӕт хӕлӕрттӕ уыдысты. Барис-иу Тотрадзы звенойы хуымты арӕх уыди, иу къорд хатт-иу газеттӕм дӕр ныффыста. Фӕлӕ мӕн сты, Барис мӕйы бӕрц ам нӕ уыд. Дысон сӕмбӕлдысты ӕмӕ баныхас кодтой, зӕгъгӕ, кӕд райсом уаргӕ нӕ кӕна, уӕд иумӕ быдырмӕ хуымтӕ уынынмӕ ацӕудзысты. Ӕгас цу, ӕгас! сдзырдта зӕронд лӕг ӕмӕ редакторы къух райста. Тухийӕ марӕм нӕхи дӕр ӕмӕ сымах дӕр. Мидӕмӕ уал рахиз ӕмӕ исты акомдзаг кӕнӕм, стӕй фӕйнӕ дӕр. Фӕйнӕ ӕвзӕр нӕ уаид, фӕлӕ ныффӕстиат уыдзыстӕм, фӕлтау цом. Тотрадз Барисмӕ нал ӕрхатыди, мидӕмӕ бауад ӕмӕ чысыл фӕстӕдӕр кӕттаг дзӕкъулгондимӕ фездӕхти. Сӕ фӕндаг ракодтой колхозы кӕртыл. Кулдуар гом уыди, кӕрты цъыф уӕраджы сӕрмӕ, Барис цъыфы балӕгӕрста ӕмӕ скъӕтӕй раласта мӕллӕггомау бӕх. Уӕрдон сурмӕ ратылдта, куы йӕм ӕркаст, уӕд йӕ сӕр банкъуыста, рахиз рӕтӕнагъд саст, фӕрӕтӕй амад бӕзджын ӕмпъузӕныл телтӕй баст хамуты мидӕггаг ӕмӕ фтаугӕ зӕронд нымӕты бызгъуыртӕй конд. Сӕ уӕрдон куы фӕрӕвдз, уӕд гуыффӕйы цӕхгӕрмӕ ӕвӕрд фӕйнӕгыл фӕрсӕй-фӕрстӕм ӕрбадтысты. Барис бози йӕ къухтӕм райста ӕмӕ бӕх базмӕлыди. Уӕрдонвӕндаг къӕдзтӕ-мӕдзтӕгӕнгӕ уайы стыр доны былтыл. Хӕххон доны згъоры дардӕй ӕнусон цъититӕй, ӕхсыны йӕ былгӕрӕттӕ, кӕрӕдзиуыл хойгӕ тулы дуртӕ. Куыддӕр хӕхты хъӕбысӕй раирвӕзы, афтӕ тулдзбыны ракомкоммӕ йӕхи фӕйнӕрдӕм аивазы, стӕм рӕтты ма фӕкъӕдзтӕ вӕййы, стӕй ӕмвӕтӕнӕгӕй азгъоры дарддӕр. Налат у стыр дон, хаттӕй-хатт йӕ былтӕй акӕлы, февналы ӕнусон бӕлӕстӕм, срӕмудзы сӕ бындзарӕй ӕмӕ сӕ йӕ хъӕлӕсы айсы. Донӕн йӕ галиуырдыгӕй лӕбырд фарс фӕтӕн къӕдзӕх дурӕфтуан. Ӕнӕнцой адӕймаг ын йӕ рӕбынты фӕндаг айгӕрста ӕмӕ уыцы фӕндагыл ӕнӕсцухӕй быдырӕй хохмӕ, хохӕй быдырмӕ згъорынц машинӕтӕ, стӕм хатт дзы фӕзыны ирон уӕрдон кӕнӕ цыппӕрдзӕлхыг. Бӕлццӕттӕ дзӕвгар куы рауадысты, уӕд фӕндаг хуымтырдӕм фӕзылд. Ардыгӕй кӕсгӕйӕ тулдзбын рӕсугъддӕр зыны. Бӕлӕстӕ сӕ базырты бын ӕрбакодтой хӕдзӕртты. Ӕрмӕст дурӕфтуанӕй ласт кӕрдӕг дурӕй амад дыууӕуӕладзыгон скъолайӕн дардмӕ ӕрттивы йӕ цъӕхсӕр ӕмӕ сӕрыстырӕй кӕсы Тотрадзы бӕлас. Тотрадз фӕйнӕрдӕм бирӕ фӕкасти, йӕ хурсыгъд сау цӕсгомыл хъӕлдзӕгдзинады нысан фӕзынд. Дзӕнӕты ран цӕрӕм ӕвӕдза, акӕс-ма, сдзырдта зӕронд лӕг ӕмӕ йемӕ цы хордзенгонд рахаста, уымӕн йӕ ком райхӕлдта. Мӕ хур Барис, йӕхи бар ауадз бӕхы, фӕйнӕ комдзаджы акӕнӕм, ӕмӕ йӕ уӕрджытыл ӕрӕвӕрдта хъӕбӕр фых кӕрдзыны зиллакк. Дыууӕ дихы йӕ фӕкодта, дзӕкъулӕй ма систа хъӕдындзы сыфтӕ, булчъытӕ, ноджы нартхоры хъуз йӕ хъуыры тъыст кӕмӕн уыди, ахӕм литруат авг. Хъузг сласта, йӕ армытъӕпӕнӕй авджы хъуыр асӕрфта ӕмӕ арвырдӕм скасти. Барис, дунейы фарн ис ӕмӕ дзы мах дӕр хайджын куыд уӕм, адӕмы хсӕн къӕмдзӕстыг куыд никуы уӕм, нӕхи фӕллойӕ цӕрынхъом куыд уӕм, ахӕм амонд нӕ уӕд. Ӕмӕ авг йе мбалмӕ бадардта. Дӕ разӕй ницы хуызы, фидарӕй загъта Барис. Тотрадз иучысыл анызта арахъхъӕй ӕмӕ йӕ Барисмӕ радта, йӕхӕдӕг та хъӕдындзы сыфтӕ атылдта, спичкӕйы къоппы мидӕг цы цӕхх уыди, уым. Уӕдмӕ ныххӕццӕ сты Тотрадзы звенойы хаймӕ. Барис сӕрхъӕды сӕрты рагӕпп кодта, Тотрадз сындӕггай ӕрхызти. Иу стыр тъӕпӕныл уыцы сау хӕлыгӕй бӕрзонд ссыдысты нартхоры ӕвзартӕ. Тотрадз сыл йӕ цӕст ӕрӕвӕрдта, скӕрста сӕ, сӕрфӕгау сыл-иу йӕ къухтӕ хаста, сабыргай дзырдта, сӕ фӕрссӕгтыл ма сын азилын хъӕудзӕн. Фӕлӕ хуымтӕ зилинаг нал уыдысты, ӕрмӕст Барисмӕ тӕнӕггомау фӕкастысты ӕмӕ йӕ звеноводӕн бамбарын кодта, зӕронд лӕг бахудти. Кӕддӕр, дам, дыууӕ сыхаджы фӕрсӕй-фӕрстӕм нартхор байтыдтой. Куы сӕвзӕрд, уӕд иу иннӕмӕн афтӕ зӕгъы, дӕ хуымтӕ ӕгӕр бӕзджын сты. Йӕ сыхаг ын афтӕ, салдӕттӕ цас фылдӕр уой, уыйбӕрц ӕфсад тыхджындӕр вӕййы. Фӕззӕг ӕрцыди, ӕмӕ та дыууӕ сыхаджы сӕмбӕлдысты. Дӕ хуым бӕзджын у, зӕгъгӕ, чи загъта, уый та ныр дӕр йӕ сыхагмӕ баздӕхти. Де фсады салдӕттӕ мӕлӕты бирӕ сты, фӕлӕ сӕм топпытӕ куы нӕ ис, топпытӕ! Бӕзджын хуымы хицау йӕ рӕдыд бамбӕрста, фӕлӕ ма цы бакодтаид, йе гӕр бӕзджын хуыздӕр нӕу. Куыд ӕм базилай, уымӕй аразгӕ у, йӕ мидбылты бахудт Барис. Зылдӕй та куыд нӕ у, зӕххӕн аргъ нал кӕнӕм, нӕ фыдӕлтӕ-иу ард уымӕй хордтой, зӕххардыстӕн-иу загътой. Ныр ӕй мах схынджылӕггаг кодтам, хъӕстарӕгау ӕназым у зӕхх, куы дыл бафыдӕбон кӕнай, афтӕ дӕ барӕвдаудзӕни. Зӕронд лӕг уымӕл саумӕрӕй армыдзаг систа, дзӕвгар ӕм фӕкасти, йӕ уырзты хсӕн ӕй аууӕрста, цӕмӕндӕр ӕй йӕ фындзмӕ схаста, стӕй йӕ аппӕрста. Йӕ къухтӕ счъизи сты, кӕрдӕджы муртӕ ратыдта ӕмӕ сӕ уыдонӕй асӕрфта. Сӕ чъизи не ссыдис ӕмӕ уӕд нартхоры фӕтӕн уымӕл сыфтӕм бакасти, фыццаг дзы ратонинаг уыд, стӕй йӕ дзыппмӕ нывнӕлдта, фындзы кӕлмӕрзӕн систа ӕмӕ сӕ уымӕй ныссӕрфта. Барисы фӕндонмӕ гӕсгӕ азылдысты иннӕ звеноты хуымтыл. Уыдонӕй сӕ зӕрдӕ нӕ барухс, сӕ иу хай афоныл тыд не рцыд. Къӕпийӕ дӕр куыстгонд ницы уыйас баййӕфтой ӕмӕ кӕрдӕг нартхӕрттыл фӕтых. Мӕгуырхуыз уыдысты мӕнӕуы хуымтӕ дӕр, ныллӕг, бурбын, Тотрадз дзы иу ӕфсир ратыдта, ӕркасти йӕм, аууӕрста йӕ, ӕмӕ зӕхмӕ ӕркалдысты цъӕмӕлгонд лыстӕг нӕмгуытӕ. Бирӕ фӕзылдысты колхозы хуымтыл, фӕлӕ иу змӕлӕг, иу кусӕг никуы федтой. Фӕстӕмӕ раздӕхтысты Тотрадз ӕрынкъард, цыма йын ихӕн уыд, уыйау йӕ куыст домд къухтӕ кӕрӕдзиуыл аууӕрста. Газеты редактор йӕ хъуыдыты аныгъуылд. Фысгӕ ныккӕндзӕни ӕргом, фӕлӕ уымӕй цы рамбулдзӕн? Иу хатт дӕр ныффыста, ӕмӕ дон хиды бынты. Ацы хатт ноджы карздӕрӕй зӕгъын хъӕуы, Тотрадз дӕр дзы бафысдзӕн йӕ къух. Куы йын феххуыс кӕнин, уӕд йӕхӕдӕг ноджы хуыздӕр ныффыссид. Эх, цымӕ адӕмы нывыл кӕд ӕруыдзыстӕм? Ӕваст йӕ уис фӕхъил кодта ӕмӕ йӕ бӕхы рагъыл ӕруагъта. Бӕх фестъӕлфыд ӕмӕ размӕ йӕхи аппӕрста, Тотрадз фӕцудыдта ӕмӕ бадӕн фӕйнӕгыл фӕхӕцыди. Фыдӕлтӕ-иу афтӕ дзырдтой, мӕ хур Барис, йӕ бӕхыл, дам, йӕ бон кӕмӕн нӕ фӕцӕуы, уый йӕ саргъы фӕнӕмы. Дӕ зӕрдӕ цӕуылдӕр худы, фӕлӕ мӕгуыр хайуан та цы аххосджын фӕци? Барис дзуапп нӕ радта. Рудзынгӕмбӕрзӕны зыхъхъырӕй хуры тын къӕрныхау фӕмидӕг. Сынтӕджы сӕрмӕ гауызы хъулон-мулон ӕндӕхтимӕ ахъазыд, стӕй уӕд иуафон сынтӕгмӕ абырыди. Ӕфсӕйнаг сынтӕджы бумбули гобаныл айдагъ цыбыр мидӕггаг хӕлафы хуыррыттӕй фынӕй кодта Сырх Кавказы сӕрдар Дудиаты Хъӕлӕмырзӕ. Хуры тынтӕ цы уадздзаг ныррухс кодтой, уым Хъӕлӕмырзӕйы хуыррыттӕй змӕлыдысты рыджы муртӕ. Диссаджы фын уыны Хъӕлӕмырзӕ. Мӕнӕ цады был нӕууыл хинайӕн дарӕсы лӕууы машинкӕ рӕсугъд. Донмӕ ныггӕпп кӕны, уым ахъазы, рахизы фӕстӕмӕ ӕмӕ фӕлмӕн кӕрдӕгыл хуры тынтӕм йӕхи уӕлгоммӕ ауадзы. Хъӕлӕмырзӕ дӕр куы йӕ фӕстӕ аленк кӕны, куы та цъӕх нӕуыл йӕ фарсмӕ йӕхи ауадзы. Фӕлӕ диссаг, машинкӕ донмӕ куы ныггӕпп ласы, уӕд ыл къӕхты бӕсты февзӕры лӕгъз ӕмӕ ӕрттиваг къӕдзил. Йӕ къӕдзил ныцъцъыллинг кӕны ӕмӕ йӕ цуды баййаф. Сылгоймаг йӕхи нӕуыл куы руадзы, уӕд Хъӕлӕмырзӕйы зӕрдӕ нал фӕлӕууы. Ханрам февналон куыд фӕзӕгъы, афтӕ та машинкӕ доны смидӕг вӕййы. Иуахӕмы та машинкӕ йӕхи нӕуыл уӕлгоммӕ куыд ӕруагъта ӕмӕ йӕм Хъӕлӕмырзӕ Ханыр фӕлӕбурон куыд загъта, афтӕ йӕ хуры тын ахъыдзы кодта ӕмӕ лӕг фестъӕлфыд. Оф, оф, хӕйрӕджы амӕттаг фӕуыцы сылгоймаг дӕ, загъта хъӕрӕй ӕмӕ йе ставд цӕнгтӕ фӕйнӕрдӕм аивӕзта. Фаризӕт йӕ лӕджы уынӕрмӕ дуары йӕ сӕр ӕрбадардта, мидӕмӕ цӕуинаг нӕ уыди, фӕлӕ йӕхи нал баурӕдта ӕмӕ хъуызӕгау къахфындзтыл бахызт. Уӕртӕ лӕг, райхъал дӕ? — сдзырдта Фаризӕт. Цы та мын ӕрцӕттӕ кодтай сӕумӕраджы хӕсион? — афарста Хъӕлӕмырзӕ, йӕ бинойнагмӕ кӕсгӕ нӕ ракодта, афтӕмӕй. Ницы ма, фӕлӕ дын ныртӕккӕ арӕвдз кӕндзынӕн, загъта сылгоймаг ӕмӕ хъавгӕ цыдӕй федде. Къӕбицы фӕмидӕг ӕмӕ къуымтыл йӕ цӕст ахаста. Йӕ мойӕн хъуамӕ аходӕн ацӕттӕ кӕна. Ӕмӕ хуымӕтӕджы аходӕн нӕ, сойфыхтӕн цъар уӕлибӕхтӕ ӕмӕ хъайла ӕхсыры сӕртимӕ. Нӕртон хӕринаг у, ӕвӕдза, ацы хъӕуы уыййеддӕмӕ ничи зоны ахӕм хъайла кӕнын. Ӕнӕфыдбылызӕй, дам, хорздзинад нӕ вӕййы, фӕзӕгъынц. Фаризӕтӕн йӕ зӕрдӕ раджы фехсайдта йӕ моймӕ, ӕддӕдзӕст сси, Микъайы бинойнаг Мари уый куы базыдта, уӕд сылгоймаджы ӕнцой нал уагъта. Кӕсӕгмӕ, дам, фӕцӕуӕм, мӕрдты гас чи кӕны, ӕгӕстӕн та мӕрдты дзӕнӕты бынат чи аразы, ахӕм молло, дам, дзы ис. Балӕгъстӕ, дам, ын кӕн, ӕмӕ Хъӕлӕмырзӕйы рӕствӕндагыл сараздзӕн. Ӕмӕ иуахӕмы Хъӕлӕмырзӕ мӕймгъуыдмӕ курортмӕ куы ацыди, уӕд кӕсӕджы балӕууыдысты. Фаризӕт зоны, молло сын кӕй ницы феххуыс, уый, ӕрмӕст дзы ӕхсӕрысӕртимӕ хъайла кӕнын кӕй базыдта, уый бӕлвырд у, йӕ мойы зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис уыцы ӕмбисонды хӕринаг. Иу чысыл цӕхх кӕуыл айзӕры, ахӕм ӕхсӕрысӕртимӕ ног ӕфтыд ӕйчытӕй хъайла куы акӕны, уӕд ма уымӕй ӕхсызгондӕрӕн цы бахӕрдзӕни адӕймаг? Лӕг дзы ӕргомӕй никуы раппӕлыди, фӕлӕ хъайлайы тӕбӕгъ куы авдӕлон кӕны, уымӕ гӕсгӕ бӕрӕг у, йӕ зӕрдӕмӕ кӕй цӕуы, уый. Хъӕлӕмырзӕ йӕ хуыссӕны йӕ уӕнгтӕ айвӕзта, хъуыдытыл фӕци. Афонмӕ та йӕм колхозы уынаффӕдон ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Ӕхсӕвӕй-бонӕй ӕнцой нӕ зоны, уӕддӕр куыстытӕн сихсийӕн нӕй, мард знаджы хӕдзарӕй рабыра, хуымтӕ ма рувинаг, хос кӕрдинаг, мӕнӕу ӕфснаинаг, уӕдӕ йӕ бирӕ сагъӕсы аууон нӕ фӕци машинкӕйы фӕдзӕхст дӕр. Дзенагойӕн зӕгъын хъӕуы ӕмӕ йын афойнадыл иуыртӕ мӕкъуылы хос баласа. Йӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыдысты, къуыри размӕ йын партийы райкомы фыццаг секретарь Тутраты Азӕмӕт цы ныхӕстӕ фӕкодта, уыдон. Хорз, дам, уаид, паддзахады хӕс ӕппӕт разӕй куы ахицӕн кӕнис, уӕд дӕ рапорт, дам, газеты ныммыхуыр кӕниккам, ӕгас республикӕ дӕ базониккой. Уыцы хъуыдытӕ йын йӕ хуыссӕг бынтондӕр фӕсырдтой ӕмӕ фестад. Астӕуӕй уӕлӕмӕ йӕ буар уазал донӕй бӕстон ӕрӕхсадта ӕмӕ йӕхи дасынмӕ бавнӕлдта. Уӕдмӕ аходӕн дӕр арӕвдз. Хъӕлӕмырзӕ стъолы раз ӕрбадынмӕ куыд хъавыдис, афтӕ йӕ цырыхъхъытӕм фӕкомкоммӕ. Уыдон цъыфӕйдзагӕй лӕууыдысты сынтӕджы бын ӕмӕ сӕ йӕ къахфындзӕй расхуыста. Ӕфсин сӕ ӕнӕдзургӕ фелвӕста ӕмӕ феддӕдуар. Хъӕлӕмырзӕ йӕхи хорз федта, йӕ къӕхтыл скодта ӕрттиваг цырыхъхъытӕ, йӕ уӕлӕ урс зӕлдаг китель, йӕ сӕрыл ахӕм зӕлдаг хъуымацӕй худ, араст йӕ куыстмӕ. Цафон уыдис, уый нӕ зыдта. Рагӕй дӕр нӕ уарзта сахатмӕ гӕсгӕ кусын. Афтӕ йӕм каст, цыма сахат адӕймаджы дзухдӕр кӕдӕмдӕр суры. Лӕппуйӕ дардта ӕвзист сахат фидауцы тыххӕй. Куы фӕкарджын, йӕ лӕджы тынгмӕ куы бахӕццӕ, уӕд ӕй сынтӕджы сӕрмӕ къулыл ӕрцауыгъта ӕмӕ ма йӕ ӕрхъуыды кӕны, горӕтмӕ кӕнӕ стыр хуынды куы фӕцӕуы, ӕрмӕст уӕд. Колхозы уынаффӕдонмӕ йӕ фистӕгӕй цӕуын хъуыд ӕмӕ ууыл дӕр смӕсти, кӕд та ныххӕццӕ уыдзӕн ацы цъыфы. Кӕмдӕрты колхозты сӕрдартӕ рог машинӕты рауай-бауай кӕнынц, мӕнмӕ та сыгъдыл ссӕуа, дӕлӕмӕ дӕр ӕмӕ уӕлӕмӕ дӕр бидар кӕй ис, бӕхтӕрӕг дӕр мӕхӕдӕг, хъуыды кодта Хъӕлӕмырзӕ. Фыццаджыдӕр ӕм йӕ кабинетмӕ къуылых-къуылых фӕзынд колхозы бухгалтер Цъиусур. Ныххатыр кӕн дӕ хорзӕхӕй, минут дӕр ӕнӕ дӕу нӕ фӕразӕм, ам адӕймаг сӕрра уыдзӕни. Абон сӕрӕй иу цалдӕрӕй бӕстӕ сӕ сӕрыл систой, чи бӕх агуры, чи колхозӕй лидзынмӕ хъавы. Иу къордӕн дзы ныффыстон гӕххӕттытӕ уадз ӕмӕ цӕуой, бирӕ дзураг сты. Хъӕлӕмырзӕйы ӕрфгуытӕ анцъылдтӕ сты, йӕ разы йын цы гӕххӕттытӕ ӕрӕвӕрдта, уыдон аратил-батил кодта, стӕй сӕ аскъуыдта ӕмӕ сӕ стъолы цур къуыммӕ ныппӕрста. Хуыцау сӕр хъуыды кӕнынӕн радта, адӕмы фӕйнӕрдӕм куы аскъӕрӕм, уӕд ма уӕвгӕ дӕ разы Ахмӕтӕн ратт. Цу, ног гӕххӕтты ныффысс, дам-думгӕнаг у, Къобы дзуарӕй фӕндараст фӕкӕнӕд. Ӕмӕ дӕм уӕдӕ иннӕты ӕрбауадзон? афарста ма Цъиусур. Сӕрдар ахъуыды кодта, куыстӕгтӕ бирӕ кӕцыйӕ дзы райдайон, цӕй, байхъусон уал сӕм. Ӕнӕбарыгомау дзуапп радта рауадз. Тотрадзитӕ быдырӕй куы фӕзындысты, уӕд уыциу растӕй бацыдысты Хъӕлӕмырзӕйы кабинетмӕ. Сӕрдары цӕсгом уыди туджы ӕвдылдау, йӕ рахиз къухӕй стъол хоста ӕмӕ хӕрдмӕ хаудысты гӕххӕттытӕ. Колхоз сабес нӕу, кусын дзы хъӕуы, паддзахадӕн хор дӕттын хъӕуы, паддзахадӕн, бамбӕрстай ӕви нӕ? Уымӕ ӕз дӕр паддзахадӕй куы дӕн, де знаг дын ӕххуырсты фӕцӕуа, мӕ удыл куы нӕ ауӕрдын. Хи хӕдзары хъуыддӕгтӕм дӕр ӕнӕфӕкӕсгӕ нӕй, уӕдӕ мӕ бинонты царыл сауындзон. Хуссайраг здӕхтӕй дзуапп лӕвӕрдта уӕнгджынтӕ арӕзт ацӕргӕ колхозон Темырболат. Цӕуыл сӕ ауындзыс, уый дӕхи бар у, ӕрмӕст ма дын ноджыдӕр зӕгъын, колхоз сабес нӕу. Уӕдӕ дӕуӕн сабес куы у. Сабес нӕ, фӕлӕ курорт. Бӕзджын фиу сӕвӕрдтай, ӕмӕ дӕ никӕйуал мӕт и. Йӕ нымӕт худы бынӕй ӕрдӕгцъынд цӕстытӕй комкоммӕ касти сӕрдармӕ Темырболат. Куыд, куыд? Хъӕлӕмырзӕй цӕстытӕ сзылдысты, бандонӕй сыстад, йе стыр цӕнгтӕ тилгӕ уӕрӕх санчъехтӕй бацыд Темырболаты цурмӕ ӕмӕ йӕ моле дӕлӕмӕ ӕрдзагъул кодта. Колхозон ма сыдзмыдзы цӕугӕйӕ йӕ рахиз къух тымбылӕй батылдта. Хӕрзбон, Дудийы фырт, райгӕ у дӕ къалхозӕй. Дӕ цӕстӕй дӕр мӕ нал фендзынӕ, ӕгӕр дӕр ма ныффӕрӕзтон. Цӕугӕ-цӕугӕ, дӕ хуызӕн антикъалхозон элемент мах ницӕмӕн хъӕуы. Куысмӕ уымӕ хорӕй хъӕуы, бӕхӕй хъӕуы, ӕндӕр дӕ ницы хъӕуы. Темырболат дуар йӕ фӕдыл ныггуыпп ласта. Хатыр! Сӕрдар Тотрадзмӕ Барисӕн сӕ къухтӕ райста, Ахӕмтимӕ адӕймаг сӕрра уыдзӕни. Мӕ мад, мӕ фыдыстӕн, мӕ сӕрмӕ цы фӕкӕнон, уый нал зонын. Иуӕй-иутӕ цъӕхтау сахуыр сты къалхозыл, цыма галы мард у. Йӕ бынатмӕ баздӕхт ӕмӕ бандоныл йӕхи уӕззау ӕруагъта. Тотрадз сындӕггай сдзырдта: Цы бакӕна мӕгуыр Темырболат дӕр, дымгӕ йын йӕ каутӕ ныппырх кодта. Абон ын бӕх куы авӕрис, уӕд райсом куыстмӕ ӕнӕзивӕгдӕр уаид. Уӕдӕ уыйбӕрц бинонтӕ хорхъуаг дӕр куыннӕ уыдзысты, кӕд ӕлхӕнӕггӕгтӕ ирвӕзынц ӕмӕ ӕлхӕнгӕ дӕр цӕмӕй чындӕуа? Тӕригъӕд кӕнын хорз у, фӕлӕ колхозы хардзӕй нӕ, Иудзырдӕй колхоз сабес нӕу, дзуапп ӕз дӕттын, ӕз. Афтӕ цӕмӕн зӕгъыс? Мах дӕр колхозӕн исчи куы не стӕм. Темырболаты хуызӕттӕ та нӕм фылдӕр куы уаид. Сӕрдар йе фсӕртӕ кӕрӕдзимӕ ӕрылхъывта ӕмӕ русы фыдтӕ базмӕлыдысты, арф ныуулӕфыд, йӕ пух рустӕ йӕ армытъӕпӕнӕй ӕууӕрдӕгау акодта, стӕй сдзырдта фӕлмӕндӕр хъӕлӕсуагӕй. Кӕм уыдыстут, хъусын уӕм, нӕ мӕ вдӕлы. Азӕмӕт мӕм сиды, телефонӕй мӕм йӕхӕдӕг ӕрдзырдта. Уӕ хуымтӕ сӕфынц, Хъӕлӕмырзӕ, уӕ хуымтӕ, райдыдта Барис. Мах быдырӕй ӕрбацыдыстӕм. Мӕхӕдӕг дӕр дысон бонмӕ ууыл сагъӕс кодтон, мӕ зӕрды бӕргӕ цыдӕртӕ уыди ӕмӕ дын мӕнӕ уый та мӕ хъуыддӕгтӕ. Адӕмы тыххӕй дӕ удӕй арт цӕгъд, уӕддӕр дын бӕсты ма цӕуӕд. Колхозонты райсом иууылдӕр быдырмӕ ракӕнын хъӕуы. Нартхӕрттӕ рувинаг, мӕнӕу тагъд кӕрдинаг, ӕсдзырдта Тотырадз. Ӕз дӕр уый зӕгъинаг дӕн, уӕ хорзӕхӕй, уӕлӕсыхыл ӕрзилут, сӕ бригадир фӕрынчын. Барис, ды дӕр нӕм фӕкӕс. Азӕмӕт загъта, сымахмӕ, дам ӕй арвыстон, дӕ хорздзинӕдтӕ дын нӕ ферох кӕндзыстӕм, райсом раджы адӕм быдыры куыд уой, афтӕ. Михал, ды та марадз ӕмӕ иннӕ бригадиртӕн уавӕр бамбарын кӕн, мӕхи райкоммӕ цӕуын хъӕуы. Колхозы партион организацийы секретарь тымбылдзӕсгом ацӕргӕ лӕг Михал ныронг дӕр ам бадтис. Цавӕрдӕр гӕххӕттытӕ фӕлдахгӕйӕ иннӕты ныхӕстӕм ӕнцад хъуыста, ныр ӕм Хъӕлӕмырзӕ куы сдзырдта, уӕд йӕ бынаты базмӕлыдис, хъуыр-хъуыргӕнӕгау бакодта, Уаты чи уыдис, уыдоныл йӕ цӕст ахаста, стӕй цӕмӕндӕр схуыфыд ӕмӕ загъта: Бирӕ радзур-бадзур нӕ уарзын. Колхозы дӕр ӕмӕ хъӕуы дӕр хъуамӕ иу уынаффӕгӕнӕг уа. Йӕ бынатӕй сыстади ӕмӕ раивгъуыдта сӕрдар дзырд ӕххӕст кӕнынмӕ. Барис бӕрзонд агуыридур хӕдзары цур ӕрлӕууыди, бахоста дурын цӕджындзтыл ауыгъд сырхахуырст кулдуар. Уайтагъд дуарӕй ракастис машинкӕ. Барисы ауынгӕйӕ дзыхълӕуд фӕкодта ӕмӕ сдзырдта: «Мӕ къонайыл! Нанайыстӕн, цы хур, цы къӕвда!» Барис сылгоймагмӕ кӕсгӕйӕ баззади. Йӕ зӕрдӕ куыд сгуыпп-гуыпп кодта, уый бамбӕрста. Иуцасдӕр цы сдзырдтаид, уый нал зыдта. Ӕрбаймысыд иухатт машинкӕйӕн скъолайы партӕйыл фӕрсӕй-фӕрстӕм бадгӕйӕ йӕ фарс куыд нылхыскъ кодта, уый. Чызг ӕм уӕд ницы сдзырдта, йӕ мард фесӕфа бонӕй-бон рӕсугъддӕр кӕны. Куы нӕ къӕвда фӕхъыгдары, куы хур, загъта Барис, уайтагъд хъуыддаджы ныхасмӕ рахызти. Хуымтӕ сӕфынц, быдырмӕ хонӕм, ӕз дӕр адӕмыл зилын, ӕндӕр дзы ничиуал уыди. Цӕуын ӕз ӕрмӕстдӕр дӕумӕ ӕрбацыдтӕн, кӕддӕр сылгоймаг ӕм ӕнӕууӕнкхуызӕй ӕрбакасти. Уанцон нӕу. Ӕнцонӕй, зынӕй афтӕ у, ӕмӕ уӕдӕ куыд зӕгъыс, райсом быдырмӕ цӕуын хъӕуы. Сылгоймагӕн йӕ цӕсгомы хъӕлдзӕгдзинад ӕрбайсӕфти. Ӕвӕццӕгӕн мын фадат нӕ фӕуыдзӕни, горӕтмӕ суаинаг дӕн тынг ӕхсызгон хъуыддаджы фӕдыл, сылгоймаг дзырдта фӕлмӕн хъӕлӕсӕй. Ныхасгӕнджытӕ та фемдзаст сты мӕ машинкӕйы уадултӕ сырх хъулон аисты, йӕ къӕлӕт ӕрфгуытӕ базмӕлыдысты, Цӕстытӕ ферттывтой. Сылгоймаг йӕ къух ӕрхаста йе рттиваг сау дзыккутыл. Уыдон дыууӕ быдӕй хӕццӕ кодтой суанг йӕ зӕнджы фӕтасӕнтӕм. Рахиз къухӕй йӕ иу дзыккуйы кӕрон йӕхимӕ ӕрбайста ӕмӕ йӕм лӕмбынӕг ныккастис, стӕй йӕ фӕстӕмӕ аппӕрста ӕмӕ Барисмӕ бахудтис, цыма афтӕ зӕгъынмӕ хъавыд, мӕ дыууӕ дзыккуйы дӕр бирӕ аргъ сты ӕмӕ дӕ тынг бафӕндид, уӕд сыл ды дӕр мӕнӕ афтӕ мӕн хуызӕн дӕ къухтӕ ӕруадзис. Горӕт дӕр нӕ аирвӕздзӕни, фӕлӕ хуымтӕ сӕфгӕ кӕнынц. Цыма сылгоймаджы зӕрдӕйы ахастӕн ӕппындӕр ницы ӕмбӕрста, уыйау йӕ ныхас кодта Барис. Кӕд мын рӕстӕг фӕуа, уӕд фӕкӕсдзынӕн нанайыстӕн. Машинкӕ ӕмӕ Барис скъолайы иу къласы ахуыр кодтой. Лӕппу скъола каст нӕ фӕци, уӕд ацыд хӕстон ахуырмӕ. Йӕ зӕрдӕ йӕ ахаста машинкӕйы сурӕт. Куы цыди, уӕд ма ӕхсӕв-бонмӕ фӕтӕгены цырагъы рухсмӕ фӕфыста писмо. Чызг ын тетрады сыфыл дзуапп радта: «Суанг амӕлӕты онг дӕр ӕнусмӕ дӕр дӕу уыдзынӕн, ӕрмӕстдӕр дӕу». Барисы хӕстмӕ акодтой, чызгӕй иуцасдӕр рӕстӕг мысыд, ӕнкъарддӕр-иу ацис, йӕ фыны дӕр-иу ӕй федта. Уалынмӕ фӕзындис, йӕ лӕджы тынгмӕ чи бахӕццӕ, рӕсугъд нарӕг рихитӕ кӕмӕн уыдис, уыцы Дзандар. Уый куыста сӕ хъӕуы дуканигӕсӕй. Ус курынмӕ рагӕй уыди цӕттӕ, чъегъретӕ ӕндӕр ницуал дзырдтой, Дзандар хай, дам, цы чызг фӕуа, уый ӕхсыры йӕхи найдзӕн. Бӕстыхӕйттӕ хорз сарӕзта, иннӕ ахӕм, дам, хӕдзары дзаума, уӕлӕйы дарӕс, кӕсӕмиртӕ, даритӕ, бӕрзонд зӕвӕтджынтӕ, ӕмӕ йӕм машинкӕ смой кодта. Иудзӕвгар ацардысты, уалынмӕ лӕджы йӕ куыстӕй систой, адӕм куыд дзырдтой, афтӕмӕй, дам, ӕгӕр ӕнӕфсис уыди. Уый фӕстӕ хӕдзары бӕркад фӕкъуынӕг, ноджы ма Дзандарӕн мынӕг кӕнын райдыдта йӕ зӕрдӕйы зынг. Иуахӕмы райхъуыст, зӕгъгӕ, дам, лӕг ӕмӕ ус цӕуылдӕр фӕхыл сты. Уый хӕдфӕстӕ Дзандар Бухармӕ афардӕг. Сӕ хылы кой никуы никӕмӕн скодта машинкӕ, йӕ лӕгӕй-иу ӕй фӕрсӕг куы фӕци, уӕд-иу дзырдта, Бухармӕ ацыд ӕхца кусынмӕ. Ӕрмӕст йӕ лӕджы ӕрвад Хъӕлӕмырзӕйӕн райхӕлдта машинкӕ йӕ зӕрдӕйы лхынцъ. Уыдӕттыл ахъуыды кӕнгӕйӕ Барис тызмӕгхуызӕй сдзырдта: Ӕххуыс нӕ агурӕм, къалхозы цӕмӕй кусат, ууыл дзурӕм. Стӕй иу ран ӕрбынат кӕнут, иу ран, кӕнӕ Бухары, кӕнӕ Сырх Кавказы. Нӕ бынат бӕрӕг у, мӕнӕ нӕ хӕдзар. Хъӕлӕмырзӕ дӕр ӕй зоны. Уӕд ӕй районы хицӕуттӕ дӕр. Кӕд ӕй ды нӕ зоныс, мыййаг, уӕд та бафси. Уый мӕ Хъӕлӕмырзӕйы ном загъта ныллӕгдӕр хъӕлӕсӕй, стӕй Хъӕлӕмырзӕ дӕр нӕ загъта, фӕлӕ Кӕлӕмурзӕ ӕмӕ цӕмӕндӕр фӕсырх. Ӕнӕгӕды куы зӕгъон, уӕд нӕфӕразгӕ дӕн. Бариста машинкӕйыл сӕрӕй къӕхтӕм йӕ цӕст ӕрхаста. Цармыдзаг гуыры машинтыл ӕнгом бадти тӕнӕг къаба, рӕсугъд цӕнгтӕ суанг дӕлӕрмтонг уыдысты гом. Къӕпийӕ иу къуыри куы акусид, уӕд афтӕ схъӕл бӕргӕ нал уаид, ахъуыды кодта Барис ӕмӕ йӕ мидбылты бахудт. Уыцы бахудт сылгоймаджы зӕрдӕ фӕцагайдта, комкоммӕ ныккаст Барисы къӕсхуыр зӕрдӕисгӕ цӕсгоммӕ. Тӕхудиаг у Асиаты фӕйнӕгфарс, ахӕм ӕрыгон лӕг кӕмӕн ис. Мӕ амонд мын йӕхирдыгӕй фӕкодта. Нӕ фӕлӕ ма мидӕмӕ цом, иу арахъ аназ, бӕгӕны дӕр ма нӕм разындзӕни, кӕддӕр хӕлӕрттӕ куы уыдыстӕм. Дӕ арахъ фӕрнӕй нуаз, кӕимӕ дӕ фӕнды, уыдонимӕ, ӕрмӕст райсом быдырмӕ рацу. Дзӕгъӕл ныхӕстӕ кӕнынмӕ не рбацыдтӕн, схуыстхуызы загъта Барис, йӕ къухы цы лӕдзӕг уыди, уый дурыл хойгӕйӕ. Ӕз та афтӕ нхъӕлдтон ӕмӕ мӕ уындмӕ дӕ былы цъӕрттӕ хордтай, машинкӕ йӕ цӕстытӕй ӕнӕфсарм худт бакодта. Дысон мӕ хуыссӕг не рцахста, сӕумӕцъӕхӕй, зӕгъын, машинкӕйы синтӕм куы бакӕсин, йӕхи нал баурӕдта Барис. Уайгӕ кӕн, дӕ хуыскъ усы фӕйнӕг синтӕм кӕс. Коммунист ма дзы хуыздӕр цы уа? Цы дзыхы уагӕй дзуры? Машинкӕ йӕ фӕстӕ къалиткӕ рассыдта ӕмӕ та здухгӕ цыдӕй хӕдзары смидӕг. Барис сӕхимӕ сихор хӕрынмӕ ацыд, уӕддӕр ма Тотрадз колхозонтыл зылди. Темырболаты баййӕфта сӕ кауимӕ архайгӕ. Звеновод куыд бамбӕрста, афтӕмӕй лӕг сӕ фӕткъуы бӕлас акалдта ӕмӕ йын йӕ цӕнгтӕй бырутӕм быцӕутӕ арӕзта. «Ӕмпъузыс?» — сдзырдта Тотрадз. «Ӕмпъузын уӕдӕ цы? Цӕрӕнбонты дӕр уыимӕ куыст у. Дӕуӕн ма цы мпъузӕй уый уӕддӕр ис, кӕйдӕрты цӕхӕрадӕтты та дугъон бӕх йӕ къах цӕуыл скъуыра, уый дӕр нал и. Тотрадз ныуулӕфыди, кауы рӕбын бӕласы бындзӕфхадыл йӕхи руагъта, йӕ фарсмӕ йӕхи ӕрбайста Темырболат дӕр. Дыууӕ лӕджы рагӕй зонынц кӕрӕдзи. Фӕскавказы меньшевиктӕ Хуссар Иры куы ныффӕлгӕрон кодтой, уӕд Темырболат йӕ бинонтимӕ ӕфцӕгыл рахызти ӕмӕ ам цӕргӕйӕ баззади. Ӕрӕнцади Тулдзбын хъӕуы. Ныр та райсом раджы араст уыдзӕни фӕстӕмӕ, хохмӕ. Хӕдзары дзаг бинонты дарын хъӕуы. Темырболатӕн аст сывӕллоны райгуырди, сӕ мад уыдонмӕ зилынӕй фылдӕр фаг нӕ уыди. Иунӕг лӕджы куыстмӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты, иумӕ дыууӕ хатты не рымысы 1933 аз. Ӕххормаг рӕстӕг куы раййӕфта, уӕд Тотрадз сӕ хӕдзары хуызӕнӕн дзаумайӕ ницуал ныууагъта: бухайраг худ, цухъхъа, ӕвзистӕй арӕзт хъама ӕмӕ рон, цырыхъхъытӕ, персайнаг зӕронд гауыз. Йемӕ акодта Темырболаты, уыдонмӕ ницы уыд зынаргъ дзаумайӕ. Кӕдӕмдӕр фӕцыдысты ӕмӕ фӕйнӕ голладжы ӕрластой бур нартхор. Бирӕ дзӕбӕхдзинӕдтӕ зоны Тотрадзӕй. Ныр ӕй хъуамӕ ныууадза. Уӕвгӕ йӕ ныронг дӕр уый урӕдта, Темырболаты зӕрдӕ ӕрбауынгӕг. Зӕронд звеновод цыма йӕ хӕлары хъуыдытӕ бамбӕрста, уыйау ӕй афарста: Уӕдӕ уӕддӕр цы ис дӕ зӕрды? Кусын. Хохырдӕм мӕхи айсинаг дӕн, загъта Темырболат фидарӕй. Звеновод бирӕ фӕбадти, стӕй сдзырдта: Нал дӕ уромын, ӕмӕ йӕм йӕ къух бадаргъ кодта. Быдырӕй рӕхджы куы нал сӕфтон, мыййаг, фӕндараст фӕу. Тотрадз цӕхгӕрмӕ уынджы баздӕхти мӕ дарддӕр зилгӕ ацыди. Йӕ звенойы уӕнг Тауырзӕты баййӕфта сӕ кӕрты. Уыди бӕгъӕввад, йӕ юбкӕйы фӕдджи раздарӕны тъыст, йӕ дыстӕ мидӕмӕ фӕлдӕхт, афтӕмӕй кӕрты къуымы амадта сӕрдыгон пец. Сылгоймаджы фидӕрттӕарӕзт уӕнгты ӕвнӕлдмӕ кӕсгӕйӕ, йӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыдысты Бутианы ӕрыгон бонтӕ. «Бирӕ кусай, Тауырзӕт!» — сдзырдта зӕронд лӕг. «Мӕ хӕдзарыл, Тотрадз куы дӕ, мидӕгдӕр рахиз!» Тауырзӕт йӕхи афтӕ тагъд асыгъдӕджытӕ кодта, ӕмӕ йӕм Тотрадз сдзурын дӕр нал бафӕрӕзта, дӕ куыст ма уадз, зӕгъгӕ. Мидӕмӕ цом дӕ хорзӕхӕй, истӕмӕйты дӕ суазӕг кӕндзыстӕм. Ӕз дӕр та абон суадтӕн фермӕйӕ, нӕ пец ныххӕлддзӕгтӕ ис ӕмӕ йӕ, зӕгъын, ногӕй ацамайон. Тотрадз ӕнӕисты дзургӕйӕ йӕ дыстӕ тулын райдыдта. Сылгоймаг ӕй уайтагъд фембӕрста. Уӕд мӕ мард фенды дӕ къух истӕмӕ куы бакӕнай, ницы хуызы дӕ бауадздзынӕн, уӕууа! Тотрадз ӕм нӕ байхъуыста. Иу голладжы хӕррӕгъ-ма мын радав, мӕ хур, ӕз ӕй мӕ астӕуыл абӕттон, куы счъизи уон, уӕд мӕ Бутиан йӕ хӕдзармӕ нал бауадздзӕни, ӕмӕ зӕронд лӕг йӕ мидбылты бахудти. Тауырзӕт цӕттӕ кодта дуртӕ, ӕмӕс, Тотрадз та йӕ фӕлтӕрд къухтӕй цырд ӕвнӕлдта ӕмӕ пец уайтагъд арӕвдз. Еныр дзы куывдтӕ мӕ чындзӕхсӕвты хойраг фӕфыц. Ӕрмӕст афтӕ куы кусӕм, уӕд та нын нартхоры кӕрдзын дӕр сӕгъы сыкъайы бацӕудзӕн. Колхозы хуымтӕ сӕфынц ӕмӕ сӕм райсом цӕуын хъӕуы. Тамарӕ кӕм и? Сылгоймаджы саулагъз тымбыл цӕсгомӕй худӕндзаст ӕрбайсӕфт ӕмӕ сагъӕсджын хъӕлӕсӕй сдзырдта: Ӕгас бинонтӕй дӕр де сныхасы аргъ не стӕм, Тотрадз. Куы дӕ фенын, уӕд цыма мӕ мадӕй райгуыргӕ ӕфсымӕр ӕрбалӕууы мӕ разы, афтӕ мӕм фӕкӕсы. Бирӕ рӕвдыд зонын сымах хӕдзарвӕндагӕй, фӕлӕ, бауырныдтӕ, мӕ бон нал у ӕбӕркад куыст кӕнын. Хуыцау хорз ӕмӕ мӕ сидзӕртӕн паддзахад ӕхца фиды, ӕндӕр цы фӕуиккой? Мыст йӕ хуынкъмӕ цы фӕхӕсса, уый дӕр нӕм нал ис, хор. Нӕ хистӕр чызг дӕхи зӕрдӕ де вдисӕн куыд кусы, уый уыныс, афтӕмӕй тынд уӕрццы хуызӕн у. Мӕнӕ ма нӕ хӕдзары уавӕртӕм ӕркӕс, ӕмӕ сӕ кӕртыл йӕ цӕст ахаста. Науӕд ма хӕдзары сӕрмӕ скӕс. Къӕвда рӕстӕджы нӕм мидӕгӕй фӕлӕууӕн нал вӕййы. Хъӕлӕмырзӕмӕ бацыдтӕн, зӕгъын, кӕд мын иу хоры пут раттид, нырма нӕ фароны бонтӕн дӕр ницыма райстам. Уый мӕ загъды бын фӕкодта, ды, дам, сабесмӕ цӕуын сахуыр дӕ, фӕлӕ, дам, дын ам сабес нӕу. Сылгоймаджы цӕстытӕ доны разылдысты ӕмӕ сӕ йӕ раздарӕнӕй асӕрфта. Ӕмбарын дӕ, мӕ хур, Тауырзӕт, фӕлӕ Хъӕлӕмырзӕйӕн фыдӕнӕнтӕ куы кӕнӕм, уӕд хъӕздыгдӕр нӕ фӕуыдзыстӕм. Стӕй ӕрмӕст уый аххос дӕр нӕу. Бирӕтӕ кусынмӕ нал цӕуынц ӕмӕ смӕсты вӕййы. Ма тыхс, мах дӕр кӕд искуы адӕмы баййафиккам. Ой, Тотырадз, искӕд-искӕдӕй сау халон сурси, Кӕд уыдзӕни, кӕд? Цӕй, бахатыр кӕн, мӕ хъӕстытӕ та мӕ разӕй фесты. Цӕсгом армыдзаг йеддӕмӕ нӕу. Ӕз райсом фермӕмӕ цӕуын, фӕлӕ та дыууӕ хистӕр сывӕллоны ацӕудзысты. Тамарӕ куы фӕзына, уӕд ма-иу нӕм ӕруайӕд, не фсин ӕй агуырдта, загъта ма Тотрадз ӕмӕ сӕхимӕ рараст. Тауырзӕтӕн йӕ лӕг Тасолтан хӕстӕй нал сыздӕхти, баззади ӕртӕ ӕнахъом сабиимӕ. Бирӕ фыдӕбӕттӕ бавзӕрста, фӕлӕ йӕ царды уӕз уӕддӕр не ртасын кодта. Хӕдзар ӕгӕр тыхст ӕййӕфта ӕмӕ йӕ хистӕр чызг Тамарӕ астӕуккаг скъолайы фӕстӕ йӕ ахуыр ныууагъта. Мадау хъаруджын ӕмӕ сӕрӕн разынд чызг дӕр. Тамарӕ куыддӕр кӕртмӕ рбахызт, афтӕ йын Тауырзӕт аппӕлыди: Тотрадз ам уыдис, ӕмбисонды пец нын ацамадта, дӕу та, дам, Бутиан агуры, цу, нызгъор сӕм, кӕдӕм истӕмӕ фӕкӕсын хъӕуы. Бутиан хи хъӕбулау баузӕлыд Тамарӕйыл, йӕ разы йын авӕрдта, чи фӕбур, ахӕм лӕхурӕг кӕрдотӕ. Ахӕр мӕ къона, ӕз дӕр дӕм ныртӕккӕ зындзынӕн, йӕхӕдӕг ӕддӕмӕ рауад ӕмӕ ма кӕртӕй йӕ ныхас ӕрбайхъуысти: «Марадз, уӕртӕ уал Тамарӕмӕ бакӕс, иунӕгӕй йӕ фӕуагътон, худинаг у». Йӕ хӕдфӕдыл уатмӕ бахызти Тотрадзы фырт Ладемыр. Тамарӕ фестади. Дӕргъӕлвӕст къӕсхуыртарӕзт бурхил лӕппу комкоммӕ бакасти чызгмӕ, йӕ нуарджын дӕрзӕг къухтӕ йын йӕ къух ӕрӕлхъывта. Чызг ӕм фемдзасти. Лӕппуйы цъӕхбын цӕстытӕ йӕ цыма истӕмӕй фӕлваргӕ кодтой, уыйау ӕм кастысты. Зына-нӕзына базмӕлыдысты йӕ тӕнӕг уадулты нуӕрттӕ. Чызг бамбӕрста, йӕ рустӕ куыд ссыгъдысты, уый, ӕмӕ йӕ чысылгомау цӕстытӕ ноджы тынгдӕр фӕцъынд кӕнгӕйӕ йӕ сӕр дӕлӕмӕ руагъта. Лӕппуйӕн ӕхсызгон уыди, чызг кӕй фефсӕрмы ис, уый. Сбад, кӕрдоты ахыр! Ныр та чызгмӕ йӕ цӕсты зулӕй кӕсгӕйӕ сдзырдта Ладемыр, бандоныл йӕхи руагъта, иу кӕрдо райста ӕмӕ йын ӕхсызгонӕн йӕ фарс ныххӕмц кодта. Ӕрбадти чызг дӕр, фӕлӕ кӕрдотӕм нал бавнӕлдта, ӕрмӕст йӕ къухы ӕнгуылдзтӕ къӕрццытӕ кодта. Чызгмӕ кӕсгӕйӕ Ладемыр иу хатт йӕ мидбылты бахудти, цыдӕр сдзуринаг ма уыди, фӕлӕ та уӕдмӕ Бутиан фӕзынди. Акса-ма, цӕуылнӕ йын ахӕрын кодтай? уайдзӕфгӕнӕгау бакасти йӕ фыртмӕ. Ӕри-ма уӕдӕ иу газет, ӕз ын сӕ йемӕ авӕрон. Цӕут сарамӕ, голлаг лӕгуӕрдон авӕрут. Сарайы астӕу лӕууыди ӕмпъызтытӕ бур голлаг, нартхорӕй йедзаг. Ладемыр голладжы ком ӕрбабаста, йӕ дыууӕ кӕроныл ын фӕхӕцыди ӕмӕ йӕ уӕрдоны гуыффӕйы сӕвӕрдта. Марадз, лӕппу, фӕкӕсӕм. Мӕ къона, Тамарӕ, Тауырзӕтӕн-иу зӕгъ, мах дӕр зӕгъ хъӕздыг нал стӕм. Уый дӕр ма ацы лӕппуйы фӕллӕйттӕй у, трактористтӕн кӕй раттынц, уыдонӕй. Ӕндӕр нӕ лӕг колхозы цӕуыл кусы, уый мах дӕр нӕ зонӕм. Тамарӕ йӕхи бакъултӕ кодта, ома ницы мбарын, зӕгъгӕ, фӕлӕ та йӕм Бутиан баздӕхти: Ласгӕ йӕ кӕнут, ласгӕ. Кӕд фӕзӕг исты байуарой ӕмӕ уӕ къух амона, уӕд дын ӕй ратдзыстут. Тыгъд быдыры астӕу лӕууыди ӕхсӕрвистӕй быд хъӕмпынсӕр мусонг. Бӕрӕг уыд, ӕрӕджыйӕ кӕй сарӕзтой, уый. Уистыл цы иугай сыфтӕ аззад, уыдон нӕма бахус сты. Мусонджы хуссарварс калдтой мӕнӕу. Тотрадз даргъ хъӕдын фыййагӕй ызмӕста уымӕлбын мӕнӕу. Йӕ хид йӕ хӕдоны фӕсонтӕй рахъардта. Уӕлдӕф уымӕл уыди ӕмӕ хуры тынтӕ ӕгъатырӕй сыгътой буар. Тотрадз бафӕллад ӕмӕ кӕрийы цур ӕрбадт. Йӕ армыдзаг мӕнӕу сисы, ӕркӕсы йӕм ӕмӕ йӕ фӕстӕмӕ нукӕй уалдзӕгау ӕркалы. Мӕнӕуы нӕмгуытӕ лыстӕг, ӕнцъылдтӕхуыз, фӕлӕ сыл уӕддӕр хуры тынтӕ ӕрттывтой. Ӕрмӕст сӕ Тотрадзы зӕрдӕ нӕ барухс, ацы аз дӕр та ницы, ницы. Адӕймаг ӕккойӕ куыроймӕ кӕй ахӕсса, уымӕй фылдӕр нӕ ратдзысты. Паддзахады хӕс куы нӕ сӕххӕст кӕнӕм, уымӕй дӕр тӕссаг у. Уӕдӕ нартхорӕй дӕр бирӕ рӕвдздӕр нӕ уыдзыстӕм. Тотрадз ӕрымысыд хӕсты размӕ азтӕ. Уӕддӕр ацы быдырты куыстой, тыдтой хор, сагътой картоф, халсартӕ, тугыл-иу аскъуыдысты, паддзахадӕй дӕр-иу хъӕстагӕй нӕ баззадысты, адӕм дӕр ӕфсӕст. Айфыццаг райкомы секретарь Азӕмӕтмӕ фӕцыди. Загъта йын, уӕ цӕст нӕм фӕдарут, зӕгъгӕ. Хъӕлӕмырзӕйы тыххӕй дӕр йӕ хъуыдытӕ ӕргом загъта. Азӕмӕты зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдысты йӕ ныхӕстӕ. Кӕддӕр ӕрдхӕрдтӕ бӕргӕ уыдыстӕм, фӕлӕ ма ныр мӕ хуызӕттӕм кӕм хъусы. Йӕ хъуыдытӕ йын аскъуыдта машинӕйы уынӕр. Уый ӕрбацыди хуымӕй ӕмӕ ӕрлӕууыд кӕрийы цур. Уыфӕй мӕнӕу уӕлӕ бадти колхозы быдыргӕс Дзенаго. Цъӕх ӕхсынӕны чъирийӕ иугай нӕмгуытӕ ӕфтыдта, ӕхсыдта сӕ ӕмӕ сын сӕ цъӕрттӕ мӕнӕумӕ ту кодта. Тотрадз ӕрӕджиау фӕкомкоммӕ цӕлхвӕдмӕ. Машинӕйы гуыффӕ, ӕвӕццӕгӕн, хуынчъытӕ уыд, ӕмӕ цӕст кӕйонг ахста, уыйбӕрц йӕ фӕстӕ мӕнӕуӕй фӕд баззад. Зӕронд лӕг фӕндагыл иуцасдӕр ауади, фӕд дардӕй кӕй цӕуы, уый бамбӕрста ӕмӕ фӕстӕмӕ раздӕхт. Дӕ цӕстытӕ рахаудысты! Тотрадз Дзенагойыл йӕ къухтӕ стылдта. Цы мӕм ныккомкоммӕ дӕ? Уӕртӕ шофырмӕ дзур, уый машинӕ у, дзуапп ын радта Дзенаго. Лӕппу, цы хынджылӕг кӕнут? Адӕмы фӕллой фӕндӕгтыл цӕмӕн таут? Шофырмӕ фездӕхти Тотрадз. Дӕ фӕстӕмӕ ма акӕс! Шофыр сындӕггай йӕ сӕрӕй йӕ къепкӕ систа, йӕ рыгтӕ йын ацагъта, Тотрадзмӕ хӕрдмӕ скасти, йӕ цӕсгомыл иунӕг нуар дӕр нӕ фезмӕлыди, афтӕмӕй сдзырдта: «Мӕнмӕ дзурыс? Ӕмӕ ды та кӕцытӕй дӕ?» Нал уӕ фӕразын, хӕрисбыны къогъотӕй арӕхдӕр систы хицӕуттӕ. Цы мӕм ныккастӕ, ӕви гогыз дӕ, ӕз та бындз? Дзенаго ныппыррыкк кодта. Тотрадз йӕ мидбынаты сагъдауӕй аззади. Йӕ цӕргӕ-цӕрӕнбонты йӕм ахӕм дзыхыуагӕй никуы ничи сдзырдта. Йӕ дзыхы дзырд нал ӕфтыди, фӕйнӕрдӕм аракӕс-бакӕс кодта, стӕй йӕ уӕззау къухы ӕнгуылдзтӕ ӕрбатымбыл сты ӕмӕ йӕ рахиз цонг ӕрриуыгъта. Лӕппу йӕхицӕн цӕвынӕй фӕтарсти ӕмӕ йӕхи иуварс аппӕрста, йӕ къах скъуырдта, размӕ бахауд ӕмӕ йӕ фындзы туг фемӕхст. Тотрадз сонтауӕй цӕхгӕр фӕзылди ӕмӕ кӕрийы иувӕрсты азылди. Шофыр фестад, машинӕйы дӕгъӕл раскъӕфта, хъуамӕ зӕронд лӕгыл йӕхи бауагътаид, фӕлӕ Дзенаго йӕ размӕ фӕци, лӕппу дӕгъӕл аппӕрста, мӕстӕй ату кодта ӕмӕ уый дӕр иуварс аздӕхти. Мӕнӕу ӕфснайыны куыстытӕ ныддӕргъвӕтин сты, Хъӕлӕмырзӕ йӕ зӕрдӕ дардта комбайнтыл, фӕлӕ уыдон фаг рӕвдзгонд не рцыдысты. Ноджы хуымты хӕмпӕлгӕрдӕг стыхджын ӕмӕ комбайнтӕ ӕрыхсастысты. Иу изӕр Тотрадз колхозы сӕрдарӕн афтӕ зӕгъы: Хъӕлӕмырзӕ, ӕрмӕст комбайнтӕй ницуал бакӕндзыстӕм, кӕрдын хъӕуы хуымӕтӕджы куырисбӕттӕнтӕй, суанг цӕвджытӕй дӕр, науӕд нызгъӕлдзӕни. Хъӕлӕмырзӕйӕн уыцы рӕстӕг, ӕвӕццӕгӕн, йӕ зӕрдӕ ӕндӕр кӕмдӕр уыди, ӕрӕджиау радта дзуапп Тотрадзӕн. Дӕ ныхӕстӕ 20 азы размӕ бӕззыдысты, фӕлӕ мах уӕдӕй нырмӕ сырӕзыдыстӕм. Куыннӕ, куыннӕ, сырӕзыдыстӕм уӕдӕ цы? мӕстӕлгъӕд худт бакодта Тотрадз. Дӕ ныхӕстӕ антимеханизаторон сты. Мах дзырд ӕппындӕр ницуал мары ви? Сӕрдар дӕ куы сӕвӕрой, уӕд та дӕумӕ хъусдзыстӕм. Дӕу та ӕвӕргӕ скодтой. Ӕз ын ма дӕ мах равзӕрстам. Ныххудти Хъӕлӕмырзӕ, ӕвзаргӕ. Уымӕй райкомы бафӕрс Азӕмӕты, кӕддӕр ӕрдхӕрдтӕ куы уыдыстут, ӕнхъӕлдӕн, ӕви йӕ уынаффӕтӕ дӕ зӕрдӕмӕ нал цӕуынц. Тотрадз йӕ хъаст бахаста парторганизацийы секретармӕ, ницы басусӕг кодта, Михал сӕ тагъдгӕнджытӕй нӕ уыди. Ӕхсӕнадон куысты чысыл нӕ фӕци. Зыдта, царды бирӕ фӕзилӕнтӕ кӕй ис, уый, кӕд ахуыргонд нӕ уыди, уӕддӕр ӕмбӕрста, уыцы фӕзилӕнтӕ кӕрӕдзиуыл баст кӕй сты. Царды мидӕг дзӕгъӕл хуымӕтӕджы ницы рцӕуы, лектортӕ дӕр афтӕ фӕдзурынц. Цӕмӕндӕр йӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыдысты, ӕрӕджы йӕ гыццыл чызг чиныджы цы аргъау кастис, уый ныхӕстӕ: «Внучка за бабку, бабка за детку». Хъӕлӕмырзӕ Азӕмӕты хӕстӕг ӕмӕ хуыздӕр ӕрдхорд у. Азӕмӕт райкомы фыццаг секретарь, депутат, обкомы секретары лымӕн. Михал Тотрадзмӕ бакаст лӕгъстӕгӕнӕгау. Ды куыд ӕнхъӕл дӕ, нӕ колхоз афтӕ раууатмӕ не рцыд. Паддзахады хоры хӕстӕ сӕххӕст кӕнӕм, газетты нӕ иумӕ дыууӕ хатты нӕ раппӕлыдысты. Хъуыддаг ӕрмӕст хоры хӕстыл нӕу. Цӕмӕн афтӕ зӕгъыс, зондджын лӕг куы дӕ, алы хъуыддаджы дӕр вӕййы сӕйраг рахӕцӕн къӕдз. Къӕдз у, фӕлӕ кӕцырдӕм мард знаджы хӕдзарӕй рацӕуа, адӕмырдӕм та куыд фӕкъӕдз уа, уӕдӕ паддзахады дӕр уӕлбылтӕ нӕ фӕкодтам, ӕхсырмӕ ма дзидзайы бӕсты дӕр нартхор фӕдӕттӕм. Хуызӕнӕн скъӕт нӕй, фос ӕвӕгӕсӕг, хортӕ згъӕлынц, сӕфӕм Михал, ӕдзӕрӕг хъӕуы хуызӕн систӕм. Ӕдзӕрӕг хъӕуӕн та, дам, рувас ӕлдар вӕййы, Ӕмӕ аххос тынгдӕр махмӕ хауы, фыццаджыдӕр та дӕумӕ, парторганизацийы секретармӕ. Михалӕн йӕ тымбыл ӕнӕдаст цӕсгом уӕзбын мидбылхудтӕй барухс и, стӕй фӕхъуыддагхуыз. Уый афтӕ у бӕргӕ, Уӕдӕ ма цӕмӕ кӕсӕм? Хъӕлӕмырзӕйӕн йӕ рохтыл ӕрбахӕцын хъӕуы, партбюромӕ йӕм фӕсид, колхоз туджы аргъӕй машинӕтӕ баххуырста, иуыл дзы йӕхӕдӕг быдырӕй хъӕуы астӕу разгъор-базгъор кӕны, иннӕ та нын нӕ хоры къӕрмӕг фӕндӕгтыл тауы. Михал йӕ къӕхты бынмӕ ӕдзынӕг фӕкаст, цы зӕгъдзӕн Хъӕлӕмырзӕ? Азӕмӕты дӕр бафӕрсын хъӕуы. Нӕ сӕрдар ӕмӕ райкомы секретарь ӕрдхӕрдтӕ сты. Нӕ, нӕ, Тотрадз, гӕппӕй дугъ нӕй, ахъуыды кӕндзыстӕм. Мард знаджы хӕдзарӕй рацӕуӕд. Гӕппгӕнгӕ дӕр дӕ нӕ уынӕм ӕмӕ дугъы уайгӕ дӕр, нӕ фӕлӕ ды дӕр Хъӕлӕмырзӕйӕн къӕссайы комыл хӕцӕг сдӕ, къӕхтӕсӕрфӕн дӕ сарӕзта. Тотрадз ма Михалмӕ зулмӕ бакасти ӕмӕ йӕ къух ауыгъта. Уыди сихоры улӕфты афон Тотрадз мусонджы аууон йӕхи руагъта, уымӕй ӕрбаййӕфта Барис дӕр. Мӕнӕу кӕрдын куы райдыдтой, уӕдӕй нырмӕ сӕм арӕх фӕзыны. Зӕронд лӕг йӕ чемы кӕй нӕ уыд, уый бамбӕрста. Ӕмӕ цигайнаджы хуызӕн йӕ даргъ къӕхтӕ йӕ быны бакӕнгӕйӕ Тотрадзы фарсмӕ йӕхи хъӕмпыл ӕруагъта. Иуцасдӕр ӕдзӕмӕй куы абадтысты, уӕд сдзырдта: Ацы бон дӕр та цыма дӕ чемы нӕ дӕ, Тотрадз? Хӕйрӕджытӕ цы фесты, ууыл хъуыды кӕнын. Нӕ фыдӕлтӕ-иу дзырдтой, раджы, дам, бирӕ уыдысты аргъӕуттӕ. Нӕ, мӕ хӕлар, мӕнмӕ ӕндӕр хъуыды ӕрцыди. Хӕйрӕджытӕ не хсӕн ӕрцардысты, не хсӕн. Суанг ма къалхозмӕ дӕр бацыдысты, чи дзы сӕрдар сси, чи нымайӕг, чи хъалагъур. Барисмӕ диссагау фӕкастысты Тотрадзы ныхӕстӕ. Афтӕ никуы фӕдзуры, цы загътаид, уый нӕ зыдта. Кӕддӕр, дам, дӕ фыдӕлтӕ Дыгургомы хӕйрӕг ӕрцахстой. Ды ма уӕд та исты рхъуыды кӕн, йӕ мидбылты бахудт Тотрадз. Уӕд ӕнцондӕр уыди, уӕд дӕлимонтӕ дӕр фистӕгӕй цыдысты, ныр машинӕты бабадтысты, худгӕйӕ дзуапп радта Барис дӕр. Уӕд та обкоммӕ Боламӕ фӕцӕуӕм, зӕрдӕбынӕй ныуулӕфыд Тотрадз. Кӕддӕрты мӕ дзӕбӕх зыдта бӕргӕ, куыннӕ мӕ бамбардзӕни. Ӕнӕхъӕн республикӕ йӕ бӕрны ис, ӕндӕр куыд никуы фӕзыны. Мӕ сӕр ницы ахсы мӕнӕн дӕр. Айфыццаг ӕртхъирӕнтӕ бӕргӕ кодтай республикӕйы газеттӕм ныффысдзынӕн, зӕгъгӕ, кӕм ныффӕстиат и дӕ фыст, нӕ мӕ ферох, фӕлӕ куыд ныффыссон, афтӕмӕй йӕ куы нӕ рауадзой. Станӕй иудзӕвгар ӕддӕдӕр цы фӕндаг ӕруад, уырдыгӕй фӕцыди машинӕйы хъӕр. Хъӕлӕмырзӕ бынатӕй рауади ӕмӕ азгъордта фӕндаджырдӕм. Сау-сауи дӕргъӕлвӕс Зим хурмӕ ӕрттывтытӕ калдта. Хъӕлӕмырзӕ йӕ цурмӕ бахӕццӕ, машинӕйы дуар байгом ӕмӕ мидӕмӕ бахызти, Зим фезмӕлыди ӕмӕ фӕндагыл ӕсхуыс-схуысгӕнгӕ азгъордта. Барис йӕ бынатӕй фестади мӕ фӕндаджырдӕм кӕсгӕйӕ сдзырдта: Кӕд ма исты зонын, уӕд уый обкомы секретарь Болайы машинӕ у. Хъӕлӕмырзӕ куы бамбӕрста, колхоз паддзахады хӕсы фаг мӕнӕу банай кӕндзӕни, уый, уӕд фӕхъӕлдзӕгдӕр и. Ныр дӕр та йӕ кусӕнуаты бадгӕйӕ хъуыдыты аныгъуылд. Цал ӕмӕ цал бӕллиццаг ныв ауад йӕ цӕстытыл, радио радзурдзӕн, Тулдзбыны колхоз Сырх Кавказ йӕ сӕрдар Дудиаты Хъӕлӕмырзӕйы разамындӕй йӕ быдырты рзайын кодта хъӕздыг тыллӕг ӕмӕ ӕнтыстджынӕй бафыста паддзахады хӕстӕ. Иннӕты тыххӕй дӕр афтӕ фӕдзурынц. Газетты фыццаг фӕрстыл стыр истӕй фӕзындзӕн йӕ къам. Арвитдзысты йӕ Мӕскуымӕ равдыстмӕ. Уӕд, чи зоны, машинкӕйы дӕр мемӕ акӕнон. Ӕндӕрӕбон обкомы секретаримӕ иумӕ фӕзылдысты колхозы быдыртыл. Уазӕджы зӕрдӕ цӕмӕй барухс уа, Хъӕлӕмырзӕ ууыл хорз бацархайдта. Ныр республикӕйы стыр ӕмбырды дзурдзӕн, ӕз мӕхӕдӕг хорз зонын Хъӕлӕмырзӕйы, зондджын разамонӕг, Адӕймаджы ном афтӕмӕй айхъуысы, Азӕмӕт дӕр кӕддӕр трактористӕй куыста. Хъӕлӕмырзӕ къул дыууӕ хатты бахоста, уайтагъд ӕм бӕгъӕмсарӕй фӕзынди цъиусур. Цӕй, куыдтӕ мын цӕрыс? Истӕуыл тыхсыс? Цъиусур сӕрдармӕ ӕмбарӕн каст бакодта. Йӕ рахиз къухы амонӕн ӕнгуылдз йӕ былтыл авӕрдта ӕмӕ йӕ сӕр батылдта, ома мацуал сдзур, ӕмбарын дӕ, зӕгъгӕ, стӕй ныллӕг хъӕлӕсӕй загъта: Уӕлӕ цы хуыйны Петеркӕйы ӕфсин, кӕмӕйдӕр йӕ кӕрдзыны ном куыд ферох, о, Машинка, куыройӕ цы дзуллӕгтӕ аласта, уыдоны кой кӕндзынӕ. Петеркӕйы тыххӕй ӕнӕхъуаджы бӕртт ма кӕн, де взагыл дӕлгоммӕ сынкъ рауайдзӕни. Хорз, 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 нӕ мӕ зоныс? Уӕдӕ цӕрмттӕ ӕлхӕнӕгӕн цы кӕрдотӕ радтай, кӕд ныууадз дзӕгъӕлдзӕнгӕ мах государственный хъуыддаг саразын хъӕуы. Ды та мын алы ерундаты кой кӕныс, йӕ цӕстытӕй йӕ фӕцӕйхордта сӕрдар. Абонсарӕй йӕ зӕрдӕ уӕрыккау кафыди йӕ риуы, ныр та марадз, йӕ хӕстӕгдӕр ӕххуысгӕнӕгӕй не мбары, уӕд ма иннӕтӕй цы бадомдӕуа? Тагъд паддзахадмӕ мӕнӕу лӕвӕрд фӕуыдзыстӕм, ӕмӕ йӕ хъуамӕ адӕм афойнадыл базоной, ӕрӕджиау сдзырдта Хъӕлӕмырзӕ. Дӕ лӕгуынсӕр хъӕбӕрцъар насӕй стырдӕр куы у, уӕд уый куыннӕ мбарыс? Ӕмӕ куы нӕ сфаг уа, ӕз мыггаг дӕр ратдзынӕн, уӕддӕр нӕ хӕс иннӕтӕй раздӕр хъуамӕ ахицӕн кӕнӕм, ӕмбарыс? Ныр сӕрдары цӕсгом уыд сагъӕсхуыз, йӕ цӕстытӕ сырх, цыма сӕ туг фӕбадти. Дысон бонмӕ та йӕ чындзы рӕвдыдта, ӕвӕццӕгӕн, ӕнаккаг ӕвӕдза, ахъуыды кодта цъиусур. Иу цъусдуг ӕнӕдзургӕйӕ алӕууыд, стӕй бафарста: Рапорт дӕттынвӕнд скодта, ӕвӕццӕгӕн. Хӕуи лӕджы ныхас у, гъе, цъиусур нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн цӕргӕс. Фарон хор лӕвӕрд куы фестӕм, уӕд арвыстам рапорт, ӕмӕ иннӕтӕ нӕ разӕй фесты. Ацы аз мыл ахӕм сайд нал ӕрцӕудзӕни, ӕрбад-ма. Сӕрдар сыстади ӕмӕ цыма йӕ хъинц-хъинцгӕнаг цырыхъхъыты уынӕрмӕ хъусынӕй нал ӕфсӕст, уыйау йӕ кусӕн уаты иу къуымӕй иннӕмӕ цалдӕр хатты ацыди. Стӕй йӕ къухтӕ йӕ риуыл дзуарӕвӕрд акодта, йӕ сӕрыл уӕлдӕр схӕцыд ӕмӕ бӕзджын хъӕлӕсӕй райдыдта: «Фысс! Тулдзбыны райкомы фыццаг секретарь зынаргъ ӕмбал Тутыраты Азӕмӕтмӕ партийы Тулдзбыны райком зӕгъын хъӕуы, гӕххӕттыты афтӕ фыст вӕййы, йӕ иу цӕст фӕныкъулгӕйӕ, сӕрдармӕ скасти цъиусур, Да, да. Чи зоны, афтӕ растдӕр уа. Дарддӕр. Райххӕсткомы сӕрдар зынаргъ ӕмбал сындӕггай сдзырдта цъиусур. Уый та ма дзы кӕцы у? Ме сӕфт дзы уынын, нӕ къалхоз уый фӕндиагӕй ӕппӕты фӕсте баззаид. Фысс, Къалхоз Сырх Кавказы къалхозонтӕ, правлени сӕ сӕргъы, афтӕмӕй уӕ зондджын разамынды фӕрцы ӕхсӕвы мӕ бон нӕ хынцгӕйӕ ӕрзайын кодтой хъӕздыг тыллӕг. Афойнадыл ӕй бафснайдтой. дзырдта Хъӕлӕмырзӕ газеттӕ кӕсгӕйӕ йӕ зӕрдыл кӕй бадардта, ахӕм ныхӕстӕ. Ӕмӕ карстдӕр куы нӕма фестӕм, уӕдӕй нырмӕ дын цытӕ дзырдтон, цымӕ дын халон дӕ хъусы ныууасыд, уый каст цы кӕныс? Уымӕй уӕлдай бухгалтерӕн йӕ дзыхӕй дзырд нал схауд, ӕрмӕст йӕхинымӕр йе взаг цы карста, уымӕй хъӕлӕмырзӕй ӕлгъыста. Бухгалтеры зӕрдӕмӕ нӕ цыдысты сӕрдары митӕ. Ӕддӕдзӕстӕй хуыдта, Цъиусур йӕхӕдӕг 25 азы цӕры йӕ бинойнагимӕ ӕмӕ йӕ зӕрдӕхудты никуыма бацыди. Ӕниу сыл цы тыхсы? Йӕ цардмӕ йын мацы бар дарӕд, ӕндӕр искӕй бын дӕр амӕлӕд. Алы мӕй дӕр райсы армӕдзаг ӕхца, голладжы дзаг урс-урсид ссад, уӕд ӕнӕуи дӕр хъӕстаг ницӕмӕй у. Цъиусур рапорт рафыста ӕртӕ хатты. Иу колхозы архивӕн, дыууӕ та Хъӕлӕмырзӕ йӕ риуы дзыппы нывӕрдта. Тотырадз иу изӕр хъӕумӕ цӕугӕйӕ йӕ фӕндаг ракодта, мӕнӕугӕрдӕнты кӕм цардысты, уыцы мусонджы цурты. Сӕ мӕнӕуӕй ма иу чысыл баззади. Хъӕлӕмырзӕйы ныхасмӕ гӕсгӕ йӕ ам ныууагътой ӕмӕ йӕ хъӕмпӕй нымбӕрзтой. Тотырадз хъӕмп иуварс аппӕрста, мӕнӕу размӕста ӕмӕ йын ӕнуд тӕф йӕ фындзы хуынчъытӕ ахгӕдта. Кӕрийы йӕ цонг арфдӕр нытътъыста ӕмӕ дзы йӕ армыдзаг систа. Мӕнӕу цӕхӕры хуызӕн стӕвд. Зӕронд йӕхи фӕфистӕг кодта, хъӕмп бынтондӕр ракалдта, йӕ зонгуытыл ӕрбадти мӕ кӕри змӕнтын райдыдта. Хуртуангонды хуызӕн ӕй куы ратӕнӕг кодта, уӕд ма йӕ фарсмӕ дурыл иучысыл абадти ӕмӕ йӕ фӕллад куы ссыди, уӕд хъӕумӕ тындзгӕ цыдӕй рацыди. Сӕрдары йӕ бынаты нӕ баййӕфта, Михал йӕ кабинеты разынд. Хъӕлӕмырзӕн ыл бӕхбадт скодта, схынджылӕггаг стӕм. Нӕ мӕнӕуӕй ма цы мӕнгард муртӕ баззади, уыдон сау фӕздӕг уадзынц, уӕ сӕртӕ сау сыгъд бакӕной, ӕнцондӕр давӕн цӕмӕй уой, уый тыххӕй сӕ ныууагътат быдыры. Михал цавӕрдӕр журналмӕ касти, Тотрадз та цӕуыл дзырдта, уый дзӕбӕхдӕр нӕ бамбӕрста, афтӕмӕй та загъта: Уыдӕттӕ ма ныууадз, фӕлӕ ацы аз дӕ политикон зонындзинӕдтӕ куыд фӕфылдӕр кӕндзынӕ? Ӕз дӕ ныффыстон, партийы историйы цыбыр курс чи ахуыр кӕндзӕн, уыцы къордимӕ. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ гайтма рохуаты нӕ баззадтӕн, фӕлӕ ма мын мӕхи та цӕмӕн фӕрсыс? Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ афтӕ ӕмбӕлы. Уӕд ӕз уыцы цыбыр курс дӕс хатты ахуыр кодтон ӕмӕ йӕ бамбӕрстон, ӕрмӕст мӕнӕ нӕ колхозы хъуыддӕгтӕ нал ӕмбарын, фӕхудинаг стӕм. Рӕдийыс, Тотрадз, рӕдийыс! Цӕмӕй размӕ цӕуай, уый тыххӕй истори хорз зонын хъӕуы, истори фӕндаг амоны. Уый цы фӕндаг амоны, ӕмӕ мах кӕуылты цӕуӕм, уыдон мӕнмӕ гӕсгӕ ӕгӕр фӕсаджил сты. Ӕз дзы иу саджил дӕр нӕ уынын. Ды бирӕ цыдӕртӕ нӕ уыныс. Зӕгъ-ма, цы дӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы? Михал йӕ бынатӕй фестади. Ӕгӕр хорз кусӕм. Паддзахады хӕс ӕппӕты разӕй ахицӕн кодтам. Суанг ма мыггаджы мӕнӕу дӕр ӕрбасатар ластат. Сатар нӕ, фӕлӕ йӕ паддзахадмӕ радтам. Паддзахадмӕ! Уӕддӕр ахуыры тыххӕй куыд Райком дзуапп агуры, ӕз фӕдӕн ахуыргонд. Михал йӕ мыдхуыз цӕстытӕй бахудти ӕмӕ афарста: Уӕдӕ ма зӕгъ, народниччытӕ чи уыдысты? Мӕнӕ дӕу ӕмӕ Хъӕлӕмырзӕйы хуызӕттӕ, уый та, уый та куыд? Уыдон дӕр адӕмы фыдбылыз уыдысты ӕмӕ сымах дӕр адӕмы тухи амардтат! Михал йӕ бынаты рбадти, фӕстӕмӕ та фестад, стъолы разӕй рахызт, йӕ галиу къух батылдта ӕмӕ тагъд-тагъд сдзырдта: «Ӕррастӕ, саджилтӕ зӕгъыс, сатар зӕгъыс, народничытӕ нӕ хоныс. Уый та куыд уый?» Йӕ уӕхсчытӕ фелхъывта Михал, йӕ сӕр батылдта ӕмӕ стъолыл цы журналтӕ уыди, уыдон рудзынгмӕ зыстхуызӕй баппӕрста. Дзӕгъӕлдзырды бӕсты уыцы мӕнӕумӕ искӕй арвитут, сдзырдта ма Тотрадз, Михалмӕ нал фӕкаст, афтӕмӕй раивгъуыдта. Хӕхтырдыгӕй уазал уддзӕф хаста. Адӕм сӕ изӕры зылдтытӕ кодтой ӕмӕ уынджы змӕлӕг арӕх нӕ уыд. Уаты Тотрадзы чызг Азау фӕндырӕй цагъта, фыд ӕм ӕрыхъуыста, Йӕ зӕрдӕ дзы буц у, ӕнӕзивӕг у, хӕрзарӕхст, ахуыр дӕр дзӕбӕх кӕны, иназ астӕуккаг скъола каст фӕуыдзӕни. Ӕмӕ зынаргъ мадырвадӕлтӕ, ӕгас ма стут! ӕрбайхъуысти Микъайы хъӕлӕс. Уый уӕм хъаст куы ис, хъаст! Чындз ма ӕрхӕссут, эх, тӕхуды! Ладемыры чындзӕхсӕвы дӕхи дзӕбӕх фӕрасыг кӕн. Хъӕбулы зӕрдӕ йӕм дарын, сомы кӕнын, ард хӕрын, дӕ изӕртӕ хорз, ме стыр мадыфсымӕр! Ӕгас цу, Микъа! барӕй хъӕрдӕрӕй дзургӕйӕ салам радта Тотрадз. Йӕхинымӕр ахъуыды кодта, ай та ма цы Хуыцау ӕрбахаста. Микъа ӕдзухау уыди бӕрӕчетхуыз. Йӕ дыууӕ къухӕй Тотрадзы къух нылхъывта ӕмӕ йӕ бирӕ фӕтылдта. Хетӕджы арыдыстӕн, мӕхи та фыдӕбонӕй амардтон, зӕгъгӕ, Тотрадзы фарсмӕ фӕллад адӕймагау йӕхи ӕруагъта. Куыд ӕнкъардӕй бадыс? Ӕз дӕу тыххӕй мӕ уд дӕр ратдзынӕн, сомы кӕнын, ард хӕрын. Дӕу йеддӕмӕ мын ничи ис, уӕвгӕ мӕхӕдӕг дӕр мӕстӕй скъуыйын. А дунейыл рӕстдзинад нӕй ӕмӕ нӕ уыдзӕни. Дӕу нӕ уырны, фӕлӕ йӕ ӕз раджы базыдтон. Цы та ӕрцыди? Бафхӕрдтой мӕ. Рӕстзӕрдӕ адӕймагӕн цӕрын фӕзыни. Газеты та мӕ рауагътой. Ӕмӕ чи? Уӕлӕ саухъус Барис! Быдыры, дам, йӕ нартхоры хай хӕмпӕлы бын фӕци. Аст мӕймӕ, дам, аст фӕллойы боны дӕр нӕма бакуыста. Ӕваст хъӕрӕй ныххудтис Микъа. Аст боны? Ноджы, дам, Хетӕджы бон фӕфос кодта. Уастӕн Хетӕджы ард йӕ фӕдыл ӕфтыд фӕуӕд. Дӕхӕдӕг мӕ зоныс, цӕрӕнбонты давӕггагӕй мӕхи зынгау хъахъхъӕнын. Ахӕм къалхозонтӕ, дам, нӕ цардӕн цӕлхдур сты. Уый сдӕн цӕлхдур уӕмӕ. Микъайы цӕсгом фӕтар, уӕлтъыфалты сӕхи ӕруагътой донхуыз хуыссӕгхъуаг цӕстытыл, ӕмӕ дзы иу ӕрмӕст мӕ кой ис, Хъӕлӕмырзӕйы райдай ӕмӕ суанг ма дзы Дзандары ус машинкӕйы кой дӕр скодта. Уӕд дам кӕддӕр уарзӕттӕ куы уыдысты, хӕлиудзыхӕй йӕ фӕуагъта ӕмӕ уымӕй йӕ маст исӕд, фӕлӕ йын ӕз та цы кодтон ӕз? Тотрадз зыдта, Барис колхозы уавӕры тыххӕй фыссинаг кӕй уыди, фӕлӕ газет нӕма федта. Микъамӕ йӕхӕдӕг дӕр куы нӕ фӕлӕууа, уымӕй тарсти ӕмӕ ницы дзырдта. Раст фыссынц, Тотырадз, зӕгъ-ма, раст лӕг дӕ куы хонынц. Уӕвгӕ ма кӕм ис раст лӕг? Ӕниу сыл цы тыхсын? Наплевать! Йӕ цухъхъайы тӕрттӕ фӕйнӕрдӕм акӕнгӕйӕ, йӕ сызгъӕринхуыз бухайраг худ булкъдасӕры тенкайырдӕм фесхуыста. Тотрадзмӕ хӕстӕгдӕр бабадти ӕмӕ йыл йӕ арахъхъы тӕф ӕрбакалд. Кӕд мӕ ныууадзид, зӕгъгӕ, Тотрадз йӕ сӕр иу фарсырдӕм азылдта. Уӕдӕ, зӕгъыс, рӕстытӕ фыссы дӕ сау хъус ӕрдхорд? Ноджыдӕр та бафарста Микъа ӕмӕ йӕ рахиз къух Тотрадзы уӕрагыл ӕруагъта. Цы дын зонын, цы, Микъа? Йӕ мидбынаты базмӕлгӕйӕ сдзырдта Тотрадз. Стӕй лӕджы хуызӕн лӕгӕн сау хъустӕ ӕмӕ урс хъустӕ дзурын дӕр сӕрмӕ хӕссинаг нӕу. Ӕз дзы уӕлдай саударӕй никӕй федтон. Цыбыр дзырдӕй ӕз ницыма бакастӕн. Хм, ӕмӕ дӕ ацы хатт куыд аирвӕзт газет? Цы хуыйны? Агитатор куы дӕ, агитатор нӕ? Уӕд дын цыдӕр зӕгъинаг ма уыди, фӕлӕ йӕ ныхас фӕурӕдта ӕмӕ тагъд-тагъд йӕ цухъхъайы ӕгънӕджытӕ йе ронбасты онг суагъта. Йе роны йӕ къух атъыста ӕмӕ аджих, стӕй Тотрадзы уӕраг ӕркъуырдта ӕмӕ йӕ къӕхтӕм ӕркаст. Йӕ сауӕрттиваг цырыхъхъыты ӕнӕкъалостӕй никуы скӕны, ныр дӕр йӕ уӕлӕ сты. Галиу къалос фелвӕста, газет дзы систа ӕмӕ йӕ Тотрадзы фындзы бынмӕ бахаста. Мӕнӕ уе нӕхайыры газет! Мӕ цырыхъхъы зӕвӕты бынӕй нывӕрдтон, хуыздӕр ран аккаг нӕу, сомы кӕнын ард хӕрын. Бакӕс ӕй дӕ хорзӕхӕй. Тугтӕ мыл цӕмӕн мысы? Сӕхицӕн Хуыцау нӕй, фӕлӕ мӕ Хуыцауы кой та цӕмӕн кӕнынц? Тӕгиатаг Микъала мысайнӕгтӕй йӕ хӕдзарӕн фӕфос кӕндзӕни, уый Ирыстоны дзыхъхъы кӕй бауырндзӕн. Ацы згъӕры ардыстӕн дӕ сӕр куы нӕ хъуыды кӕнин, дӕ сӕр, уӕд ацы Болат искӕй арӕнты ӕрыздухин. Микъа ӕвзистарӕзт хъамайы сӕр ӕрхоста. Фӕлӕ ӕз ирон лӕг дӕн, мӕ тугдадзинты тӕгиатаг туг хъазы, мӕ сӕрымагъзы нӕ фыдӕлты фарн бады. Тымбыл хъӕды дзуарыстӕн мӕ ирон цӕсгом мын чи чъизи кӕна, уымӕн нӕ ныххатыр кӕндзынӕн. Царды вазыгджын фӕзилӕнтӕ хорз ӕмбары Микъа. Галтӕ ӕргӕвст кӕм вӕййы, арахъхъ ӕмӕ бӕгӕны стур донау кӕм фезгъорынц, уыцы куывдӕй дӕр алкӕмӕ ӕмхуызон хай не рхауы, ӕмӕ уыдон Микъа куыд фӕдзуры, афтӕмӕй иууылдӕр Хуыцауы уынаффӕтӕ сты. Ӕртиссӕдз азмӕ ввахс цӕуы Микъайыл, фӕлӕ нырма лӕппухуыз у. Низ цы у, уый нӕ зоны, йӕ хъӕлӕс зыланггӕнаг, искуы-иу хатт куыстмӕ дӕр ауай. Колхоз фос ӕлхӕна, исты базайраг сӕм уа, Хъӕлӕмырзӕ ӕдзухдӕр Микъайы бацагуры. Уӕдӕ ӕнӕуи дӕр Хуыцауӕн табу, чындзӕхсӕв, хуын, сиахсы цыд, номӕвӕрӕн, кӕхц, куадзӕн, джоргуыба, тымбыл хъӕды дзуары бон кӕм хистӕрӕн фӕбады, кӕм ӕфсин вӕййы, Ӕнӕмӕлгӕ дуне дӕр нӕй, хист дыууиссӕдзӕм бон зӕрдӕвӕрӕн, зазхӕссӕн, Микъа кусартгӕнӕг, Микъа къӕбицы хицау. Иуӕй-иутӕм афтӕ кӕсын райдыдта, цыма ӕнӕ Микъа тулдзбыны иу фынгӕвӕрд дӕр не сфидаудзӕни. Тотрадзы фыд ӕмӕ Микъайы мад дыууӕ фсымӕры цот сты. Цалынмӕ Микъайы мад ӕгас уыд, уӕдмӕ-иу сӕм Тотрадз арӕх бауад ӕмӕ-иу ын зӕронд ус афтӕ дзураг уыди: Дӕ рын бахӕрон, мӕ къона, ды мбаргӕ дӕ бӕргӕ, махӕн та Микъа хъӕзтытыл ӕмӕ куывдтыл зилыны йеддӕмӕ ницӕмӕ арӕхсы. Йӕ астӕуы уӕлдай хъултӕ ис, уӕлдай. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, гъеныр дӕ цард цы у? Адӕмы ӕхсӕнмӕ арӕхдӕр цӕуын хъӕуы, адӕмы фарн бирӕ у, адӕмӕй адӕймагыл стыр хӕс, стыр уаргъ ӕвӕрд ис. Уый раст зӕгъыс, гъеныр ӕз цӕмӕн фӕцыдтӕн Ӕрыдонмӕ? Ӕзнон мӕм уӕлӕсыхӕй Дзандар сӕумӕцъӕхӕй ӕрхӕццӕ, мемӕ, дам, рацу, нӕ каисты, дам, нӕ хонынц. Дзандар мӕлӕты лӕг куы нӕ у, фӕлӕ хуынды хъуыддаджы та цы уӕлдай у? Мӕхи та удхарӕй амардтон. Ӕрмӕст ацы ӕнӕхайыры газет. Афтӕ адӕмӕй худинаг уӕвгӕ адӕмтӕ цы мбарынц, адӕм? Микъа фӕхъус. Тотрадз ӕнхъӕлдта, уӕдӕ ныр банцади, зӕгъгӕ, фӕлӕ та уый сусӕгвӕндгӕнӕгау йӕ алыфӕрстӕм кӕстытӕ кӕнгӕйӕ райдыдта. Хӕстӕг хион нал зоныс, Тотрадз. Ӕз дӕ цард хӕрӕфырт, Хъӕлӕмырзӕ дӕ хӕрӕфырт. Ого-го, дӕ хӕрӕфырт! Йӕ фыдымады фыдымад Гӕбуты чызг уыди, ды та дзы дӕ ныхтӕ ныссагътай. Дӕу сау хъус барис ӕмӕ сау бӕрзӕй къуыдайраг Темырболат йеддӕмӕ ничи хъӕуы, ӕндӕр дӕ мӕ хӕдзармӕ дӕр фӕхонин, мӕ хуыздӕр ӕрдхӕрдтимӕ, фӕлӕ ды, ӕй, Ӕрдхорддзинад фынгимӕ чи бӕтты, уыдон адӕймагмӕ куыдзы цӕстӕй кӕсынц. Уый дӕр гуыбынӕй ӕлхӕнгӕ у. Йӕ дӕндӕгты къӕс-къӕс ссыди, афтӕмӕй Микъайы ныхас аскъуыдта Тотрадз ӕмӕ ӕддӕдӕр абадти. Дӕхимӕ цы ласыс, гӕбӕр мыл нӕй, нозтджын нӕ дӕн, ӕххормаг дӕр нӕ дӕн, ӕрмӕст мӕ не мбарынц. Мӕнӕ мыл ды дӕр цъыф калӕн кӕныс, мӕнӕн мӕ бон нӕу дӕуау хӕрӕджы куыст кӕнын. Фарон мӕ фӕллойбонтӕн ӕрмӕстдӕр нартхоры пут райстон. Цӕвиттон, колхозы чи кусы, уыдон хӕрджытӕ сты, нӕ? Тотрадз сонтӕй фӕзылди Микъамӕ. Тобӕ, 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 дӕуӕй нӕ зӕгъын! йӕ къухтӕ сцагъта Микъа. Ды большевиктӕ, партейный, уе мбырды дӕр мӕ фыдкой уымӕн фӕкодтай. Ӕниу ацы газет кӕй дзыхӕй фыст ӕрцыди? Ӕнхъӕлдтай нӕ дӕ базондзынӕн? Науӕд Барисы быдырмӕ чи фӕласта, уый нӕ зонын? Нӕ хуымы хай та йын чи равдыста? Уымӕй де рдхорд Хъӕлӕмырзӕйы бафӕрс. Уый дӕр иннӕты хуызӕн сӕрхъӕн у, иу дӕр сӕ мауал уӕд, йӕ расыг цӕстытӕй тызмӕгхуызӕй кӕсгӕйӕ дзырдта Микъа. Иудзӕвгар та айхъус, стӕй ӕваст Тотрадзырдӕм фӕзылди. Хъӕлӕмырзӕйы кой та цӕмӕн кӕныс? Уымӕй цы зӕгъинаг дӕ? Къахгӕ мӕ кӕныс? Хъӕлӕмырзӕйы фӕдыл зилыс? Ныффыссинагыл дӕ ды? Уыцы хӕрӕг амарди! Дӕ фыдӕхмӕ уӕд хицӕуттӕ ме рдхӕрдтӕ, хъус-ма, Микъа, рагӕй дӕр ӕввонгхор ӕмӕ мӕнгард уыдтӕ ӕдзӕсгом, раст дыл ныффыстой, Тотрадз сыстад ӕмӕ йӕ фӕдыл кулдуар рариуыгъта. Микъа цырдгомау фестад, йӕ къухтӕ йӕ сины сӕртыл авӕрдта ӕмӕ ныккӕл-кӕл кодта: «Нӕ кӕсыс ацы партейнӕймӕ? Агитатор! Колхоз-молхоз нартхорпут агитатор!» ӕмӕ худгӕйӕ фӕцӕуы, ӕрӕджиау дӕр ма дыууӕизӕрастӕу уынджы азӕлыди Микъайы хъӕлӕс. Тулдзбыны райкомы секретарь Азӕмӕт сӕумӕцъӕхӕй нырмӕ иу ран не рбадт. Районы зӕххыты хайады хистӕр агрономимӕ ӕрзылдысты тракторон бригӕдтыл. Сихорыл та горӕтӕй фӕзынди цӕттӕгӕнынады министрады бӕрнджын ӕмӕ уыимӕ ацыдысты районы нартхоры хуымтыл зилынмӕ. Цалдӕр раны сӕ машинӕтӕ баурӕдтой. Уазӕджы нымадмӕ гӕсгӕ алы гектар дӕр хъуамӕ радта 25 ӕмӕ 20 центнеры бӕрц. Азӕмӕтмӕ уый ӕгӕр бирӕ касти, ӕрмӕст йӕ хъуыды зӕгъын нӕ бауӕндыд. Район йӕхимӕ хӕс райста алы гектары дӕр 25 центнер ӕрзайын кӕнын. Азӕмӕт зыдта, фылдӕр-фылдӕр куы бафснайой, уӕд уый ӕмбистӕ, фӕлӕ афтӕ дзурӕн нӕ уыди. Ӕртӕ боны размӕ дӕр ма обкомы секретарӕн афтӕ загъта, нӕ дзырд хъуамӕ сӕххӕст кӕнӕм, зӕгъгӕ. Ноджы йын фенын кодта сӕ хуыздӕр хуымтӕ. Уымӕн цы у, хъуыды кодта Азӕмӕт. Цы рзайа, уый та ассивдзӕн, рапорт ратдзӕн ӕмӕ та ӕнхъӕлмӕ кӕсдзӕни иннӕ хорырцыдмӕ. Ӕппынӕрӕджиау ӕрлӕууыдысты Тотрадзы хуымты раз, сӕ цурмӕ рацыди звеновод. Ацы колхоз алы гектарӕй дӕр райсдзӕн ӕппынкъаддӕр дыууиссӕдзгай центнертӕ. Ахӕм колхозтӕ фылдӕр куы уаид, уӕд пълантӕ ӕххӕст кӕнын цы хъӕуы, хъӕлдзӕгхуызӕй дзырдта уазӕг. Тотрадз йӕ нымӕтхуд йӕ сӕрӕй систа, йӕ дыууӕ къухӕй йӕ аууӕрста, стӕй йӕ фӕстӕмӕ лӕгъз кӕнын райдыдта. Нӕхи ахӕм ӕнӕрхъуыды ныхӕстӕй нӕ сафӕм, нӕ, нал фӕлӕууыд Тотрадз. Нӕ колхоз фӕстаг ӕртӕ азы дӕр уыйбӕрц нӕ райста. Фарон дӕр ныл фондз ӕмӕ ссӕдзгай центнертӕ ныффыстой, тонгӕ та ӕркодтам ӕртындӕсгӕйттӕ ӕмӕ ӕнӕхъӕн республикӕйы къусбар зылдыстӕм. Партийы уӕнг дӕ ӕрыхъуыстон, афтӕмӕй дӕм байхъус, уӕд колхозонтӕ сыдӕй мӕлынц, сдзырдта схуыстхуызӕй уазӕг. Сӕ къӕхтӕ нӕма адаргъ кодтой, стӕй ма хӕдзары хорӕй фӕстӕмӕ дӕр исты хъӕуы, ӕрмӕст кӕрдзынӕй цард нӕй. Махӕн та нӕ гуыбын дӕр ӕмӕ не рагъ дӕр уымӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Кӕй цы хъӕуы, уый ссардзӕни. Ауӕй кӕндзӕн хуы, гогыз, карк, чысыл ом ис. Ӕндӕр нӕ зонут зӕхкусӕджы цард, мӕсты худт фӕбӕрӕг Тотрадзы былтыл. Дзӕгъӕлдзырд ницы пайда у, бустӕхуызӕй алыг кодта ныхас Азӕмӕт ӕмӕ машинӕйы сбадт, йӕ фӕдыл бахызти уазӕг дӕр. Азӕмӕтты кӕртмӕ батылди бидаркӕ ӕмӕ дзы ӕрхызти хъӕлӕмырзӕ. Сӕйраджы схуыссыдыстут, дзургӕ схызти тыргъмӕ ӕрбацӕуӕг. Хӕдзары фсин Ханиффӕ бӕрзондгомау хӕрзхуыз адӕймаг узгӕ-узгӕ рауади. Дӕ изӕр хорз, мӕ мадыхойы гӕппӕл! Ӕнӕхъӕн къуыри дӕ нал федтон, куыдтӕ мын цӕрут, гыццылтӕ куыд сты, хицау ӕрбацыди. Иу хатт афоныл куы фӕрӕдийа, уӕд цас диссаг у. Ӕгӕр фӕраз, ӕгӕр, мӕ мад, мӕ фыдыстӕн, стӕй ӕваст йӕ хъӕлӕс фӕныллӕгдӕр кодта, дӕ хорзӕхӕй, чысыл фӕлӕуу. Ӕмӕ тыхулӕфтгӕнгӕ бидаркӕй ӕрбадавта голлагуат асыкк. Мӕ мадыхойӕн иу къорд кӕрдойы ӕмӕ физонӕггаг сластон. Бузныг, бузныг, уыйбӕрц хӕрзтӕ ӕлхӕд. Галя, ӕддӕмӕ ма ракӕс. Галя ацӕргӕ сылгоймаг дуарӕй ракасти, уый уыди Тутраты хӕдзары кусӕг. Ханиффӕ йӕ горӕтӕй ӕркодта. Уымӕн йӕ лӕг хӕстӕй нал сыздӕхти, йӕ иунӕг чызг дард кӕдӕмдӕр моймӕ афардӕг, кӕм цардаид, ахӕм къуым дӕр ын хуызӕнӕн нӕ уыди, ӕмӕ тухитӕ кодта. Азӕмӕты нӕ фӕндыд, аив ӕм нӕ касти искӕйы ххуырсты хуызӕн кусӕг скӕнын. Уӕлдайдӕр Ханиффӕ йӕхӕдӕг ницы хъуыддагыл хӕст уыди, кӕддӕр медицинон хойӕ бӕргӕ куыста, фӕлӕ райкомы секретары ус куы сси, уӕд йӕ сӕрмӕ нал хаста ахӕм куыст кӕнын. Ноджы хӕрзхуыз кӕнынмӕ фӕци ӕмӕ сӕм Галя куы ис, уӕдӕй фӕстӕмӕ ӕрцарди Ханиффӕ. Галя, марадз, мӕнӕ уыцы асыкк дзӕбӕх ӕфснай, физонӕггаг уазалгӕнӕны бавӕр дыргътӕ къӕбицы. Дӕ хорзӕхӕй хицауӕн мацы! Азӕмӕты уатырдӕм йӕ цӕстӕнгасӕй ацамыдта Хъӕлӕмырзӕ. Хорз, хорз, дӕу та дӕ къӕхты бынмӕ куы ныххӕццӕ, загъта Ханиффӕ мынӕг хъӕлӕсӕй мӕ бахудти. Мӕ уд нӕ, фӕлӕ мӕ иу хатт куы бафхӕрдта, уӕдӕй нырмӕ кӕд мӕ зӕрдӕ нӕ фӕсахъат и. Цӕвиттон, Ханиффӕйы мад ӕмӕ Хъӕлмырзӕйы мады мад иу мыггагӕй уыдысты. Кӕрӕдзи кӕцӕй зыдтаиккой, фӕлӕ Хъӕлӕмырзӕ хӕстӕгыл ӕнувыд разынди. Азӕмӕт ӕмӕ Ханиффӕ дӕр сӕ хӕстӕджыты сӕхицӕй не ссыдтой. Уыйадыл уыд ӕви ӕндӕр истӕй тыххӕй, чи йӕ зоны, фӕлӕ иу зымӕгон ӕхсӕв Хъӕлӕмырзӕ йӕ хӕдзары тохъхъыл аргӕвста. Йӕхӕдӕг дӕр дзы нӕма сахуыста, афтӕ йын йе мбис райкомы секретары хӕдзары бамидӕг кодта. Галяйӕ дарддӕр хӕдзары ничи разынди. Хуын бафснайдта ӕмӕ фӕстӕмӕ аздӕхти. Дыккаг бон сӕумӕраджы райкомы машинӕ Хъӕлӕмырзӕй хӕдзары ӕрбалӕууыд ӕмӕ йын шофыр йӕ лӕвӕрттӕ йӕ къуымы авӕрдта. Колхозы сӕрдары нӕ бауырныдта, Азӕмӕт ӕй зӕрдӕйӕ бафхӕрдта, уый. Адӕймаг нӕу, цӕрынӕй нӕ хъӕуы, ӕрмӕст уӕдӕй нырмӕ ӕргомӕй никуал ницы ӕрбаласта, сусӕгӕй кӕй хаста, уыдон та йӕм дӕ сызгъӕрин доны куы калай, уыйау кастысты. Уӕддӕр йӕ зӕрдӕ дардта, йӕ дзӕбӕхдзинӕдтӕ-иу ын Ханиффӕ йӕ мойӕн кӕй бакой кӕндзӕни, ууыл. Хъӕлӕмырзӕ ӕфсинимӕ мидӕмӕ бахызти. Де хсӕвтӕ хорз, хуыс-хуыс-хуыс, дӕ мад дӕ фыды хатырӕй, дзырдта Хъӕлӕмырзӕ, кӕд Азӕмӕт сыстынвӕнд нӕ кодта, уӕддӕр. Мӕ зӕрдӕ дӕм ӕхсайы. Цыдӕрхуызон дӕ, ма мын фӕрынчын у. Сӕрдар диваны цурмӕ бандон байста ӕмӕ йыл йӕхи руагъта. Ницы мын у, ӕнӕбарыгомау дзуапп радта фысым. Цӕвӕг галы каст та кӕны, цыма йыл цы рцыди, аивӕй-иу бакаст уазӕг фысыммӕ. Ӕз та йӕм хъӕстмӕ ссыдтӕн. Йӕ зӕрдӕ йын цӕмӕй балхӕдӕуа, уӕд та йын раеххӕстгомы сӕрдары кой ракӕнин. Алыбег дзырдта, тынг, дам, рабустӕ вӕййынц, колхозы сӕрдар хъавгӕ райдыдта. Бахатыр кӕн, Азӕмӕт, фӕлӕ Уырысбийы дзӕбӕх не мбарын. Указани ды куы раттыс, уӕд ма уый та цӕмӕн фӕдзуры? Бауырнӕд дӕ, дӕ цуры йӕ ӕрдумӕ дӕр ничи рдардзӕн. Азӕмӕты хурсыгъд цӕсгом ноджы тынгдӕр ныттар, йӕ мыдхуыз цӕстытӕ уыциу ранмӕ кастысты ӕнӕзмӕлгӕйӕ. Азӕмӕт ӕмбӕрста, Хъӕлӕмырзӕ йӕ ныхӕстӕ кӕцырдӕм здӕхта, уый. Ӕндӕр хатт ын ӕнӕмӕнг загътай, дзӕгъӕлдзырд ма кӕн, ныр та Уырысби районы хъуыддӕгты йӕхи ӕгӕр кӕй тъыссы, уый бӕлвырд уыд. Цӕвиттон, айфыццаг иумӕ хуымтыл зылдысты. Иу ран тракторон колоннӕмӕ хӕстӕг фӕхӕрдгӕнӕны сӕ машинӕйы цалх суагъта. Бирӕ лӕууын нӕ бахъӕудзӕн ӕмӕ уал фистӕгӕй цом, зӕгъгӕ, Азӕмӕт сразы Уырысбийы фӕндоныл. Рараст сты. Хӕрды Азӕмӕт иу-дыууӕ хатты ӕрлӕууыд. Уырысби йӕм хъазгӕ сдзырдта: «Фӕзӕронд кӕныс, ӕнхъӕлдӕн? Афон мын нӕу. Уӕвгӕ адӕймаг фыццаг секретарӕй уыйбӕрц куы бакуса, уӕд цас диссаг у базӕронд уӕвынӕн дӕр. Асырды та Азӕмӕт дзырд радта, цыфӕнды мадзалӕй дӕр мӕнӕуӕй паддзахады хӕс бафидыны тыххӕй. Куы бахъӕуа, уӕд суанг мыггаджы мӕнӕу дӕр раттӕнт. Уырысби колхоз Ирыстоны уыди ӕмӕ сын нӕ бауагъта мыггаг аласын. Ӕмӕ Азӕмӕт нӕ зоны, мыггаг аласын хорз кӕй нӕу, уый, фӕлӕ уӕдӕ рапорт та куыдӕй хъуамӕ радтаиккой? Афтӕмӕй ницы сараздзыстӕм, кӕнӕ ӕз, кӕнӕ уый. Йӕ бӕсты ӕндӕр хъӕуы, фӕлӕ кӕй? Чи ис ахӕм? Ӕмӕ йӕ зӕрдыл ӕрлӕууыди Магкӕты Сослан. Ӕвӕджиау сабыр лӕппу, партийы обкомы инструктор, кӕддӕр ӕй фӕскомцӕдисы райкоммӕ дӕр кусынмӕ мӕхӕдӕг барвыстон. Ноджы лӕппуйы мад мӕ хӕстӕг, Ӕрымысыд ӕрӕджы та горӕты Ханиффӕйы хӕстӕджытӕм куыд фембӕлдысты, уый. Фынджы уӕлхъус ын иудадзыгдӕр лӕггад кодта, дыккаг секретарь уал ӕй скӕнӕм, уый фӕстӕ та райӕххӕсткомы сӕрдар, афтӕ аивдӕр уыдзӕни. Ӕнхъӕлдӕн, рӕстдзӕф фӕдӕн, йӕхицӕй ныббузныг колхозы сӕрдар, Азӕмӕты сагъӕсхуыз цӕсгоммӕ кӕсгӕйӕ ӕмӕ та райдыдта. Ӕниу ибон Барис цытӕ фӕфыста? Кӕд искӕмӕ мӕсты дӕ, уӕд ӕй ӕргом зӕгъ, ӕндӕр фӕсномыгӕй цы дзурыс? Ӕнӕхъӕн хъӕу дӕр ыл кӕд худӕгӕй нӕ мӕлынц. Дзандары ус машинкӕйы дӕр йӕ мӕстытӕ исы. Кӕддӕр ын нӕ бакуымдта. Уӕдӕ Микъайӕ нӕ зӕгъы? Уый хахуыр ныхас у. Микъа давӕггаг хъуаг у. Йӕхицӕй сӕрӕндӕр нӕй. Адон дӕр та Тотрадзы дзыхӕй уыдысты. Ӕмӕ нӕ цы нӕ схуыдта, ӕз ыл бахъаст кӕнинаг дӕн, уыцы газеттӕм ма Мӕскуымӕ дӕр ахӕццӕ вӕййы, уӕд уый кады хос у не ппӕтӕн дӕр. Ха, ӕз цы фӕдӕн, уый фӕдӕн. Фӕлӕ дӕ сӕр цӕуылнӕ ахъуыды кодтой Тотрадзтӕ ӕмӕ Баристӕ? Уыцы зӕронд ма дӕумӕ дӕр бавнӕлдта, кусын, дам, йӕ бон нал у, ивинаг, дам, у. Уӕд коммунист хъуамӕ афтӕ дзура: иу удӕй сӕ мӕнӕн мӕ бон нал у. Азӕмӕт уыдис сагъӕсхуыз, йӕ ныхыл арф ӕнхъырдтӕ ӕрбадтысты, йӕ бӕзджын сау ӕрфгуытӕ дӕлӕмӕ руагъта ӕмӕ сӕ кӕрӕдзимӕ ӕрбалхъывта. Йӕ риуы дзыппӕй писмо сласта ӕмӕ йӕ Хъӕлӕмырзӕмӕ радта. А, мӕнӕ уыцы гӕххӕтт бакӕс, ӕрмӕст та-иу фӕдис ма сараз. Хъӕлӕмырзӕ йӕ райста, раздӕр ын йӕ сӕргондмӕ ркаст, стӕй та йӕ кӕронмӕ. Гӕбуты Тотрадзы ном бакӕсгӕ гӕххӕтт йӕ къухты базыр-зыр кодта. Кӕд уаты тынг рухс уыди, уӕддӕр цырагъмӕ хӕстӕгдӕр бабадт ӕмӕ кӕсын райдыдта. Обкомы секретарь ӕмбал, фыссын дӕм нӕ къалхозонты номӕй, кӕддӕр кӕрӕдзи бӕргӕ зыдтам, сӕмбӕлдыстӕм-иу, фӕлӕ ныр ӕндӕр рӕстӕг у. Цӕвиттон, мах, Тулдзбыны къалхоз Сырх Кавказы къалхозонтӕ, дӕуӕй курӕм, цӕмӕй нын нӕ куырдиатмӕ байхъусай. Тулдзбыны къалхозонтӕн сӕ зӕрдӕ кусынмӕ нал райы. Ӕмбал Ленин нын цы фӕндаг бацамыдта, уымӕй ахызтысты нӕ иуӕй-иу разамонджытӕ. Кусӕг адӕм хъӕуӕй лидзынц, чи хъӕды куыстмӕ, чи шахтӕмӕ, чи ӕндӕр рӕттӕм, ӕмӕ уыдоныл дӕр худӕн нӕй, алчидӕр йӕ сӕрӕн цы хорз зоны, уый кӕны. Нӕ къалхоз раууатмӕ рцыди иудзырдӕй хӕлы, паддзахадӕй хӕссын цас стӕм, пайда йын уыйбӕрц нӕ дӕттӕм. Алы аз дӕр хор ӕлхӕнгӕ кӕнӕм, уымӕн ӕмӕ зӕххытӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ пайдагонд нӕ цӕуынц. Инструкциты, дам, фыст ис, зӕгъгӕ нын нӕ хуыздӕр зӕххыты тауын кӕнынц сойӕ, сысджы, кӕрдӕджытӕ, афтӕмӕй та уыдон махмӕ ницы пайда сты. Ноджы нартхоры хуымтӕ афӕдзӕй-афӕдзмӕ куынӕгдӕр кӕнынц, Кӕрдзынӕй, дам, дзул хуыздӕр у, зӕгъгӕ, нартхор ӕвӕджиау хорз кӕм зайы, ахӕм уымӕл зӕххыты дӕр мӕнӕу ӕмӕ сысджы байтауынц. Нартхорыл фылдӕр фыдӕбон кӕй ис, уый фыдӕй афтӕ кӕнынц. Нӕ сӕрдар Дудиаты Хъӕлӕмырзы адӕмы донмӕ тӕры ӕмӕ сӕ ӕнӕдонӕй здахы, арахъ кӕимӕ къупп кӕны, ахӕм лымӕнтӕ йын бирӕ ис. Нӕ партион къорд йӕ къахӕй чи у, Хъӕлӕмырзӕйы зондӕй йын йӕ сӕргъы лӕгдыхӕй сӕвӕрдтой Михалы, ӕнӕбон, йӕ удылхӕцӕг Хъӕлӕмырзӕ у. Кӕд дын хъыг у, уӕддӕр дын ӕй зӕгъын, нӕ райкомы фыццаг секретарь Тутрат Азӕмӕт дӕр раст ӕмӕ зылыны нал ӕвзары. Ӕз мӕхӕдӕг йемӕ дзырдтон цалдӕр хатты, фӕлӕ уый дӕр адӕммӕ байхъусыны бӕсты Хъӕлӕмырзӕмӕ байхъусдзӕн. Ӕргом ма дын зӕгъон иу хъуыддаг, айфыццаг нӕ рӕзты аивгъуыдтай ӕмӕ колхозонтӕн хъыг уыди, раст нӕ бакодтай ӕмӕ нӕм тагъд фӕзын, куы нӕм ӕрцӕуай, уӕд дын радзурдзыстӕм нӕ хабӕрттӕ сӕрӕй бынмӕ, исты сӕрфат саразын хъӕуы, нӕ колхозӕй дыууӕ къахӕй дӕр чиуын райдыдта. Гӕбуты Тотрадз, большевик, 1920 азӕй Тулдзбыны хъӕу 1953 аз, август. Кляузник! сонтӕй схауди Хъӕлӕмырзӕйы дзыхӕй. Адӕмы знаг, народниччытӕ сӕ схуыдта Михалимӕ. Дӕу дӕр, рагӕй дӕр хицауады ныхмӕ дзуры, ӕрӕджы та паддзахадмӕ хор чи ласта, уыцы шофыры фӕнадта. Иннӕтӕй раздӕр паддзахадмӕ мӕнӕу цас ӕмбӕлы, уыйбӕрц кӕй радтам, уый йын йӕ тъӕнгтӕ ацагъта. Слонаты Микъа йӕ цард хӕстӕг у, уый дӕр ма дзы йӕ сӕрӕн нал у. Ноджы йын ахӕм бар ис фӕцис. Нӕ мӕ уырны, Тотрадз ӕрмӕст йӕхи зондӕй ныффыстаид уый. Уыцы дыууӕ иумӕ архайынц. Азӕмӕт ӕмбӕрста, писмойӕн дзуапп зын раттӕн кӕй уыдзӕни, уый, Ахӕм маст ын никуыма ничи скодта ныронг. Орджоникидзейы горӕты Терчы былмӕ хӕстӕг дыууӕуӕладзыгон агъуыстӕй рахызт бӕрзондгомау чызг, йӕ къухы чысыл китайаг сумкӕ. Дзӕбӕх ыл фидауы кӕрдӕгхуыз дидинӕгджын зӕлдаг къаба. Йӕ рӕсугъд цӕсгомы фӕлурс. Лыстӕг сау ӕрфгуыты бынмӕ стыр ӕрвхуыз цӕстыты ноджы аивдӕр кӕнынц даргъ цӕстыхаутӕ. Мыдхуыз цыбыр къуырд дзыккутӕм, ӕвӕццӕгӕн, фӕхӕццӕ дӕсны хилдасӕджы къух. Уынджы цасдӕр алӕууыд, цыма йӕ зӕрдӕ цӕмӕдӕр ӕхсайдта, уыйау стӕй араст. Горӕты сӕйраг уынджы уӕллаг кӕрон хъуамӕ сӕмбӕла йӕ хӕлар Магкӕты Сосланимӕ. Йӕхи йын ӕрцӕуын кодтаид сӕхи цурмӕ, фӕлӕ чызг ацы изӕр уӕлдай зӕрдӕрухсдӕр у. Ныронг горӕт амбулаторийы куыста, ныр ӕй сӕйраг рынчындонмӕ раивтой. Уый йын йӕ зонгӕ лӕппулӕг, наукӕты кандидат Виктор сарӕзта йӕ хӕстӕг министры ххуысӕй. Ныр ӕм студенттӕ практикӕйы цӕудзысты, уый дӕр суыдзӕни наукӕты кандидат. Афтӕ фӕнды йӕ мад, афтӕ йын амоны Виктор. Йӕ зӕрдӕйы дзӕбӕхӕн дыууӕ изӕрастӕу иунӕгӕй хъуамӕ горӕты уынгты ацӕуа. Байрӕджы йын дзӕвгар ма йӕ суайын хъӕуы, уӕддӕр трамвайы нӕ бады. Уадз ӕмӕ йӕ адӕм феной. Цӕуы йӕ сӕр бӕрзӕндты хӕсгӕйӕ. Йӕ зонгӕтыл куы фембӕлы, уӕд сын мидбылты бахудгӕйӕ йӕ сӕрӕй акувы. Йӕ зонгӕтӕ, уӕлдайдӕр та амондагур лӕппутӕ йӕ фӕдыл акӕсынц, фӕлӕ уый сӕ цурты ленкгӕнӕгау аивгъуыйы. Ныртӕккӕ йӕ уыдонмӕ не вдӕлы. Абон ӕм телефонӕй ӕрдзырдта йӕ хӕстӕгдӕр зонгӕ Сослан. Ӕхсызгон ныхасаг мӕм ис, изӕры куы фембӕликкам, уый мӕ фӕнды. Ӕнхъӕлмӕ-иу мӕм кӕс сӕйраг уынджы кӕрон, дзуапп ын радта чызг. Афӕдзы бӕрц зонынц кӕрӕдзийы. Сослан зондджын адӕймаг фӕкасти Зинӕмӕ. Ӕрмӕст конд ӕмӕ уындӕй ницы диссаг у, саухил, сауцӕст, фӕлӕ ӕгӕр ныллӕджыты арӕзт. Фыццаг хатт ӕй куы федта, уӕд йӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыди. Уыцы фембӕлд куы рымысы, уӕд фефсӕрмы вӕййы. Хӕрзконд лӕппу зонгӕтӕ дӕр мын уыд, фӕзӕгъы чызг, йӕ хӕстӕджытӕй йӕ исчи куы бафӕрсы, ахӕм цӕмӕн равзӕрстай, зӕгъгӕ, уӕд. Йас цы нӕу, йӕ зонд уыйбӕрц у. Фӕлӕ уӕддӕр чызг тыхсы, Сослан мады зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Цӕмӕн нӕ хъӕуы цурчы састы хуызӕн, йӕ къах дӕр цыма тӕссармӕ хӕссы. Хӕсты фӕцӕф, кӕмфӕнды дӕр уӕд, алы бон ахӕммӕ кӕсын цас ӕхсызгондзинад у. Фиумӕ вналын дзы аразут, мӕнмӕ гӕсгӕ зондӕй къӕбут у, фӕзӕгъы чызджы фыд ӕмӕ йӕхицӕй раппӕлы. Ӕз психолог дӕн, адӕймаг цавӕр у, уый иунӕг бакастӕй дӕр базонын. Амонд ӕрмӕст сӕры зондӕй аразгӕ нӕу, дзырдта ус. Цы фӕуыдзӕн, дӕ хорзӕхӕй райсомӕй обкомӕй куы расурой, уӕд? Цы фӕци каст? Мӕскуыйы партион скъола ӕмӕ уый партион куысты йеддӕмӕ кӕм хъӕуы? Викторӕй цы зӕгъыс, уый зӕгъ, наукӕты кандидат. Йӕ диссертаци, дам, чиныгӕй уадзы, ӕмӕ йын уый куы бантыса, уӕд историйы баззайдзӕн йӕ ном. Йӕ бакаст дӕр адӕймаджы аргъ у бӕрзонд, хӕрзуынд, Маккайы фырты хуызӕттӕй дзы фондз рауайдзӕн. Уыцы ныхӕстӕм чызг йӕхи нал баурӕдта ӕмӕ тӕргайхуызӕй сдзырдта: «Мӕ зонгӕты мын ӕдылыйӕ барын куы райдыдтат. Сосланы ныр иу аз зонын, Викторы та мӕйы бӕрц. Стӕй нӕм къахихсыд куы баци, мӕ мӕтӕй мӕлы дӕ Виктор!» Маст ӕмӕ ӕфсӕрмӕй ныссырх ис чызг ӕмӕ дуары ӕдде фӕци. Бирӕ фӕсагъӕс кодта Зинӕ йӕ мады ныхӕстыл, фӕлӕ уӕддӕр Сосланыл йӕ зӕрдӕ не сивта. Зондджын у, кадджын ран кусы, стыр фидӕн ын ис. Сослан лӕууыд нысангонд бынаты. Чызджы ауынгӕйӕ ӕфсӕрмы хуызӕй йӕ мидбылты бахудт ӕмӕ йӕ размӕ фӕраст. Ӕнӕхъӕн сахатырдӕг, дзырдта Сослан Зинӕйы къух исгӕйӕ. Лӕппумӕ хъуамӕ ахӕм лыстӕг хъуыддӕгтӕ нымады дӕр ма уой, дзуапп ын радта чызг ӕмӕ ӕфсӕрмӕй йӕ чысыл сумкӕйы бос раздух-баздух кӕнынмӕ фӕци. Йӕ уадултыл куы туг ахъазы, куы афӕлурс вӕййы. Чызгыл йӕ циндзинад фӕуӕлахиз ӕмӕ Сосланӕн ӕхсызгонӕй радзырдта, фыццаг бон рынчындоны куыд куыста, уый. Профессоримӕ рынчынтыл зылдыстӕм, мӕн йеддӕмӕ никӕй акодта йӕ ассистенттӕй. Ахӕм дзӕбӕх лӕг у, тӕхуды, уыйбӕрц зон. Ды дӕр суыдзынӕ ахуыргонд, ныффысдзынӕ диссертаци, фыццаг кандидат, уый фӕстӕ наукӕты доктор, цӕмӕндӕр хъавӕгау дзырдта Сослан. О, хӕдӕгай, Мӕ рынчынтӕй иу чызг ахӕм рӕсугъд у, ахӕм, ӕмӕ йӕ адӕймаг дойныйӕн ануаздзӕн. Рӕсугъд чызджытӕй ӕнхъӕлдӕн афтӕ фӕзӕгъынц. Ӕмӕ уӕд дӕу афонмӕ куыд ничи ахуыпп кодта, бахудт Сослан. Ӕз уыдонӕй нӕ дӕн, загъта чызг, фӕлӕ бӕрӕг уыд лӕппуйы ныхасы ӕхсызгон кӕй уыди, уый. Фӕсырх сумкӕйы бостӕ здухын райдыдта. Лӕппу йӕм мидбылты худт, йӕ сумкӕмӕ йын бавнӕлдта. Здухын уарзыс, уый зонын. Сумкӕ аскъуындзӕн, ӕмӕ йын ӕй йӕ къухтӕй райста. Терчы былмӕ бахӕццӕ сты, ӕрталынггӕрӕттӕ хидыл ӕрлӕууыдысты, сатӕг уддзӕф адӕймаджы уӕнгтӕ рог кӕны. Цы хорз изӕр у, горӕт ӕрсабыр, сусӕгӕй дзурӕгау райдыдта Зинӕ. Ӕрсабыр, фӕлӕ цӕры, хъуыды кӕны, йӕ фӕллад уадзы. Афтӕ мӕм кӕсы, цыма Терк дон нӕу, фӕлӕ нӕ горӕты зӕрдӕ у. Цас тых ӕм ис ӕмӕ куыд дзӕгъӕлы сӕфы, Зинӕйы цӕстытӕ ноджыдӕр цыма стырдӕр фесты, афтӕ фӕкаст лӕппумӕ. Поэт куы дӕ уый, ӕмӕ дӕ куы нӕ зыдтон, бахудти Сослан. Цы худыс? Ныртӕккӕ мӕм афтӕ кӕсы, цыма Терчы тӕккӕ арф гуылфӕнты дӕр аленк кӕнин. Ахӕм хъӕбатыр дӕ. Райсом дын уӕ министрады куы зӕгъиккой, районмӕ кусынмӕ цӕуын хъӕуы, зӕгъгӕ, уӕд куыд бакӕнис? Зӕгъин, нӕ цӕуын, дзуапп радта чызг. Уым дӕ сӕр тынг куы бахъӕуид, уӕд та? Цӕй-ма, цы мӕ къахыс? Мӕ сӕр искуы куы бахъӕуа, уӕд нӕ бамбӕхсдзынӕн. Чызджы зӕрдӕ цинӕй дзаг уыди, абон ӕм алцыдӕр рӕсугъддӕр каст, йӕ райгуырӕн горӕт, уынгты цӕуджытӕ, Терчы уынӕр. Ӕрымысыд, фарон Сосланимӕ куыд базонгӕ сты, уый. Уӕддӕр изӕрыгон мӕнӕ ацы уынгты цыдысты, хидӕй донмӕ бирӕ фӕкастысты. Цасдӕр рӕстӕг ницуал дзырдтой, стӕй Сослан хӕлар цӕстӕй бакаст чызгмӕ ӕмӕ зӕрдиагӕй загъта: «Уӕдӕ ӕз цӕуын? Исчи дӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы?» Ныхас нӕ бамбӕрста чызг. Лӕппу хъӕрӕй ныххудт ӕмӕ чызг ауыдта, йӕ сау-сауид цӕстытӕ изӕры цырӕгъты рухсмӕ куыд ферттывтой, уый. О, колхозонтӕ мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Сослан ма кӕд ӕрыгон уыд, уӕддӕр царды гуыргъахъ фӕндагыл дзӕвгар ауад. Астӕуккаг скъола, карз хӕстытӕ, уӕззау цӕфты фӕдтӕ баззадысты йӕ зӕнгыл. Партион куыст, Мӕскуыйы уӕлдӕр партион скъола, афӕдз кусы партийы обкомы инструкторӕй. Йӕ зӕрды уыд ацы фӕззӕг Зинӕимӕ йӕ цард баиу кӕнын. Фӕлӕ та, ӕвӕццӕгӕн, йӕ фӕндтӕй ницы рауайдзӕн. Тулдзбыны райкомы секретарь Тутраты Азӕмӕтӕй йӕхимӕ хоны кусынмӕ, райкомы дыккаг секретарӕй. Фӕсидтысты йӕм обкомы разамонджытӕ ӕмӕ сразы ис. Чызг ӕм лӕмбынӕг хъусы, фӕлӕ йӕ дзӕбӕх не мбары. Цӕмӕн цӕуы районмӕ, фатер дӕр ын нырма ӕрӕджы куы радтой. Йӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыдысты, цы уынаффӕтӕ кодта йӕхинымӕры уыдон. Сосланы иу бынаты иннӕмӕ ивта, фыццаг ӕм фӕзынд Газик, стӕй Победа, уый раивта Зимӕй. Зинӕ Сосланы бинойнаг, медицинӕйы зындгонд кусӕг, фӕцӕуы горӕты сӕйраг уынгты рог машинӕйы, йӕ зонгӕтӕн йӕ сӕрӕй акувы. Йӕ фарсмӕ бады Сослан, цӕуынц театрмӕ, йӕ хъуыдытыл бахудт ӕрӕджиау. Кӕй мӕ нал уындзынӕ, ууыл цин кӕныс? афарста Сослан. О, рагӕй дӕр уымӕ бӕллыдтӕн, тӕргайхуызӕй дзуапп радта чызг. Иучысыл рӕстӕг дыууӕ уарзоны цыдысты ӕнӕдзургӕйӕ. Обкомы кусджытӕ се ппӕт дӕр цӕуынц? Се ппӕт, ӕвӕццӕгӕн, нӕ ацӕудзысты, фӕлӕ мӕнӕн ӕнӕцӕугӕ нӕй, дзырд загътон. Ӕмӕ ма загътаис, дӕу хуызӕттӕ районты чысыл ис? Мӕн хуызӕттӕ дзы чысыл нӕй, фӕлӕ ӕз уым куы нӕ уон, уӕд иу къаддӕр уыдзысты. Цавӕрдӕр ӕнӕбӕрӕг гуырысходзинад февзӕрд Зинӕйы зӕрдӕйы. Ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр искӕй ссардта. Иухатт мын Владимир дӕр афтӕ загъта, дӕуимӕ, дам, ничи фӕцӕрдзӕн, ӕрмӕст, дам, дӕхи уарзыс. Владимир йӕ фыццаг уарзон уыд, фӕхыл сты ӕмӕ йын йӕ хӕлар чызджы ракуырдта. Сослан цӕуы Зинӕйы зӕрдӕмӕ, уарзы йӕ. Йӕ алы дзырд дӕр сызгъӕрин доны куыд ныгъуылы, афтӕ зӕрдӕмӕ арф ныххизы. Хӕлынц, йӕ зӕрдӕйы цы бирӕ уынаффӕтӕ фӕнывӕзта, уыдон. Куы ничи йӕ уынид, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, скӕуид. Куы нӕ дӕ фӕндид, уӕд Куы нӕ мӕ фӕндид, уӕд разыйы ныхас нӕ загътаин. Фӕнды мӕ, ӕрмӕст иу ӕфсойнаг ис, цӕмӕй ма цӕуон уымӕн. Иу адӕймагӕй аразгӕ у. Уый мӕ куы бамбарид, иумӕ куы ацӕуиккам, уӕд мӕнӕй амонджындӕр а дунейыл нӕ уаид. Куыд дӕм кӕсы, бамбардзӕн мӕ? дзуры лӕппу чызджы цонгыл хӕцгӕйӕ. Чызг ӕнкъардта, лӕппуйы зӕрдӕ тынгдӕр цӕвын кӕй райдыдта, уый. Ӕз ын цы зонын, йӕхи йын бафӕрс, ӕз дӕр ын йӕхи фӕрсын. Сослан комкоммӕ ныккаст чызджы цӕстытӕм, ӕдзух сӕ-иу уыдта ӕнӕхъӕн дуне, ныр сты цыдӕр ӕдзардхуыз, уымӕлбын. Сосланы та фӕнды чызгӕн йӕ зӕрдӕйы уаг йӕ цӕстытӕм гӕсгӕ базонын. Кӕугӕ ма кӕнӕд. Нӕ, кӕугӕ нӕ кӕны, сагъӕстыл фӕци. Уарзон чызджы цӕстытӕ, чи равдисдзӕн уыдон хуызӕн зӕрдӕйы уаг? Тӕхуды ӕмӕ нывгӕнӕг куы уаид Сослан, сныв кӕнид уыцы цӕстытӕ, ӕппӕт дуне дӕр сӕ куы фӕзыны, уӕд куыд вӕййынц афтӕмӕй. Ныв ӕдзухдӕр хӕссид йемӕ. Сусӕны мӕй зымӕгон тымыгъ куы сыста, уый хуызӕн кӕсынц Зинӕмӕ йӕ уарзоны ныхӕстӕ. Чи фӕцӕудзӕн ахӕм куыстӕй, ахӕм цардӕй хъӕумӕ? Нӕ, ницы бӕрӕг дзуапп ратдзӕн Зинӕ Сосланӕн, цы зӕгъдзысты йӕ ныййарджытӕ та? Ӕваст йӕ цӕстытыл ауад бӕрзонд, хӕрзконд Виктор. Иу изӕр Тотрадз йе звенойы уӕнгтимӕ хос кӕрдынӕй куы рбаздӕхти, уӕд ӕм радтой гӕххӕтты гӕппӕл. Уым фыст уыди: Райкомы секретарь Азӕмӕттӕм райсом дӕс сахатмӕ дзуры. Тотрадз дисы бацыди, цӕмӕн ӕй бахъуыдтӕн, зӕгъгӕ, фӕлӕ ницы рхъуыды кодта. Сӕумӕрайсом йӕ уӕлӕ сыгъдӕг дарӕс скодта ӕмӕ райкоммӕ араст и. Фӕцӕуы хъӕуы уынгты, кӕсы хӕдзӕрттӕм, цӕхӕрадӕттӕм. Ацы хатт ӕм ноджы мӕгуырдӕрхуыз фӕкасти тулдзбын. Кӕддӕрты-иу афтӕ бӕргӕ нӕ уыди. Йӕ цӕст ахӕссы кӕртытыл, акса-ма, къуту дӕр никӕмӕуал ис, къуту. Зӕхкусӕджы кӕрты хордон ма уыд. Мӕнӕ иу хӕдзары раз фӕлдӕхтӕй лӕууынц дыууӕ кӕрдо бӕласы. Зоны сӕ, кӕддӕр сыл сӕрдыгон кӕрдойы къалиутӕ йӕхӕдӕг баныхӕста. Арф ныуулӕфыди Тотырадз. Мӕнӕ рбахӕццӕ загъдгӕнӕг стыр донмӕ. Фӕцӕуы даргъ хъӕдын хидыл, кӕсы донмӕ, ӕрлӕууыди. Абухыс, мӕтӕй мӕлыс, цы у дӕуӕн? ӕрымысыди, сӕ хъӕуы дохтыр нӕ уыди. Иуахӕмы сӕ фыццаг чызг ӕрбарынчын. Бутианимӕ йӕ дохтырмӕ раластой бричкӕйы. Куыддӕр донастоммӕ ӕрбахӕццӕ сты, афтӕ чызг йӕ уд систа. Иннӕ хатт та паддзахадмӕ хоры ласгӕйӕ ам йӕ бричкӕ ныффӕлдӕхти. Кӕуылты сты лӕджы фыдӕбӕттӕ? Дӕс сахаты уыдаид, афтӕ Тотрадз бахӕццӕ райкоммӕ. Азӕмӕты кабинеты раз баййӕфта цалдӕр адӕймаджы. Чысыл стъолы уӕлхъус бадт йӕ секретарь ӕмӕ чиныджы касти, Тотрадз ӕм баздӕхт. Азӕмӕтмӕ бацӕуон? Куы хъӕуай, уӕд дӕм дзурдзӕни. Уӕлӕмӕ дӕр не скаст, афтӕмӕй загъта чызг. Ӕмӕ кӕд хъӕуын, уӕд та? Зылынджын адӕймагау йӕ мидбылты бахудти Тотрадз. Куыд ын загътон, нӕ йӕ вдӕлы, чидӕртӕ йӕм ис. Тотрадз ӕнхъӕлмӕ кӕсын райдыдта, фӕлӕ Азӕмӕты кабинетӕй ӕддӕмӕ ничи зынди. Йӕ дзыппӕй газет систа, хсӕнмӕ-хсӕнты дзы цалдӕр раны бакаст, уӕддӕр ӕм дзурӕг нӕма уыди мӕ та чызгмӕ баздӕхти, дӕ хорзӕхӕй базон ма, нӕ мӕ вдӕлы. Чызг ӕвӕндонхуызӕй сыстади, мидӕмӕ бацыд, фӕстӕмӕ раздӕхти ӕмӕ дзуапп радта: Азӕмӕты нӕ хъӕуыс, Алыбег дӕм дзырдта, ныртӕккӕ рацӕудзӕни. Тотрадзӕн хъыг уыдысты чызджы ныхӕстӕ, ау, уӕд ма йӕ уыйбӕрц рӕстӕг та цӕмӕн фӕбадын кодтой, фӕлӕ ӕгъдау ӕгъдау уымӕ ницы сдзырдта. Уӕдмӕ Азӕмӕты кабинетӕй рахызти Алыбег. Бӕзджынгомау папкӕ йӕ дӕларм, афтӕмӕй. Йӕ бакаст, йӕ хаттау ныр дӕр уыди хъуыддагхуыз, йӕ сау сӕрыхъуынтӕ пехцел, йӕ уазал цӕстытӕ кастысты кӕсӕн цӕстыты бынӕй. Иунӕг ныхас скодта Тотрадзмӕ: «Цом!» ӕмӕ йӕ уӕнгтӕ гуыбырӕй хӕсгӕ йӕ кабинетмӕ бацыд. Йӕ фӕдыл бахызт Тотрадз дӕр. Алыбег раздӕр йӕхӕдӕг ӕрбадти йӕ бынаты, стӕй уӕд ӕрбадын кодта Тотрадзы дӕр. Иуцасдӕр ӕнӕдзургӕ фӕкасти, йӕ папкӕйы цы гӕххӕттытӕ уыди, уыдонмӕ. Зӕронд лӕг уӕдӕй нырмӕ дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсынӕй бафӕллади мӕ ныр йӕхи нал баурӕдта. Истӕмӕн дӕ бахъуыдтӕн? Ды мӕм нырвыстай? Абон ма фӕстӕмӕ быдырмӕ цӕуинаг дӕн. Алыбег йӕ сӕр дӕр не схъил кодта, йӕ гӕххӕттытӕ ма иудзӕвгар фезмӕста, стӕй сдзырдта: «Нӕ мӕ вдӕлы, зӕгъыс? Тагъд ма кӕн, баййафдзынӕ йӕ, йе стъолы лагъзӕй ма сыгъдӕг гӕххӕтт систа ӕмӕ йыл цыдӕртӕ фыссын райдыдта. Тотрадз бадти ӕмӕ кабинеты къуымтӕм ракӕс-бакӕс кодта, смӕсты, фӕлӕ ницы сдзырдта. Ӕрӕджиау Алыбег фыст фӕци, гӕххӕтт иуырдӕм ассыдта, йӕ кӕсӕнцӕстытӕ фелвӕста, йӕ фындзы кӕлмӕрзӕнӕй сӕ асӕрфта ӕмӕ сӕ фӕстӕмӕ йӕ цӕстытыл бакодта. Ам цыдӕр ис сӕрӕй, фехсайдта Тотрадзы зӕрдӕ. Ӕгӕр сындӕг архайы. Цыма ныхӕстӕ йӕ хъуырӕй тыххӕй ласта, ахӕм хуызы бафарста Алыбег. «Ы, куыдтӕ цӕрыс? Уӕ бинонтӕ куыд сты?» Мӕ зӕронд лӕгмӕ бакасти. Исдуг фемдзаст сты ӕмӕ Алыбеджы цӕстытӕ ӕвгты мидӕг куыддӕр знӕтӕрттывд фӕкодтой, стӕй уайтӕккӕ дӕр уӕлтъыфылты бын амбӕхстысты. Цымӕ цы хабар уа? Йӕхинымӕры дисы бацыди Тотрадз. Бузныг, уӕхимӕ цы хабӕрттӕ ис? Ӕнӕниз кӕд стут, уӕд уымӕй хуыздӕр ницы ис. Цӕрӕм, иуцасдӕр фӕхъус Алыбег. Адӕм хорз сты. Адӕм, ай-гьай, хорз сты, хорз. Иуӕй-иутӕ разынынц, адӕймаг сын ӕнхъӕл куыд нӕ вӕййы, афтӕ, ноджы тызмӕгдӕрӕй сдзырдта Алыбег. Вӕййы, афтӕ дӕр вӕййы. Мах дӕ раст адӕймагыл нымадтам. Дӕуӕй мын-иу цалдӕр хатты хъаст кодтой ӕмӕ-иу сын алывыд акалдтон. Ды та разындтӕ, уый ӕнхъӕл чи уыди? Нӕ дӕ мбарын? Стъолы сӕрты йӕхи ивӕзӕгау скодта Тотрадз. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, партийы уӕнгты бӕрнон кусджыты адӕмы знӕгтӕй цӕмӕн бавдыстай? Народниччытӕ сӕ куы сарӕзтай, ӕнӕхъӕн диссӕгтӕ ныл куы ныффыстай. Тотрадз куыддӕр аджих. Бамбӕрста ныхасы сӕр, фӕлӕ йӕ писмо фӕстӕмӕ ардӕм ӕрцӕудзӕни, стӕй Михалмӕ мӕстыйӕ цы ныхӕстӕ скодта, уыдон райкоммӕ схӕццӕ уыдзысты, уый ӕнхъӕл нӕ уыди. Йӕ дзыхы дзырд нал ӕфтыди. Паддзахадмӕ хор чи ласта, уыцы шофыры та цӕмӕн фӕнадтай? Куыд дӕм кӕсынц дӕ митӕ? афарста та Алыбег. Тотрадз къӕхты бынӕй ныуулӕфыди, йӕ сӕр ныттылдта ӕмӕ сындӕггай сдзырдта: Уый бӕсты уӕхи митӕм куы ркӕсиккат, Хъӕлӕмырзӕйы митӕм Алыбеджы цӕсгом бӕлвырд фӕтардӕр. Ӕнхъӕлдӕн ӕмӕ дӕм антипартийный замашкӕтӕ ис. Мах та афтӕ ӕнхъӕл уыдыстӕм, рӕдигӕ кӕныс. Алыбеджы цӕстыты гагуытӕ кӕсӕнцӕстыты ӕвгты бынӕй ферттывтой. Тулдзбыны къалхозонтӕ дӕ сӕ сӕртӕ къултыл хойынц, ныр та районмӕ бавнӕлдтай. Лӕппу, кӕимӕ нызтай, уыдон дӕ фӕсайдтой. Гӕдыныхас, партийы истори ахуыр кӕнын дӕр дзӕгъӕл хъуыддагыл уымӕн банымадтай, йӕ бынатӕй фесхъиудта Алыбег. Тотрадз цыдӕр дӕрзӕг ныхӕстӕ зӕгъынмӕ хъавыд, фӕлӕ йӕхи баурӕдта, ӕрмӕст мынӕг хъӕлӕсӕй бафӕрӕзта: «Мӕ писмо дӕумӕ цӕмӕн ис?» Йӕ бынатӕй сыстади. Стӕй йын цы кӕнынмӕ хъавут, уый дӕр ма мын бамбарын кӕн. Азӕмӕт цы зӕгъы? Сбад, тагъд ма кӕн, бамбардзынӕ йӕ. Уӕдӕ куыд ӕнхъӕлдтай, райкомы Азӕмӕты сӕрты агӕпп ластай? Обкомы, ӕвӕццӕгӕн, иучысыл фылдӕр зонынц. Колхоз сӕфтмӕ ӕрцыдис, адӕм колхозтӕй лидзынц, зӕгъгӕ, ды цы хоныс? Афтӕ не знӕгтӕ дзурынц, ды та чи дӕ ды? Зӕгъ-ма, ахӕм хахуыртӕ фыссынмӕ ӕрмӕстдӕр знаджы къух батасдзӕн. Тотрадзӕн иудзӕвгар йӕ бон сдзурын нал баци. Йӕ бынатӕй та сыстади, цӕмӕндӕр дуарырдӕм фӕкасти, ӕрӕджиау тыхулӕфт кӕнгӕ сдзырдта: «Лӕппу, ды гуырддӕр нӕма уыдтӕ, Ленин ма удӕгас уыд, партимӕ уӕд бацыдтӕн. Уӕлладжыры комы Кировимӕ ныхас кодтон, адӕмтӕ бирӕ федтон, фӕлӕ мемӕ ахӕм ӕвзагӕй никуыма ничи дзырдта, тӕрхондоны раз куы нӕ дӕн, дӕу тыххӕй цы хъӕуа, уый Азӕмӕтӕн зӕгъдзынӕн, уый мӕ дӕуӕй дзӕбӕхдӕр зоны, ныртӕккӕ йӕм бацӕуон. Сабыр у дӕ хорзӕхӕй, тӕвд ма кӕн. Лӕгъздӕрӕй дзурын райдыдта Алыбег, дӕ митыл басӕтт, Азӕмӕт горӕтмӕ аивгъуыдта. Тотрадз сыстад, иу хатт ма йӕм комкоммӕ бакасти, йӕ сӕр ныттылдта ӕмӕ загъта: «Мӕн дӕуимӕ ницуал ныхасаг и. Хӕрзбонтӕ!» Мӕ дуар йӕ фӕдыл рахгӕдта. Иу изӕр Азӕмӕт фӕсидти райкомы бюройы уӕнгтӕм. Цӕмӕн, уый ничи зыдта. Райӕххӕсткомы сӕрдар Уырысби ӕрбацыдис иннӕтӕй раздӕр. Азӕмӕты секретар ын ӕппӕлӕгау адзырдта, хицау, дам, абон горӕтӕй цавӕрдӕр уазӕгимӕ ӕрцыд ӕмӕ уыимӕ йӕ кабинеты бады. Уырысби мидӕмӕ бахызт, салам радта Азӕмӕтӕн ӕмӕ уазӕгмӕ баздӕхт. Уый цырд фестад йӕ арфӕвӕрд цӕстытӕй бахудти, йӕ къух бадаргъ кодта. Магкӕты Сослан. Фӕзындысты бюройы иннӕ уӕнгтӕ дӕр. Азӕмӕтӕн йӕ цӕстытӕ фӕлладхуызӕй кастысты, афтӕмӕй дзырдта. Райкомы дыккаг секретарь Созайы фырт партион скъоламӕ ахуыр кӕнынмӕ цӕуы. Йӕ бӕсты йын обкомӕй ӕрырвыстой Магкӕты Сосланы. Бюройы уӕнгтӕм ацы ныхӕстӕ ӕнӕнхъӕлӕджы ӕрцӕуӕг хабарау фӕкастысты. Ныронг сӕ ничи ницы фехъуыста, фӕлӕ Азӕмӕт Сосланы хуымӕтӕджы кӕй не рласта, уый ӕмбӕрстой ӕмӕ ӕнӕдзургӕйӕ бадтысты. Ног секретарь равзарыны тыххӕй райкомы пленум кӕд уыдзӕн, афарста райӕххӕсткомы сӕрдар. Уый дӕр йӕ афоныл уыдзӕни. Азӕмӕтӕн ма ноджыдӕр иу цумайы лӕдзӕг йӕхинымӕр бахудти Уырысби. Бюройы иннӕ уӕнгтӕй иуӕй-иутӕн нӕдӕр ӕхсызгон уыди, нӕдӕр хъыг ног секретары фӕзынд. Фӕлӕ ӕрцӕуӕг кӕй уыд, уый кӕмӕдӕрты хардзау ӕркаст, Ау, нӕхимӕ иу ахӕм нал разындаид? Уый фӕстӕ ныхас рауади, хортӕ афойнадыл бафснайынӕн цавӕр мадзӕлттӕ арӕзт хъуамӕ ӕрцӕуа, уый тыххӕй. Цӕуылфӕнды дзырдтаиккой, алы ныхас дӕр-иу йӕхирдыгонау балхынцъ кодта Азӕмӕт. Ӕвӕццӕгӕн ӕй бирӕ уарзынц, Азӕмӕтмӕ кӕсгӕйӕ хъуыды кодта Сослан. Ӕмбырд куы ахицӕн, уӕд Азӕмӕт Сослан ахуыдта сӕхимӕ. Ӕмӕ мӕнӕ ныр ӕхсӕвӕрафон партийы райкомы дыууӕ секретары бадынц рагон хӕлӕрттау. Раздӕры дыккаг секретарь Азӕмӕтмӕ ӕгӕр хивӕнд каст. Бацархайдта, цӕмӕй йӕ обком ахуыр кӕнынмӕ арвитой, ууыл. Барвӕндон нӕ йӕ бынатмӕ Алыбегӕй раздӕр никӕй райстаид, фӕлӕ ской дӕр нӕ бауӕндыд. Цӕвиттон, иу ахӕм обкомы фыццаг секретарь сӕ районмӕ ӕрбафтыди. Иу колхозы мӕнӕу их ныццагъта ӕмӕ уырдӕм цыди. Райкомы Алыбегӕй хистӕр ничи разынд ӕмӕ йӕ фӕндагмӕ ацамон, зӕгъгӕ, йемӕ раласта. Хуымтӕм куы рахӕццӕ сты, уӕд Алыбег нал зыдта, кӕцырдӕм цӕуын хъӕуы, уый. Иудзӕвгар дзӕгъӕлы фӕзылдысты, иу ран та машинӕйӕ рахызтысты быдыртыл, мӕ цӕст ахӕссон, зӕгъгӕ, ӕмӕ йӕ обкомы секретарь лӕугӕйӕ фӕуагъта. Сослан йӕ цӕст ахаста уатыл. Бирӕ дзаума дзы уыд. Дыууӕ фӕйнӕхуызон сынтӕджы дыгай бастимӕ, сывылдзӕй арӕзт ирд ахуырст шифанер, уӕззау тар бандӕттӕ, стъол, дыууӕ иухуызон гауызы, пъолыл арсы царм ӕмӕ йӕ астӕу кӕмӕн ныллӕгуын, ахӕм гауыз, къултыл рамкӕты конд хуызистытӕ, къуымы чингуыты тӕрхӕг. Ацы хӕбрӕгътӕн се мбис акал, уӕд уат сфидауид, ахъуыды кодта уазӕг. Сослан каст йӕ хистӕр ӕмбалы ныфсхаст, сагъӕсхуыз цӕсгоммӕ. Йӕ фӕтӕн ных арфӕвӕрд цӕстытӕй ӕмӕ йӕ уӕзбын ныхасӕй бӕрӕг уыд, ӕрдзон зондӕй хайджын кӕй у, уый. Куыд дӕм кӕсынц нӕ хъуыддӕгтӕ? Азӕмӕт йӕ уӕззау къух йӕ кӕстӕр ӕмбалы уӕхскыл ӕрӕвӕрдта. Ныр ма цы зӕгъон? Тӕрсгӕ ма акӕн, нӕ туг ма азмӕлы, загъта Азӕмӕт, йӕхинымӕр та дзырдта, цы дӕн, кӕд уый ӕмбарай, уӕд-иу мӕ бакусдзыстӕм. Хорӕфснайӕнтӕ афоныл куы ахицӕн уой, фӕлӕ изӕры куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй цыма ныддӕргъвӕтин уыдзысты, бафиппайдта ног секретарь. Уалынмӕ Ханиффӕ ӕмӕ Галя ӕрбахастой уазал карчы фыд ӕмӕ уӕлибӕхтӕ. Галя стъол арӕвдз кодта ӕмӕ нӕсдзургӕ аздӕхти. Азӕмӕтмӕ уазӕджы ныхӕстӕ уӕлдай фӕкастысты ӕмӕ йын дзуапп нал радта. Сослан та афтӕ бамбӕрста, цыма сын сӕ ныхас сылгоймаджы ӕрбацыд фескъуыдта. Мӕ мойы ног хӕдивӕджы куыд хуыздӕр сбуц кӕнон, зӕгъгӕ, изӕрсарӕй Ханиффӕ ӕнцад не рбадти. Хорз уынинаг бӕргӕ дӕ, загъта ӕфсин, Сосланмӕ мидбылты худгӕйӕ, фӕлӕ дӕ хуызӕн уазӕджы фаг буц митӕ кӕй къухы фты. Йӕхӕдӕг йӕ фарсмӕ рбадти ӕмӕ йын йӕ тӕбӕгъы ӕрӕвӕрдта карчы сгуы. Фынгимӕ архайгӕйӕ хъӕлдзӕгхуызӕй касти йӕ мойы ног ӕмбалмӕ. Сосланы къӕсхуыртарӕзт цӕсгом, цыргъроцъо, йӕ рӕвдз ӕвнӕлд ӕфсины зӕрдӕмӕ цыдысты. Хӕдзары хицау фӕстагмӕ бахъӕлдзӕгмӕ ныллӕг хъӕлӕсӕй базарыд: «Мӕ къонайыл ма барасыг у! Ӕрмӕст дӕумӕ кӕсынӕй дӕр! Мӕнӕй дын тас нӕу, Бӕрӕг фенкъарддӕр ис Ханиффӕ. Нӕ хӕдзармӕ мӕй иу хатт йеддӕмӕ не рбацӕуыс афоныл. Уӕдӕ иннӕты куыд ӕвдӕлы иннӕты? Нӕ дуканийы замманай гауызтӕ уыди, ӕз сын бафӕдзӕхстон, ӕрбадзурут-иу мӕм, зӕгъгӕ. Уыдон сӕ кӕмӕндӕрты авӕрдтой. Афтӕ сӕ сахуыр кодтай, ӕмӕ дӕ ӕрдумӕ дӕр нӕ дарынц. Уӕдӕ дзы Уырысбийӕн иу йӕ тӕккӕ хӕдзармӕ куы нылластой. Ӕмӕ Сосланмӕ баздӕхт. Йӕ сӕрмӕ схызтысты. Уӕдӕ ма дзы стъӕлфиккой. Йӕ кусджытӕ уӕлӕ Хъӕлӕмырзӕйы хуызӕттӕ куы аиккой, уӕд йӕ иу къах иннӕуыл сӕвӕр, афтӕмӕй цардӕй тъӕпп хау. Фӕдӕ? Афон у. Уӕддӕр нын бакӕн. Хъыг ын уыдысты йӕ усы ныхӕстӕ, йӕ дзых суагъта уазӕджы цур. Рӕстӕг згъордта, Сосланмӕ афтӕ каст, цыма бонтӕ цыбырдӕр фесты. Ницӕуылуал ӕххӕссыд, йӕ зӕрдӕ ӕхсайдта Зинӕмӕ, фӕлӕ йӕ ничердӕм ӕвдӕлд. Азӕмӕты фӕндыд ӕрыгон кусӕджы районимӕ базонгӕ кӕнын, разамынд куыд дӕтты, уый йын бацамонын. Сӕумӕцъӕхӕй-иу бабадтысты машинӕйы ӕмӕ-иу суанг изӕрмӕ зылдысты колхозтыл. Азӕмӕт-иу фыццаджыдӕр бацагуырдта сӕрдары, фӕрстыты бын-иу ӕй фӕкодта. Цытӕ кусут? Быдыры цал адӕймаджы ис? Нартхор ӕфснайӕнтӕм цӕттӕ стут ӕви нӕ? Мӕнӕу тыд кӕд фӕуыдзыстут? Сӕрдартӕй иуӕй-иутӕ дзуапп лӕвӕрдтой скъоладзау таблицӕ куыд дзура, афтӕ. Кӕд-иу Азӕмӕты зӕрдӕмӕ исты фӕцыд, уӕд ма-иу йӕ ныхасыл бафтыдта: «Цырд фӕлӕуут, ацы аз Госдзадани фаронӕй раздӕр сӕххӕст кӕнын хъӕуы». Сослан хатыдта, дзӕгъӕл ратӕх-батӕх бирӕ кӕй кӕнынц, уый. Ӕнхъӕлмӕ каст уӕдӕ ацы бон Азӕмӕт зӕгъдзӕн, цалынмӕ хъуыддӕгтӕ бӕлвырд равзарӕм, уӕдмӕ нын цӕуӕн нӕй. Фӕлӕ фыццаг секретарӕн уый йӕ фӕсонӕрхӕджы дӕр нӕ уыди. Сдзурын та фӕразгӕ нӕ кодта. Сослан бӕрӕг фӕкъӕсхуырдӕр. Йӕ цӕстытӕ цыма фестырдӕр сты, йӕ роцъо цыма фӕцыргъдӕр. Иу бон та райсомӕй дыууӕ колхозы хуымтыл азылдысты ӕмӕ сӕ фӕндаг Сырх Кавказыл ракодтой. Правленийы кӕрты иу къорд адӕймаджы ӕвдӕлон хуызӕй лӕууыдысты, се хсӕн уыд Хъӕлӕмырзӕ. Йӕ къухтӕ тылдта афтӕ, цыма йӕ гуырмӕ хъандзалтӕй фидаргонд уыдысты. Нал уӕ фӕразын, ӕсфӕлмӕцыдтӕн уӕм. Азӕмӕтӕн зӕгъдзынӕн, мӕнӕн сымахимӕ кусын мӕ бон нӕу ӕмӕ мӕ суӕгъд кӕнӕд. Цӕхӕртӕ калдта сӕрдар. Хуыцау зӕгъӕд, Хуыцау зӕгъӕд, сдзырдта колхозонтӕй чидӕр. Сослан йӕ цӕст ахаста кӕртыл. Фӕйнӕрӕтты уыдысты бричкӕты, уӕрдӕтты, похциты пырхӕнтӕ, фаджысы дыууӕ стыр обауы. Цӕуыл та афӕдис кӕнут, сӕ цурмӕ куы бацыдысты, уӕд сдзырдта Азӕмӕт. Хъӕлӕмырзӕ уазджытӕ уынгӕйӕ фӕсабыр, йӕ цӕсгом фӕрухс и. Ӕгас цӕут, ӕгас цӕут! Куыд фӕрӕдыдыстут уӕ хорзӕхӕй! Мидӕмӕ, мидӕмӕ! Уазджытӕ колхозы уынаффӕдонмӕ бацыдысты. Картофы фснайдтам тагъд фӕуыдзыстут, зӕгъынц. Хъӕлӕмырзӕйы бандоныл йӕхи руадзгӕйӕ бафарста Азӕмӕт. Мах сым-сым нӕ кӕнӕм. Хос уӕ фаг уыдзӕни ӕви нӕ? Цытӕ дзурыс, цытӕ дзурыс, батагъд кодта Хъӕлӕмырзӕ. Нӕ быдырты хосы мӕкъуылтӕ кӕсгон чындзытау лӕууынц, пъланӕй бирӕ фылдӕр ныккарстам. Нартхор тонынмӕ бавнӕлдтат? Ӕмгуыппӕй октябры кӕронмӕ паддзахады хӕс фӕхицӕн уыдзӕн. Сосланы раз Азӕмӕт хиуылхӕцгӕдӕрӕй дзуры сӕрдаримӕ. Хибарӕй та йын дӕрзӕгдӕр ныхӕстӕ зӕгъид. Хосхъуагӕй кӕд тӕрсут, уӕд ма нартхоры хӕтӕлтӕ дӕр ӕркӕрдут. Нартхор тонджытимӕ рагацау баныхас кӕнут. Хӕдзардзин разамонӕг йӕ фос миты рагъыл хизынмӕ нӕ фескъӕры. Дуарӕй ӕрбахызти Барис, уазджытӕн салам радта ӕмӕ Азӕмӕтмӕ баздӕхт. Райкоммӕ цӕуинаг уыдтӕн, дӕлиауӕй улӕфыд ӕрбацӕуӕг, быдырӕй схӕццӕ дӕн. Нартхӕрттыл Хъӕлӕмырзӕйы дзырдмӕ гӕсгӕ комбайн аскъӕрдтой ӕмӕ сӕфынц. Йӕ фылдӕр ын ӕнӕтындӕй уадзы, иннӕ ӕрдӕгызгъӕлдтытӕй пырх кӕны, Азӕмӕт, дам, радта ахӕм дзырд. Уынут, цы рвыст лӕгтӕ мӕм ис, уый? йӕхи нӕ баурӕдта Хъӕлӕмырзӕ. Знон уым куы уыдтӕн. Ӕз быдыры вӕййын ӕмӕ дӕ къуыри бӕрц нӕ федтон. Нӕ хъусут? Клевета! Тотрадзы хуызӕттӕ МТС-ы машинӕтӕй сӕ цӕсты сындз уынынц. Уый та сын ӕвдакат ныллӕууыди, мӕ кӕрц ма дысхъуаг уыди. Сослан хъавыд Барисы фарс рахӕцынмӕ, фӕлӕ Азӕмӕт фӕраздӕр. Хъӕлӕмырзӕ, ӕркӕс, равзар. Афтӕ уын нӕ загътон ӕмӕ уӕ хортӕ быдырты ныффӕлгӕрон кӕнат. Стӕй йӕ хъӕлӕс фӕфӕлмӕндӕр. Абондӕргъы дойныйӕ мӕлын, дон дӕр уӕм нӕ иви? Уӕ хорзӕхӕй алцыдӕр нӕм ис, кусӕнуаты дуар байгом кодта сӕрдар, ома цомут, зӕгъгӕ. Ӕнӕдон, ӕнӕхӕринагӕй зӕдтӕ дӕр нӕ цӕрынц. Ӕрмӕст хъусыс, рӕстӕг нӕй, бафӕдзӕхста Азӕмӕт. Сослан абон райсомӕй дӕр ӕххормагӕй рацыди ӕмӕ ныр Хъӕлӕмырзӕйы хуындыл дыууӕ нал загъта. Колхозы сӕрдары хӕдзар дӕр колхозон хӕдзар у, ма йӕм бацу, уӕд ын чи зоны хъыг уа. Барисӕн дӕр сӕрдар ӕфсоны загъд кодта, фӕлӕ уый йӕ къух ӕриуыгъта ӕмӕ кӕртмӕ ахызт. Хъӕлӕмырзӕ уазджыты рахуыдта, правленийы уынгмӕ цы дуар уыдис, ууылты. Машинӕйы куы сбадтысты, уӕд сӕрдар райкомы шофыры хъусы бадзырдта: «Кӕдӕм цӕуын хъӕуы, уый зоныс?» Уый йӕм Зулаевӕй ӕрбакасти ӕмӕ ныллӕг хъӕлӕсӕй загъта: «Сахуырафон мын нӕма у». Ӕрлӕууыдысты дыууӕ уынджы фисыныл ӕвӕрд агуыридурӕй амад хӕдзары раз. Бруйы рӕбынты кӕрӕй-кӕронмӕ акъаци бӕлӕстӕ сагъд. Хъӕлӕмырзӕ хионау бахӕцыд сырхӕххуырст кулдуарыл ӕмӕ загъта: «Мидӕмӕ рацӕут ме фсымӕры хӕдзармӕ!» Бахызтысты хӕрзӕфснайд уӕрӕх кӕртмӕ. Галерейы асинтыл йӕ къах уӕзданист кӕнгӕйӕ сӕ размӕ ӕрхызтис машинкӕ. Мӕ къонайыл ай нӕм ӕнӕнхъӕлӕджы диссаджы зынаргъ уазджытӕ куы фӕзындис. Мидӕмӕ, нанайыстӕн, мидӕмӕ! Машинкӕ йӕ къух раздӕр радта Азӕмӕтмӕ, уый фӕстӕ иннӕтӕм. Йӕ цӕсгом ныррухс, йӕ мидбылхудт нал хӕлдис. Уӕ хорзӕхӕй, мидӕмӕ! Уӕртӕ аууон абаддзыстӕм, мӕ буц чындз! Сӕнӕфсир халагъудгондау кӕй рӕмбӕрста, кӕрты уыцы къуыммӕ ацамыдта Хъӕлӕмырзӕ ӕмӕ цӕмӕндӕр йӕ былтӕ асдӕрдта. Мӕ чындз хуымӕтӕджы чындз нӕу, сӕрӕндӕр адӕймагӕн скӕнӕн нӕй. Сослан хӕдзары ӕфсинмӕ кӕсгӕйӕ хъуыды кодта, кӕнӕ ахуыргӕнӕг у, кӕнӕ та дохтыр. Хъӕлӕмырзӕ бандон асӕрфта йӕ фындзы кӕлмӕрзӕнӕй ӕмӕ йӕ Азӕмӕты цур авӕрдта. Ӕфсин уазджытимӕ иучысыл алӕууыд, хатыр ракуырдта ӕмӕ хӕдзары фӕмидӕг. Марадз, Хъӕлӕмырзӕ, фысым йӕхи ма батыхсын кӕнӕд. Колхозы сӕрдар фестад ӕмӕ ӕрыгон лӕппуйау машинкӕйы цур бамидӕг. Йӕ син ын ӕлхыскъ кодта, уый арынджы уӕлхъус архайдта, Хъӕлӕмырзӕмӕ худгӕ йӕ цӕстытӕ сзылдта, лӕг ӕм ныггуыбыр кодта ӕмӕ йын йӕ пух рӕсугъд былтыл йӕ бӕзджын пылтӕ аныхӕста. Бастъӕлай, де мбӕлттӕй уӕддӕр не фсӕрмы кӕныс. Ахӕм гугынты ӕз кӕсагахсӕн ӕнгуыртыл дӕр асӕтдзынӕн. Азӕмӕт дӕр та дын гугын фестад. Азӕмӕт, ӕппӕлгӕ дзы ракӕнӕн дӕр Хъӕлӕмырзӕ ма сылгоймагӕн апъа кӕнынмӕ хъавыди, фӕлӕ тыргъты къӕхты хъӕр фӕцыд ӕмӕ тиу феддӕдуар. Машинкӕйы чызг Залдузханимӕ хӕрхӕмбӕлд фесты. Зӕрдӕлхӕнӕн худт ӕм бакодта. Чызг ын йӕ пинджаччы уӕнгтыл ауыдта ссадӕйдзаг къухтӕ фӕд. Дуар ныггуыпп кӕнгӕ мадмӕ йе рфгуыты бынты бакаст, бӕгӕныйы графин ӕмӕ нуазӕнтӕ райста ӕмӕ фӕстӕмӕ фӕзылд. Уазджытӕ анызтой фӕйнӕ ӕмӕ та ногӕй рауагътой. Нӕхи ирон бӕгӕны цыфӕнды сӕнӕй дӕр хуыздӕр у, загъта Хъӕлӕмырзӕ. Хӕрзфых ӕмӕ хуымӕллӕгджын куы уа, уӕд бынтон ӕмбисонд вӕййы. Фынг тагъд арӕвдз. Дзаджджын олибӕхтӕн сӕ цыхт царвы ленк кодта. Стъолыл февзӕрди хъайла, булчъытӕ ӕхсыры цъӕрттимӕ ӕмӕ бирӕ ӕндӕр дзӕбӕхаг. Ӕфсинӕн цас нӕ фӕлӕгъстӕ кодтой, уӕддӕр уазджытимӕ не сбадт. Залдузхан дӕр цырагъау лӕууыдис сӕ уӕлхъус. Бӕркадкъух ӕмӕ кӕрдзындӕттон у машинкӕ. Раст зӕгъын хъӕуы, алкӕуыл нӕ баузӕлдзӕн. Мӕнӕ йӕ зӕронд сыхаг Уӕрхӕг йӕхи бинонты дарын дӕр тыххӕй фӕразы, уӕд ма уый цӕмӕн хъӕуы? Хуры тынтӕ дӕр бӕрзонддӕр кӕм у, раздӕр уым фӕзынынц, афтӕ фӕзӕгъы машинкӕ. Хӕдзары ӕгъдау ӕвӕрын зоны. Иу агуывзӕ арахъхъ куы радта, уӕд йӕ боцкъайыл графины дзаг хъуамӕ бафта. Дзуладжы тӕбӕгъ куы бахардз кӕна, уӕд гоны ссад иу пут фылдӕр хъуамӕ фӕуа. Сослан арахъмӕ нӕ бавнӕлдта, ӕрмӕст иу нуазӕн банызта хиконд сӕнӕй ӕмӕ дзы ӕфсинӕн раппӕлыд. Машинкӕ йӕ мидбынаты базмӕлыди, йӕ былтӕ фӕцъупп сты. Ма мӕ ӕппӕлут, уый зона, сымах хуызӕн уазджытӕн ӕз ницы бахӕлӕг кӕндзынӕн, нанайыстӕн. Хъӕлӕмырзӕ гӕдыфи уымӕ куыд фӕкӕсы, афтӕ кастис ӕфсины ӕрдӕгком риутӕм. Иуахӕмы машинкӕ Хъӕлӕмырзӕйы фӕсонтӕм фӕкомкоммӕ, ауыдта ссадӕйдзаг къухы фӕд ӕмӕ йӕ зӕрдӕ ныссӕххӕтт ласта: Мӕ къонайыл ссадӕйдзаг къухтӕй бандонмӕ бавнӕлдтон ӕмӕ сахуыр сты, стӕ-ма ӕрсӕрфон дӕ. Ӕфсины нуазӕнтӕ куы анызтой, уӕд колхозы сӕрдар йӕ бынатӕй фестад. Ацы стъолы уӕлхъус чи бады, уыдонӕй ацы хӕдзармӕ мӕнӕй хӕстӕгдӕр нӕй ӕмӕ мӕ бон у нуазӕнтӕ раттын. Бахатыр кӕнут. Уӕхӕдӕг хуыздӕр зонут, нӕ районы фӕстаг адӕймаджы онг дӕр Азӕмӕтыл куыд сты, уый. Ӕнӕ Азӕмӕт нӕ Хуыцау иу бон дӕр ма фӕцӕрын кӕнӕд. Хъӕлӕмырзӕйӕн йӕ цӕсгомы цъар фӕйнӕрдӕм алӕсыди, йе ставд фындзы къоппа ныссырх. Нӕ зынаргъ Азӕмӕт, цӕр нын 1000 азы саг сырды хуызӕн ӕнӕнизӕй, уӕд Ирыстоны нӕ разӕй иу лӕджы дӕр нӕ ауадздзыстӕм. Азӕмӕт ӕнцад хъуыста Хъӕлӕмырзӕмӕ, стӕй йын бузныг загъта ӕмӕ нуазӕн стъолыл ӕрӕвӕрдта. Уый та куыд? Фӕлтау ма ацы ран дӕхи къухӕй амар, алцӕмӕн дӕр кӕрон вӕййы. Диалектикӕ зонын куы зӕгъыс, Азӕмӕт бахудт, стӕй йе рфгуытӕ ӕрбалхынцъ кодта, Хъӕлӕмырзӕ ницуал сдзырдта. Уазджытӕ куы бахъӕлдзӕг сты, уӕд машинкӕ хъазгӕмхасӕн райдыдта. Сымах хуызӕн ахуыргонд адӕмимӕ бӕргӕ ӕнцон дзурӕн у, фӕлӕ дзы мӕнӕ нӕ колхозы цытӕ ис, уыдонмӕ адӕймаджы фӕрстӕ мӕстӕй фехӕлдзысты. Уазджытӕ йӕм кӕй хъусынц, уый бамбаргӕ хъӕрдӕрӕй райдыдта. Гъеныр ма Барисы митӕм кӕсут, Хъӕлӕмырзӕ йӕ фарс фӕхӕцы. Айфыццаг мӕ уынджы йӕ цъӕх цӕстытӕй куы аныхъуыра, уымӕй фӕтарстӕн. Иннӕ хатт мӕм ӕрбацыдис ӕмӕ мын алывыдтӕ фӕдзырдта. Азӕмӕтмӕ дыл, зӕгъын, бахъаст кӕндзынӕн. Ахӕмтӕй, дам, мӕ нӕ фӕтӕрсын кӕндзынӕ, стӕй мыл газеты тугтӕ фӕмысыди. Уӕд уый партийни у, афтӕмӕй, дам, дӕ удӕй арт цӕгъд. Ӕз бӕгуыдӕр уарзын кусын ӕрмӕст ахӕм хицӕуттимӕ нӕ, иннӕ ахӕм Тотырадз, уый та ӕппӕты змӕнтӕг у. Фендзыстӕм, ӕркӕсдзыстӕм, цы хъӕуа, уый сараздзыстӕм, зӕрдӕтӕ йын бавӕрдта Азӕмӕт. Мӕ чызджы горӕты скъоламӕ раттын ис мӕ зӕрды. Хъӕууон скъола нӕ зонут ӕмӕ йын исты гӕххӕтты гӕппӕл куы афыссиккат. Мӕ цӕгаты вӕййы ӕмӕ уый тыххӕй ӕрбацыди. Хъӕлӕмырзӕ, куы мӕм ӕрбауайай, уӕд мын-иу ӕй мӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕн, бафӕдзӕхста Азӕмӕт. Уӕ бирӕ дзӕбӕхдзинӕдтӕ уын донӕй дӕр нӕ бафиддзынӕн, нанайыстӕн. Ӕниу гъеныр мӕхӕдӕг дӕр истӕуыл хӕст куы уаин, уӕд бӕргӕ нӕ уарзыны гуыстӕй, зӕгъын, кӕд мыййаг районы мӕн аккаг куыст дӕр разынид. Азӕмӕт ӕдзынӕг кастис машинкӕйы рӕсугъд цӕсгоммӕ. Йӕхи Ханиффӕ дӕр кӕддӕр хӕрзконд уыди, ныр фӕкарджын, фӕйнӕрдӕм фӕцыди. Хорз, хорз, йӕ сӕр батылдта Азӕмӕт. Мӕнӕ дын Сослан ӕмӕ Хъӕлӕмырзӕ исты куыст ссардзысты. Уазджытӕ сыстадысты, ӕфсинӕн ма иу хатт зӕрдиаг арфӕтӕ ракодтой ӕмӕ уынгмӕ рараст сты. Быдырмӕ та ма цӕуат? афарста Хъӕлӕмырзӕ. Уӕртӕ ма нӕ Ирыстонмӕ бауайын хъӕуы, уырдыгӕй та партизанмӕ. Цӕй, хӕрзбонтӕ, куыд дын загътон, афтӕ бакӕн, цырд фӕлӕуу. Мӕн дӕр ма искуы уемӕ ласут, колхозы сӕрдарӕн дӕр ӕмбӕлы Победӕйы абадын. Азӕмӕт уӕлдай ницуал загъта ӕмӕ Хъӕлӕмырзӕ дӕр машинӕйы сбадти. Фӕззӕг. Хур ныллӕджыты зилы, хӕхтӕм фӕхӕстӕгдӕр. Фӕлӕ ма уӕддӕр сусӕны мӕйау хъарм у. Арвыл къӕмы мур нӕй. Абон райсомӕй хурыскаст агъоммӕ зӕххыл цы фӕлурс мигъ ӕрбадти, уый уайтагъддӕр атад. Сихорафон Сырх Кавказы хъомгӕс Бимболат стыр доны былмӕ ӕрбаскъӕрдта фермӕйы хъомты. Стуртӕ сӕ къӕдзилтӕ атил-атилгӕнгӕ доны астӕу лӕууынц. Бимболат йӕ дзаумӕттӕ фелвӕста, мӕхи анайон, зӕгъгӕ. Уӕдмӕ доны уӕлбылӕй ӕрбайхъуыст тракторы уынӕр. Чысыл фӕстӕдӕр уынӕр фӕхъус и. Бимболат банхъӕлмӕ каст, куы ничи зынди, уӕд змисыл дӕлгоммӕ ӕрхуыссыди. Уыцы рӕстӕг уӕлбылӕй згъоргӕ рацыди Тотрадзы фырт Ладемыр, бахъуызыди хъомгӕсгмӕ, йӕ астӕуыл ын фӕхӕцыд, къорд зылды йӕ ӕркодта ӕмӕ йӕ малмӕ ныппӕрста. Бимболат йе уӕнгтӕ аивӕзта, йӕхи уӕлгоммӕ фӕфӕлдӕхта ӕмӕ ныхъхъӕр кодта: «Мӕлӕты хъарм у, ӕрхиз ӕмӕ та дын стыр дон дӕ мазут фӕрстӕ ныхса! Дӕ фаджыстӕ уал дын куы аласид!» Йӕхи афистӕг ласта Ладемыр дӕр ӕмӕ доны багӕпп кодта. Кӕрӕдзийы сургӕ куы иуырдӕм ныцъцъыллинг ласынц, куы иннӕрдӕм. Схызтысты донӕй. Къӕсхуырты арӕзт Ладемыр цыма годзы къӕхтыл лӕууы, афтӕ зыны йӕ кӕстӕр ӕмбалы цур. Бимболатӕн йӕ сау цӕстытӕ сӕ къуырфыты бадынц арф, йӕ ных къуыпп, йӕ цӕсгом ын иучысыл фыдуынд кӕны йӕ пакагонд фындз, йӕ цыбыр сӕры хъуынтӕ хуылыдзӕй дӕр уызыны сындзытау арц бадынц. Цыма сӕ фыдӕлты фарн се уӕнгты бацыди, уыйау дыууӕ лӕппуйы кӕрӕдзиуыл сӕнувыд сты. Сихоры улӕфты рӕстӕг Ладемыр йӕ цӕст фӕдары ӕмӕ ӕвӕдза, Бимболат йӕ фос доны былмӕ ӕрбатардта, зӕгъгӕ, йӕ трактор ауӕдзы кӕрон фӕуадзы ӕмӕ йӕ даргъ цӕнгтӕ тилгӕйӕ йӕ цуры ӕрбалӕууы. Бимболатӕн арвы риуыл йӕ цӕст ӕрхӕцыд цӕргӕсыл. Куы ныллӕг ӕруадзы йӕхи, куы бӕрзонд сысхойы ӕмӕ ма фӕзыны сау ыстъӕлфау. Ӕвӕдза, куыд парахат ын у арв! Бимболатмӕ гӕсгӕ Ладемыр дӕр цӕргӕсмӕ кӕсыныл фӕци. Уыцы цӕргӕсӕй фест, батӕхуды кодта Ладемыр. Атӕхин хъӕумӕ, ссарин Тамарӕйы, кӕсин ӕмӕ йӕм кӕсин. Бимболат йӕ дзаумӕттӕ скодта, стыр ӕфсӕйнаг кружкӕимӕ саусикъо хъуджы цурмӕ бацыд, ӕрдыгъта йӕ ӕмӕ Ладемырмӕ фӕдзырдта: «Рацу, нӕ комы суадзӕм!» Ладемыр йӕ сӕрыхъуынтӕ армытъӕпӕнӕй лӕгъзгӕнгӕ бацыд Бимболаты фарсмӕ дзуццӕджы ӕрбадт ӕмӕ нартхоры хъӕбӕр кӕрдзыны саст мыртт-мыртт кӕнын райдыдта. Лӕппутӕ кружкӕ кӕрӕдзимӕ лӕвӕрдтой ӕмӕ-иу хъарм ӕхсыр адджынӕн схуыпп кодтой. Хӕрд нӕма фесты, афтӕ машинӕйы хъӕр ссыд. Бимболат йе мбалы басхуыста. Дыууӕйӕ дӕр фестадысты. Фермӕйы хӕдбынмӕ ауыдтой игӕрхуыз Победа. Йӕ раззаг цӕлхытӕ хӕрдмӕ ныхъхъил сты, афтӕмӕй лӕууыди. Лӕппутӕ уырдӕм азгъордтой. Машинӕйӕ раздӕр рабырыд Хъӕлӕмырзӕ. Йӕ дзыхы дзырд нал бадти, йӕ фӕстӕ рахызтысты Азӕмӕт, Сослан ӕмӕ шофыр. Цӕвиттон хабар афтӕ рауад. Фӕндагыл Хъӕлӕмырзӕ шофыры баййардта дӕ бӕстӕмӕ иучысыл бауадз, зӕгъгӕ. Ӕмбӕлттӕй йын макӕ ничи загъта, шофыры та йӕ зӕрдӕхудты бацӕуын нӕ фӕндыд, ӕмӕ Хъӕлӕмырзӕ хуымӕтӕджы буц ныцци йӕхицӕй рулыл куы рхӕцыди, уӕд. Шофыры дӕсныйадыл никуы ахуыр кодта, фӕндагыл цӕугӕйӕ куы кӕй бӕсты абады, куы кӕй. Йӕ уд, йӕ дзӕцц машинӕ скъӕрын. Азӕмӕты фарсмӕ рулыл хӕцгӕйӕ, Хъӕлӕмырзӕмӕ афтӕ касти, цыма ныр ӕппӕт район дӕр уый къухы ис. Рӕсугъд хъуыдытӕй ма йӕхи бирӕ фӕрӕвдыдта, фӕлӕ иуахӕмы цӕлхытӕ тӕккӕ доны былгӕрӕтты азгъордтой ӕмӕ виппайды машинӕ иуварсырдӕм фӕцудыдта. Азӕмӕт бадзагъултӕ кодта ӕмӕ хъӕрӕй загъта: «Ӕнӕсӕртӕ, хӕлиудзыхтӕ!» Хъӕлӕмырзӕ лӕппутӕм фӕкомкоммӕ: «Марадзут, уӕлӕскъӕтӕй галтӕ ӕрхӕццӕ кӕнут!» Бимболат сбустӕгӕнинаг уыд, цӕй галтӕ нӕм ис, зӕгъгӕ, фӕлӕ йӕхиуыл фӕхӕцыд. Азӕмӕт лӕппуты, ӕвӕццӕгӕн, фыццаг фӕкастӕй нӕ базыдта ӕмӕ сӕ афарста: «Хъӕлӕмырзӕйы къордӕй стут?» «Нӕ, уымӕн йӕ къорд «Пятерка» хуыйны. Ладемыр йӕхинымӕр дзурынмӕ хъавыд, фӕлӕ йын ӕгӕр фӕхъӕр и. Хъым-хъым кӕныны бӕсты рӕвдздӕр азмӕлут, лӕппутӕ ма исты куы сдзурой, уымӕй тӕрсгӕйӕ фӕтъӕлланг ласта сӕрдар. Бимболат азгъордта фермӕмӕ. Сослан дӕр йӕ фӕдыл фӕраст, схызт уӕлбылмӕ. Кауын къул хъӕмпӕй ӕмбӕрзт даргъ скъӕт уыди, ӕхсӕрӕфцӕг кӕй хонынц, уый был. Йӕ дуармӕ иунӕг бӕрзонд саджилгӕды бӕлас йӕ иу ӕмбис бахуыскъ. Скъӕты алыварс фаджысы обӕуттӕ, ӕвӕджиау хъацӕнтӕ дзӕгъӕлы лӕууынц, загъта Сослан ӕмӕ скъӕтмӕ бараст ис. Йӕ къултӕ гӕмттӕ, йӕ бын цъыф, къӕвда куы вӕййы, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, ӕдде куыд фӕуары, мидӕгӕй дӕр афтӕ. Хъомгӕсты бынат дӕр хъӕмпынсӕр, йӕ кауын къултӕ фаджысимӕ ӕмхӕццӕ ӕлыгӕй сӕрст, мидӕмӕ бахызти. Ӕрӕджыты чъырӕй цагъд нал уыд, йӕ иунӕг рудзынг чысыл, Сосланмӕ бынтон талынг фӕкаст. Иу къуымы кауын сынтӕггондыл чидӕр базмӕлыд. «Кӕцы дӕ уый?» — райхъуыст фермӕйы кусджыты хистӕр ӕхсӕвгӕс Долӕты хъӕлӕс. «Уазӕг нӕ уадзут?» — загъта Сослан, сынтӕггондмӕ комкоммӕ цӕугӕйӕ. Къӕсхуыртӕггомау зӕронд лӕг сындӕггай йӕ хуыссӕны рабадт, йӕ тӕнӕг боцъотыл йӕ къухтӕ ӕрхаста ӕмӕ сдзырдта: «О, уазӕг, уазӕг, ӕгас цу, ӕгас! Бимболат мын радзырдта, Азӕмӕт дӕр, дам, ам ис. Хъӕуаргъ лӕг, хъӕуаргъ лӕг! Йӕ удӕн исты тас у? Йӕ фыд Доччей дӕр ын хорз зыдтон, рухсаг уӕд, хӕларзӕрдӕ адӕймаг уыд. Ӕз дзы бирӕ кӕстӕр нӕ дӕн, Дочче раджы амард, ӕз та ма хъизӕмар кӕнын. Ох-ох, машинтӕ мӕ схъил кӕнын нал уадзынц. Мӕ уыргтӕ, ӕвӕццӕгӕн, цон акӕсон ӕм, фарон сӕрдӕй нырмӕ йӕ нал федтон. Йӕ лӕдзӕг райста ӕмӕ оххытӕгӕнгӕ рацыд. Сослан дӕр йӕ фӕдыл рахызт. Цыма зӕппадзӕй раирвӕзт, афтӕ йӕм фӕкаст. Йӕ зӕрдӕ цыдӕр ӕнӕмбаргӕ мастӕй айдзаг и. Хӕсты размӕ ӕндӕр ран уыдысты не скъӕттӕ, ныр дӕр ма сӕ хӕлддзӕгтӕ уым сты. Немыц сӕ ныппырх кодтой, йӕ развӕндагмӕ кӕсгӕ дзырдта Долӕт. Сӕ ныццыдмӕ машинӕ фӕуӕлбыл. Долӕт хуымӕтӕджы цинтӕ нӕ ныккодта Азӕмӕтыл, райста се гасы къухтӕ дӕр. Нӕ фермӕйӕн йӕ астӕуккаг цӕджындз у Долӕт, сӕрыстырхуызӕй загъта Хъӕлӕмӕрзӕ. Тӕрсгӕ ма кӕн, мӕ зӕронд хӕлар! Азӕмӕт лӕппутӕн арфӕ ракодта ӕмӕ йӕ бынаты сбадт. Доны кӕй ныххаудысты, уый тыххӕй йӕ маст нал ӕмӕ нал цыди. Расыг ӕнӕгъдау митӕ йӕ сӕрмӕ никуы рхаста, хъомгӕстӕ сӕ куы бамбарой, уымӕй дӕр тарст ӕмӕ ма уыдон цыфӕнды фӕуӕнт, фӕлӕ цы зӕгъдзӕн Сослан та? Хъуамӕ банхъӕла мӕнӕ афтӕ хъӕутыл арахъдзуан фӕзилын, зӕгъгӕ? Ӕндӕр хъуыдытӕ, ӕндӕр сагъӕстӕ уыдис Сосланмӕ. Цӕуӕм, сдзырдта йӕм Азӕмӕт. Мӕн ам уадзут, мӕ зӕрды фермӕйы ныллӕууын ис, дзуапп радта Сослан. Ӕхсӕв колхозонтимӕ фӕуыдзынӕн, райсом быдыртыл фӕзилдзынӕн, скарста йӕхинымӕр. Дыккаг секретары фӕнд Азӕмӕтмӕ хорз нӕ фӕкаст, ницы сдзырдта. Дӕхи тухийӕ амардзынӕ, батыхстис Хъӕлӕмырзӕ. Уый та куыд? Исчи ма йе мбӕлтты фӕндагыл уадзы? Колхозы сӕрдар тарсти, фермӕйы кусджытӕ йын истытӕ куы фӕдзурой, уымӕй. Ӕрдӕбон лӕппутӕ пятеркӕйы кой скодтой, кӕцӕй ӕрцыдаид сӕ хъустыл, иууылдӕр ӕууӕнк нал ис. Цӕхх ӕмӕ дын кӕрдзынӕй фысым, хъӕлӕкк уаиккам, ӕрмӕст ӕм хуызӕнӕн бынат нӕй. Сосланмӕ баздӕхти Долӕт. Зӕронды ныхӕстӕ фӕцагайдтой Сосланы зӕрдӕ. Чи зоны, нӕ баззаид, фӕлӕ ныр фидарӕй загъта: Цӕут, ӕз лӕууын, мӕнӕ Долӕт ӕнӕфӕразгӕ уымӕ уемӕ куы аласиккат. Шофыр фыццаг бакаст Азӕмӕтмӕ, стӕй Хъӕлӕмырзӕмӕ ӕмӕ се ппӕты бӕсты дзуапп радта: Уӕртӕ ма нӕ ӕндӕр къалхозмӕ цӕуын хъӕуы. Цӕй хӕрзбон уал, мах та уӕм зындзыстӕм, радзырдта ма сӕрдар. Азӕмӕт уыди тынг хъуыддагхуыз ӕмӕ ницуал загъта. Хорз, хорз, мӕ хуртӕ, ӕнӕуи дӕр ацы нӕ ӕхсӕдтытӕй ахӕм машинӕйы. Фӕндараст, мӕ хуртӕ, фӕндараст! Мӕллӕг ӕнӕбон хъӕлӕсӕй ма сӕ фӕдыл адзырдта Долӕт. Тауырзӕт зӕронд кӕттаг раздарӕн бабаста ӕмӕ хъуццыты дуцын райдыдта. Уыдон уасынц, сидынц сӕ родтӕм, уӕлдӕф азӕлы сӕ бӕзджын ӕмму. Родтӕ сын дзуапп дӕттынц фӕсус хъӕлӕстӕй. Хъуццытӕн сӕ фылдӕр сты родахуыр, ӕмӕ се хсыр бамбӕхсынц. Тауырзӕт ӕрбадти ныллӕг цъӕх хъуджы бын. Фӕччытыл иу къорд хӕсты ркодта, фӕлӕ сӕ ӕхсыр не ртагъдис. Бимболат, марадз мӕ къона, уӕртӕ урс роды рауадз, йе хсыр та ӕмбӕхсы, бадзырдта хъугдуцӕг. Род гӕппытӕгӕнгӕ разгъордта ӕмӕ йӕ мады бын фӕмидӕг. Иу къорд схуыст скодта фӕздон ӕмӕ дӕйыныл фӕци. Тауырзӕт фӕдӕг ӕривӕзта ӕмӕ бедрамӕ хсыр лыстӕг цыхцырӕгӕй ӕркалд. Сослан чысылӕй ног дыгъд ӕхсыр уарзта. Йӕ мад-иу хъуджы бын куы абадт, уӕд-иу уый йӕ къусимӕ йӕ уӕлхъус алӕууыд, ӕрӕмысыд уыцы бонтӕ. У, бирӕгъ, бирӕгъ, бафсис ын нал ис, Тауырзӕт бакъуырдта роды бырынчъытӕ, Сослан родмӕ бауад, йӕ дыууӕ хъусыл ын фӕхӕцыд, род йӕ къӕхтӕ ныббыцӕу кодта, фӕстӕрдыгӕй йӕ фесхуыста, уый нычъчъыллипп ласта ӕмӕ йын йӕ урс кӕттаг китель фаджысӕй самӕста. Сослан рацыди хъуццыты цурӕй. Хур фӕцӕйныгуылди, йӕ тынтӕ ма фӕстаг хатт байзӕрста хӕхты цъуппытыл, фӕзтыл. Сӕ зӕрдӕтӕ фыруарзтӕй пиллон арт кӕмӕн фӕуадзынц, ахӕм дыууӕ ӕвзонг адӕймаджы кӕрӕдзийӕ куы хицӕн кӕной, уыйау фӕкасти Сосланмӕ хуры ныттылд фӕсхохмӕ. Ӕрӕмысыд Зинӕйы, чи зоны, афонмӕ театры ис, цымӕ кӕимӕ, цымӕ кӕд баиу уыдзысты. Цыдӕр ыл йӕхи асӕрфта, Сослан фестъӕлфыд ӕмӕ сонтӕй фӕхъӕр кодта: «Айс дӕхи!» Стыр бур куыдз фӕстӕмӕ асхъиудта. Тӕрсгӕ дзы ма кӕн, мӕ хур, уый куыдз кӕддӕр уыд, ныр мӕнау ныззӕронд, сдзырдта Долӕт. Зӕронд лӕг Азӕмӕтиты ацыды фӕстӕ бӕлвырд фенкъарддӕр. Ӕрталынг афтӕ Тауырзӕт Бимболаты ххуысӕй дыгъд фӕци, ӕхсыр цас ӕрдыгътой, уый куы федта Сослан, уӕд бафиппайдта. Ахӕм хъуццыты бӕсты сӕгътӕ дарут. Уыдонӕн дӕр хӕринаг хъӕуы, ӕнӕбарыгомау загъта Тауырзӕт ӕмӕ фӕллад къахдзӕфтӕй ацыди ӕхсӕвӕр кӕнынмӕ. Бимболат дыууӕ хатты йӕ хъӕбысы дзаг хъӕмп ӕрбахаста ӕмӕ йӕ фермӕйы раз былыл ӕркалдта. Долӕт ӕмӕ Сослан сбадтысты, уый дӕр йӕхи сӕ фарсмӕ руагъта. Уазӕг, истытӕ нын радзур, Долӕт йӕ даргъ лӕдзӕджы кӕронӕй зӕхх ӕрхоста. Сослан иуцасдӕр ӕгомыгӕй фӕбадтис. Цы зӕгъон, нӕ зонын, хабӕрттӕ уӕхӕдӕг дӕр хъусут. Цӕй хабар хъусӕм, мах та дӕр ын бахӕрон. Арӕх нӕм нӕ цыдӕуы, нӕхицӕй хъӕумӕ чи сӕфты, уый дӕр уайтагъд фӕзилы. Дӕ ном, ӕнхъӕлдӕн, Сослан хуыйны. О, Сослан, газет нӕм мӕй иу хатт дӕр не фты, хистӕрты ныхасмӕ йӕ дзырд баппӕрста Бимболат. Газетты хорз хабӕрттӕ вӕййы, фӕлӕ дзы гӕдыныхӕстӕ дӕр афыссынц. Махӕн дӕр нӕ гуырд газет уадзӕг у, зондзынӕ йӕ. Районы газеты редактор Барис Долӕты фырт у, ныхас фӕбӕлвырддӕр кодта Бимболат. Зонын, зонын, ӕхсызгонӕй загъта Сослан. Адӕмӕн ницы пайда сты, дзуапп радта зӕронд лӕг. Иуцасдӕр йӕхинымӕры цыдӕртӕ фӕдзырдта, стӕй йӕ кӕрц йе уӕнтыл ӕрбакодта. Зӕронд мӕнгӕфсон у, цӕй хъару ма дзы вӕййы, мӕ удӕн нӕ тӕрсын, бирӕ фӕцардтӕн. Нӕ гуырдӕн ма зӕгъын исты куы федтаин. Бахатыр кӕн, Долӕт, цал азы дыл цӕуы? бафарста Сослан. Дӕхӕдӕг цы анымай? Уӕрӕсе Апонимӕ куы хӕцыд, уӕд мӕм сидт уыди. Ме ссӕдзӕм мӕ уӕлӕ уыди. Фараст ӕмӕ ӕртиссӕдзы ййафынц уайтагъд анымадта Бимболат. Бирӕ фыдӕбӕттӕ бавзӕрстон, чи сӕ фӕуыдзӕн нымад, райдыдта та Долӕт. Ӕхсӕз хойы мӕ фондз ӕфсымӕры уыдыстӕм, фӕлӕ дзы рӕгъмӕ рахӕццӕ ӕрмӕстдӕр ӕз ӕмӕ мӕ хотӕй иу. Ӕрӕджиау ӕрбынӕттон дӕн, уалынмӕ та хӕст райдыдта. Нӕ гуырд уырдӕм ацыд 1940 дыккӕгӕм азы та Тулдзбынмӕ уыцы цъаммартӕ ӕрбалӕбурдтой. Немыцаг афицер йӕ лӕггадгӕнӕгимӕ ӕрынцадысты нӕ хӕдзары. Дӕ фыдгул дӕр ахӕм бонтӕ ӕрвитӕд уыдонимӕ цы бонтӕ ӕрвыстам. Долӕты ныхас фескъуыдис, хабӕрттӕ дарддӕр радзырдта Бимболат. Рӕсугъд чызг уыд Долӕтӕн, йӕ ном дӕр йӕхи хуызӕн рӕсугъд Людмилӕ, йӕ бахудтӕй-иу талынг хӕдзар ныррухс йӕ дзыхы дзырд булӕмӕргъы зарӕгау, йӕ рацыд уынджы фидауц, йӕ фезмӕлд арт. Ахуыргӕнӕгӕй куыста. Людмилӕ кӕй нӕ самонджын кодтаид, ахӕм лӕппу нӕ райгуырд Тулдзбыны. Цӕвиттон, немыцаг афицеры ӕрфӕндыд чызгӕй ахынджылӕг кӕнын. Йе взаг ауагъта, фӕлӕ йын уымӕй ницы рауад. Ӕмӕ уӕд йе рфгуытӕ ӕлхынцъытӕ сты. А дыууӕ боны, дам, Гитлер Мӕскуыйы балӕудзӕн, ӕмӕ уӕд Уӕрӕсейы чызджытӕ се ппӕт дӕр немыцаг ӕфсӕдты амӕттаг фӕуыдзысты. Чызг йӕ цӕст дӕр нӕ фӕныкъуылдта, ныццӕлхъ ласта, кӕд хуыйӕн арвӕстомӕ хурмӕ скӕсын йӕ бон у, уӕд Гитлер дӕр Мӕскуы фендзӕн. Цалдӕр боны фӕстӕ Людмилӕ ӕмӕ коммунистты бинонтӕй иу къорды хъӕуы ӕдде удӕгасӕй баныгӕдтой. Уӕдӕй къуырийы бонмӕ Долӕты сӕрыл иу сауырду нал баззад. Хӕстӕй бирӕ хӕрзиуджытимӕ сыздӕхт сӕ иунӕг хъӕбул Барис. Сӕ хъӕуккаг чызг Асиаты ракуырдта, ахуыргӕнӕг у, кӕддӕр Людмилӕимӕ ахуыр кодта. Хатыр бакӕ уазӕг, уыцы мӕстытӕн быхсин, ӕрмӕст йе нӕгуырдӕн цот кӕй нӕ цӕуы, уый мӕ мары. Стыр хӕдзар уыдыстӕм, ома мулкыл нӕ цӕуы ныхас, иунӕг цъӕх чызгыл дӕр раттин мӕ уд, дзырдта Долӕт. Хуыцаумӕ кӕд фехъусиккой мӕ куывдтӕ? Кӕуылты сты, кӕ, адӕймаджы фыдӕбӕттӕ, зӕрдӕбынӕй ныуулӕфыд зӕронд. Цӕвиттон, иу аз колхозы фосмӕ фӕкӕсӕг нал уыд. Уӕдмӕ халсарты бригады куыстон. Фермӕтӕм ничиуал куымдта, ницы, дам, дзы фидынц. Иу бон мӕм сӕрдар ӕрбацыд, нӕ фос, дам, сӕфынц, зӕрӕдтӕ, дам, дӕ ныхасмӕ байхъусдзысты. Куыннӕ бакастаин йӕ коммӕ, фыццагдӕр кӕуыл сӕмбӕлдтӕн, уый уыди сырх бӕрзӕй Микъа. Фос, зӕгъын, сӕфынц Микъа ӕмӕ фермӕмӕ цом. Уый мӕм къухаууонӕй ныккаст, стӕй фӕндагӕй иуварс алӕууыд ӕмӕ афтӕ зӕгъы: Цӕугӕ-цӕугӕ, де сгуыхтдзинӕдтӕ нӕм куы сыхъуысой, уӕд дӕм ӕз дӕр зындзынӕн. Ӕмӕ уыцы хистхормӕ та цӕмӕ дзырдтай? баппӕрста йӕ ныхас Бимболат. Ӕгас хъӕуы уымӕй магуса дӕр куы нӕ ис. Бирӕгъыл, дам, мӕгуыры бон куы акӕны, уӕд куыдзы бын дӕр атулы. Мӕ ныфс никӕмӕуал бахастон. Нӕ лӕппу партийы нӕй у, уый сӕр дӕр ӕнӕхъуыдыгӕнгӕ нӕй. Рацыдтӕн ардӕм уӕдӕ цы? Ныр 7 азы кусын. Фӕзӕгъын, ацӕуон нӕ хӕдзармӕ, фӕлӕ мӕ бӕсты кусӕг нӕ вӕййы мӕ та баззайын. Йӕ лӕдзӕджы фындз зӕххы ныссагъта Долӕт, йӕ кӕрон ын йӕ роцъомӕ сбыцӕу кодта, цасдӕр фӕхъус ӕмӕ та райдыдта. Афтӕмӕй ма бирӕ цӕрдзыстӕм дӕ хорзӕхӕй, нӕ гуырды дӕр уымӕй фӕфӕрсын. Ӕмӕ, дам, тагъд фӕхуыздӕр уыдзӕни, фӕзӕгъы. Куыд ӕрӕгмӕ кӕнынц? Фӕлӕ чи ӕрӕгмӕ кӕны, уый, ӕвӕццӕгӕн, Долӕт йӕхӕдӕг дӕр нӕ зыдта. Уый не мбӕрста Сослан дӕр. Куы-иу ӕм афтӕ касти, цыма колхозты уавӕр сӕ правлениты сӕрдарты аххос у, куы райкомты, науӕд та обкомты, куы та-иу суанг Мӕскуыйы онг дӕр ахӕццӕ. Хӕст бирӕ зиантӕ ӕрхаста, загъта Сослан. Ӕппынӕдзухдӕр-иу кӕй дзырдта уыцы ныхӕстӕ. Заводтӕ, горӕттӕ арӕзтам, парти ныр та бавналдзӕн хъӕууон хӕдзарадмӕ, бабыхсут-ма. Хорз, мӕ хур, хорз, Хуыцау зӕгъӕд, Хуыцау, нӕ гуырд дӕр мын афтӕ фӕзӕгъы. Хуыцау ӕнӕ 15 сомы хӕрӕг дӕр нӕ дӕтты, йӕхи ныхасыл бахудти Бимболат. Рог дымгӕ уазал уддзӕф хаста комӕй. Арвыл стъалытӕ тыбар-тыбур кодтой. Мӕй сӕ астӕумӕ стылдис. Фермӕйы кусджытӕ бадынц Сосланы алфарс. Афонмӕ та схуыссыдаиккой. Тауырзӕт куы базыдта, уазӕг ам баззайдзӕн, уый, уӕд йӕ зӕрдӕ бамӕгуыр. Уыдис сӕм нартхоры ссад, ӕхсыр ӕмӕ къорд гуымбылы. Дзаумайы та дыууӕ бедрайы уат цугун, цыппар къусы, стӕй долӕты конд уидгуытӕ. Цӕмӕйдӕрты ӕхсӕвӕр барӕвдз кодта, Долӕт ӕмӕ Сосланӕн хӕринаг рахаста, фӕнычы фых хъарм кӕрдзын, цыхт ӕмӕ фӕйнӕ къусы ног дыгъд ӕхсыр. Фӕсхӕрд Бимболат Сосланы бафарста: «Хуыссӕн дын кӕм ӕркӕнӕм?» «Сыгъдӕг уӕлдӕфмӕ», загъта уазӕг. «Уӕ фермӕйы хицау куыннӕ фӕзынд, кӕм ис? Кӕимӕ къупп кӕны, уыдон ӕй зондзысты ӕмӕ чи сты. Сӕ иуы сын Хъӕлӕмырзӕ хонынц. Хуыцау, табу дӕхицӕн, адӕмтӕ куыннӕ федтон цӕрӕнбонты, уӕддӕр дзы ахӕм нӕма уыд. Йӕ митӕ мӕм иу нӕ хъӕуккаджы миты хуызӕн фӕкӕсынц. Хохы нӕм иу ӕнӕсӕрфат лӕг цард. Уымӕн дӕр йӕ ном Хъӕлӕмырзӕ хуынд. Иуахӕмы сӕ бинонтӕ ӕрбамбырд сты ӕмӕ сын сӕ хистӕр афтӕ, дӕлӕ, дам, Карцамӕ ныууайын хъӕуы нӕ хӕстӕджытӕм. Хъӕлӕмырзӕ дуаргӕрон бадт, ныхасмӕ кӕронмӕ нӕ байхъуыста, афтӕмӕй феддӕдуар. Карцайы балӕууыд. Фысымтӕ фӕрсынц, ӕнафоны кӕцӕй фӕдӕ, зӕгъгӕ. Уый сын афтӕ, баба, дам, загъта, Карцамӕ ныууайын хъӕуы ӕмӕ ӕз дӕр руадтӕн. Хъӕлӕмырзӕйы цыд, зӕгъгӕ, ӕмбисондӕн баззад. Нӕ хицау дӕр, мӕ хур, ахӕм у. Нӕ фермӕ нын уӕлкъуыпп сарӕзтой, сӕрдӕй, зымӕгӕй дзы дымгӕ къуыззитт кӕны, дон ӕрбауадзӕн ӕм нӕй, цалынмӕ хъӕумӕ бӕхуӕрдоны ӕхсыр фӕласӕм, уӕдмӕ сӕнхъизы. Зымӕгмӕ дӕр та бирӕ нал ис, афтӕмӕй нӕм хосы цъупп нӕма ис. Хӕсты размӕ-иу ӕмбисонды силос нывӕрдтам уӕрмыты, Ныр та сӕ фаджыс ӕмӕ бырон калынц, иудзырдӕй удхарӕй мӕлӕм. Иннӕтӕ куы схуыссыдысты, уӕддӕр ма Сослан ӕмӕ Долӕт ныхӕстӕ кодтой. Тынг фӕрӕдыдаин, куы ацыдаин, уӕд, хъуыды кодта Сослан. Уавӕр ӕгӕр ӕвзӕр у. Иуфарсырдыгӕй кӕсӕн нӕй, фӕлӕ цы сарӕзтӕуа? Фосӕн ног бынӕттӕ аразын хъӕуы, афтӕмӕй, дам, колхозмӕ ӕхца иу капекк дӕр нӕй. Адӕмы куыстыл бафтауын хъӕуы. Зӕрдӕтӕ сын бӕргӕ февӕрдтон, фӕлӕ рӕсугъд ныхӕстыл ничиуал ӕууӕнды. Йӕ цӕстытыл ауад Хъӕлӕмырзӕ, ӕрбаймысыд машинкӕйы пух уадултӕ, йӕ худгӕ нгас, йӕ уӕззау хъуыдытӕй фервӕзыны тыххӕй арвыл афӕлгӕсыд. Авд хойы арвы астӕумӕ бӕрзонд ссыдысты, бамбӕрста, ӕхсӕвӕй бирӕ кӕй нал баззад, уый ӕмӕ йӕ цӕстытӕ ӕрӕхгӕдта. Сӕумӕрайсом Сослан фермӕйы кусджытӕн хӕрзбон загъта ӕмӕ йӕ фӕндагыл араст. Дысон кӕд бирӕ нӕ афынӕй, уӕддӕр йӕ фӕллад ссыди. Цыдис нартхоры хуымты хсӕнты уӕрдонвӕндагыл, фӕйнӕрдӕм фӕлгӕсыд, стӕм рӕттӕй фӕстӕмӕ нартхоры зӕнгтыл иугай чысыл ӕфсиртӕ. Ӕддозгомауӕй зыны хъӕу. Хъӕуы хӕхты рӕбынтӕ цыма сӕ Байтаманы нывгӕнӕг цъӕх ӕмӕ бурбын ахорӕнтӕй сахуырста, уыйау зынынц. Уый хъӕд у, хӕхты цъуппытӕ митӕй ӕмбӕрзт, сӕууон хуры тынтӕм тӕмӕнтӕ калынц. Исдугмӕ йӕм афтӕ фӕкаст, цыма ӕнӕзонгӕ бӕстӕм ӕрбафтыд. Кӕцӕйдӕр ӕрбайхъуыст зарын, сӕууон уӕлдӕфы азӕлы кӕйдӕр зӕрдӕмӕдзӕугӕ хъӕлӕс. Эй-эй, чызгай, мӕ уд дӕр дӕ фӕхъхъау, мӕ цард дӕр дӕ амонд, эй! Сослан ӕрлӕууыд ӕмӕ байхъуыста, зарын цыди зӕронд сарайы рдыгӕй. Араст, уӕртӕ хъӕмпы рагъыл уӕлгоммӕ хуыссы ӕрыгон лӕппу. Дӕ райсом хорз, ӕмбисонды хъӕлӕс дын ис, Уый уыд быдыргӕс Дзенаго, йӕ мидбынаты рабадт. Сосланы кӕттаг китель галифе хӕлаф ӕмӕ дӕрдджын цырыхъхъытыл йӕ цӕст ӕрхаста, уый фӕстӕ йӕхи фадывӕрцмӕ ӕркаст, йӕ къӕхтыл хӕцъил дзабыртӕ, рахиз дзабыры уафс схӕлд ӕмӕ разындысты къахӕнгуылдзтӕ. Ӕндӕр хъӕумӕ чи цӕуы, ахӕм уыдзӕн, ахъуыды кодта Дзенаго. Йе скъуыд дзабыр ын кӕй федта, уый йын хъыг уыди, йӕ бынатӕй нӕ фезмӕлыд, афтӕмӕй загъта: «Ӕгас ӕрцу, кӕд хынджылӕг нӕ кӕныс, уӕд». Ӕмӕ цӕмӕн хъуамӕ кӕнон хынджылӕг? Хӕйрӕг дӕ зонӕг! Уӕдӕ сбад ӕмӕ ма лӕууай, Сослан йӕ мидбылты бахудт. Уазӕг бахатыр кӕн, фӕлӕ дӕм адыминаджы хабар та куыд у? Ӕз нӕ дымын. Дзенаго дисгӕнӕгау йӕ сӕр батылдта, сыстад, хъӕмпыхал систа, йӕ иу кӕрон ын йӕ дзыхы батъыста ӕмӕ дзы ныффу кодта. Уӕдӕ нуазгӕ дӕр нӕ кӕныс? Уазал дон бӕгуыдӕр аназин. Дон уӕлӕ нӕ зыгъар хъуг дӕр нуазы. Дзенагомӕ йӕ ныхас ӕгӕр сӕртӕг фӕкаст ӕмӕ йӕм исты куы сдзура, уымӕй тӕрсгӕйӕ, уазӕджы йӕ мыггагӕй афарста. Сослан дзуапп куы радта, уӕд та загъта: Мӕ мады фсымӕр ус дӕр Магкатӕй у, Елхотты цӕрынц, уыдон дӕр де рвадӕлтӕ сты? О, йӕ мидбылты бахудт райкомы секретарь. Кусгӕ цы кӕныс? Цыдӕртӕ архайын, кӕмӕн куыд ӕнцондӕр у. Хъӕлӕмырзӕ дӕр афтӕ фӕзӕгъы, нӕ сӕрдар у, нӕ йӕ зоныс? Уӕвгӕ уый та чи нӕ зоны, уый ма нын куы нӕ уаид, уӕд бынтондӕр фесӕфиккам. Ӕгӕр дзы не ппӕлыс, мӕнӕ ма уӕ хуымтӕм кӕс. Ӕмӕ уый Хъӕлӕмырзӕйы аххос у, адӕм нӕ кусынц, хахуыргӕнджытӕ сӕ змӕнтынц, Тотрадзы хуызӕттӕ-йедтӕ. Фыццаг бакастӕй куыд зына, ахӕм нӕу, ахъуыды кодта Сослан, йӕхи зондӕй афтӕ дзура. Уӕдӕ ма мын Тотрадзы звено кӕм кусы, уый бацамон. Бахатыр кӕн, фӕлӕ дӕхӕдӕг цы кусӕг дӕ, афарста та быдыргӕс. Ӕз райкомы секретарь. Дзенаго йӕ бынатӕй фезмӕлыди, йӕ уӕлӕдарӕс асӕрфта, афӕнд кодта Сосланимӕ нартхор тонджытӕм цӕуын, фӕлӕ йӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыд, хибарӕй йӕ зарджыты кӕй ном фӕзары, уыцы Тамарӕ дӕр уым кӕй ис, уый, ӕмӕ йӕ ныфс нал бахаста. Бахатыр кӕн, цӕуын мӕ хъӕуы. Тотрадзы хай уӕлӕ фӕндаджы рахиз фарс йӕ къухӕй ацамыдта Дзенаго. Йӕ цыды нысан йӕхӕдӕг дӕр бӕлвырд не мбӕрста Сослан. Колхозы хуымтӕй йӕ зӕрдӕ бамӕгуыр, Тотрадзы хуымтӕй та тынг ӕппӕлынц, йӕхи цӕстытӕй сӕ хъуамӕ фена. Дзӕвгар ма ауади, афтӕ бахӕццӕ, бӕрӕг бӕлвырд чи дардта, ахӕм хуымтӕм. Ставд-зӕнг нартхӕрттӕ тар хъӕдау лӕууыдысты, се фсиртӕ ӕлмӕринниӕгтӕ. Звенойы уӕнгтӕ бадтысты фӕндагмӕ ввахс стыр кӕрийы фарсмӕ, чи дзуццӕджы, чи йӕ тӕскъыл, хордтой аходӕн. Сослан къӕмдзӕстыгхуызӕй сӕ цурмӕ бацыди, йӕ худ йӕ сӕрӕй систа ӕмӕ саст хъӕлӕсӕй сдзырдта: «Амонджынӕй бирӕ хӕрут. Амондӕй хайджын у, фӕрсӕгау ӕм скаст, дзуццӕджы чи бадти, уыдонӕй иу. Ӕгас цу, ӕгас, мӕ хур, сдзырдта ӕндӕр зӕронд лӕг. Хӕстӕгдӕр рацу мӕ нӕм иу къӕбӕр ахӕр. Кӕстӕртӕ фестадысты. Колхозонты раз голладжы зӕрондыл нартхоры кӕрдзын ӕмӕ ӕдцъарӕй фых картофтӕ. Тамарӕ тӕскъ фӕдӕлгоммӕ кодта ӕмӕ Сосланы цур авӕрдта. Ӕрбадти Сослан. Мӕгуырӕй нын ма фӕтӕрс, ӕрӕвнал, сдзырдта йӕм дзыгъуыртӕ цӕсгом сылгоймаг. Сослан сындӕггай бастыгъта картоф, цӕххы йӕ стылдта, хурсыгъд картоф фырмастӕй хъӕлӕстӕ арыдта, фӕлӕ йӕ Сослан уӕддӕр бахордта. Фӕндаггоны хуызӕн дӕ, уазӕгыл йӕ цӕст ахӕсгӕйӕ сдзырдта Тотрадз. Кӕцырдӕм цӕуыс? Фӕндаггон бӕргӕ дӕн, дзуапп радта Сослан. Цӕмӕндӕр ӕм зын касти йӕхи бацамонын. Хуымтӕ йӕ зӕрдӕмӕ бӕргӕ фӕцыдысты, фӕлӕ колхозонты бызгъуыртӕ дарӕс ӕмӕ сӕ мӕгуыр фынгмӕ кӕсгӕйӕ йӕ зӕрдӕ нырхӕндӕг. Афтӕ йӕм касти, цыма сӕ бӕрӕгбоны дарӕс дӕр аивдӕр нӕу, се гас дӕр фӕлладхуыз. Афтӕ сын зӕгъ, ныртӕккӕ зӕхх аскъуындзӕни ӕмӕ фӕдӕлдзӕх уыдзыстут, зӕгъгӕ, уӕддӕр цыма уӕлдайхуызон нӕ фӕуиккой, уымӕн йӕхимӕ дӕр ӕвӕццӕгӕн кастысты ахӕм цӕстӕй, цыма йӕ рагӕй зыдтой ӕмӕ йӕ уындӕй сӕ цӕстытӕ фӕрыстысты, фӕлӕ афтӕ зынди ӕрмӕстдӕр фыццаг бакастӕй. Газет фысджытӕ дӕр фесӕфтысты, уӕд нӕ цух нал фӕуадзынц. Ды уыдонӕй ма у, ацӕргӕ бӕрзонд сылгоймаг фӕрсӕгау бакасти Сосланмӕ. Уӕвгӕ, айфыццаг ныффыстой ӕмӕ дзы цы рауад. Рӕстдзинад раджы дӕр нӕ уыди мӕ ныр дӕр нӕй, нӕй, райдыдта звенойы зӕронддӕр кусӕг. Раджы хъӕздгуытӕн куывтой, ныр хицӕуттӕн. Тотрадз йе рфгуыты бынӕй бакасти зӕронд лӕгмӕ, йӕ сӕр банкъуыста ӕмӕ Сосланмӕ баздӕхти. Фӕрсӕг сонт у, бахатыр кӕн, кӕй лӕппу дӕ. Магкӕты, Магкӕты Сослан, ӕрӕгӕй нырмӕ дӕн ам. Тотрадз йӕ сӕрӕй йӕ нымӕтхуд систа, йӕ уӕрагыл ӕй ӕркодта ӕмӕ йӕ ивазын райдыдта. Бакасти та уазӕгмӕ ӕмӕ сдзырдта: Рӕстмӕ фӕуӕнт рӕстмӕ дӕ хъуыддӕгтӕ. Фехъуыстон, фехъуыстон. Нӕ хистӕр дӕрзӕг ныхас уарзаг у, галиумӕ йӕ ма бамбар, Тотрадз баздӕхти йе мбӕлттӕм. Уазӕг районӕй у райкомы дыккаг секретарь. Карзӕй дзурӕг зӕронд лӕг ӕвӕццӕгӕн фӕфӕсмон кодта йӕ ныхӕстыл ӕмӕ та сдзырдта: Зӕрондӕн йӕ зонд дӕр базӕронд вӕййы, йе взаг йӕ коммӕ нал фӕкӕсы, Бахатыр кӕн, кӕд ӕнӕзӕрдӕмӕдзӕугӕйӕ исты загътон. Раздӕр, дам, обкомы куыстай ӕрыхъуыстон. Тотрадз дыууӕ удисынйас ӕфсир систа ӕмӕ йӕ цыма уӕзӕй барста, уыйау батилӕгау кодта. Цӕмӕн дӕ фӕрсын? Исчи нӕм стӕм хатт куы фӕзыны, уӕддӕр кӕнӕ райкомы секретаримӕ, науӕд колхозы сӕрдаримӕ. Ӕхсӕвӕттӕ дын дзы мачи баззайа, абабау, хъаст сӕм арвитай, фӕстӕмӕ районмӕ ӕрхӕццӕ вӕййы. Обкомы хицӕуттӕй иу кӕддӕр мӕ хӕлар уыди, арӕх нӕм-иу ӕруад. Нырма йӕ цыппар аз иу хатт фенын. Уый дӕр президиуммӕ депутатӕй куы февзарӕм, уӕд. Фиу сӕвӕрдта, фиу, ӕмӕ ӕрмӕст йӕ гуыбын нӕ, фӕлӕ йӕ хъустӕ ӕмӕ йӕ цӕстытӕ дӕр. Эх, зӕгъгӕ, Тотрадз нартхоры фсир кӕримӕ базыгъгъуытт ласта. Бӕгуыдӕр бӕгуы Тотар ӕстытӕ дзуры. Хицӕутты хъӕлӕмырзӕ фылдӕр хатт адӕмы хсӕнмӕ дӕр нӕ рауадзы. Ахӕм бӕркад къух машинкӕйы йын фӕци, загъта сылгоймӕгтӕй иу. Уыдон дӕр афтӕ фӕуӕнт, фӕлӕ ма дӕлӕ хуыммӕ акӕс. Ӕнӕхайыры комбайнӕй сафы. Ам нӕм МТС-ӕй иу уыди. Нӕ фӕллой нын цӕмӕн сафут, зӕгъгӕ йын зӕгъын, хъуамӕ, дам, пайда дӕтта, ӕхца, дам, ыл бафыстам. Ома МТС-ӕн хор бакусӕд, ӕндӕр мах курӕггаг ӕмӕ ӕлхӕнӕггаг хоры ӕвджид баззайдзыстӕм, уый мӕт сӕ нӕй. Дӕ мад дӕ фыды хатырӕй ӕркӕс сӕм, кӕд дӕ бон исты у, уӕд. Фистӕг дӕ ӕви фистӕг? Дзӕгъӕл хуымӕтӕджы нӕ кӕнынц йӕ кой ацы зӕрондӕн. Сӕрдасӕнау дасы хъуыдытыл бафтыдтой звеноводы ныхӕстӕ Сосланы. Хъӕлӕмырзӕ сӕумӕрайсом тӕргӕбӕхӕй фермӕйы балӕууыд. Ӕзнон мын ӕрбауайыны фадат нӕ фӕци, цӕй куыдтӕ цӕрут, ӕгӕр къӕсхуыр мын хӕссыс долӕт, фидар лӕуут, истӕмӕйты уӕм фӕкӕсдзынӕн. Уӕд ме рдхорд та цы фӕци, хорзӕй нӕ федтат? фарста Хъӕлӕмырзӕ, Сосланӕй зӕгъын. Хорз лӕджы дзӕбӕх цӕстӕнгас ӕмӕ сыгъдӕг зӕрдӕ йеддӕмӕ цы хъӕуы? дзуапп ын радта Долӕт. Уый философ куы басгуыхтӕ, нӕ пълантӕ йӕ зӕрдӕмӕ цы фӕцыдаиккой, цытӕ дзырдта? Зондджын лӕгмӕ хабӕрттӕй фылдӕр цы вӕййы, Куысты тыххӕй уын уӕддӕр цы загъта, кӕд мыййаг исты саразын бафӕдзӕхста. Дзуринӕгтӕ бирӕ, нӕ зонын, ахӕмӕй ницы фехъуыстон. Хъӕлӕмырзӕ бамбӕрста, зӕронд лӕг нывыл ныхас кӕй нӕ зӕгъдзӕн, уый, ӕмӕ цӕхӕртӕ калгӕ раивгъуыдта хорӕфснайджытӕм. Нартхор тонджыты баййӕфта зӕронд сарайы. Дзыгуырӕй бадтысты, цыма йӕ номӕй хъуыст, афтӕ йӕм фӕкаст. Йӕ фыдгой та кӕндзысты ӕндӕр цы. Тӕрхоны лӕгтау куы рабадтыстут, схуыстхуызы загъта сӕрдар. Тӕрхонгӕнинӕгтӕ дӕр нӕм бӕргӕ ис, баппӕрста йӕ ныхас чидӕр. Хъӕлӕмырзӕ ӕвзӕртӕ зӕгъинаг уыдис, фӕлӕ Сосланмӕ фӕкомкоммӕ. Дысон бонмӕ нӕ бафынӕй дӕн, йӕ цӕсгом фӕрухс сӕрдарӕн. Ӕхсӕв уазал хӕссы, куы зӕгъын фӕрынчын уа, мах сахуыр стӕм, фӕлӕ... Долӕт дӕр дысон раст афтӕ дзырдта, ӕмӕ уый бавзӕрста фыдӕбӕттӕ, фӕлӕ ай та... Сослан сыстад ӕмӕ иуварс рацыди, йӕ фӕдыл рацыд Хъӕлӕмырзӕ. Кӕсыс, нӕ адӕммӕ базмӕлыдысты, мӕ мадӕн фыртӕн нӕ райгуырдтӕн нӕ къалхоз уӕларвмӕ куы нӕ сисон. Ӕмӕ м зӕххыл дзӕбӕхдӕр куы ркӕсиккат, уӕ фермӕйы бӕсты фӕлтау науӕд уӕ хуымтӕ. Уӕдӕ кӕсгон чындзытау чи лӕууы, уыцы мӕкъуылтыл дӕр мӕ цӕст куы нӕ хӕцы, комбайн баурӕдтон. Нӕ загътон, арт та мыл бандзӕрстой. Нӕ, ацы къуыззыппайы цур мӕ зонгуытыл не рлӕудзынӕн, хинымӕр загъта Хъӕлӕмырзӕ ӕмӕ дзуапп радта. Мах дӕр хуртӕ не хсӕдӕм. Йӕ мугӕйы цъӕрттӕ не стӕм. Нӕ удтыл нӕ ауӕрдӕм. Ӕрмӕст ӕнӕхъӕн къалхозы адӕймаг йӕ зӕрдӕ кӕуыл фӕдара, ахӕм нӕй, кадртӕ нӕй, кадртӕ! Йӕ къухтӕ фӕйнӕрдӕм аппӕрста сӕрдар. Фермӕйы хицау нӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ ивинаг у. Долӕты та ӕвӕстиатӕй дохтырмӕ аласын кӕн, схуыстӕй сдзырдта Сослан. Иуты сӕ куыстӕй куы исӕм, иннӕты дохтырмӕ куы рвитӕм, уӕд ма кусгӕ та мӕ фыдыфыд кӕндзӕн, стӕй мӕнӕн хицӕуттӕ бирӕ ис, кӕцымӕ дзы хъусон, Азӕмӕт та цы зӕгъдзӕн? Фермӕйы сӕргъы нывыл хицау сӕвӕрыны тыххӕй Азӕмӕты сӕр цӕмӕн хъӕуы, уый не мбарын. Хорз, хорз, фендзынӕн. Коммунисттӕ ӕмӕ фӕскомцӕдисонты райсом ӕрӕмбырд кӕнын хъӕуы, семӕ баныхас кӕнӕм, иутӕн хор ӕфснайын бабар кӕндзыстӕм, иннӕтӕн фермӕ барӕвдз кӕнын. Ды куыд кусыс, афтӕмӕй бирӕ нӕ сараздзыстӕм. Ды уӕлбӕхӕй разамынд дӕттыс. Сӕрдары куыст дугъы уайыны хуызӕн нӕу. Дӕ сӕр цы тилыс? Разы нӕ дӕ мемӕ? Сослан комкоммӕ касти сӕрдары цӕстытӕм. Иудзӕвгар ницы сдзырдтой кӕрӕдзимӕ, цыма сӕ кӕй цӕстӕнгас тыхджындӕр разындзӕн, уый фӕлвӕрдтой, уыйау. Ӕрӕджиау Хъӕлӕмырзӕ йӕ был счъилгӕнӕгау фӕкодта ӕмӕ йӕ сӕр иуырдӕм азылдта. Сӕрдары цӕстӕнгас зынди афтӕ, цыма зӕгъынмӕ хъавыди, дӕ ныхӕстӕ тагъддӕр куы ныууадзис, уӕд уымӕй хуыздӕр ницы уаид. Дӕумӕ хъусын мӕм ӕппындӕр нӕ цӕуы. Фӕлӕ сӕрдар хорз ӕмбӕрста, Сосланы къӕсхуыр цӕсгомы нуӕрттӕ дыууӕ сау-сауид цӕхӕр цӕсты ӕнгӕс цы зӕгъынмӕ хъавыдысты, уый дӕр, ӕмбӕрста, ӕнцонтӕй дзы кӕй нӕ фӕхицӕн уыдзӕни, уый. Ноджы ног секретармӕ Азӕмӕт цы зӕрдӕ дардта, уый дӕр нӕма ӕмбӕрста. Хъӕлӕмырзӕ зыдта, Азӕмӕтӕн йӕ зӕрдӕмӕ чи нӕ цыдаид, уыдон йе ввахс куысты кӕй нӕ уагъта, уый. Чи йӕ зоны, нырма Сослан йӕ зӕрдӕмӕ цас цӕуы, цӕйбӕрц ыл ӕууӕнды, уый. Мӕ мад, мӕ фыдыстӕн, тыхсгӕ мын мацӕуыл кӕн, алцыдӕр сараздзынӕн, куыддӕриддӕр зӕгъай, афтӕ, ӕхсӕв дӕр нал ныххуысдзынӕн. Ӕз та ардыгӕй нӕма ацӕудзынӕн, цалынмӕ кӕй загътон, уыдон саразай, уӕдмӕ. Дӕ мӕт мӕ ис, мӕ мад, мӕ фыдыстӕн, дӕхи удхарӕй марыс, дӕ зӕрдӕ мыл уыйбӕрц цӕуылнӕ дарыс, цыдӕриддӕр зӕгъай, алцыдӕр сараздзынӕн. Куыддӕр арӕзт фӕуай, афтӕ ӕз дӕр араст уыдзынӕн. Сӕрдар бамбӕрста, йе мныхасгӕнӕг кӕй нӕ басӕтдзӕн, уый ӕмӕ ницыуал загъта. Тотрадз бадти Азӕмӕты кабинетмӕ бацӕуӕны дуары раз. Абон ам уӕлдай фылдӕр адӕм уыди. Бюройы бон у. Тотрадзмӕ дӕр уымӕн фӕдзырдтой, мӕ быны цы бабырыдысты, мард сӕ къонатӕй рацӕуа. Бынтондӕр сӕ цӕсгом бахордтой. Ӕвӕццӕгӕн, уыцы писмойыл ныхас кӕндзысты, ӕмӕ сӕ уӕд нӕхимӕ куыд ничи фӕзынди. Бюройы уӕнгтӕ мидӕмӕ цӕуын райдыдтой. Мӕнӕ Уырысби ӕрбаздӕхти йӕм, йӕ къух ын зӕрдиагӕй нылхъывта, иннӕ хӕттытӕй тынгдӕр. Цымӕ цӕмӕн? Мӕнӕ Сослан йемӕ районы прокурор бацин кодтой зӕронд лӕгыл. Йӕ рӕзты ӕнӕсдзургӕ бахызти районы ӕдасдзинад хъахъхъӕнынады хайады хицау, бӕзӕрхыг ӕмӕ гуыбынджын лӕг. иу-дӕс ӕмӕ дыууиссӕдз азы кӕуыл цыдаид, ахӕм. Иннӕ хӕттыты йын салам ӕнӕратгӕ нӕ фӕвӕййы, хӕйрӕг сӕ базонӕд. Нӕ, ай фыццагау ма мӕм исты куы сдзурой, уӕд сын фыдӕмбисонды митӕ бакӕндзынӕн. Бады Тотырадз. Кӕмӕ фӕдзурынц, цалынмӕ уый фӕстӕмӕ раздӕхы, уӕдмӕ дуармӕ кӕсынӕй йӕ цӕстытӕ фӕриссынц. Иу рӕстӕджы фӕзындысты Хъӕлӕмырзӕ ӕмӕ Михал. Ӕвӕццӕгӕн, уыдонмӕ уыди сӕ каст. Дуар байгом ӕмӕ Тотырадзмӕ фӕсидтысты. Салам радта бюройы уӕнгтӕн, сбадын ӕй кодтой, йӕ алыфарс чи бадти, уыдоныл Тотырадз йӕ цӕст дӕр нӕма хаста, афтӕмӕй йӕ хъустӕ ацахстой. Фыццаг дзырды бар дӕуӕн, уый Азӕмӕты хъӕлӕс уыди. Алыбег цырд фестади, йӕ кӕсӕнцӕстытыл мидӕгдӕр бахӕцыд ӕмӕ дзурын райдыдта. Алыбег хъуыды кодта, зӕгъгӕ, Тотрадз цас тынгдӕр ӕфхӕрд ӕрцӕуа, уыйбӕрц Азӕмӕтӕн ӕхсызгондӕр уыдзӕн. Хайады сӕргълӕууӕг ӕмбӕрста, Азӕмӕтӕн обкомы стыр кад кӕй ис, уый, уӕдӕ йӕхӕдӕг нырма куыста асинтыл уӕлӕмӕ кӕй хизы, уый дӕр йӕ зӕрдыл дардта. Дзырдта карзӕй, хъуыдыгӕнгӕ, агуырдта дӕрзӕг ныхӕстӕ. Азӕмӕт та мидхъуырдухӕны бафтыди, исдуг-иу ӕм цавӕрдӕр ӕнӕбӕрӕг дызӕрдыгдзинад фӕзынди. Никуы мӕ бауырныдтаид Тотрадз шофыры фӕнӕмдзӕн уый, ӕмӕ уӕд йӕ писмо та партийы ныхмӕ, райкомы ныхмӕ, мӕ ныхмӕ бафхӕринаг у. Нӕу, сдзырдта-иу ӕм ӕндӕр хъӕлӕс. Колхозонтӕ сӕ фӕллойбонтӕн ницы исынц, фӕйнӕрдӕм лидзынц, ӕмӕ кӕй аххос у, ӕз мӕхиуыл нӕ ауӕрдын, Хъӕлӕмырзӕ хатгай гуымыдза вӕййы, фӕлӕ зӕрдӕхсайгӕ нӕу. Милицӕйы куыста, районы фӕлхасады цӕдисы сӕрдар уыд, фӕндӕгты хайады сӕргълӕууӕг, цырыхъгӕнджыты хицау. Йӕ колхоз паддзахады хӕстӕ бафиды, ӕниу ӕппӕтӕй ӕххӕст чи у? Нӕ-нӕ, колхоз сӕфтмӕ рцыд чи дзуры, партионты народниччытӕ чи хоны, шофыры чи фӕнадта, уый карз ӕфхӕринаг у. Тотрадз йӕхи афтӕ дардта, цыма ныхас ууыл нӕ цыди. Ӕрмӕст ӕдзухдӕр хӕлар ӕмӕ фӕлмӕнӕй чи фӕкӕсы, уыцы цӕстытӕ йыл цыдысты комдзог. Зӕронд лӕджы риуы маст хӕлбурцъытӕ кӕй кӕны, уый нӕ бамбӕхстой. Цӕмӕндӕр ныфсӕрмы. Йӕ алыварс чи бадти, уыдоны ӕмӕ суанг йӕхи тыххӕй дӕр банкъардта, туг йӕ цӕсгоммӕ куыд абухы, уый. Афтӕ кӕсын ӕм райдыдта, цыма бюройы онгтӕй иу сыстдзӕни, науӕд та ӕдде исчи ӕрбацӕудзӕни ӕмӕ барджын хъӕлӕсӕй бауромдзӕн, уӕдӕй нырмӕ цы зӕрдӕриссӕн ныхӕстӕ хъусы, уыдон. Азӕмӕт йӕхӕдӕг ӕнӕмӕнг сыстдзӕни. Колхозтӕ куы арӕзтой, уӕдӕй нырмӕ зонынц кӕрӕдзи. Азӕмӕт тракторист уыди. Фӕтӕнуӕхск бӕрзонд лӕппу, райсомӕй-иу суанг изӕрдалынгтӕм йӕ фордзонӕй ӕддӕмӕ нӕ хызти. Фӕнычы фых картофтӕ уарзта, фӕскуыст-иу ӕнӕзӕгъгӕ нӕ фӕци, цӕй Тота, Тотрадзы фырбуцӕй афтӕ хуыдта, картӕфтӕ та фӕнычы анордӕм. Нӕ-нӕ, уый нӕ бауадздзӕни йӕ зӕронд ӕрдхорды бафхӕрын. Тотрадз Азӕмӕтмӕ комкоммӕ касти, кӕд фемдзаст уаиккам, зӕгъгӕ, фӕлӕ йӕм уый иунӕг хатт дӕр йӕ цӕстӕнгас нӕ раздӕхта. Бадти афтӕ, цыма уазал дойнаг дурӕй арӕзт уыди. Рӕстӕгӕй-рӕстӕгмӕ-иу Тотрадз ӕмӕ райххӕсткомы сӕрдар Уырысби фемдзаст сты ӕмӕ-иу ӕм уый зылынджын адӕймагау зына-нӕзына йӕ мидбылты бахудти. Сослан цыдӕртӕ фыста гӕххӕттыл, йӕ сӕр уӕлӕмӕ нал иста. Паддзахадон ӕдасдзинады хайады хицау бадти, тӕргай цыма фӕци, уыйау. Мӕстӕй хӕлди. Йӕ кусджытӕ ахӕм ӕнаккаджы ныронг кӕй нӕ базыдтой, стӕй докладгӕнӕг карзӕй кӕй нӕ дзырдта, уый тыххӕй. Раззагдӕр кусӕгыл-иу ӕй нымадтой, хъӕусоветы депутатӕй скодтой, пух, хӕлиудзыхтӕ, ралгъыста йӕхинымӕр. Хъӕлӕмырзӕ бадти фӕлмӕн диваныл, уый разы уыди Алыбегӕй, ӕнхъӕлмӕ касти, кӕд ссӕрибар уыдзӕн, уымӕ. Абон сӕ къордӕн Минкъайы хӕдзары абадтис, уырдыгӕй та хъуамӕ йӕ чындзмӕ ацӕуа. Алыбег йӕ ныхасы кӕрон афтӕ балхынцъ кодта: Нӕ парти, ӕмбал Сталин кӕддӕриддӕр домдтой политикон ӕгъдауӕй къӕрцхъус уӕвын, Комкоммӕ та бакаст Азӕмӕтмӕ, фӕндыд ӕй, йӕ ныхасмӕ йын куыд хъусы, уый базонын. Райкомы фыццаг секретарь бадтис стъолмӕ тигъырдӕм ӕмӕ кӕдӕмдӕр ӕнӕбӕрӕг ранмӕ нымдзаст. Алыбегмӕ афтӕ фӕкаст, цыма йӕ ныхӕстӕ Азӕмӕты зӕрдӕмӕ хъарынц. Ӕцӕг большевиктӕ хъуамӕ зоной фыдгӕнӕджы митӕ хурмӕ рахӕссын, ӕмӕ уӕдӕ чи у Гӕбуйы фырт та, йӕ кӕсӕнцӕстыты бынӕй цӕмӕндӕр цармӕ скасти Алыбег. Колхозон царды знаг, партийы уӕвгӕйӕ хъӕуы цӕрджыты йӕхимӕ сфыдӕх кодта. Паддзахадмӕ хорласӕг шофыры ныццавта, коммунисты народниктӕ схуыдта. Уыдон ӕмӕ бирӕ ӕндӕр хъуыддӕгты тыххӕй ӕз фӕндон хӕссын, нӕ уарзон партимӕ ӕнӕнхъӕлӕджы чи бахауд, уый цухгонд ӕрцӕуӕд йӕ рӕнхъытӕй. Чидӕр хо-хо зӕгъгӕ фӕкодта, иннӕ ныуулӕфыди. Мӕнмӕ гӕсгӕ, бюройы Барисы статьяйы фӕдыл ӕрдзурын хъӕуы, загъта ма Алыбег. Уый ӕнӕсӕрфат адӕймаджы ми у, цъыфкалӕджы ми. Бюройы уӕнгтӕй иутӕ хъуыды кодтой, зӕгъгӕ, ӕвӕццӕгӕн Тотрадзы писмо обкомӕй дӕр ахӕм уынаффӕимӕ ӕрцыди. Азӕмӕтӕн йӕхи дӕр бауырныдта, Тотрадз партийӕ ацухгӕнинаг кӕй у, уый. Ӕрмӕст ӕм обкомы фӕдзӕхст лӕмбынӕгӕй равзарут ӕгӕр ӕбӕлвырд каст. Партийы хаххӕй ахызтӕ ӕмӕ дӕ митыл ахъуыды кӕн, загъта Азӕмӕт. Кӕд ма дӕ бон у рӕствӕндагмӕ раздӕхын, уӕд ӕй ӕргом зӕгъ. Науӕд, науӕд цы, Тутыры фырт? Тотрадз сыстад ӕмӕ йӕ къухтӕй бандоныл хӕцгӕйӕ аджих, ӕрӕджиаугомау загъта: «Зын мын у бауырнӕд дӕ дӕумӕ хъусын. Ибон дӕр ма дын загътон, раст ӕмӕ зылыны нал ӕвзарыс. Зоныс ӕрмӕстдӕр сводкӕтӕ. Быдырмӕ искуы иу хатт куы афтыс, уӕддӕр машинӕтӕ ӕмӕ бӕхтӕ куыд кусынц, уый базоныны тыххӕй. Эх, Азӕмӕт, Азӕмӕт, колхоз иумӕ бӕргӕ арӕзтам. Хъуыды ма кӕныс, иу хатт быдыры ӕхсӕвыгон дӕ къах куы алыг, ме ккойы дӕ фӕхастон. Стӕй йӕ сӕр бӕрзонддӕр систа, цыдӕр зӕгъинаг ма уыди, фӕлӕ цыма йӕ ныхас йӕ хъуыры фӕбадти, уыйау фӕци ӕмӕ йӕхи фӕстӕмӕ ӕруагъта. Азӕмӕты цӕсгом саумӕрӕй саудӕр ныцци. Зӕгъ-ма, кӕм сбӕрӕг кодтай уыйбӕрц бӕлвырд хабӕрттӕ? Уырысби бафарста Алыбеджы. Докладгӕнӕг цӕмӕндӕр йӕ мидбылты бахудти, Азӕмӕтмӕ бакасти ӕмӕ дзуапп радта: «Хъӕуы, Тулдзбыны». Чи сӕ бавдыста? Бирӕ сты, уӕддӕр номхыгъдӕй номхыгъдӕй. Алыбег цасдӕр лӕууыди, ӕвӕццӕгӕн цы зӕгъа, уый нӕ зыдта, Азӕмӕт тызмӕгӕй сдзырдта, кӕд ма каст уымӕ у, уӕд ын дзуапп цӕуылнӕ раттыс? Колхозонтӕ, парторг Михал, Слонаты Микъа, бухгалтер Цъиусур, къӕбицы хицау, Тотрадз шофыры куы надта, уӕддӕр уыдон уым уыдысты. Чи дзы уыди, чи нӕ, шофыр йӕхӕдӕг ныффыста, мӕнӕ ха! Тотрадз, бахатыр кӕн, фӕлӕ партийы уӕнгты народниктӕ цӕмӕн схуыдтай, бафарста Сослан. Зӕронд лӕг кӕрӕй-кӕронмӕ радзырдта, Михалимӕ се хсӕн цы ныхас рауади, уый. Цӕмӕй зонын, мӕ мӕстӕй цы дзырдтон, уый мӕхӕдӕг дӕр нал ӕмбӕрстон. Ӕз ын афтӕ дзурын мӕнӕу бамбыди, уый та мӕ народниччытӕ чи сты, уымӕй фарста, ӕмӕ йын загътон, ахӕм сӕрдартӕ ӕмӕ парторгтӕ адӕмы фыдбылыз сты. Хъӕлӕмырзӕ йӕ мидбынаты раздыхс-баздыхс райдыдта, цыма сындзытыл бадти, уыйау. Никӕимӕ фидауы Тотырадз, иу хицау дӕр нӕ цӕуы йӕ зӕрдӕмӕ, сдзырдта Михал. Ноджыдӕр ма иу фарста докладгӕнӕгмӕ. Ууыл тӕрхон кӕнӕм ӕви Габойы-фыртыл Азӕмӕт ӕлхынцъӕрфыгӕй бакасти Сосланмӕ. Хатыр, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Алыбег, Тотрадзы писмойы ӕрымысӕггаг ныхасӕй цы ис? Иууылдӕр! Хорз, колхоз заууат уавӕры кӕй ис, хор ӕмӕ сӕм фос чысыл кӕй ис, адӕм кӕй ницы исынц, колхозӕй кӕй лидзынц, уый мӕнг у? Писмо у цъыфкалӕн колхозы разамындыл, партион организацийыл, райкомыл. Азӕмӕт сыстади ӕмӕ йе стъолы цурты дыууӕрдӕм рацу-бацу систа. «Дзырды бар», загъта Уырысби. «Кӕйдӕр афтӕ фӕнды мӕ Тотрадз ӕнӕмӕнг ӕфхӕрд куы рцӕуид. Цӕмӕн? Фӕд-фӕдыл нымайын райдыдта, Тотрадзы цӕмӕй зылын кодтой, уыцы ӕфсӕнттӕ. Йӕ ныхас фӕци афтӕ: Раст не стӕм, адӕймаджы лӕгдыхӕй зылын кӕнӕм. Мӕнмӕ гӕсгӕ, абон хъуамӕ ныхас цыдаид колхозы правлени ӕмӕ парторганизацийы куыстыл. Уый пайдадӕр уыдаид. Уый дӕумӕ гӕсгӕ, бахъуыр-хъуыр кодта Азӕмӕт. Мӕнмӕ гӕсгӕ дӕр, загъта Сослан. Уый радзырдта, Сырх Кавказы цы уавӕр федта, уый тыххӕй. Тотрадзӕн ӕгуыдзӕгдзинӕдтӕм кӕсын йӕ бон нал уыди, мӕстджын адӕймагӕй та дӕрзӕг дзырдтӕ дӕр схауы. Ныхас уыцырдӕм аздӕхдзӕни, уый ӕнхъӕл нӕ уыди Азӕмӕт, ӕмӕ кӕд ӕдасдзинад хъахъхъӕныны хайады хицау уыди докладгӕнӕджы фарс, уӕддӕр Азӕмӕт арф ныхъхъуыды кодта. Кӕс-ма, дӕ хорзӕхӕй уымӕ! Йе рфгуыты бынты-иу бадзагъул кодта Сосланмӕ. Дыууӕ боны йеддӕмӕ нӕма цӕуы, куы йӕ рластон, уӕдӕй нырмӕ. Ӕвӕццӕгӕн мын нӕ бамбӕрста мӕ зӕрдӕйы уаг. Фӕлӕуу, ӕз дӕ сахуыр кӕндзынӕн. Уый дӕр хорз, фӕлӕ Тотрадзы куы аппарӕм партийӕ, уӕд ма йӕм обкомы дӕр кӕсдзысты. Фӕстаг рӕстӕджы ахӕм миты тыххӕй афтӕ карзӕй нал ӕфхӕрынц. Азӕмӕт ӕмбары, бӕстӕйы цыдӕр ивддзинӕдтӕ кӕй цӕуы, уый. Иу рӕстӕджы ахст чи рцыди, уыцы дохтырты дӕр дзӕгъӕл хуымӕтӕджы не суӕгъд кодтой. Нӕ, нӕ, ӕгӕр куы фӕцӕхджын уой, уӕд ацы дыууӕ галиумӕ куы нӕ рахӕцыдаиккой, уӕд бӕргӕ ныр та? Нӕ, нӕ. Дзырды бар дӕр никӕмӕнуал радта, афтӕмӕй батагъд кодта. Гӕбуйы фырт гуымиры рӕдыдтытӕ ӕруагъта, ранымадта та Азӕмӕт. Партийӕ ӕппаринаг у. Хъӕлӕмырзӕ Алыбеджы басхуыста ӕмӕ йӕ мидбылты зына-нӕзына бахудти. Фӕлӕ, дзырдта дарддӕр Азӕмӕт, парти рагӕй ис, йе звено дзӕбӕх кусы, уӕдӕ ӕнахуыргонд кӕй у, уый дӕр хынцын хъӕуы. Карз ӕфхӕрд ын ныффыссӕм. Фӕстаг хатыр. Дзырд раттӕд. Раст дзурын ӕви нӕ? баздӕхти ӕмбырдуӕвджытӕм. Ай нӕ фӕрсын дӕр куы райдыдта, йӕхинымӕр бахудти Уырысби. Тынг раст батагъд та кодта Алыбег. Раст, сдзырдта ма чидӕр. Бюройы фылдӕр разы у, ахицӕн. Тотрадз сыстади сындӕггай, йӕ бинаг был йӕ дӕндӕгтӕй ӕхсыдта, афтӕмӕй цъусдуг ӕнӕдзургӕ алӕууыди ӕмӕ сдзырдта: «Раст дӕ, Тутыры фырт, хуры хъарммӕ къуыбылойау чи стымбыл вӕййы, ахӕм калмау. Фӕлӕ мӕ ныхас дӕ зӕрдыл бадар, иу бон ӕрфӕсмон кӕндзынӕ, адӕм домбай сты». Суринаг уыдтӕ партийӕ бӕргӕ сирвӕзт ма Азӕмӕтӕй. Уыцы ныхӕстӕ ма Тотрадз айхъуыста, хъӕддзау лӕгау уӕззау къахдзӕфтӕй дуарыл куы фӕцӕйхызти, уӕд. Бинонтӕ раджы бафынӕй сты, уӕддӕр Тотрадзы йе нтъыснӕг хъуыдытӕ ӕнцой нӕма руагътой. Иуахӕмы фӕкомкоммӕ сау лент конд кӕуыл уыд, уыцы къаммӕ. Сталин куы амард, уӕд ӕй рамкӕйыл йӕ чызг Азау бакодта. Иннӕ рамкӕйы Ленины ныв. Уый зына-нӕзына худы йӕ арф ӕвӕрд цӕстытӕй. Цыма йӕ иу цӕст ныртӕккӕ ӕрныкъуылдзӕн ӕмӕ зӕгъдзӕн, ӕмбарын дын, зӕронд, де стыр маст. Зӕронд лӕг сындӕггай сыстад йӕ хуыссӕнӕй ӕмӕ къахфындзтыл цӕугӕйӕ хӕдзарӕй рахызт. Уыд мӕйрухс ӕхсӕв. Йӕ зӕнгтӕ-иу йӕ быны фӕдыдагъ сты. Кулдуарыл банцой кодта, йӕ бакомкоммӕ сауӕндӕрг дардта къабузджын тулдз бӕлас. Расыг лӕгау цудтытӕгӕнгӕ бӕласы бынмӕ ссыди мӕ дурыл ӕрбадт. Ставд зӕнгмӕ йӕ синтӕ сарӕзта. Хъӕу ныссабыр. Бады Тотырадз. Хатгай йӕ сӕр разилы, йӕ цӕстытӕ атартӕ вӕййынц. Афтӕ йӕм кӕсы, цыма хъӕмпы цъынайы йас сау-сауид ӕндӕрг тулгӕ ӕрбацӕуы арвыл. Денджызы уылӕнау ӕрбагуылф кӕны ӕмӕ та фӕстӕмӕ йӕхи айсы. Кӕсы ӕмӕ уыны, уылӕны уӕлӕ Донбеттыры хуызӕн даргъ ӕрттиваг ехсимӕ бады Хъӕлӕмырзӕ. Ехсӕй февзиды ӕмӕ зынджы стъӕлфӕнтау кӕмдӕр ферттивы. Тотрадз йӕ цӕстытӕ аууӕрды ӕмӕ та сауӕндӕрг ӕд хъӕлӕмырзӕ ӕрбайсӕфы. Уый мӕ цӕстытыл уайы, ахъуыды кодта йӕхинымӕры, йӕ сӕр батылдта ӕмӕ ныуулӕфыди. Иуцасдӕр ӕдзӕмӕй абадти, стӕй уӕд кӕсы, ӕмӕ йӕ разы февзӕрди йӕ фыд Сӕдже, ныллӕджытӕ къӕсхуыр лӕг. Фӕцӕуы балцы, быдырмӕ, Тугъанты зӕххыл кусынмӕ. Бады Тотрадз, кӕсы. Мӕнӕ йӕм фӕкомкоммӕ сты дыууӕ арф ӕвӕрд цъӕх цӕсты. Цыма йӕ фӕлваргӕ кодтой, афтӕ йӕм бакастысты. Ноджы йын чидӕр йӕ къух йе уӕхскыл ӕрӕвӕрдта. Йӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыди Уӕлладжыры ком. Граждайнаг хӕсты рӕстӕг уӕд фембӕлди Сергей Миронович Кировимӕ. Уый йе фсадимӕ фӕсхохмӕ цыди. Ирон хӕххон хъӕутӕй иуы бафысым кодта, Тотрадзы риуы сӕвзӕрди, сихсийӕн кӕмӕн нӕ уыди, ахӕм ныфс. Уый размӕ Деникины ӕфсӕдтӕ хӕхты куы фӕзындысты, уӕд дзы иунӕгӕй фондзыл фембӕлди. Къӕдзӕхы сиучъи аууон ӕрӕмбӕхст, семӕ схӕцыд ӕмӕ дзы дыууӕйы ӕрфӕлдӕхта. Уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕ царды гуылфӕнтӕ ӕууӕрдгӕ фӕцыдысты. Афтӕ кӕсы Тотрадзмӕ, цыма йӕ разы ӕрӕвӕрдта уӕззау чиныг. Уым туджы ртӕхтӕй, цӕхджын хиды фӕрдгуытӕй фыст ӕрцыди йӕ царды таурӕгъ. Йӕ цӕстыты раз сыстынц хӕххон уынгӕг кӕмттӕ. Ӕскъуындӕг сты мӕгуыр адӕмӕн сӕ ис, сӕ бон бавгӕдтой ирон уӕрдӕтты, бӕхты, хӕрджыты ӕккӕйтты, рахызтысты уӕрӕх быдырмӕ, ӕрынцадысты стыр доны был. Мӕнӕ ацы бӕлас дӕр уӕд ныссагъта Тотрадз. Ныххӕцыди, йӕ уидӕгтӕ арф абырыдысты сойджын зӕххы, нӕдӕр уазалтӕй тӕрсы, нӕдӕр къуыс-къуысгӕнаг дымгӕтӕй. 1929 аз хъӕубӕстӕ ӕрӕмбырд сты ацы бӕласы алыварс. Округӕй ӕрбацӕуӕг уазӕг дзырдта иумиаг колхозон цардарӕзты тыххӕй. Ныхасгонд куы фӕци, уӕд Слонаты Микъа фестад ӕмӕ худӕнбылӕй хъӕрӕй сдзырдта: «Уӕлӕ Сосе ӕмӕ Мосе ӕфсымӕртӕ сты, уӕддӕр кӕрӕдзийы хӕрынц, иу сӕ иннӕйы мады хай ӕлгъиты. Уӕд мах ӕнӕхъӕн хъӕуӕй иумӕ куыд цӕрдзыстӕм? Иу кусгӕ кӕндзӕн, иннӕ та хӕргӕ? Тотрадз йӕхи нал баурӕдта. Афтӕ, афтӕ, Микъа, ды кусдзынӕ, мах хӕрдзыстӕм. Адӕм ныххудтысты. Радзур-бадзурыл фесты хъӕу. Тотрадз та сӕ хӕдзары бамидӕг. Йӕ бӕх Хъулоны аифтыгъта йӕ хистӕр фырт Созырыхъойы уӕрдон абадын кодта, сӕ зыгъар байраг чъыллиппытӕгӕнгӕ згъордта сӕ фӕдыл. Обауы цур ӕрбалӕууыдысты, Тотрадз ныхасы бар ракуырдта. Царды цалх тулгӕ цӕуы. Абон нын иумиаг цард ӕнӕсаразгӕ нал ис. Ленин нын афтӕ бафӕдзӕхста: уӕхӕдӕг мын ӕмбарут мӕ уынаффӕ, хицӕнӕй цард дӕр бавзӕрстон ӕмӕ дзы ме рагъ никуы бамбӕрстон, мӕ гуыбын никуы бафсӕстон. Тулдзбыны арӕзт ӕрцыд колхоз, йӕ ном ын схуыдтой Сырх Кавказ. Равзӕрстой Тотрадзы дӕр правленийы уӕнгӕй. Ӕртӕ-цыппар азмӕ йӕ къӕхтыл бӕргӕ слӕууыди колхоз, фӕлӕ скодта ӕнӕгъдау хурджын сӕрд. Зайӕгхал бадзӕгӕрӕг, ӕххормаг аз, бардӕйы кӕрдзын, хъолоты фых. Адӕм ӕмдыхӕй хох дӕр фӕлдахынц, уый фӕстӕ сӕрды тугыл аскъуыдысты хортӕ. Адӕймаг ӕххормаг куы баййафа, уӕд йӕхицӕн бафсӕдын ӕнхъӕл нал вӕййы, куы бафсӕды, уӕд та сӕххормаг ӕнхъӕл. Хортӕн ныккӕнӕн дӕр нал уыди, уалдзыгон ивылд фурдау цард анхъӕвзта. Уалынмӕ раййӕфта ӕгъатыр хӕст. Адӕмы хуыздӕртӕй бирӕтӕ нал сыздӕхтысты. Нал сыздӕхт йӕ фырт Созырыхъо дӕр. Фӕлтау мӕхӕдӕг дӕр куы баззадаин, ацы мӕстытӕ нӕ бавзӕрстаин. Тотрадзы зӕрдӕ суынгӕг и, йӕ рустыл ӕрлӕсыдысты ставд цӕссыгтӕ, кӕсы, ӕмӕ та уӕртӕ ӕрбассӕнды хохыйас сау ӕндӕрг. Донбеттыр Хъӕлӕмырзӕйы хуызы бацыди, зынынц ӕрмӕстдӕр йӕ цӕстытӕ, тилы калмы цармӕй конд ехс, ехсы цъыкк йӕ хъусты ныййазӕлы, Гӕбуйы фырт партийы ӕппаринаг у хӕрдмӕ фӕхауди, Тотрадз фестади йӕ бынатӕй. Мӕй хъосӕджы фӕстӕмӕ ныттылди. Тотрадз обауы сӕрӕй ӕрхызти ӕмӕ фӕцӕуы. Мӕнӕ чысыл къанау. Дон ныллӕг хъӕлӕсӕй сусӕг зарджытӕгӕнгӕ згъоры. Кӕдӕм цӕуы, кӕдӕм тындзы? Тарф фынӕй у хъӕу. Алчи йӕ фӕллад уадзы, райсом та сыстдзысты ног цинтимӕ. Тотрадзӕн та йӕ зӕрдӕ судзы, мастӕн йӕ улӕфӕнтӕ ӕхгӕны. Хъӕугӕронмӕ ввахс иу хӕдзарӕй рухс кӕлы, рухс ын йӕ хъуыдыты таг аскъуыдта. Рудзынгмӕ фемдзаст, базыдта, Микъайы хӕдзары дуармӕ кӕй ӕрбафтыд, уый. Уый сын нырма ницыма у, айхъуыста зонгӕ хъӕлӕс. Фӕстӕдӕр фенат, дыдзӕсгӕмтты хахуыргӕнджыты зӕххы цъарӕй ныссӕрфдзыстӕм. Гӕбуйы фыртӕн уал йе взаг ӕрцыбыртӕ кодтам. Барисы сау хъус дӕр дард нӕ ацӕудзӕн. Зонынц мӕ, 20 азы бӕрнон куысты дӕн. Куы мӕ фӕндид, уӕд мын райкомы дыккаг секретары бынат дӕр цӕттӕ у, фӕлӕ уым дыккаджы бӕстӕм фыццаг уӕвын хуыздӕр у. Цӕй, дӕ цӕрӕнбон нын бирӕ, Микъа, иннӕ хатт та-иу саг ӕмӕ ӕрхуыйы бӕсты ныхасгӕнӕг хъӕрӕй ныххудти, ныккӕл-кӕл кодтой иннӕтӕ дӕр. Тотрадз сӕхимӕ здӕхти, бон ӕрбарухс афтӕ. Йӕ сӕр рысти, йӕ къӕхтӕ йӕ фыдыл ласӕгау кодта. Кӕйдӕр гом рудзынгӕй хъуысти радиойы дзурын. Хъусын кӕнӕм партийы Центрон комитеты пленумы уынаффӕ хъӕууон хӕдзарад дарддӕр сырӕзын кӕныны тыххӕй. Иу райсом Дзенаго йӕ бӕхыл саргъ сӕвӕрдта ӕмӕ хъӕумӕ араст. Колхозы бухгалтер цъиусур ӕм ӕрбарвыста тагъд фӕзын, зӕгъгӕ. Районы хицау фистӕгӕй зилы быдыртыл, ӕз та бӕхыл бадынӕй схъыг дӕн, йӕхицӕй ныббузныг лӕппу. Хъӕлӕмырзӕйы, дам, нӕ уарзы уыцы секретарь, иу бон мӕн дӕр уымӕн къахта. Уӕлӕмӕ дӕр уый тыххӕй не сырӕзыд. Хицау хъуамӕ Хъӕлӕмырзӕйы йас уа. Уӕвгӕ, дам, гыццыл лӕгӕй уӕлейы цас вӕййы зӕххы бын дӕр уыйбӕрц. Ӕвӕдза, Хъӕлӕмырзӕ хӕларзӕрдӕ у, ӕндӕр исчи мӕ ацы куысты нӕ сӕвӕрдтаид. Мӕ фыд, дам, знаг уыди. Эх, ӕрмӕст ма хъӕрӕй куы нӕ худид, бӕхау куы ныммыр-мыр кӕны, Дзенагойы зӕрдыл ӕрбалӕууыд пухуадул Тамарӕ. Тӕхуды ныр уый ӕрчындз кӕн, йӕ цӕстытӕ налат арӕзт сты, ӕрбаймысыд машинкӕйы. Уымӕн дӕр пух уадултӕ ис, иу хатт мын куыд апъа кодта, цыма йӕ уадулыл цыдӕр фӕлмӕн амбӕлд, афтӕ фӕкаст Дзенагомӕ. Нӕ-нӕ, Тамарӕйы фондзыссӕдз машинкӕйыл дӕр нӕ баивид. Афтӕ сагъӕстӕгӕнгӕ колхозы уынаффӕдонмӕ схӕццӕ хъалагъур. Цъиусурӕй сӕрдары кусӕнуатмӕ бахуыдта, йе нгуылдз йӕ былтыл авӕрдта, стӕй афтӕ зӕгъы: «Уӕлӕ машинкӕмӕ суай, иучысыл ныстуан ӕм ис ӕмӕ зивӕг ма бакӕ. Знон ӕхца дӕр бафыста, фӕлӕ дӕ уӕддӕр Хъӕлӕмырзӕ ма базонӕд, колхозы фӕллойӕ хионтӕн ӕхцайыл дӕр ницы дӕтты. Дзенаго уайтагъд машинкӕмӕ бамидӕг. Уый йын замманай фынг ацарӕзта уӕлибӕх, карчы фыд, ахуырст арахъ, бӕгӕны, йӕхӕдӕг дӕр йемӕ ӕрбадт. Иуахӕмы лӕппумӕ йӕхи баивӕзта ӕмӕ та йын йӕ уадулӕн апъа кодта. Нанайыстӕн, мӕ зӕрдӕ дӕм нал фӕлӕууы, къафетты хуызӕн лӕппу дӕ. Тӕхуды Тамарӕйы фест, фӕлӕ дӕ фыдгулы хъуыддаг дӕр Тотрадз ӕмӕ Бутианы дзыхмӕ бахауӕд. Ӕвзаг къӕдзӕхдӕр халы, Тауырзӕты сӕ куыстаг скодтой, знаджы хъыбыл дӕ хонынц, цыма Тамарӕйы сӕ тракторист фыртӕн курынц, фӕлӕ тӕрсгӕ ма кӕн, Тауырзӕт мемӕ лымӕндӕр у. Искуы ныхӕстӕ снымайдзыстӕм Гӕбутимӕ дӕр. Лӕппуйы дӕндӕгты къӕс-къӕс ссыди, йӕ цӕстытӕ сӕ къусджыты сзылдысты, цъиусурӕй кӕй сӕрвыста, уый кой ӕрӕджиау скодта. Холлаг нӕма и мӕ фосӕн, Уыйаг никуы ис. Знон сын сыгъдӕг ӕхцайӕ армыдзаг банымадтон нанайыстӕн. Цъиусур мын дӕу амыдта йӕ дзыхыл хӕцын дам зоны, мӕхи уды бӕрц дыл дарын мӕ зӕрдӕ. Ӕниу дын кӕй апъа кӕнын, уый исчи куы базонид, ӕртӕ мӕкъуылы йеддӕмӕ не сты. Дзенаго куы сразы, уӕд та машинкӕ аппӕлыд. Уӕдӕй нырмӕ дын ӕй барӕй нӕ загътон, абон Тауырзӕты федтон, Тамарӕйы кой нӕм рауади. Афтӕ мын, цигайнагӕн дам ӕй куы нымудзис, уӕддӕр сразы уаин. Рӕгъӕд душесты хуызӕн чызг, иу чидӕр ӕй мӕн хуызӕн фӕхоны. Сылгоймаг йӕ хъӕлӕсыдзаг ныххудт. Фӕсӕмбисӕхсӕв машинкӕйы кӕртмӕ батылд хосӕй цъупдзаг уӕрдон. Дзенаго уайтагъд рагъы хъил халынмӕ фӕци. «Уый та цы ми кӕныс?» – айхъуыста лӕппу. Фӕстӕмӕ фӕкаст ӕмӕ ауыдта Хъӕлӕмырзӕйы. «Ӕз ӕй хуыздӕрӕн нывӕрдтон уыцы бынаты, уый та цы митӕ кӕны?» – хӕстӕг ӕм бацыд сӕрдар. «Мӕ къонайыл уый сымах куы стут!» – сӕ уӕлхъус алӕууыд машинкӕ. «Марадз, Хъӕлӕ, аххуыс кӕ ӕмӕ мидӕмӕ рацӕут!» Цӕмӕ мӕм кӕсыс? Ацы хосӕн ӕз мӕ сыгъдӕг уды фӕллой бафыстон. Афтӕ та у, Дзенаго, хӕйрӕг уӕ бамбарӕд. Дыууӕ лӕджы хосы уӕрдон уайтагъд афснайдтой, хӕдзары сӕм ӕнхъӕлмӕ каст алы бӕрӕчетӕй дзаг стъол. Ме ссыдмӕ сӕ сцӕттӕ кодтаид, дисы бацыд Дзенаго. Нӕ, Хъӕлӕмырзӕм ӕнхъӕлмӕ каст. Ахордтой, анызтой, ӕмӕ машинкӕ хъалагъурӕн авӕрдта йӕ нуазӕн. Ӕгас хъӕуы лӕппутыл ӕй нӕ баивин, ӕппӕлӕгау дзырдта Хъӕлӕмырзӕйӕн. Цардӕй ӕфхӕрдта, уӕвгӕ бон цӕуы ӕмӕ фарн йемӕ хӕссы, иуахӕмы рӕстдзинад сбӕрӕг уыдзӕн. Уастӕн Тотрадзӕн цы загъдӕуа, сдзырдта сӕрдар ӕмӕ зӕрдӕбынӕй ныуулӕфыд. Лӕппуйырдӕм азылди, комкоммӕ йын йӕ цӕстытӕм ныккаст. Дӕ дзыхыл хӕцын куы фӕразай, уӕд алцыдӕр базондзынӕ. Ӕмгарӕй дын ард хӕрын, фыццаг хатт расомы кодта Дзенаго ӕмӕ фӕсырх, йӕ уарзондзинад кӕмӕн раргом вӕййы, ахӕм чызгау. Хъӕлӕмырзӕ дзырдта зивӕггӕнгӕ, лӕппуйӕ йӕ цӕстӕнгас нал иста. Дӕ фыдмӕ хӕлӕггӕнджытӕ фӕци, мӕнӕ ныр мӕнмӕ куыд хӕлӕг кӕнынц, афтӕ. Адӕмы знаг у, зӕгъгӕ, йыл гӕххӕттытӕ сарӕзтой. Йӕ хӕдфӕстӕ хъӕусоветы сӕрдар сси Тотырадз. Уӕдӕй фӕстӕмӕ адӕмы рӕгъы рацыди. Дзенаго кӕдӕмдӕр къуыммӕ нымдзасти. Йӕ цӕстытыл ауади уазал мӕйдар ӕхсӕв. Тотрадз кӕдӕмдӕр гуыбыр-гуыбыр фӕхъуызы. Фӕзындысты сӕм цалдӕрӕй ӕд топпытӕ, схуыстытӕгӕнгӕ сӕ разӕй акодтой йӕ фыд Умары. Фӕстӕмӕ ма фӕкаст ӕмӕ лӕмӕгъ хъӕлӕсӕй ӕрбадзырдта, уыцы сывӕллоныл ма цы рцӕуӕд. Фидар лӕуу! Хъӕлӕмырзӕ Дзенагойы уӕхскыл йӕ къух ӕрӕвӕрдта. А дыууӕ боны дын Тамарӕйы рӕсугъдӕр теу-теу кӕндзыстӕм. Мастӕн сылгоймагӕй хос дӕр нӕй. Ӕзгӕ сойӕ куыд тӕрса, афтӕ тӕрсы маст сылгоймаджы рӕвдыдӕй. Дзенаго ницы дзырдта, уый ныджджих. Ныронг ӕм чи никуыма уыди, ахӕм хъуыдытӕ ӕмтъерыйӕ змӕлыдысты йӕ сӕры. Йӕ цӕстыты раз-иу февзӕрди йӕ фыд цавӕрдӕр ӕнахуыр дарӕсы, йӕ сӕрыл кӕддӕр сырхӕфсӕддонтӕ цы цъупп худтӕ дардтой, ахӕм. Йӕ фарсыл дзедзыкка кӕны ӕхсаргард, йӕ фӕдыл та хъамалвӕстӕй гуыбыр-гуыбыр фӕхъуызы Тотырадз. Лӕппуйӕн йӕ уӕнгтӕ базмӕлынц, ризӕгау бакӕнынц, Хъӕлӕмырзӕ ӕмӕ машинкӕ та цыдӕртӕ дзурынц ӕмӕ дзурынц ныхӕстӕ кӕрӕдзийы дзыхӕй исгӕйӕ. Сослан йе стъолы лагъзӕй систа чысылгомау блокнот-къӕлиндар. Уый йын Зинӕйы лӕвар у. Хӕстӕгдӕр бонты йӕ цы куыстытӕ бакӕнын хъӕуы, уыдон дзы ныффыста ӕмӕ йӕ разы папкӕйы цы гӕххӕттытӕ уыди, уыдонмӕ кӕсыныл фӕци. Иу курдиат ӕрбацыд Орджоникидзейы номыл колхозӕй. Домынц, цӕмӕй сӕм дон рауадзой. Зымӕгон, дам, дон 5 километрӕй дарддӕрӕй хӕссӕм. Мӕнӕ ӕндӕр гӕххӕтт. Иу сылгоймаг хъаст кӕны йӕ мойыл, ахуыргӕнӕгыл, ӕддӕдзӕст, дам, у, йӕ мыздӕй хӕдзармӕ ницы хӕссы. Иннӕ гӕххӕтты фыст уыдис, нӕ кӕрчытӕ ӕдӕйчытӕ куыд фесӕфтысты, уый хабар. Ӕрбацыд колхоз Сырх Кавказӕй, фӕцыди телефоны дзӕнгӕрӕджы зыланг, систа хӕтӕл. «Ӕз Сӕрӕби дӕн!» — дзырдӕуыд телефонӕй. «Мӕнӕ артель хъӕдын боцкъаты хицау. Азӕмӕты не ссардтон ӕмӕ, зӕгъын, дӕумӕ уӕддӕр бадзурон. Нӕ хилдасджыты ӕндӕр агъуыстмӕ ивын ӕмӕ уӕ афӕрсон. Ӕмӕ Азӕмӕт дӕр хилдасӕджы куыстӕн исты зоны? Нӕ, афтӕ нӕ уый уӕддӕр афӕрсын хорз у. Райкомы фыццаг секретарь ахӕмты тыххӕй фӕрсын цӕмӕн хъӕуы? Цӕй, бахатыр кӕнут, хӕтӕл ӕрӕвӕрдта ӕмӕ йӕ дзинг фӕцыд. Аксӕмӕ, ӕнӕмӕнгӕй фыццаг секретарь хъӕуы? Азӕмӕт алы лыстӕг хъуыддаджы дӕр йӕхи цӕмӕн тъыссы? Ӕнӕзӕгъгӕ йын нӕй уыдӕтты тыххӕй, ахъуыды кодта Сослан ӕмӕ йӕ сахатмӕ ркаст. Уыд фӕссихоры 2 сахаты. Абон уӕддӕр бахӕрон афоныл, сыстад ӕмӕ йӕ дуар рахгӕдта. Уӕдмӕ Азӕмӕты кусӕн уатмӕ бацӕуӕны ӕрӕмбырд дуне адӕм. Фыццаг секретарь та сӕумӕцъӕхӕй быдырмӕ ацыд ӕмӕ нӕма фӕзынд. Азӕмӕты секретарь стъолы уӕлхъус бады ӕмӕ цавӕрдӕр чиныг кӕсы, йӕ мидбылты худы, йе рфгуытӕ хӕрдмӕ систа. Чи йӕ фӕрсы, уымӕ не скӕсы, афтӕмӕй фӕзӕгъы, йӕ афон куы уа, уӕд зындзӕн. Сослан ӕнхъӕлмӕгӕсджытӕм баздӕхти, салам сын радта. Уӕ бонтӕ хорз! Азӕмӕт тагъд не рбацӕудзӕн. Кӕд уӕ мӕнмӕ искӕй фӕнды, уӕд табуафси ӕз дыккаг секретарь дӕн. Нӕ хъуыддаг нын чифӕнды дӕр саразӕд, сдзырдта чидӕр. Нӕ, мӕн хицауӕн йӕхи фенын фӕнды, адӕймаджы хъуыддаг ацы районы ӕндӕр ничи сараздзӕн, загъта цухъхъаджын хӕрзконд лӕг. Сослан фӕстӕмӕ йӕ кусӕнуатмӕ бацыди. Иу иннӕйы фӕдыл цыдысты адӕм. Иуахӕмы дуар сабыргай ӕрбайгом. Йӕ рахиз къах арӕхстгай ӕрбайсгӕйӕ ӕрбахызтис ацӕргӕ лӕг. Дӕрдджын урс цухъхъа йын ӕнгом ӕлвасы йӕ хӕрзконд гуыр, ранӕй-рӕтты чи фӕгӕрӕм, ахӕм сызгъӕринхуыз бухархуд къулгонд, сау-сауид цырыхъхъытыл зӕрондгомау къалостӕ. Халас къӕмисӕнтӕ ӕмӕ урсӕмхӕццӕ сау рихитӕ аив кӕнынц цармыдзаг хӕрзуынд цӕсгом. Ӕрмӕст цӕстытӕ сты лакъондонхуыз, фӕйнӕрдӕм рауай-бауай кӕнынц. Фарн дӕм бацӕуӕд, фӕлӕ мӕнӕн дӕр бар ратт мидӕмӕ бахизынӕн, йӕ рахиз къух йӕ риуыл авӕрдта ӕмӕ йӕ сӕрӕй акуывта уазӕг. Табуафси, Сослан йӕ размӕ рацыд. Уый уыди Микъа. Цӕвиттон, Хъӕлӕмырзӕ сфӕнд кодта уый куыройгӕс нывӕрын. Фӕлӕ хъуыддаг куы сдзырддаг уа, зӕгъгӕ, йӕ рарвыста Азӕмӕтмӕ. Зӕгъ, дам-иу, бирӕты фӕнды куыройгӕс дӕ куы сӕвӕриккой, уый, ӕрмӕст зӕгъ, колхозы сӕрдар нӕ разы кӕны. Микъа райкомы ныхасмӕ гӕсгӕ куыройгӕсӕй ӕвӕрд куы рцӕуа, уӕд йӕхи бахиздзӕн алы дзӕгъӕл ныхӕстӕй. Азӕмӕт йӕ бынаты куы нӕ разынди, уӕд Микъа аздӕхинаг уыд, фӕлӕ цӕуджытӕ Сосланӕй куы раппӕлыдысты, уӕд йӕ уынаффӕ аивта. Бауырнӕд дӕ, хи хъӕбулау мын ӕхсызгон у дӕ уынд, райдыдта Микъа. Магкӕтӕ ме стыр мадырвадӕлтӕ сты. Мӕ фыд Цыдаты Арсӕмӕджы хӕрӕфырт уыд, Уӕллаг Садоны цард. Уый мады мад та Магкӕйон. Уӕллаг Мызуры дӕ фыдӕлтимӕ иумӕ цардысты. Комы аргъ сылгоймаг, лӕппумӕ куы уыдтӕн, уӕд мӕ фылдӕр рӕстӕг уыдонмӕ рвыстон. Лӕугӕ кӕныс, табуафси сбад, Сослан цымыдисӕй касти ирон арӕзт хӕрзконд лӕгмӕ. Бузныг дӕ салам бирӕ. Хорз лӕджы фарсмӕ бадын зӕрдӕйӕн кӕддӕриддӕр ӕхцон вӕййы, загъта уазӕг ӕмӕ йӕхи уӕзданхуызӕй бандоныл ӕруагъта, йӕ иу къах иннӕуыл ӕрӕвӕрдта, йӕ цухъхъайы фӕччи иуырдӕм аппӕрста ӕмӕ йӕ сырх дари куырӕт разынд. Бафӕрсын аив ма уӕд, фӕлӕ дӕ бӕлвырд нӕ зонын. Уазӕг йӕ сӕр бӕрзонд даргӕйӕ фыццаг йӕ рахиз ӕрфыг, уый фӕстӕ та йӕ галиу ӕрфыг хӕрдмӕ систа ӕмӕ дисгӕнӕгау загъта: «Ацы зылды мӕн чи нӕ зоны, ахӕм нӕй, ӕмӕ мӕ ферох мӕхи бацамонын, бахатыр кӕн. Куыд уыныс, афтӕмӕй ма баззад, дӕу чи нӕ зоны, ахӕмтӕ дӕр, мидбылты худгӕйӕ загъта Сослан. Ӕз дӕн Микъала, фырбуцӕй та мӕ адӕм Микъа хонынц, мӕ мыггаг Слонатӕй. Мӕ фыды ном Цӕразон хуындис. Колхоз Сырх Кавказы фӕллойгӕнджытӕй иу дӕн. Ныр та мӕ дӕлӕ сӕ куыройы ныссадзынмӕ хъавынц. Хицауад цы зӕгъой ӕмӕ цы нӕ бакӕндзынӕн, адӕмы тыххӕй мӕ уд дӕр ратдзынӕн, уӕлдайдӕр та ныр, Ахӕм уынаффӕ нын рауагъта Мӕскуы, лӕджы хуызӕн лӕг ӕгуыстӕй нал фӕбаддзӕн. Фӕлӕ дын ӕнӕгӕты куы зӕгъон, уӕд мӕ фыдӕбӕттӕн аргъгӕнӕг нӕй. Нӕ хицауад мӕм ныккомкоммӕ сты, ацы уынаффӕйы фӕстӕ, дам, куыройы дӕуӕй хуыздӕр ничи бакусдзӕн. Сразы дӕн, уӕдӕ цы, фӕлӕ Хъӕлӕмырзӕ афтӕ зӕгъы, уӕлӕ, дам, Азӕмӕты кӕнӕ дӕуӕй уый афӕрсӕм. Дӕуӕй мын тынг раппӕлыд. Микъа йӕ дзыппӕй систа чисбур ахӕм газеты гӕбаз. Хъӕппӕрисӕй кӕй зарыдтӕн, уый тыххӕй фыст у, хӕсты размӕ уыд. Мӕнӕ мын ацы гӕххӕтт та асӕрды колхоз радта. Гӕххӕтты фыст уыд, зӕгъгӕ, Слонаты Микъа колхозы кусы ӕнувыдӕй, правленийы дзырд кӕддӕриддӕр сӕххӕст кӕны, адӕмы хсӕн у нымад. Сосланмӕ дызӕрдыггаг фӕкастысты Микъайы митӕ, кӕмдӕр ын цыма йӕ кой ӕрыхъуыста, афтӕ йӕм каст. Куыройгӕс нывӕрыны тыххӕй райкомы фӕрсын цӕмӕн хъӕуы? Ӕз дӕр сын афтӕ зӕгъын, дӕ рынтӕ мӕ гуыбыны, дӕ рынтӕ, уӕртӕ ма уӕдӕ колхозмӕ базванит кӕн, ӕнӕдзуаппӕй, дам, дӕ ничи аздӕхы, зӕгъгӕ, ӕрыхъуыстон, ӕмӕ дӕ рынтӕ мӕ гуыбыны, ӕгайтма дӕм ахӕм хъару ис, бузныг, бузныг, мӕ хъуыддаг мын кӕй ацарӕзтай, уымӕй. Уӕдӕ дӕ размӕ дӕр ацы уаты куы бадтысты. Сослан ӕмбӕрста, Микъа козбау кӕны, уый, уӕддӕр ын йӕ зӕрдӕ фӕцагайдтой йӕ ныхӕстӕ, афтӕ дзы никуыма ничи раппӕлыд. Телефоны хӕтӕл систа ӕмӕ Сырх Кавказы уынаффӕдонмӕ бадзырдта. Уым разынд бухгалтер Цъиусур ӕмӕ йын бамбарын кодта, кӕд дам колхозы разамынды фӕнды, уӕд Микъайы куыройгӕсӕй сӕвӕрӕнт, райкомы ныхас дзы ницӕмӕн хъӕуы. Микъа Сосланы къух йӕ дыууӕ армы хсӕн нылхъывта, стӕй йӕ мидбылты бахудгӕйӕ загъта: Мӕрдырох мыл куыд бахӕцыд, акӕс-ма, дӕ фыды ном ме стыр мадырвад хуыздӕр хӕлар, кӕмӕйдӕр йӕ кӕрдзыны ном куыд ӕрбайрох, Хъамболат, о-хо-хо, о, Хъасболат, Хъасболат, куыдтӕ мын цӕры, куыдтӕ? Уый тыххӕй дын ницы бӕлвырд зӕгъдзынӕн. Фӕстаг хатт ма йӕ федтон 13 азы размӕ. Уӕлӕуыл йе стыр хӕс бафыста. Микъа фӕсырх, йӕ ныхас иннӕрдӕм фездӕхта, хӕрзбон загъта ӕмӕ феддӕдуар. Долӕт ахъаззаг рынчын фӕци. Барисӕй фермӕйы хъӕумӕ сластам районы рынчындон ӕрхуыссыди. Фыццаг ӕртӕ боны фӕсӕрӕндӕр, ныр та ӕрбайхъуыст тыхстдӕр у, зӕгъгӕ. Долӕты бинойнаг Доми уый куы айхъуыста, уӕд йӕ фырт ӕмӕ йӕ чындзмӕ дӕр нал фӕкаст, афтӕмӕй йӕхи абӕлццон кодта. Йӕхинымӕры куывта: «Уӕ хуыцӕутты хуыцау, мӕ мӕгуыр зӕронды ма мын иу-дыууӕ азы уӕддӕр бауадз ацӕрын, мӕнӕ цалынмӕ нӕ чындзӕн цот фӕзына, уӕдмӕ». Доми куыддӕр палатӕмӕ бахызт, афтӕ йӕм Долӕт сындӕггай йӕ сӕр раздӕхта ӕмӕ мӕллӕг хъӕлӕсӕй афарста: «Чындз куыд у, чындз?» Зӕронд ус бамбӕрста, Долӕт чындзы тынгдӕр цӕмӕн фӕрсы, уый. Иу бонӕй иннӕмӕ куыд хъуамӕ уа? Скъоладзаутимӕ нартхор тоны, дӕхимӕ туал кӕн дӕ разы. Зӕронд усы зӕрдӕ барызт йӕ мойы уындӕй. Цӕсгом ныддӕнгӕл, фӕллад цӕстытӕ ма бӕрӕг дардтой чысылтӕ. Ӕнӕдаст рӕсыд уадултӕ уызыны буары хуызӕн, йӕхи нгӕс нал уыди. Базонӕн ма йын уыди йе нӕбон иу чысыл зарӕггӕнӕджы хуызӕн хъӕлӕсӕй. Домиимӕ цалдӕр азы кӕрӕдзи уынгӕ дӕр хуызӕнӕн нал фӕкодтой. Долӕт ма-иу хъӕумӕ фӕзынди афӕдз иу-дыууӕ хатты Куадзӕн ӕмӕ Джоргуыбайы. Иу куадзӕны йын ссӕуыны фадат нӕ фӕци мӕ йӕм уӕд Доми йӕхӕдӕг фӕцыди хуынимӕ. Гогызы мард, четверт арахъхъ, ӕртӕ дзаджджын уӕлибӕхы. Иунӕг ӕхсӕв фӕци фермӕйы мӕ зӕрдӕрыстӕй раздӕхти. Цас ын фӕдзырдта, дӕ куыст ныууадз, зӕгъгӕ, уӕддӕр нӕ бакоммӕ касти. Мӕ бӕсты, дам, никӕй арынц ӕмӕ фосы ӕвӕгӕсӕгӕй куыд ныууадзон. Ӕмӕ уыргӕфтыд баци. Фӕлтау ӕй лӕгдыхӕй дӕр куы раластаиккам, ӕфхӕрдта сылгоймаг йӕхи. Долӕт та иуахӕмы ох-ох, зӕгъгӕ, ныхъхъӕрзыдта, йӕ сӕр домийырдӕм раздӕхта ӕмӕ йӕ былтӕ базмӕлыдысты. Ницы ма зӕгъыс, ницы? Ӕвӕдӕй тарстӕн, ӕвӕдӕй, ӕлгъыст у уый, ӕлгъыст. Кӕйдӕр ӕлгъыст ныл ӕрцыд, мӕ хӕдзарвӕндаг скъуыйдзӕни, ничиуал ис, ӕфсымӕр дӕр нал ис. Ох, ох, дӕхи мӕт уал кӕн, уымӕн дӕр Хуыцау цы стӕрхон кӕна, уый уыдзӕни, иу дӕр вӕййы ахӕм. Нал хъуыды кӕныс Зохъоты Гызымты, цот сын хӕрззӕрондӕй куы рацыди. Рагӕй дӕр ӕнамонд уыдыстӕм. Фыдгул уӕд ӕнамонд мах не стӕм, дӕ фырт ӕнӕниз, дӕ чындз иннӕ ахӕм, уӕдӕ ма ӕз дӕр мӕ къӕхтыл цӕуынхъом дӕн. Лӕппуйӕн дӕр цот фӕуыдзӕни, Хуыцауы фӕндонӕй, ды дӕр адзӕбӕх уыдзынӕ, бандоныл къулбӕрзӕйӕ бадгӕйӕ йӕ мойӕн зӕрдӕтӕ ӕвӕрдта Доми. Ме мбӕлттӕй дӕр ничи зыны, цы хабар сӕм ис? Лӕппуйӕн-иу зӕгъ, сау зымӕй тас у, фӕхъарм и, уыдон ма афтӕмӕй куы баззайой, тӕригъӕд сты. Дӕуӕн дӕр уый зыдтон, уый, ныр дын хъӕлӕмырзӕтӕ цырт ныссадздзысты. Зӕронд лӕгӕн фӕхъыг сты йӕ бинойнаджы ныхӕстӕ, йӕ сӕр базмӕлыди, арф ныуулӕфыди ӕмӕ йӕ риуӕй ӕхситты хуызӕн райхъуысти, стӕй сдзырдта: «Ныууадз дӕ хорзӕхӕй, мӕлын мӕ бауадз!» Рынчын афтӕ сӕнӕбон ӕмӕ уыцы къорд ныхасы скӕнынӕй дӕр бафӕллади, йӕ рӕсыд цӕстытӕ бынтондӕр ӕрӕхгӕдта ӕмӕ сӕр къулырдӕм азылдта. Йӕ царды бонтӕ бирӕ кӕй нал сты, уый ӕмбӕрста Долӕт, фӕлӕ ма уӕддӕр цӕмӕдӕр ӕнхъӕлмӕ касти, хъуамӕ йӕ дохтыртӕ фервӕзын кӕной. Адӕймаг мӕлӕты къахыл куы ныллӕууы, уӕд цы не рымысы. Долӕтӕн йӕ зонд адзӕгъӕлтӕ вӕййы кӕдӕмдӕр, йӕ лӕппуйы бонтӕм, мӕнӕ йӕ фыд Къогъодзиты фӕныкхуыз басылыхъ йӕ сӕрыл тыхт, афтӕмӕй даргъ фындзджын къахӕнӕй цъитирӕбын зӕхх хойы ӕмӕ хойы. Йӕ алыварс уӕлмӕрдтӕ, уый дӕр ингӕн къахы, даргъ хъӕдджын къахӕн бӕрзонд сисы ӕмӕ йӕ зӕххыл ӕруадзы. Салд къуыбӕрттӕ фӕйнӕрдӕм схъиуынц ӕмӕ схъиуынц, йӕхӕдӕг хъӕр кӕны: «Мӕ мыггаг, ӕнӕмыггаг! Мӕ мыггаг, ӕнӕмыггаг!» Зӕхх кӕм къахы, уымӕй чысылӕттӕ дӕр рарӕгъ сты тулдз фӕйнӕгӕй конд чырынтӕ, чырынты мӕрдтӕ. Куы та йӕ цӕстытыл ауайы, цыма сӕ хӕдзар цыдӕр ӕрбаци, бӕстыхай бӕрӕг дӕр дзы нал и, йӕ бынаты та зайынц дӕргъӕй-дӕргъмӕ гоцораджын пысыратӕ. Хӕдзар кӕм уыди, уым ма баззади иу зӕронд гӕдыбӕлас, йӕ цъуппыл бады сау халон ӕмӕ адӕймаджы хъӕлӕсӕй хъӕр кӕны: «Бынсӕфт хӕдзар! Бынсӕфт хӕдзар!» Мгъа, райхъуысти зӕронды риуӕй, Доми хъуыдытыл фӕци ӕмӕ уыцы уӕззау уынӕргъынмӕ фесхъиудта: «Цы кӕныс, цы зӕронд, ракӕс-ма!» Фӕлӕ зӕронд змӕлгӕ дӕр нӕ фӕкодта. Мӕнӕ та фӕстӕмӕ хохы февзӕрди. Зилынц йӕ хъуыдытӕ дӕр кӕмдӕр хӕххон хъӕуы къуымты, айнӕг къӕдзӕхы рӕбынты, сӕрвӕтты, хуымгӕндты. Мӕгуыр хӕдзар Дыгургомы, ӕнӕзӕхх, ӕнӕфос, 10 азы ӕххуырсты фӕхатти. Сывӕллонӕй йӕ уӕлыгӕс радтой ӕмӕ зачъеджынӕй ӕрыздӕхти. Ӕваст йӕ цӕстытыл ауади ахӕм ныв. 20-аздзыд Долӕт ӕнӕсаргъ бӕхыл фӕтӕхы хизӕнтӕй хъӕумӕ. Ӕххуырсты цы лӕгмӕ цыди, уымӕн цалдӕр чызджы ис. Иу дзы ӕхсӕвӕй-бонӕй йӕ зӕрдӕйӕ нал цух кӕны. Ныр дӕр та уый уынынмӕ цӕуы. Чызг йӕ уат ӕфснайы. Долӕт рудзынгмӕ бахъуызыди. Мидӕмӕ куыд бакаст, афтӕ йӕ чызг бафиппайдта, бӕстӕ йӕ сӕрыл систа, не ххуырст мӕм ӕрбацӕуы, зӕгъгӕ. Чызджы фсымӕр разгъордта уӕззау цымлӕдзӕгимӕ ӕмӕ йӕ Долӕты сӕрыл ӕнӕвгъауӕй ӕруагъта. Йӕ ныхы скъуыд носӕй баззади. Йӕ мӕллӕг ӕнӕбон цонг схъил кодта Долӕт ӕмӕ йӕ уырзтӕ йӕ ныхы носыл ӕрхаста. Чидӕр лӕууы хъӕуастӕу уобауы сӕр ӕмӕ йӕм хъӕр кӕны: «Куыд цӕрыс, Долӕт, ныр та?» Долӕт ын йӕхинымӕр дзуапп дӕтты: «Хъаст ницӕмӕй кӕнын. Лӕппу мын хорз ис, лӕппу. Зонынц ӕй адӕм, уарзынц ӕй. Чындз дӕр, ӕрмӕст цот, цот, о Хуыцау, уӕд та иунӕг цъӕх чызг. Ӕвӕдӕй мӕ бахъахъхъӕн. Йӕхимидӕг схъуырдухӕн, йӕ ныхыл хиды фӕрдгуытӕ февзӕрди, йӕ синтӕ йӕ сысхойынц, уӕззау рыст скӕнынц, сӕры та ӕмхӕццӕ хъуыдытӕ кӕрӕдзийы фӕдыл гӕппытӕ райдыдтой. Мӕнӕ йӕ разы февзӕрди Азӕмӕт игӕрхуыз рог машинӕйы. Цыппӕрдзӕлхыг хурмӕ тӕмӕнтӕ калы, Долӕт никуыма сбадти ахӕм машинӕйы, йӕхи баивӕзта, абадон дзы, зӕгъгӕ, фӕлӕ йӕм уӕдмӕ рудзынгӕй хъӕлӕмырзӕ йӕ дӕндӕгтӕ февдыста ӕмӕ машинӕ йӕ бынатӕй фенкъуысыд. Йӕ цӕстыты раз февзӕрди йӕ фыд, даргъ урс мидӕггаг хӕдоны басылыхъхъ йӕ сӕрыл тыхтӕй, салд зӕхх хойы цыргъ бырынкъджын къахӕнӕй, йӕ хъӕр кӕмттӕ арауы: «Мӕ мыггаг, ӕнӕмыггаг! Мӕ мыггаг, ӕнӕмыггаг!» Долӕт бафӕллади, стыхсти, йӕ былтӕ базмӕлыдысты. Ӕвӕд, ӕвӕд, о Хуыцау, бахъахъхъӕ! Йӕ рӕсыд цӕстытӕй ӕруади чысыл сыгъдӕг цӕссыджы фӕрдгуытӕ, бурбын уадултыл зивӕггӕнгӕ ӕртылдысты базмӕ. Ӕхсӕвӕрафон машинӕйы рухсы фӕтӕн ӕвзаг дардӕй рынчындоны агъуыст асдӕрдта. Победа ӕрбазылди кӕртмӕ. Рахызти дзы дыууӕ ӕрыгон сылгоймаджы ӕмӕ иу бӕрзонд нӕлгоймаг. Цы диссаджы ран ис ацы рынчындон! Дыргъцӕхӕрадон цадджын тӕф кӕны, дзырдта Зинӕ. Ӕниу, хъӕу, сӕрд уарзын ахӕм ран цӕрын. Ӕрмӕстдӕр сӕрд? О, зымӕг ӕнкъард уыдзӕн. Уӕд та афтӕ бакӕн, сӕрд-иу ам ацӕр, цӕстфӕдарӕг дзы разындзӕн, зымӕг та нӕхимӕ, уым дӕр ӕнхъӕлмӕгӕсджытӕ уыдзӕни, загъта чызг, нӕлгоймаджырдӕм бакаст ӕмӕ хъӕрӕй ныххудти. Бастъӕлай! Ма хъӕр кӕн ӕрра, рынчынтӕ райхъал уыдзысты. Се мбалӕн бӕлвырд цыдӕр йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыд ӕмӕ машинӕйы цур ӕнцад лӕууыдис, чызджыты ныхасмӕ йӕ хъус дардта. Ӕнӕууылд ныхӕстӕ нӕ уарзын, сдзырдта Виктор. Афтӕ хуыдтой нӕлгоймаджы. Зондджын уӕвын кӕй нӕ фӕнды, сылгоймагӕн йӕ сӕрыхъуын даргъ къахӕгау ма загъта чызг. Ардӕм нӕ фыды фос уарынмӕ не рцыдыстӕм, сдзырдта Зинӕ, машинӕйӕ йӕ чумӕдангонд райста ӕмӕ рынчындонмӕ бараст и. Уазджытӕ мидӕмӕ бахызтысты ӕмӕ уайтагъддӕр рынчындон базмӕлыди. Долӕты уынын райдыдтой. Виктор уыдис хъуыддагхуыз, лӕмбынӕг хъуыста, Долӕты тыххӕй рынчындоны дохтыр цы дзырдта, уымӕ. Так-так, ӕмӕ уын ӕз нӕ дзырдтон? Зыдтон ӕй, баздӕхт чызджытӕм Виктор, стӕй йӕ зӕронд лӕг куыннӕ бамбара, ахӕм хъӕлӕсӕй загъта: Ӕнафоны фӕдис цӕуыл сарӕзтат, нӕ зонын. Хӕф хуылфмӕ фӕкъӕртт, пульс 105, цӕсгом рӕсыд, рынчын ӕнӕбон, операци кӕнӕн нӕй, цӕхгӕр алыг кодта уый. Пенициллинӕй йын уколтӕ кӕнут, кӕд ма иу чысыл ахӕссид, ӕндӕр ын Хуыцаумӕ дӕр хос нал ис. Йӕхӕдӕг йе стыр хӕс чи бафиды, ахӕм адӕймагау иуварс аздӕхт ӕмӕ рынчындоны рудзынгӕй ӕддӕмӕ талынгмӕ ныккаст. Зинӕ ӕрфӕсмон кодта, Викторимӕ кӕй рацыд, ууыл. Районӕй сӕм куы сдзырдтой, уӕд рынчындоны хистӕр дохтыр фӕсидт Виктормӕ. Загъта йын, операци кӕнынмӕ дӕ ацӕуын хъӕуы, зӕгъгӕ, уый не сразы. Ахӕм зӕронды та ма цӕй операци хъӕуы? Уыцы рӕстӕг Зинӕ дӕр уым уыди, зулцӕстӕй йӕм бакаст. Зӕронддӕр адӕймаг у, ӕз ацӕудзынӕн. Уый Викторӕн фӕхъыг, ницуал сдзырдта. Рацыдысты иумӕ, фӕлӕ та мӕнӕ ныр дӕр йӕхи фӕнд атардта. Мӕгуыр лӕджы тухийӕ ма марут, ницуал дзы рауайдзӕн. Медицинон наукӕ нӕ фӕхъӕздыгдӕр уыдзӕн уымӕй. Бауырнӕд уӕ, фӕнды мӕ, зивӕг нӕ кӕнын, ӕрыгондӕр уӕвгӕйӕ ма йыл зӕрдӕдарӕн уаид. Адӕм дыл сӕ цӕст кӕй тыххӕй не рывӕрдтой, ахӕм операци скӕнын дӕ сӕрмӕ нӕ хӕссыс? Дохтыр, дохтыр! йӕ сӕр банкъуыста Зинӕ. Виктор йӕхи тыххӕй ныуурӕдта. Уарзӕг адӕймаг ӕмӕ Хуыцауӕн кувӕг ӕмхуызӕттӕ сты. Йӕ дыстӕ бафистӕг кодта, ӕртӕ сахаты чи ахаста, цалынмӕ уыцы операци фӕци, уӕдмӕ йе рфгуыты ӕлхынцъ нӕ райхӕлд, йӕ цӕстӕнгас сдзырдта, ацы дзӕгъӕл фыдӕбӕттӕ мын дӕу тыххӕй сты, Зинӕ. Рынчынӕн фервӕзын ӕнхъӕл нӕ уыд Виктор ӕмӕ куыддӕр куыст фӕци, афтӕ йӕхи цӕуынӕввонг акодта. Чызджытӕм ӕхсӕв здӕхынвӕнд нӕ уыди. Цалынмӕ рынчыны бӕрӕг базонон, уӕдмӕ нӕ ацӕудзынӕн. Уыргты дохтыр дзы нӕй, афтӕ-иу зӕгъ нӕхимӕ дӕр. Виктор мӕ фӕрсырдӕм кӕсгӕйӕ загъта Зинӕ. Операцийы хӕдфӕстӕ рынчындонӕй ныронг дӕр никуыма ацыдтӕн. Ӕвӕццӕгӕн ма дӕ зӕрдӕ ӕндӕр цӕмӕдӕр ӕхсайы ӕмӕ ма мын ӕфсӕнттӕ цы агурыс, сбустӕ кодта Виктор. Чызг йӕ сумкӕйӕ ахорӕн фелвӕста, йӕ былтыл ӕй рауагъта ӕмӕ сдзырдта: «Мемӕ дӕ ницы бӕгуыдӕр ӕхсайы, уыныс мӕнӕ?» Рынчын ма тынг тыхст уыди ӕмӕ Зинӕ дыккаг бон дӕр нӕ рацыди. Телефонӕй Сосланы бацагуырдта, сӕмбӕлдысты рынчындонмӕ ввахс. Дысон бонмӕ нӕ бафынӕй чызг, йӕ фӕлурс цӕсгом, йӕ хуыссӕгхъуаг цӕстытӕ йӕ цыма ноджы рӕсугъддӕр кодтой, афтӕ фӕкасти Сосланмӕ. Цыдӕр дзӕбӕх ныхӕстӕ зӕгъинаг уыдис Зинӕйӕн, фӕлӕ нӕ сарӕхст, ӕрмӕст афарста: «Нӕ бафӕлладтӕ? Ӕххормаг дын нӕу? Кӕмӕй дам цы рисса, уый кой фӕкӕны. Ӕвӕццӕгӕн, райсомӕй изӕрмӕ ныффӕллайыс, ӕххормагӕй баззайыс, бакӕс-ма дӕхимӕ, дӕ роцъо бынтон куы ныццыргъ и, дӕ къалхозтӕй дӕ куы никӕмӕуал ӕвдӕлы. Сосланӕн ӕхсызгон уыдысты уыцы ныхӕстӕ. Нӕ фӕлӕ уал атезгъо кӕнӕм, ӕрмӕст мын мӕ цонгыл хӕц, чызг бакастис Сосланмӕ, ирон ӕгъдау дын бар нӕ дӕтты? Ӕмбырдты та куыд фӕдзурыс? Карз тох самайӕм ӕмбӕлттӕ ивгъуыд ӕлгъыстаг цардӕй баззайӕггаг ӕгъдӕутты ныхмӕ, чызг хъӕрӕй ныххудти. Сосланмӕ афтӕ касти, цыма йыл Зинӕ аизӕры хуызӕн никуы бацин кодта. Лӕппуйӕн йӕ зӕрдӕйы гуыпп-гуыпп йӕ хъустыл уади. Амал куы уаид, уӕд чызджы лыстӕг къухтӕн, йӕ рӕсугъд уадултӕн пъатӕ кӕнид, йӕ алфарс цъилау зилид, кафид. Дыууӕ мӕйы бӕрцӕй нал федта. Чызг ӕм бакаст йе рвхуыз стыр цӕстытӕй. Хуртӕ ӕмӕ дзы мӕйтӕ кӕсынц, зӕгъгӕ, ӕвӕццӕгӕн ахӕмтӕй фӕзӕгъынц, ахъуыды кодта лӕппу. Стыр уынджы булвармӕ ӕрбахызтысты, дӕргъӕй-дӕргъмӕ гӕдыбӕлӕстӕн сӕ бӕрзонд цъуппытӕ зына-нӕзына змӕлынц, сӕ бур сыфтӕртӕ сусу-бусу кӕнынц, иугай-дыгай хауынц. Рӕхджы мӕ 12 ӕмӕ 20 азы мӕхи фӕуыдзысты, уӕддӕр мӕ цард саразын нӕ фӕразын. Уалынмӕ ныззӕронд уыдзынӕн. Фӕуыдзӕни, цӕрынӕн мын цы мгъуыд ис, уый, бӕласӕй цы сыфтӕ хауы, уыдонау, йӕ къӕхты бынӕй ныуулӕфыд лӕппу. Зинӕйӕн дӕр йӕ цӕсгом фӕсагъӕсхуыз, йӕ зӕрдыл ӕрлӕууыдысты йӕ ахуыр азтӕ. Уӕд цардыл афтӕ лӕмбынӕг нӕ сагъӕс кодта, лӕппутӕй йӕ бирӕтӕ уарзтой, сӕ иуӕй-иуты уынд ын-иу ӕхсызгон уыди. Ныр йӕ зӕрдӕйӕ фӕхицӕн сты, сӕуон ӕртӕх хуры хъарммӕ бӕласы сыфтӕй куыд фӕхицӕн вӕййы, афтӕ. Фӕззӕг дӕр та ӕрбалӕууыд, сыфтӕртӕ згъӕлынц, чызджы хъуыдытӕ аскъуыдта Сосланы сабыр ныхас. Философи куы ахуыр кодтай, алцыдӕр ивы, цӕрӕнбонты иу ран ницы лӕууы, мах лӕууӕм, ӕз ӕмӕ ды. Цӕугӕ куы кӕнӕм, нӕ цардӕй зӕгъын, уый дӕр нӕ лӕууы иу ран. Ды докладтӕ кӕныс, ӕмбырдтӕ аразыс, ӕнхъӕлдӕн фылдӕр ницы уарзыс, ӕз та операцитӕ, ӕрмӕст докладтӕ нӕ уарзын, ӕз уарзын сау цӕстытӕ уарзын, ӕнхъӕлдӕн афтӕ дзырдта иу поэт. Ӕмӕ сау цӕстытӕ кӕмӕн нӕй, уый та цы фӕуа? Стӕй уӕд уый ӕз уарзтон сау цӕстытӕ уарзтон дзырдта. Зинӕ бахудти, бахудти Сослан дӕр, чызджы цонгмӕ февнӕлдта. Сс, исчи дӕ фендзӕни. Зӕгъдзӕн нӕ хицауӕн, йӕ моралон уавӕр бынтон ныллӕг у ӕмӕ йӕм бюройы ӕркӕсӕм. Уайтагъддӕр та ӕмбырд ацаразиккат, сымахӕн ӕфсон фӕуӕд уый йеддӕмӕ. Хъӕуастӕумӕ рбахӕццӕ сты стыр фӕзы агуыридурӕй амад дыууӕуӕладзыгон скъола. Уӕд та ма нӕ уырдӕм цӕуын куы хъӕуид, куыд хорз вӕййы уыцы карӕнӕй, дзуры чызг скъоламӕ кӕсгӕйӕ. Хуры дыдзы рухсмӕ Зинӕйы цӕсгом у сагъӕсхуыз, йӕ цӕстытӕ хатгай сӕхи амбӕхсынц даргъ цӕстыхауты бын. Сау ӕрфгуытӕ алхынцъ вӕййынц, былтӕ куы фӕиртӕсынц, уӕд фӕзыны йӕ тӕссарарӕзт дӕндаг. Чызг ӕмбары уыцы аипдзинад ӕмӕ хъавгӕ дзуры. Хур ӕвӕндонхуызӕй хохы фӕстӕ ӕрӕмбӕхсти, изӕрмилтӕ фӕци. Уӕд та мын мӕ хӕдзар фенис? Мыййаг мыл исты куы рцӕуа, уӕд мӕ кӕм агурдзынӕ? Чызг ахъуыды кодта, нӕлгоймаджы хӕдзармӕ иунӕгӕй бацӕуын аив кӕй нӕу, ууыл, фӕлӕ йыл цымыдисдзинад фӕуӕлахиз ӕмӕ сразы. Иу дӕргъмӕ уынджы азылдысты. Цӕуджытӕ сын салам раттынц, мӕнӕ бидаркӕйы сӕ хӕдрӕзты сивгъуыдта бӕзӕрхыгтӕ арӕзт лӕг, йӕ бадӕнӕй стӕгау скодта, йӕ сӕрӕй акуывта. Цы домбӕйттӕ арӕзт у, сдзырдта Зинӕ. Колхозы сӕрдар, дзуапп радта Сослан, йӕхинымӕры загъта, Азӕмӕтмӕ та згъордзӕн. Адӕм ӕй, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ уарзынц, хъуыды кӕны Зинӕ Сосланмӕ кӕсгӕ. Фысымты кӕрты сыл сӕмбӕлд рӕстӕмбис ас хӕрзконд зӕронд ус. Сослан цыдӕр зӕгъинаг у, ныхас йӕ дӕлӕвзаг рауай-бауай кӕны, фӕлӕ йӕ сдзурын нӕ фӕразы. Цӕй дзӕбӕх у, цӕй дзӕбӕх бацин кодта Зинӕйыл фысымты ус. О, мӕ хӕстӕг у, мӕ зонгӕ, дохтыр, рынчындонмӕ ӕрцыд горӕтӕй, бынтондӕр ныкъкъӕмдзӕстыг Сослан. Мидӕмӕ уал ацӕут, ӕз дӕр уӕм зындзынӕн. Сослан Зинӕимӕ чысылгомау уатмӕ бахызт, йӕ сынтӕг хӕрзӕфснайд, уаты ма ис стъол, дӕрдджын диван, чингуыты скъапп, къулыл рамкӕты конд къорд нывы. Дӕ сынтӕг сылгоймаджы фснайд у, ӕниу пъолтӕ куыд ӕрттивынц. Сынтӕгӕй раст нӕ зӕгъыс, ӕрмӕст пъолтӕ фӕстаг хатт мӕхӕдӕг нӕ ныхсадтон. Стырдӕр фатер баххуырсинаг дӕн, куыд дӕм кӕсы, бахъӕудзӕн мӕ? Зинӕ лӕппуйы ныхас ӕмбӕрста, ӕрмӕст дзурын не сфӕрӕзта. Уазӕг диваныл бадын нӕ бакуымдта, къӕлӕтджын бандоныл сбадти. Ӕмӕ уӕдӕ уӕддӕр Долӕты хабар куыд уыдзӕни? Дыууӕйыл у, раздӕр ын куы рцыдаид операцигонд, уӕд, уӕвгӕ, цы нӕ вӕййы. Операцигӕнӕг дӕсны хирург у, наукӕты кандидат, загъта Зинӕ ӕмӕ туг йӕ цӕсгоммӕ ныссӕххӕтт кодта. Сослан сагъӕсыл фӕци ӕмӕ ницы бафиппайдта, арф ныуулӕфыд, йӕ бынатӕй фестади ӕмӕ арӕх куыд фӕкӕны, афтӕ йӕ къухтӕ йӕ синтыл авӕрдта. Дӕ хӕстӕг у? Рынчынфӕрсӕг дӕр ӕм нал бауадтӕн, чысылӕй-стырӕй йӕ кой кӕнынц, сыгъдӕгзӕрдӕ фӕллойгӕнӕг, цардӕй мӕгуыр, ницы федта. Йӕ лӕппуйы бонтӕ ӕххуырстӕй арвыста, уый фӕстӕ хӕдзаргӕнӕг, ахӕмӕй, дам, калм йӕ хуынкъмӕ лидзы. Ӕмбисонды рӕсугъд чызг, дам, ын уыди, ахуыргӕнӕгӕй куыста, немыцӕй амардтой. Йӕ хистӕр фырт хӕстӕй нал сыздӕхт. Дӕс азы бӕрц фермӕйы фӕудхар кодта, ныссахъат. Цард дӕр иуӕй-иутӕм ӕгӕр ӕгъатыр у. О, иунӕг фыртӕн ис, ӕмӕ йын цот нӕ цӕуы, ӕвӕдӕй зайын, зӕгъгӕ, кӕуӕгау кодта. Йӕ галиу уырг дӕр бынтон ӕнӕсахъат нӕу, афоныл ӕм фӕкӕсӕг нӕ фӕци. Мӕ катай ӕртывӕр уый тыххӕй кӕны, сдзырдта Сослан ӕмӕ чызгӕн радзырдта, зӕронд хъомгӕсы фермӕйы цы хуызӕнӕй ныууагъта, Азӕмӕтимӕ йӕ сӕ машинӕйы куыд нӕ сӕвӕрдтой, уыдӕттӕ. Цы бӕрӕг ис, чи зоны, фервӕза. Зинӕ цъусдуг фӕхъус ӕмӕ афарста: Дӕхи хабӕрттӕ та куыд цӕуынц? Ныр уын хъуамӕ фенцондӕр уа. Газетӕй, радиойӕ, колхозты кой йеддӕмӕ ницуал кӕнынц. Сӕ коймӕ баззад ӕмӕ уый дӕр ма кӕной, горӕтӕй-иу районмӕ куы рцыдтӕн, уӕд мӕм-иу афтӕ касти, цыма алцыдӕр ӕмбарын, мур дӕр нӕ, ныр дӕр ма бирӕ цыдӕртӕ нӕма ӕмбарын. Иуцасдӕры фӕстӕ сын зӕронд ус уӕлибӕхтӕ ӕмӕ графины дзаг бӕгӕны ӕрбахаста. Афтӕ ӕхсызгонӕн ӕрӕджы никуал ницы бахордтон. Мамӕйы конд уӕлибӕхтӕ цыдӕр хъыггаг вӕййынц, йӕ цӕстытӕй худгӕйӕ дзырдта Зинӕ. Цы дзӕбӕх ус у, нӕ фӕлӕ, мӕгуырӕй хорз, ӕвӕццӕгӕн, ахӕмтӕй фӕзӕгъынц. Удӕй хъӕздыг ӕппӕтӕй хъӕздыг у. Раст дӕ, раст дӕ, дзуапп ын радта Зинӕ ӕмӕ фефсӕрмы. Йӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыдысты йӕ мады ныхӕстӕ, удыхъӕдӕй кӕд цыфӕнды у дӕ Сослан, уӕддӕр Виктор уымӕй лӕгдӕр у, хъӕздыгдӕр. Сослан чызгмӕ бацыд, йӕ къухтӕ йын йӕ къӕбӕлдзыггонд сӕрыхъуынтыл ӕрхаста. Чызг стъӕлфӕгау фӕкодта, Сосланмӕ скасти, ӕмӕ йӕ цӕстытӕ куыддӕр ферттывтой. Лӕппу чызгӕн фыццаг хатт апъа кодта. Фыдбылыз афтӕмӕйты рцӕуы. Зинӕ фестад ӕмӕ йӕ сахатмӕ ркасти. Мӕ къонайыл 20 минуты рацыдис фыццӕгӕмӕй. Ацафон мӕ ардыгӕй ацӕугӕ чи фена, уый цы зӕгъдзӕн? Кӕд афтӕ ӕнӕууӕнк дӕн, уӕд ма рбацыдаис. Зонын дӕ, зонын, фӕлӕ ма куыд бацӕудзынӕн мӕ фысымтӕм? Ам лӕуу, ӕз цӕуын мӕ кусӕн уатмӕ, диваныл схуысдзынӕн. Уырдӕм ӕгӕр дард у, ничи дын ис? Ӕмӕ бахудти. Бирӕ дӕр, дзуапп радта Сослан худгӕйӕ. Дуар фӕсте куыд ӕхгӕнын хъӕуы, уый йын бацамыдта, стӕй ма йын афтӕ, исчи дӕ куы скъӕфа, уӕд-иу хъӕр кӕн. Ды мацы сфӕнд кӕн, цы бӕрӕг ис, уӕд разы дӕн. Зинӕйы зӕрдӕйы уыцы сахат ахӕм ӕнкъарӕнтӕ уыд, ӕмӕ йын цыма дызӕрдыггаг нал уыд, Сосланимӕ йӕ цард кӕй баиу кӕндзӕн, уый. Цыма йӕ мад афтӕ ӕнувыд кӕуыл у, уыцы хӕрзконд сӕрыстыр Викторы уӕвгӕ дӕр никуы зыдта, Сослан та, бакастӕй цауддӕр, ноджы хъӕууон цард, цъыф уынгтӕ, хуылыдз сугтӕй фӕздӕгкалгӕ арт, ӕмӕ та йӕ хъуыдытӕ фӕстӕмӕ горӕты бамидӕг сты. Хорз фатер, газ, театр, кино. Йӕ ныййарджыты уӕлдайдӕр йӕ мады фӕндон. Сӕумӕрайсом партийы райкомы дуармӕ ӕрлӕууыдис газикк. Рахызтысты дзы Сослан ӕмӕ Уырысби. Сосланӕн йӕ кабинеты дӕгъӕлтӕ йӕхимӕ нӕ разындысты ӕмӕ Алыбеджы кабинетмӕ бацыдысты. Уым ничи уыд. Стъолыл биноныг ӕфснайдӕй лӕууыдысты газеттӕ, журналтӕ, чингуытӕ, се хсӕн бӕрӕг дардта стыр журнал. Йе ддаг цъарыл фыст уыди «Книга учета проведенных мероприятий». Сослан ӕй рафӕлдӕхта. Нысангонд дзы уыд, лекцитӕ чи кӕм бакаст, ӕмбырдтӕ кӕм арӕзт ӕрцыд, чи дзы раныхас кодта, Ӕнӕнхъӕлӕджы фӕкомкоммӕ ахӕм фыстмӕ 1857 Ирыстоны ӕмбырды. Сентябры пленумы тыххӕй лекци бакаст Магкаты Сослан, уыдис дзы 175 адӕймаджы. Сослан йӕ галиу къухӕй йӕ къӕбут аныхта, стӕй журнал радта Уырысбимӕ. Ацы бонты иумӕ куы уыдыстӕм, афтӕ цӕг сты, ӕвӕццӕгӕн, иннӕ фыстытӕ дӕр. Уырысби журналы фыстытӕм кӕсгӕйӕ загъта: «Алыбегӕй дын исты ирвӕзы? Искуы колхозы сӕрмӕ халон куы ныхъхъуахъхъ кӕны, уӕддӕр ӕй афыссы. Иу къорд боны размӕ Сослан ӕмӕ Уырысби уыдысты Ирыстоны, колхозонтимӕ сӕм ныхас рауади партийы уынаффӕйы фӕдыл. Уыцы ныхас докладыл нымад ӕрцыди, ахъуыды кодта Сослан. Райкомы кусджытӕ иугай цӕуын райдыдтой, фӕзынд фыццаг секретарь дӕр. Сослан ӕмӕ Уырысби дӕр Азӕмӕты кабинетмӕ бацыдысты. Ацы кабинет Азӕмӕт ӕрӕджы саразын кодта. Дыууӕ уаты хсӕн къул фехӕлдтой ӕмӕ баиу сты. Афтӕ егъау у, ӕмӕ йӕ ныддихтӕ кӕн, уӕд дзы цыппар дзӕбӕх уаты рауаид. Къултыл ауыгъд цалдӕр хуызисты, тарахуырст рамкӕты, пъолыл галдзармы йас чи уыд, ахӕм дыууӕ гауызы тыд. Стъол ӕмӕ бандӕттӕ тулдзӕй арӕзт. Сосланмӕ уыдӕттӕ кӕсынц уаты хицауӕн йӕхи хуызӕн фидар, тархуыз, уӕззау. Азӕмӕт бады фӕлмӕн бандоныл, гӕххӕттытыл цыдӕртӕ фыссы. Йӕ армы тъӕпӕнӕй фасӕгау акӕны йӕ сӕрыхъуынтӕ. Фондз боны дӕргъы куыстмӕ нӕ рацыд ӕмӕ уый куыд нымайы, афтӕмӕй районы уавӕрыл фӕзынд. Йӕ фезмӕлд уӕзбын, йе сныхас ӕнӕбары, цыма афтӕ зӕгъынмӕ хъавы, Тынг бафӕлладтӕн, фӕлӕ мын баулӕфӕн нӕй, ӕнӕхъӕн район ме уӕхсчытыл ӕнцайы. Бирӕтӕ дзӕгъӕл хуымӕтӕджы нӕ фӕзӕгъынц, Азӕмӕт цы нӕ сараза, уый ӕгас районы ничи сараздзӕн. Азӕмӕт адӕм ӕрӕмбырд сты. Иуӕндӕсӕм сахат райдыдта, сдзырдта Сослан. Фӕстаг рӕстӕг ӕм афтӕ кӕсы, цыма йыл фыццаг секретарь йӕхи тигъ кӕны, цыма йӕм ӕнӕбары сдзуры. Азӕмӕты секретарь фӕдзырдта хайады сӕргълӕуджытӕм, инструктортӕм, пропагандисттӕм. Ӕрбацыди районы газеты редактор Барис дӕр. Нартхоры ӕфснайыны куыстытӕ фаронӕй рӕвдздӕр цӕуынц, ӕрмӕст нӕ къӕвдатӕ бахъыгдардтой. Кӕй фӕрынчын дӕн, уый дӕр уавӕрыл фӕзынди. Алчидӕр ма уӕ радзурӕд, йӕ колхозы цы сарӕзта, уый тыххӕй, загъта Азӕмӕт ӕмӕ Албегмӕ бакаст. Албег сыстади, йӕ донхуыз ног костюмы тӕрттыл ӕрхӕцыд, йӕ сырххъулон галстук ӕнгомдӕр балвӕста, стӕй йӕ дзыппӕй блокнот систа, арафӕлдах-бафӕлдах ӕй кодта ӕмӕ Азӕмӕтмӕ комкоммӕ кӕсгӕйӕ ныфсджын хъӕлӕсӕй райдыдта. Пленум фӕстӕ нын куыддӕриддӕр бацамыдтай, афтӕ аразӕм нӕ куыст. Колхозы правленийӕн указани радтон. Адӕмы иууылдӕр быдырмӕ цӕмӕй ракӕной, уый тыххӕй. Колхозонтӕй кусынмӕ чи нӕ цӕуы, уыдонӕн сӕ фос хизынмӕ нал уадзӕм. Клуб, библиотекӕ ӕмӕ хъӕусовет ныхгӕдтон. Сӕ кусджытыл сын байуӕрстон 30 гектары. Суанг ма колхозы сӕрдар ӕмӕ парторгӕн дӕр фӕйнӕ гектары радтон. Колхозы сӕрдар ӕмӕ парторг нартхор куы тоной, уӕд ма колхозӕн та разамынд чи дӕтдзӕни, фӕурӕдта йӕ Сослан. Ӕмӕ ма уӕд мӕн та цӕй тыххӕй арвыстой? Мыййаг дӕ сӕрдарӕй сӕвзӕрстой? йӕ ныхас ӕм баппӕрста Барис. Бауадзут ӕй дзурын, сӕм фӕкомкоммӕ стут, фӕхъӕр кодта Азӕмӕт Барисыл. Уырысбимӕ та афтӕ фӕкаст, цыма уыцы дзырдтӕ тынгдӕр Сосланы ӕлхыскъ кӕныны тыххӕй загъта. Колхозонты хсӕн политикон куыст куыд сӕвӕрдтат? бафарста та Сослан. Нартхорӕй нӕ уымӕ нӕма равдӕлди. Ӕнӕуи сын алы минут дӕр пленумы тыххӕй дзурын, ныр та дыккаг секретары цӕстытӕм кӕсгӕ загъта Алыбег. Чидӕр ныппыррыкк кодта. Азӕмӕт касти афтӕ, цыма туаг ӕхсынцъы аууылдта. Сырх Кавказы уавӕр раджы куыд уыд, ныр дӕр та афтӕ у, йӕ бынатӕй сыстад Барис. Ау, де статьяты фӕстӕ дӕр нӕ фӕхуыздӕр, йе рфгуытӕ фӕтар кодта Азӕмӕт. Ме статьятӕ ӕвдадзы хос не сты, Барис иуцасдӕр сагъӕсхуызӕй алӕууыди. Бӕласмӕ вналӕн хъилау цы сдаргъ дӕ, йӕ къухыл ариуыгъта Азӕмӕт, сбад, ницы мбарыс. Хъӕлӕмырзӕимӕ ницы саразӕн ис. Иннӕ ахӕм парторг Азӕмӕты зӕрдыл ӕрбалӕууыдысты айфыццаг ын Хъӕлӕмырзӕ кӕй загъта, уыцы ныхӕстӕ. Барисы ма мӕнмӕ кусынмӕ рарвит, ӕз ӕй ӕрцахуыр кӕнон. Дӕхи дын арвитдзыстӕм уырдӕм, ӕмбырд саразут ӕмӕ йӕ Михалы бӕсты парторгӕй равзарут. Азӕмӕт баздӕхти Алыбегмӕ. Дыууӕ боны ӕмгъуыдмӕ бацагурут редактор. Раст дзурын ӕви нӕ? Ныхас афтӕ ӕнӕнхъӕлӕджы рауади мӕ ничи ницы сфӕрӕзта дзурын, ӕрмӕст Алыбег фӕцырди. Тынг раст, иттӕг раст. Сослан йӕ къухӕй йӕ уымӕл ных асӕрфта, Уырысбимӕ бакаст, уый йӕ сӕр уӕлӕмӕ нал иста, Азӕмӕт сыстад ӕмӕ цыма никӕй уыдта, уыйау райдыдта. Дзӕгъӕл митӕ кӕнын ӕз никӕй бауадздзынӕн. Пленумы уынаффӕ ӕххӕст кӕнинаг у, уый уӕ рох ма уӕд. Колхозты сӕрдартӕ ӕмӕ парторгты номыл телефонограммӕйы ныртӕккӕ мӕ къух бафыстон. Марадз-ма, бакӕс ӕй. Азӕмӕт та разылд Алыбегмӕ. Уый цырд фестад ӕмӕ хъӕрӕй бакаст. Колхозы сӕрдар ӕмбал, колхозы парторг ӕмбал, партийы Тулдзбыны райком ын цӕхгӕрӕй зӕгъы, ӕппӕт тыхтӕ дӕр смобилизаци кӕнут ӕмӕ нартхор ӕфснайыны куыстытӕ хӕстӕгдӕр бонты куыд фӕуат, афтӕ. Ӕмӕ уый тыххӕй 10 боны фӕстӕ уӕхӕдӕг фехъусын кӕнут, Афтӕ куы нӕ бакӕнат, уӕд карз ӕфхӕрд ӕрцӕудзыстут партион ӕмӕ паддзахадон ӕгъдауӕй. Партийы райкомы фыццаг секретарь Тутраты Азӕмӕт уый фӕстӕ ничиуал ницы загъта. Алыбег стъолы раз бады, кӕсы, дысон изӕр Азӕмӕт йӕ къух кӕм бафыста, уыцы гӕххӕттытӕм. Фыццаг секретарь ма дзы йӕхӕдӕг дыууӕ хъуыдыйады бафыста, иу дзырд дзы аивта ӕмӕ уый дӕр фыддӕрырдӕм. Ноджы кӕм нӕ хъуыд, ахӕм ран къӕдзыг ӕнывӕрдта. Йӕ ком схӕлиу кӕнын дӕр нӕ бауӕндыд Алыбег ӕмӕ ныр мӕстӕй мӕлы. Цыфӕнды дӕр кӕнӕд, исты дзы уый къухӕвӕрд куы нӕ уыдзӕн. Цӕвиттон, партийы обком дзуапп бацагуырдта колхозы фосдарыны куыст уавӕры тыххӕй. Дзуапп бацӕттӕ кодта МТС-ы хистӕр зоотехникӕмӕ йӕ Алыбегмӕ радта. Азӕмӕты гӕххӕттытӕ кӕддӕриддӕр уый бар бакӕны. Алыбег дзуаппыл бакуыста, стӕй йӕ Азӕмӕт бакаст, уый дзы йӕ къух бавӕрдта, ӕрмӕст ӕм бафтыдта ацы ӕнӕхайыры дыууӕ хъуыдыйады, аивта дзырд ӕмӕ дзы уӕлдай къӕдзыг нывӕрдта. Ныр уыдоныл сагъӕс кӕны Алыбег. Нӕ фӕлӕ Сосланы афӕрсон, уадз ӕмӕ зона, ӕрмӕст пропагандӕ ӕмӕ агитацийы куыст кӕй нӕ кӕнын, уый. Йӕ гӕххӕттытӕ райста йемӕ ӕмӕ дыккаг секретармӕ бацыд. Мӕнӕ ма обкоммӕ кӕй ӕрвитӕм, уыцы дзуаппмӕ ӕркӕс. Ӕнӕ дӕу ӕй куыд... Сослан гӕххӕттытӕ райста ӕмӕ сыл йӕ цӕст ахаста. Алыбег ӕнхъӕлмӕ кӕсы, йӕ куыстӕй йын кӕд раппӕлдзӕнис, уымӕ. Фӕлӕ уый ницы дзуры. Кӕд дзы, мыййаг, рӕдыдтытӕ агуры, ахуыры тыххӕй Алыбег дзыхъхъыллӕудыл нӕ нымайы йӕхи. Хъӕууонхӕдзарадон институты ветеринарон факультеты ӕртӕ азы сахуыр кодта, ӕхсӕз мӕйы уыд базаргӕнджыты курсыты, ныр та фӕсаууонмӕ ахуыр кӕны педагогон институты историон факультеты. Иууыл ахуыргӕндтӕй нӕу, кӕд уыцы къӕдзыг йӕ бынаты кӕй нӕй, уый не мбары, уӕд хинымӕр загъта Алыбег. Уӕдмӕ Сослан йӕ амонӕн ӕнгуылдзӕй стъол ӕрхоста. Алыбег фӕкомкоммӕ рӕдыдмӕ. Иудзырдӕй, заниматься уыдис ӕнӕфӕлмӕн нысанӕй. Акӕс-ма, уыцы машинисткӕ, машинисткӕ, машинисткӕ! йӕ сау цӕстытӕ йӕм скаст Сослан. Фыццаг ӕркастӕй гӕххӕттытӕм фау ӕрхӕссӕн нӕ уыд, фӕлӕ сыл лӕмбынӕг куы ахъуыды кодта, уӕд дзы Сосланмӕ бирӕ цифрӕтӕ мӕнг фӕкастысты. Йӕ маст фыхтис, йӕ цӕстытӕ сӕ къусджытӕй цыма рацӕйгӕпп ластой, афтӕ зындысты. Чи фыста адон? Фыццаг МТС-ы хистӕр зоотехник, стӕй сыл ӕз бакуыстон, ӕмӕ колхозы уавӕр афтӕ бӕстон чи сбӕрӕг кодта? Колхозонтӕ сӕхӕдӕг. Мӕнӕ кӕй ӕрбарвыстой, уыцы гӕххӕттытӕ, загъта Алыбег ӕмӕ стъолыл папкӕ ӕрӕвӕрдта. Сырх Кавказӕй цы гӕххӕтт ӕрбарвыстой, уым уыди Хъӕлӕмырзӕйы къухӕвӕрд. Йӕ фарсмӕ йын ӕрӕвӕрдта Сослан райком кӕй бацӕттӕ кодтой, уыцы гӕххӕтт. Иудзырдӕй хӕхтӕ фӕлдахынц, фос ис, пъланмӕ гӕсгӕ цас хъӕуы, уыйбӕрц, холлӕгтӕ цӕттӕ, бынӕттӕ иннӕ ахӕм. Хъӕлӕмырзӕ йӕхицӕй феппӕлыд, сымахӕй ноджы фӕцӕхджындӕр кодтат. Куыд мын загътой, афтӕ йӕм базылдтӕн, ӕнӕбӕрӕг хуызы дзуапп радта Алыбег. Фыццагӕм фермӕйы хицау базылд, уый фӕстӕ колхозы сӕрдар, стӕй хистӕр зоотехник, ныр та райкомы кусджытӕ. Уӕдӕ ма йӕ уый фӕстӕ дӕр хъуамӕ лӕгъзгӕнджытӕ фӕуа, ӕмӕ афтӕмӕй Мӕскуымӕ ныххӕццӕ уыдзӕн бынтон лӕгъзӕй. Ома, хъуыддӕгтӕ иууылдӕр хорз сты. Хор бирӕ, фос бирӕ, гӕххӕтты фӕрцы йӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыд айфыццаг Алыбеджы кабинеты Уырысбиимӕ цы журналмӕ кастысты, уый. Зӕгъ-ма, кӕм сахуыр дӕ сайын? Сосланы цӕстытӕ ферттывтой. Фылдӕр колхозтӕ сӕхӕдӕг раст куы фыссынц, уӕд адон цы сты? Нӕ-нӕ, уыцы митӕн кӕрон! Сослан йӕ къухтӕ стъолы сӕрмӕ батылдта. Алыбег фемдзаст секретары къухтӕм. Уыдон ӕм фӕкастысты хӕрзчысыл сылгоймаджы къухтау фӕлмӕн, ӕдых. Ӕвӕдза, хъӕбысӕй куы рахӕциккам, уӕд ӕй зӕхх-зӕгъгӕ йе уӕнтыл авӕрин. Цӕмӕндӕр йӕ зӕрдыл ӕрбалӕууыди Наполеон, Сослан ӕм уый хуызӕн фӕкасти. Уыцы ӕрхъуыдымӕ йӕ мидбылты худт нал баурӕдта. Худын нӕ, фӕлӕ кӕуын хъӕуы, фӕхъӕр ласта Сослан. Алыбег кӕй ӕрбахаста, уыцы гӕххӕттытӕ ампылдтӕ кодта ӕмӕ сӕ стъолмӕ баппӕрста. Йӕхӕдӕг фестад ӕмӕ рудзынг ӕддӕмӕ асхуыста. Ӕдде сӕлфынӕг кодта, гом рудзынгӕй ӕлхысчъытӕгӕнӕг уымӕл ӕрбакалди. Цӕуыны бар дын ис, гӕххӕттытӕм уадз, сдзырдта секретарь. Алыбег куы ацыд, уӕд Сослан дуар ӕрӕхгӕдта ӕмӕ дыууӕрдӕм рацу-бацу кӕнын райдыдта. Йӕ зӕрдыл ӕрлӕууыдысты алыхуызон лыстӕг цаутӕ. Боцкъатӕгӕнӕг артелы хицау, йӕ хилдасджыты ӕндӕр бынатмӕ аивыны тыххӕй райкомы фыццаг секретары чи акуырдта, уый. Нартхор ӕфснайыны фӕдыл ӕрӕджы Азӕмӕтмӕ цы мбырд уыд, уый айфыццаг Сырх Кавказы куы бахсӕвиуат кодта Сослан, уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕм Азӕмӕт йӕхи тигъ дары. Тотрадзы писмо куы взӕрстой, уӕдӕй нырмӕ та бынтон мадзура сси. Стъолӕй гӕххӕттытӕ систа Сослан, алӕгъзытӕ сӕ кодта ӕмӕ бацыд фыццаг секретары кабинетмӕ. Куыд дӕм кӕсы, конференцийы бонмӕ паддзахады хӕс куы ныццӕвӕм, уӕд? уыди Азӕмӕты фыццаг фарст. Кӕй ныццӕвӕм, зӕгъыс? сонтӕй афарста Сослан. Кӕй нӕ фӕлӕ нӕ нартхоры хӕс. Науӕд ӕнӕчындзӕй чындзӕхсӕв куы саразай, уыйау рауайдзӕн партион конференци. Ӕвзӕр нӕ уаид, сабыргай сдзырдта Сослан, фӕлӕ фосдарыны тыххӕй цы гӕххӕттытӕ сарӕзтой, уыдон бакастӕн ӕмӕ разы нӕ дӕн. Сослан гӕххӕттытӕ Азӕмӕты раз ӕрӕвӕрдта. Уый сӕм дзӕвгар фӕкастис, стӕй йе рфгуытӕ ӕруагъта ӕмӕ бафарста: Цы дзы нӕ цӕуы дӕ зӕрдӕмӕ? Ӕз разы нӕ дӕн ахӕм гӕдыныхӕстӕ обкоммӕ арвитыныл. Цӕуылнӕ? Сауджыны ма сыл саргъауын кӕнӕм. Ӕниу ма сӕ дӕумӕ та цӕмӕ бахастой? Мӕныл ӕууӕнк нал ис? Мӕнмӕ дӕр диссаг уый кӕсы, ды сыл кӕй сразы дӕ. Сосланы зӕрдиагӕй фӕндыдис йӕ хъуыдытӕ, йӕ зӕрдӕйы мӕстытӕ скалын. Гӕххӕтты нӕ уавӕр раст ӕвдыст нӕу, ныхас ууыл цӕуы. Ома, ӕз сайгӕ кӕнын. Жулик дӕн, ницуал ӕмбарын, ӕмӕ мӕ ахуыр кӕныс? Пленумы уынаффӕтӕ дӕр нӕ бамбӕрстон. Табуафси, хъусын дӕм. Школьниччы хуызӕн. Маккайы фырт. Фӕлӕ ма уал мын зӕгъ, цы сарӕзтай ам куы дӕ уӕдӕй нырмӕ? Дӕ руаджы фосы нымӕц кӕм фӕфылдӕр ис? Сырх Кавказы дӕр мын мӕ уынаффӕтӕ куы аивтай, ӕвӕццӕгӕн дӕ Гӕбуты Тотрадзы хуызӕттӕ ардауынц. Йӕ сӕрыл адвокаты хӕст дзӕгъӕлы нӕ кодтай? Уӕд та ирон хъӕууынгты чызджы цонгыл хӕцгӕйӕ куыд фӕтезгъо кӕныс, уый радзур. Ды йӕ роны дур чи дары, уыдонӕй дӕ, ӕнхъӕлдӕн, Тотрадзы тыххӕй дӕр дӕ рӕдыдыл кӕй нӕма сӕттыс, уый мӕм диссаг кӕсы. Уӕдӕ чызджыты тыххӕй дӕр фӕрӕдыдысты дӕ дзырдхӕсджытӕ. Ирон хъӕу, ӕгъдау хъӕуы дӕр ӕгъдау у ӕмӕ горӕты дӕр. Ныронг дӕр дӕу куы рластаин, ирон адӕммӕ де гъдӕуттӕ хъуаг уыдысты. Адӕмы номӕй ӕгӕр дардыл ахӕцыдтӕ, ӕгъдӕуттӕ цард раджы бацамыдта, куы нӕ сӕ халиккам, уӕд. Царды уынаффӕтӕ дӕр ӕз халын, Азӕмӕты бинаг был зыр-зыр кӕнын райдыдта. Ӕз? Марадз уӕдӕ мӕ бӕсты ӕрбад. Ӕнхъӕлдӕн дӕ хъавд дӕр уымӕ уыдис. Мӕхицӕн сӕрниз ӕрластон. Рӕдийыс, Турчы фырт, фос дын нӕ дӕн, ды мӕ не рластай. Партийы ныхасмӕ гӕсгӕ, обкомы ныхасмӕ гӕсгӕ дӕн ам, хъусыс? Ныр ӕмбарын, Барисы дӕр цӕмӕн федде кодтай, уый. Ацы гӕххӕттытӕ афтӕмӕй горӕтмӕ куы арвитай, уӕд ӕз та сӕ фӕстӕ ӕндӕртӕ арвитдзынӕн. Сослан йӕхимӕ айста ныхас ӕмӕ йын бауромӕн нал уыдис. Райкомы фыццаг секретарӕн йӕ цӕргӕ-цӕрӕнбонты фыццаг хатт фырмӕстӕй йӕ цӕстытӕ доны разылдысты. Сӕумӕцъӕхӕй рацӕуы Азӕмӕт сӕ хӕдзарӕй ӕмӕ суанг фӕсахсӕвӕртӕм не рбаздӕхы. Райдыдтой колхозты дзуаппдӕттӕн ӕвзарӕн ӕмбырдтӕ, сӕ фылдӕры фӕци йӕхӕдӕг. Иу къорд раны равзӕрстой ног сӕрдартӕ. Ирыстоны сӕвзӕрстой райӕххӕсткомы сӕрдар Уырысбийы. Колхозонтӕ ныллӕууыдысты, нӕхимӕ, дам, кӕй сӕвзарӕм, ахӕм нӕй ӕмӕ нын районӕй раттут, зӕгъгӕ. Сӕрмагондӕй Уырысбийы бацамыдтой. Азӕмӕт йӕхи афтӕ дардта, цыма йын райӕххӕсткомы сӕрдары ацыд хъыг уыди, йӕхинымӕр та дзырдта, уым йӕхионтӕ нал кӕндзӕн. Азӕмӕт ныффӕллайы, йӕ зӕрдӕ куы ӕнтъыснӕг рыст скӕны, куы васт сысхойы, цыма дзы исчи хъамайы фындз фӕтъыссы, уӕддӕр ӕй ӕнцад нӕ уадзынц. Обкомы ног секретарь ӕм телефонӕй ӕрдзырдта, райсом ӕм фӕцӕуын, зӕгъгӕ. Азӕмӕтӕн йе уӕнгтӕ ӕрызгъӕлдысты. Никӕдӕмуал ацыд. Райсомӕй сыст, дӕхимӕ базил, аходӕн бахӕр, дӕ бон цас у, уыйбӕрц бакус, изӕрӕй афоныл дӕ хӕдзармӕ ӕрбаздӕх ӕмӕ дӕ бинонтимӕ дӕ фӕллад суадз. Куыд хорз уаид, ӕвӕдза! Йӕ кабинеты бадгӕ йӕхинымӕры дзырдта Азӕмӕт. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ йӕ къухтӕм ӕркаст, кӕддӕр бӕргӕ стыр хъаруйы хицау уыд, ӕмӕ цы нӕ бавзӕрста, куыста хъӕды, шахтӕйы, хуым кодта бӕхтӕй. Колхозтӕ аразыны рӕстӕг сбадти америкаг фӕрзоныл. Иуахӕмы ӕхсӕвыгон йӕ трактор арӕзта, афтӕмӕй бӕгъӕввад къахӕй ныллӕууыд цыргъ ӕфсӕйнагыл. Йӕ туг фемӕхст, бауромын ын нал уыд. Тотрадз фӕци йӕ уӕлхъус. Йӕ хӕдоны фӕччи раскъуыдта ӕмӕ йын йӕ къах дугъы сыфимӕ абаста, стӕй йӕ хъӕумӕ дохтырмӕ фӕласта. Азӕмӕтӕн зын уыд, йӕ хъуыдытӕ йӕ Тотрадзмӕ кӕй ӕрхастой, уый. Уыцы изӕр горӕтӕй спектакль ӕрластой. Азӕмӕты фӕндыдис иучысыл йӕ хъуыдытӕй фервӕзын. Ханиффӕмӕ телефонӕй бадзырдта, ацыдысты клубмӕ. Сценӕйы ӕвдыстой цардӕй фӕстейы чи баззад ӕмӕ алыхуызон ӕдзӕсгӕмттӕ халӕттау кӕуыл ӕрӕмбырд сты, ахӕм хицауы. Архайджытӕй йын иу афтӕ: «Давӕн схӕрд фӕци, ома, дам, де ууӕнк бахордтай. Адӕмы зӕрдӕмӕ цыди спектакль, худтысты, хатгай-иу райхъуысти бӕсты бикъ комы дӕгъӕл, хӕлиудзых, хъаны цард кӕны. Махмӕ адӕмӕн та цы хъӕуы, цытӕ уӕндынц? Ӕниу цӕй театр у? йӕ лӕгӕн сусӕг хъӕлӕсӕй дзырдта Ханиффӕ. Азӕмӕт дис кодта, спектаклы кӕй ӕвдыстой, уыцы хицауы йе рдхӕрдтӕ цӕстмӕмитӕй куыд сайдтой, ууыл. Ӕцӕг хӕлиудзых, ӕз сын базонин. Клубӕй куы рбацыдысты, уӕд ӕхсӕвӕр дӕр нӕ бахордта, афтӕмӕй ныххуыссыди. Райсомӕй куы райхъал, уӕд та йӕ зӕрдыл ӕрлӕууыд, спектаклы кӕй ӕвдыстой, уыцы хицау. Азӕмӕты йӕ галиу дзидзийы бынмӕ мидӕгӕй цыдӕр ӕлхъывта ӕмӕ ӕлхъывта, хатгай-иу ын улӕфт нал фаг кодта. Йӕ куыстмӕ бӕргӕ ацыди, ӕрмӕст йӕ къух ницӕмӕ тасыд. Алыхуызон сводкӕтӕ йӕ разы ӕрӕвӕрдта ӕмӕ ӕнхъӕлмӕ каст обкомы секретары фӕзындмӕ. Уый фӕзынд фӕссихӕртты, Азӕмӕты кабинетмӕ ӕрбацыди хорз хӕларау. Де нӕниздзинад куыд у? бафарста уазӕг. Уыцы фарст Азӕмӕтмӕ дызӕрдыггаг фӕкасти. Адӕймаджы йӕ куыстӕй куы фӕисынц, уӕд ын алыхуызон ӕфсӕнттӕ фӕагурынц, суанг ма йын рагацау пенси дӕр снысан кӕнынц. Мӕнӕн нырма раджы у, чи йӕм тырны, уымӕн раттӕнт. Ницы мын у бузныг, загъта Азӕмӕт ӕнӕбӕрӕгхуызӕй. Гъемӕ тынг хорз. Секретарӕн йе нӕниздзинад хъуамӕ фидар уа, адӕмы мӕт ӕмӕ сагъӕс бирӕ сты. Уый фӕстӕ уазӕг Азӕмӕты бафарста йӕ бинонтӕй, йӕ цот куыд ахуыр кӕнынц, уыдӕттӕй, ӕмӕ уӕд йӕ зӕрдӕйы сагъӕс ӕмӕ тасдзинад кӕмдӕр аныгъуылдысты. Ныхас сӕм рауад райӕххӕстгомӕн ног сӕрдар равзарыны тыххӕй. Магкайы-фырт ницы бакӕнид? фарста горӕтаг уазӕг. Куыд арӕхсы? Нырма зын зӕгъӕн у. Хӕдзарадон хъуыддӕгтӕ лӕмӕгъ зоны. Ахуыргӕнинаг у. Ӕххӕсткомы та сӕйраг хӕдзарады фарстатӕ ис. Алыбег уымӕй рӕвдздӕр у. Рагӕй кусы, фосы дохтыр дӕсныйад дӕр ӕм ис. Ды сӕ хуыздӕр зоныс, ӕркӕсут. Уазӕг лӕмбынӕг фӕкаст районы пълантӕм. Азӕмӕт дзырдта хъавгӕ, Бӕрӕг уыд, йӕ алы ныхас, йӕ алы фӕндон дӕр бӕлвырд хъуыдыгонд кӕй сты, уый. Ацы аз уыйбӕрц тыллӕг ӕрӕфснайдзыстӕм ӕмӕ колхозонты дыгай къутутӕ аразын бахъӕудзӕн, загъта Азӕмӕт ӕмӕ йӕ мидбылты бахудти. Гектары ӕппынкъаддӕр хъуамӕ уа дыууиссӕдз мин ӕвзары. Уыдонӕй алкӕуыл дӕр, зӕгъӕм, ӕрзад фӕйнӕ иу ӕфсир. Алы ӕфсир дӕр ӕппынкъаддӕр ратдзӕн 100 граммы хор. Уый дын дыууиссӕдз центнеры. Нӕ хорзадыл чи бафта, уымӕн ӕрмӕст йе мбис куы бахӕрын кӕнӕм нӕ хъуццытӕ ӕмӕ нӕ хуытӕн, уӕддӕр ӕхсыр райсдзыстӕм иумӕ ӕрдӕг хатты фылдӕр, дзидза дӕр уымӕ ӕввахс. Азӕмӕт фӕхъус, уазӕгмӕ бакаст, цыма афтӕ зӕгъынмӕ хъавыди, «Ы, куыд дӕм кӕсы, зонын ӕви нӕ хӕдзарадон фарстатӕ? Дарддӕр ма дзурон ӕви нӕ?» Уазӕг ӕй фембӕрста ӕмӕ йӕм йӕ сӕр батылдта. Ӕмӕ ма райкомы секретарь бирӕ фӕдзырдта, уазӕг скарста Азӕмӕт хӕдзарадон фарстатӕ хорз ӕмбары, зӕгъгӕ. Уӕ пълантӕй зӕрдӕ райы, фӕлӕ иу хабар нӕ бамбӕрстон, ницы загътай, чи сӕ ӕххӕст кӕндзӕн уыдоны тыххӕй. Чи сты хоры дӕсны куыстгӕнджытӕ, цал сты фермӕты кусджытӕ, уӕ фӕсивӕд цы ми кӕнынц, районӕй колхозтӕм кӕй ӕрвитут, партион-политикон куыст, Азӕмӕт ӕрыгон лӕппуйау ныссырхи. Уыдон дӕр сты, сты уыдон дӕр. Райсом ма мын сӕ фенын кӕн, науӕд митӕй мӕсгуытӕ амайӕгау у нӕ ныхас. Обкомы секретарь уыцы лыстӕг фарстатӕ дзурынаккагыл дӕр нӕ нымадта, фӕлӕ сӕм Азӕмӕты тыххӕй йе мбӕлттимӕ иу къорд хатты ныхас рауади. Иутӕ разы нӕ уыдысты райкомы секретары куыстӕй, цардӕй, дам, фӕсте аззади. Уымӕ гӕсгӕ сфӕнд кодта Азӕмӕты архайдмӕ бӕлвырддӕр ӕркӕсын. Дыккаг бон обкомы секретары фӕндонмӕ гӕсгӕ ацыдысты колхозтӕм ӕмӕ семӕ акодтой Сосланы дӕр. Фӕссихӕрттӕм фесты Сырх Кавказы. Ӕз бонцухӕй ам вӕййын. Зонын сӕ, уалдзыгӕндмӕ цӕттӕ сты алцӕмӕй дӕр, загъта Азӕмӕт. Обкомы секретарь ӕрзылди колхозы кӕрты къуымты, ӕскъӕтты ныхас кодта правленийы уӕнгтимӕ. Хъӕлӕмырзӕ ацы бон зынди ноджы сӕрӕндӕр хуыз. Обкомы секретарь ӕрцӕуинаг кӕй уыди, уый йын Азӕмӕт раздӕр фехъусын кодта ӕмӕ уазӕджы фарстатӕн дзуапп раттынмӕ рӕвдз уыди. Уӕддӕр Азӕмӕт чысылгай-чысылгай ӕрӕнкъарди, мӕсты кӕнын райдыдта. Цыма обком секретары зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдысты Сырх Кавказы рӕвдзытӕ, афтӕ йӕм фӕкасти. Азӕмӕты бынтон амардта горӕтаг уазӕг Гӕбуты Тотрадзы кӕй бацагуырдта ӕмӕ колхозы бухгалтерты бынаты йемӕ хибарӕй кӕй фӕныхас кодта, уый. Обкомы секретарь ма иудзӕвгар фӕдзырдта Хъӕлӕмырзӕ ӕмӕ парторганизацийы секретарь Барисимӕ. Азӕмӕт ма ноджыдӕр бафиппайдта уыимӕ, уазӕг цас бӕстондӕр зонгӕ кодта районы хъуыддӕгтимӕ, уыйбӕрц уыди мадзура дӕр, тызмӕгдӕр, ӕмӕ райкомы секретарь уымӕй стъӕлфыди. Уыцы изӕр ма уазӕг бирӕ фӕбадти райкомы бюройы уӕнгтимӕ, йӕ ныхасы иу ран афтӕ загъта: Кусджытӕ дӕр цыма раст ӕвзӕрст нӕ цӕуынц, чи зоны ӕз рӕдийын, ахъуыды кӕнут. Сырх Кавказӕн Азӕмӕтмӕ гӕсгӕ йӕ сӕрдар ивинаг нӕу, цӕуы ӕндӕр ныхӕстӕ дӕр. Бӕлвырддӕр ӕм ӕркӕсут. Кӕд ныры домӕнты аккаг нӕу, уӕд ӕндӕр равзарын хъӕуы. Районы кусджытӕй куы уа, уӕддӕр мах дыууӕ нӕ зӕгъдзыстӕм. Обкомы секретарь Азӕмӕтмӕ бакаст, цыма йӕ къахгӕ кодта, уыйау. Уымӕн та йӕ зӕрдӕйы февзӕрди цавӕрдӕр ӕнӕбӕрӕг тасдзинад. Иу ныхас ма сдзырдта уазӕг. Гӕбуты Тотрадзы цыма рӕстӕй бафхӕрдтат, уӕхӕдӕг куы аивиккат уӕ рӕдыд уынаффӕ, уӕд хуыздӕр уаид. Сырх Кавказы хистӕр бухгалтер Цъиусур йе ххуысгӕнджытимӕ бон-изӕрмӕ дуарыхгӕдӕй бады ӕмӕ йӕ удӕй арт цӕгъды, дзуаппон доклад цӕттӕ кӕнынц. Алыхуызон бӕзджын чингуытӕ фӕлдахынц нымайӕн къӕбӕлты къуырцц-къуырцц не нцайы. Зӕгъын, ӕнӕхыгъдӕй мах рӕстӕджы сахат дӕр фӕцӕрӕн нӕй, уыимӕ дын нӕ фыдӕлты заман фос дӕр къӕйттӕй нымадтой, дзуры цъиусур, йӕ фӕлмӕн пух ӕнгуылдзтӕ йӕ лӕгуын сӕрыл ӕруадзгӕйӕ. Топпы фатӕй растдӕр дӕ, дзуапп ратты ӕххуысгӕнӕг. Раст та куыд нӕ? Йӕ хъӕлӕс фӕбӕрзонддӕр кӕнгӕ сдзуры цъиусур. Кусгӕ алчидӕр кӕны, фӕлӕ куыст хынцын алкӕй бон нӕу. Ӕвзӕр куыстӕн дӕр хорзӕй равдисӕн ис мӕнӕ ацы тулдз къӕбӕлты руаджы. Уӕдӕ куыд загътай? Бирӕ нал баззад дзуапдӕттӕн ӕмбырдмӕ, ацы аз сӕм ӕвзӕрстытӕ нӕ уыдзӕн, уӕддӕр ӕдас нӕу колхозы сӕрдар Хъӕлӕмырзӕ. Паддзахадӕн хор цыдӕриддӕр ӕмбӕлди, уый йын бампъыхтой, ӕхсыр, дзидза ӕмӕ хъуыны бӕсты радтой нартхор. Колхозонтӕн дӕр сӕ фӕллойбонтӕн фӕйнӕ килограммы нартхор авӕрдтой. Ӕрмӕст сӕм мыггаг фаг нӕ баззад. Фӕллойбонтӕм кӕй байуӕрстой, уымӕй нывӕрӕн уыдис, фӕлӕ колхозонтӕн ӕмбырды размӕ сӕ зӕрдӕ куыд нӕ ӕлхӕдтаид. Сӕрдар чи хъуамӕ уа, уый Азӕмӕтӕй аразгӕ у. Фӕлӕ та исты ныхӕстӕ куы рауайа, уымӕй тас у, уӕд афӕдзы дӕргъы алыхуызон хӕрдзтӕ чысыл не рцӕуы. Хъӕлӕмырзӕ цъиусурмӕ фӕсидт йӕхимӕ. Дӕ хорзӕхӕй, алы капеккӕн, алы фысы сӕрӕн дӕр бынат куыд уа, афтӕ бакӕн. Ревизион къамисы Тотрадзы хуызӕттӕ куы нӕ сызмӕнтой, уӕд ӕмбаргӕ адӕм сты. Ноджы, хъусыс, уазджытӕ нӕм арӕх вӕййы, ӕмӕ сӕ цыма мӕхи хардзӕй бахынцын, афтӕ мӕ бамбарынц. Къогъойы фӕд дӕр дзы ничи ссардзӕн, ууыл ма тыхс, фӕлӕ дӕхӕдӕг баззайдзынӕ ӕви нӕ? Дӕу куыд фӕнды? Нӕ йӕ зонын. Уӕдӕ сахъ лӕуу, о, изӕры та-иу бӕстырӕсугъдмӕ дӕхи райс, нӕ фӕллад суадзӕм. Дзуапдӕттӕн ӕмбырд уыди мартъийы фыццаг хуыцаубоны. Азӕмӕт йемӕ акодта Сослан ӕмӕ Алыбеджы. Зӕронд клубы адӕмӕй къух бакӕнӕн нал уыд. Ам уыдысты ӕнувыддӕр колхозонтӕ, сӕхицӕн хӕсыл нымадтой дзуаппон докладыл ӕрдзурын. Ӕрцыдысты, колхозы чи нӕ куыста, кӕнӕ сайӕн куыстытӕ чи кодта, ахӕмтӕ дӕр. Ӕмбырды райдайынмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсгӕйӕ адӕм бакъордтӕ сты. Ам ис Тотрадзы сыхаг Темырболат дӕр. Уый сӕрмагондӕй хохӕй рацыди. Бӕрӕг дары адӕмы хсӕн хъарм пъалто, ног уӕлдзарм худ, йӕ къӕхтыл цырыхъхъытӕ. Ӕмбырдмӕ ӕрбацыд Тотрадзимӕ, куы иутӕм баздӕхы, куы иннӕтӕм. Хъӕлӕмырзӕ фӕзынди рагацау. Абон йӕ хуыссӕнӕй куы рахызт, уӕд сӕгъдзарм ламаздзыхъхъыл раздӕр ӕрӕвӕрдта йӕ рахиз къах. Сӕ къӕсӕры сӕрты дӕр раздӕр йӕ рахиз къах райста. Уынгмӕ куы рацыдис, уӕд фыццагдӕр цы телыхъӕдмӕ бахӕццӕ, уый цурӕй нымайгӕ рацыд. Кӕд иннӕ телыхъӕды онг йӕ санчъехтӕ къӕйттӕ рауайой, уӕд ын тас ницӕмӕй у. Йӕ хъуыды нӕ фӕмӕнг ӕмӕ сдзырдта: «Тӕрсгӕ ма цӕмӕй кӕн, Дудийы фырт!» Иннӕ хӕттытау ӕнхъӕлмӕ нӕ каст, салам ын кӕд ратдзысты, уымӕ. Адӕммӕ йӕхи байста, кӕмӕн йӕ къух иста, кӕмӕн йӕ сӕрӕй куывта. Зӕронд лӕгӕн ма йӕ худ дӕр систа. Ӕмбырды бирӕ ныхӕстӕ рауади боны фӕткыл. Колхозы правлени фарон равзӕрстой, уымӕ гӕсгӕ ныр хъуамӕ байхъусой ӕрмӕстдӕр правленийы дзуапмӕ. Ног разамынд ӕвзарыныл ныхас кӕй нӕ цӕудзӕн, уый бамбаргӕйӕ адӕм базмӕлыдысты. Правлени ивын нӕ уагъта Азӕмӕт. Уый зыдтой коммунисттӕ ӕмӕ иукъордӕй парторганизацийы ног секретарӕн ныффӕдзӕхстой, цӕмӕй боны фӕткмӕ хаст ӕрцӕуа фарста правлени аивыны тыххӕй. Барис уыцы фӕдзӕхст нӕ сӕххӕст кодта. Иуӕй уымӕн ӕмӕ колхозонтӕй бирӕтӕ архайдтой уымӕн йӕхи равзарыныл, иннӕмӕй та йӕм аив нӕ касти райкомы фыццаг секретары фӕндоны ныхмӕ ӕрлӕууын, уӕвгӕ та йемӕ разы нӕ уыд. Хъӕлӕмырзӕйӕн радтой дзырды бар. Уый агуывзӕйы дзаг дон рауагъта ӕмӕ йӕ уыциу хуыпп бакодта, ӕсхуыфыд ӕмӕ райдыдта ныхас кӕнын. Дзырдта хъуыдыгӕнгӕ, фӕлмӕн хъӕлӕсӕй, Тотрадз докладгӕнӕгмӕ бадтис хӕстӕг ӕмӕ-иу ӕм хатгай хӕрдмӕ скаст, цыма Хъӕлӕмырзӕ кӕй у, ууыл гуырысхо кодта. Дунеон фарстатыл ныхасгонд куы фӕци партийы Центрон комитеты пленумы тыххӕй куы загъта сӕрдар, уӕд рахызт колхозы уавӕрмӕ. Ӕргом куы зӕгъон, уӕд нӕ куысты бирӕ хъӕндзинӕдтӕ уыд, ӕмӕ фыццаджыдӕр аххосджыныл нымайын мӕхи. Ӕз, куыд ӕмбӕлы, афтӕ разамынд нӕ лӕвӕрдтон ӕхсӕнадон куыстӕн, фаг нӕ домдтон мӕ адӕмӕй, мӕ правленийы уӕнгтӕй. Раст бакодтам Михалы бӕсты парторгӕй Барисы кӕй сӕвзӕрстам, уымӕй. Уый руаджы мын бирӕ фенцондӕр. Ӕргом уын куы зӕгъон, уӕд Тотрадзы звено тынг хъӕздыг хоррзад райста, фӕлӕ нӕ размӕ цы хӕстӕ ис, уыдон бирӕ сты. Иназ хъуамӕ алы гектарӕй дӕр нартхор, мӕнӕу, картоф, халсартӕ райсӕм цыппар-фондз хатты фылдӕр. Алы фӕллойбонӕн дӕр хъуамӕ раттӕм 5 килограммы хор, ноджы картоф, халсартӕ, ӕхца. Уый куы нӕ бакӕнӕм, уӕд ӕз иу бон дӕр колхозы нал бакусдзынӕн. Хъуамӕ Тулдзбынӕн йӕ кой нӕра Ирыстоны. Раст Сырдон дӕр йӕ тыны хӕс ахӕм ныхӕстӕй фыста, йӕхинымӕры загъта Тотырадз. Махмӕ иуӕй-иутӕ дзырдта дарддӕр Хъӕлӕмырзӕн цад бадынц, иучысыл ма нын нартхор тонинаг дӕр аззад, ӕмӕ йӕ кӕд а дыууӕ боны ӕфснайд фӕуиккам. Дӕ фыдгул дӕр ӕндӕр куынӕуал бафснаид, ӕрбадзырдӕуыд президиуммӕ. Хъӕлӕмырзӕ цыма ницы хъуыста, уыйау йӕ ныхас кодта. Адӕм базмӕлыдысты, цалдӕрӕй сыстадысты, сӕ бынӕттӕй йӕм ацыдысты. Кусгӕ уыйбӕрц нӕ бакодтам, дзургӕ цас кӕнӕм, бафиппайдта чидӕр. Сослан йӕ сахатмӕ ркасти, докладгӕнӕг дзырдта 2 сахаты. Адӕм цас тынгдӕр змӕлыдысты, уыйбӕрц Хъӕлӕмырзӕ арӕхдӕр нызта дон. Стыр сырх къухты кӕлмӕрзӕнӕй иу асӕрфта йӕ бӕрзӕйы ӕмӕ йӕ тӕрныхы хид. Ӕппынӕрӕджиау доклад фӕци. Хъӕлӕмырзӕ ацы хатт йӕхи хъӕндзинӕдты тыххӕй ӕргомӕй кӕй дзырдта, уый бирӕтыл дызӕрдыгдзинад бафтыдта. Бирӕтӕм йӕ хъӕлӕсыуаг дӕр бынтон ӕндӕрхуызон фӕкасти, сабыр, лӕгъз, Бафӕрсӕн ис, сындӕггай йӕ къух сдардта фӕтӕнтӕ арӕзт ныллӕг зӕронд лӕг, стӕй сыстад ӕмӕ загъта: «Мӕнӕ хорз адӕм, уӕддӕр афтӕ ӕдзӕллаг кӕдмӕ уыдзыстӕм? Хъӕлӕмырзӕй дзӕбӕх нӕ бамбӕрстон. Иу фарстӕн дзуапп ничима радта, афтӕ та президиуммӕ ӕрбадзырдтой: «Хъомты фермӕ цӕмӕн дарӕм? Нӕ мыдыбындзытӕ та цы фесты? Дӕлӕ быдыры нӕ мӕнӕу цъӕхарт кӕй аххосӕй суагъта? Колхозонты фосӕн холлаг цӕуылнӕ дӕттут?» Фондзыссӕдз цӕмӕн загътой адӕм, алчидӕр-иу йӕ бынатӕй радзырдта. Дзуаппытӕ лӕвӕрдтой Хъӕлӕмырзӕ, ревизион къамисы сӕрдар, бухгалтер, къӕбицы хицау. Цалдӕр фарстайы тыххӕй сыстадысты Сослан ӕмӕ Алыбег дӕр. Колхозонтӕй иу бафарста: Районы хицӕуттӕй ма исчи зӕгъӕд, мӕ хуызӕн адӕймагӕн дохтыры бынаты сӕвӕрӕн ис ӕви нӕй? Сосланмӕ диссагау фӕкаст ахӕм фарст, фӕлӕ уӕддӕр загъта: ӕнӕсӕрмагонд ахуыргонддзинадӕй ӕвӕццӕгӕн нӕй, ӕвӕццӕгӕн ӕви нӕй? Нӕй, дыккаг хатт загъта Сослан. Дӕ салам бирӕ, бузныг. Адӕм фӕйнӕрдыгӕй ныххудтысты. Ӕриут ма ӕз зӕгъон, рахъӕр кодта Дзенаго. Сӕрдар ын бар радта. Дзенаго сыстад, адӕмыл афӕлгӕсыд ӕмӕ ныфсджынхуызӕй размӕ рацыд. Адӕм дисы бацыдысты, ӕфсырд Дзенаго дзурынмӕ ӕппӕты разӕй кӕй рацыди, ууыл. Йӕду, мӕнӕ хорз адӕм, йӕду, мӕнӕ лӕгтӕ мӕ устытӕ, Дзенаго дзургӕ-дзурын Тамарӕмӕ фӕкомкоммӕ фӕсырх ӕмӕ иуцасдӕр фӕхъус. Хуыцауардыстӕн, зӕххыстӕн, ӕз уын иу хабар радзурынмӕ хъавын, дзырдта Дзенаго ӕмӕ фӕйнӕрдӕм акаст, ӕвӕццӕгӕн ӕм куыд хъусынц, уый базоныны тыххӕй. Йӕ цӕстытыл ауад машинкӕ, уый йын фӕдзӕхста, ӕмбырды фыццаг ныхасгӕнӕг чердӕм зӕгъа, хъуыддӕгтӕ уыцырдӕм азилдзысты, радзур-иу Хъӕлӕмырзӕ йӕ удыл куыд нӕ ауӕрды, уый тыххӕй, дзур-иу, се гас дӕр дын дӕ ныхас куыд хъусой, афтӕ. Ӕз уын цы зӕгъон, уый уын зӕгъон, Хуыцауардыстӕн, зӕххардыстӕн, хорз адӕм нӕ колхозӕн сӕрдар Хуыцауӕн йӕхи куы скӕнӕм, Уастырджийы дзы бригадирӕй куы сӕвӕрӕм, хоры Уациллайы полеводӕй, фосы фӕлвӕрайы фермӕты хицауӕй, Нарты Сатанайы къӕбицы хицауӕй, уӕддӕр дзы Хъӕлӕмырзӕйы хуызӕн ничи бакусдзӕн, ууыл ӕз мӕ сӕр лыгмӕ ратдзынӕн. Ӕмӕ кӕй цӕмӕн хъӕуы ахӕм сӕр, ӕрбадзырдта чидӕр. Лӕппу фӕкъуыхцы, йӕ алыфарста афӕлгӕсыд. Дуаргӕрон адӕм базмӕлыдысты, уый Азӕмӕт фӕзынди. Хъӕлӕмырзӕ ӕмбырды сӕрдармӕ бадзырдта, Азӕмӕты президиумы равзарӕм, зӕгъгӕ, стӕй ӕрӕмдзӕгъд кодта, уый бафӕзмыдтой колхозонтӕ се ппӕт дӕр. Уыцы рӕстӕг Дзенаго йӕ бынатмӕ фӕраст. Фӕйнӕрдыгӕй райхъуыстис, давгӕ чи кӕны, уыдоны тыххӕй та чи зӕгъдзӕни? Галӕй бацыд ӕмӕ хъугӕй раздӕхт. Иу иннӕйы фӕдыл ныхас кӕнынмӕ цыдысты колхозонтӕ. Хъӕлӕмырзӕмӕ афтӕ каст, цыма сыхаг колхоз ӕмбырды бадти, йӕ хъӕуккӕгтӕ афтӕ ргомӕй никуыма дзырдтой. Ныхасы бар Микъайӕн. Колхозы куыройгӕс уӕзданхуызӕй сыстади. Размӕ рацу, Микъа, сдзырдта чидӕр. Цы уӕлдай у, цы? Хуыцауӕн ӕхсызгон ныхӕстӕ кӕцӕйфӕнды дӕр ракӕн, о мӕ хуртӕ. Ӕз Хуыцауӕн кувӕг адӕймаг дӕн ӕмӕ хорз зонын, алцыдӕр уый уынаффӕмӕ гӕсгӕ у. Хор дӕр, фос дӕр Хуыцау куы нӕ дӕтта, уӕд гӕххӕттӕй аразгӕ не сты. Мӕнӕ нӕ сӕрдар нӕу, уый дӕр сӕ не смадзал кӕндзӕн. Ныртӕккӕ Хъӕлӕмырзӕйы тӕригъӕдтӕ Хуыцауы ккойы бавӕрдзӕни, райхъуыст кӕйдӕр ныхас. Табу йын фӕуӕд, цӕмӕн уый зӕгъыс? Сӕрдары аивӕм, зӕгъгӕ, нал лӕуут, фӕлӕ мӕ раст бамбарут, сомы кӕнын, ард хӕрын, хуыздӕр кусӕг зын ссарын у. Гӕды гӕдыйӕн къӕссайы комылхӕцӕг, халон халоны цӕст нӕ къахы. Бауырнӕд уӕ мӕ сыгъдӕг зӕрдӕйӕ дзурын, ноджы ма мӕ сымах номӕй фӕнды нӕ зынаргъ уазджытӕн арфӕ ракӕнын. Уӕ фенд нын хур фенӕгау уыд Азӕмӕт, ахъуыды кодта ӕмӕ ма загъта: Сослан дӕр хе Алыбег дӕр, уӕ рынтӕ мӕ гуыбыны, Нӕ сӕро бӕрзонд у, бӕрзонд, хорз уынаффӕтӕ нын кӕнут. Хъӕлӕмырзӕ йӕ къухтӕ кӕрӕдзиуыл ӕрхоста, чидӕртӕ та йӕ бафӕзмыдтой. Микъа сӕрдары сӕрыл фидарӕй сдзурын нӕ бауӕндыд. Цард тӕбӕгъы донӕй уӕлдай нӕу, кӕцырдӕм фӕкъул уыдзӕн, уый зын зӕгъӕн у. Районы хицауад та йӕ кӕддӕриддӕр бахъӕудзысты. Тотрадз куы сыстад, уӕд адӕм фӕхъус сты. Ныронг не взӕрдзинӕдты фӕдыл куыд ӕмбӕлы, афтӕ никуы сдзырдтон ӕмӕ мӕхимӕ азым хӕссын. Коммунист адӕмы сӕраппонд хъуамӕ йӕ удыл дӕр ма бацауӕрда. Афтӕ нын фӕдзӕхста Ленин. Уӕдӕ Хъӕлӕмырзӕмӕ та ахӕм миниуджытӕй цы ис? Мур дӕр ницы. Нӕ зӕхх зӕххы хуызӕн, машинӕтӕ бирӕ, ӕмбисонды адӕм, Хъӕлӕмырзӕ та ӕрмӕстдӕр паддзахады хоры хӕстӕ фидыныл фӕхъары йӕ уд. Ӕнхъӕлут, паддзахады мӕтӕй ис? Хуыцауы раз йӕхи равдиса, дзидзайы бӕсты дӕр паддзахадӕн нартхор лӕвӕрдтам, ӕхсырымӕ ӕйчыты бӕсты дӕр афтӕ. Хъӕлӕмырзӕ, дам, цавӕрдӕр сӕрмагонд хъайла уарзы, цымӕ йын-иу хъайлайы бӕсты ӕмбыд нартхор куы рывӕриккой, уӕд ӕм-иу куыд фӕкӕсид? Адӕм ныххудтысты. Хъуыддаджы ныхас кӕнут, Азӕмӕт тызмӕгӕй бакасти зӕронд лӕгмӕ. Ӕмӕ ӕз дӕр хъуыддагыл дзурын, дзуапп радта Тотрадз. Мӕ хур акӕн, мӕ хур, ӕрбайхъуыст зӕрӕдтӕй кӕйдӕр ныхас. Хаст хъӕуы хуызӕн систӕм. Хъӕлӕмырзӕ бирӕты фӕсырдта хъӕуӕй. Клевета! йӕхи нал баурӕдта Хъӕлӕмырзӕ. Какой клевета? Раст у! Ӕниу дзы цытӕ агурын? Раджы дӕр куывдтӕ мӕ хъӕзтытыл зилын уарзта. Ӕрмӕст ыл фӕстаг рӕстӕг цыма зӕд атахти, ӕруӕздан, ӕрлӕгъз, Уынаффӕ йӕ ӕрылхъывта, уынаффӕ! Фӕлӕ та фӕстӕдӕр йӕ джиппы абаддзӕн. Цыбырдзырдӕй ӕз мӕ фӕндон хӕссын, ӕгъгъӕд у Хъӕлымырзӕйӕн сӕрдарӕй. Азӕмӕт уӕдӕй нырмӕ ӕнцад хъуыста, ныр йӕхи нал баурӕдта. Ӕмбырдӕн ис боны фӕтк. Махмӕ фӕтк куы уаид, уӕд ахӕм уавӕрмӕ дӕр не рцыдаиккам. Фӕйнӕрдыгӕй хъуысти, чифӕнды дӕр уӕд сӕрдар, хуыздӕр нал фӕуыдзыстӕм. Калд дзаг нал кӕны. Уый чивгӕ нӕ гӕсгӕ у. Хъӕлӕмырзӕ та йӕхинымӕр дзырдта, ныр кусын базондзынӕн, алкӕй дӕр дзы йӕ аккаг хӕстыл ахӕсдзынӕн. Парти загъта, колхозон цард сӕвӕрын хъӕуы нывыл, колхозты сӕргъы та лӕгтӕ, афтӕ райдыдта дзурын Тауырзӕт. Хъӕлӕмырзӕ та, хӕсты рӕстӕг мӕнӕ ам сылгоймӕгты фарсмӕ фӕбадтис, кӕйдӕрты синтӕ дзы хъармӕй дардта. Ӕдзӕрӕг хъӕуы, дам, рувасӕлдар. Худинаг уын фӕуӕд, тулдзбыны лӕгтӕ! Мах сымахмӕ куы нӕ кастаиккам, уӕд ын кӕд афонмӕ лӕг цы у, уый нӕ фенын кодтаиккам. Адӕм та ныххудтысты. Микъа цӕуылнӕ хӕца йӕ фарс, куырой йын йӕ фыццаг скодта, уӕлӕ машинкӕйы хуызӕттӕн йӕ дуар кӕддӕриддӕр гом вӕййы, уыдон та бӕгӕны фыцынц, арахъхъ скъӕрынц, кеф кӕнынц, кеф. Сосланы зӕрдыл ӕрлӕууыдис, Микъайӕм райкоммӕ куыд бацыди, уый. Ӕрымысыд, машинкӕ сӕ бон-сихорафон йӕ хӕдзары куыд фӕхынцыдта, уый дӕр. Сосланмӕ афтӕ каст, цыма йӕм адӕм ӕфсӕрмы куы нӕ кӕниккой, уӕд ын зӕгъиккой, ды дӕр сӕм вӕййыс, машинкӕ дӕ йӕ сау бӕгӕныйӕ балхӕдта. Уӕдӕ афтӕ бакӕнӕм ӕмӕ йын йӕ къӕдзилыл зесты хӕррӕгъ бабӕттӕм ӕмӕ скъӕрӕд, азӕлыдис Тауырзӕты хъӕлӕс. Адӕм та хъӕр кӕнын райдыдтой. Правленийы иууылдӕр фӕсурӕм, Барисы равзарӕм, Хъӕлӕмырзӕйӕн йӕхи ныууадзӕм, Азӕмӕт йӕ маст тыххӕй урӕдта, йӕ уынаффӕтӕ хӕлдысты ӕмӕ сфӕнд кодта ӕмбырды рохтӕ йӕхимӕ райсын. Дзырды бар дӕр нӕ ракуырдта, афтӕмӕй сыстади, цалынмӕ адӕм фенцадысты, уӕдмӕ банхъӕлмӕ каст, йӕ хъустыл ӕрцыд: «Шш! Азӕмӕт дзуры, басабыр ут!» Фӕхъӕлдзӕгдӕр ӕмӕ бӕзджын хъӕлӕсӕй ныхас райдыдта. Чидӕртӕ хъуыддаг нӕ бамбӕрстой ӕмӕ нӕ галиуырдӕм аздахынмӕ хъавынц. Абон дзырд правленийы аивыныл нӕ цӕуы, уӕд ӕй мах дӕр зыдтам. Уый кӕцы мах, райхъуыст фӕсте. Ӕвзӕрстытӕ фарон уыдысты, ацы аз та хъуамӕ уа ӕрмӕстдӕр дзуапп. Йӕ бынатӕй фестад Темырболат ӕмӕ Азӕмӕтмӕ комкоммӕ кӕсгӕйӕ загъта: «Фароны закъонтӕм гӕсгӕ нал цӕрӕм, колхоз адӕмы у, ӕмӕ йын уынаффӕгӕнӕг дӕр адӕм хъуамӕ уой. Ӕнӕхъӕлӕмырзӕйӕ цӕрын чи нӕ фӕразы, уыдонӕн ӕй табуафси балӕвар кӕндзыстӕм йӕ фароны фистимӕ». Хъӕлӕмырзӕ Азӕмӕты хъусы цыдӕр адзырдта ӕмӕ уый хъӕрӕй загъта: Колхозӕй чи фӕлыгъд ӕмӕ хцайы фӕдыл чи зилы, уыдоны ам ницы хъуыддаг ис. Иу хатт мӕ фӕсырдтат ӕмӕ уын ӕгъгъӕд фӕуӕд, йӕ худ йӕ уӕрагыл ӕрцӕвгӕйӕ фӕстӕмӕ ӕрбадт Темырболат. Колхозонты фӕндонимӕ сразы уӕм, цалынмӕ не мбырд нӕ сӕмхӕццӕ, уӕдмӕ бадзырдта Сослан Азӕмӕтмӕ. Хъуыддӕгтӕ ныссуйтӕ кодтат, мӕхи бар мӕ уадзут. Тызмӕгӕй сдзырдта Азӕмӕт, йӕ ныхас нырау никуыма сдзырддаг. Нӕ, хъуамӕ ма боны фӕтк иу хатт хъӕлӕсмӕ ӕрӕвӕра. Хорз адӕм, кӕрӕдзимӕ байхъусӕм. Райком ӕмӕ райххӕсткомы суанг обкомы дӕр фӕнды, Хъӕлӕмырзӕ йӕ бынаты куы баззаид, уый. Йӕ куыст бӕрӕг фӕхуыздӕр, стӕй ныр кусын ӕнцондӕр уыдзӕни. Уӕдӕ боны фӕтк фӕстӕмӕ хъӕлӕсмӕ ӕрӕвӕрӕм. Адӕмӕн сӕ фылдӕр фесты боны фӕтк аивыны фарс. Азӕмӕт цыма сындзытыл бадти, афтӕ скатай. Дудийы фырты адӕм сӕхӕдӕг дӕр нӕ бауадздзысты раивын, зӕгъгӕ, дзырдта обкомы секретарӕн. Иуахӕмы дуаргӕрон чи бадт, уыдон базмӕлыдысты. Бимболат президиуммӕ бацыди. Сосланы хъусы цыдӕр бадзырдта. Сослан Азӕмӕтимӕ аныхӕстӕ кодта, сыстад ӕмӕ уӕзбын хъӕлӕсӕй загъта: «Не мбырд иннӕ бонмӕ аргъӕвӕм. Барисы фыд Долӕт фӕзиан». Азӕмӕт, Сослан ӕмӕ Алыбег сӕ фӕндаг акодтой зианджынты хӕдзарыл. Адӕм къордгӕйттӕй цыдысты Долӕты зианмӕ. Дардмӕ хъуысти сылгоймӕгты хъарӕг, нӕлгоймӕгты кӕуын. Тӕфӕрфӕс куы ракодтой, уӕд ма Азӕмӕт иучысыл афӕстиат, хатыр ракуырдта ӕмӕ сӕхимӕ раивгъуыдта. Йӕ зӕрдӕйы ӕнтъыснӕгдзинадыл ма фӕзынд зианы хабар дӕр. Афтӕ йӕм касти, цыма бирӕ азты цы фӕндагыл фӕцыд, уый ӕрбайсӕфт, цыма иунӕгӕй сакъадахыл аззади. Асӕрды йӕ быдыры куы ныууагътат, уӕдӕй фӕстӕмӕ йӕхиуыл нал схӕцыди. Йӕ хъусты азӕлыдысты, ӕрдӕбон ын чысыл раздӕр Сослан цы ныхӕстӕ загъта, уыдон. Йӕ сӕр куыддӕр разылди, машинӕйы рудзынгӕй акаст, хъӕугӕронмӕ рбахӕццӕ сты, Азӕмӕт машинӕ бауромын кодта ӕмӕ адӕммӕ рахызт. Къӕс-къӕсгӕнаг уазал ын йӕ фындзы хуынчъытӕ ахгӕдта, иучысыл алӕууыд, стӕй йӕ шофырӕн загъта: «Скъӕргӕ, ӕз сындӕггай цӕудзынӕн». Ауылты ма фӕстаг хатт фистӕгӕй кӕд ацыдтӕн. Хъуыды кодта Азӕмӕт, фӕлӕ йӕ зӕрдыл не рлӕууыд. Йӕ уӕззау цырыхъхъыты бын мит хъыррыст кодта. Уыцы колхозмӕ уӕхицӕй исчи куы ацӕуид, уӕд ыл мах дыууӕ нӕ зӕгъиккам. Йӕ хъустыл ауадысты обкомы секретары ныхӕстӕ. Колхозмӕ кусынмӕ ацӕуыны тыххӕй курдиӕттӕ чи балӕвӕрдта, уыдоны анымадта. Нӕ, нӕ, змӕст хъуыдытӕ йӕ ӕнцой нал уагътой ӕмӕ рӕвдздӕр ацыд, цыма даргъ санчъехты руаджы йӕ зӕрдӕриссӕн сагъӕстӕй фервӕзынмӕ хъавыд, уыйау.